ให้เกณฑ์สวัสดีครับว่าซับโบ Match found. Sleeping สวัสดีครับโฮปสวัสดีครับยูสวัสดีครับเลดเปอร์สวัสดีครับคาลิฟ้าสวัสดีครับน้องแอนโนนิมัสสวัสดีครับอนาวินสวัสดีครับชิสนุพงศ์สวัสดีครับพีทสวัสดีครับเนียนโกสวัสดีครับเทพซ่ากำปั้นสวัสดีครับกินสวัสดีครับปั้นสวัสดีครับพงศกรสวัสดีครับเคนสวัสดีครับนิรอดสวัสดีครับฮัจิเมะสวัสดีครับสตาร์ไมล์สวัสดีครับนินจูสวัสดีครับชิติพัฒน์สวัสดีครับเป๊ปแข่งกี่โมงนี่ครับ2 ทุ่มครับแชท2 ทุ่มครับแข่ง2 ทุ่มนะสวัสดีครับอินเดียสวัสดีครับอินเดียเยอะสวัสดีทั้งประเทศเลยสัตว์เยอะซิติบอลสวัสดีครับตั้งสวัสดีครับเซออฟดีสวัสดีครับแทนบอยสวัสดีครับซีโร่สวัสดีครับทารอนคู่ไหนครับพี่จะลืมไปไม่ได้มามึงดูเฮเตอร์มึงดูเฮเตอร์มึงดูเฮเตอร์อีสัตว์อีดอกอีดอกอีดอกเฮเตอร์โอเคทุกอย่างโอเคดีครับอ้ายสวัสดีครับอีโรซาเรียสวัสดีครับดีครับน้องเต้าสวัสดีครับพี่ชายซีโร่สวัสดีครับฟอร์เป็นไงบ้างครับตอนนี้ฟอร์เหรอไม่รู้แม่งอะไรเงี้ยงงไปหมดแล้วเจแจ๊ดคิดไงกับโปรเมื่อวานพักก็เลยครับเฮียพี่เจิมหน่อยเหรอเป๊ปเล็ก2-1ฟนาติก2-0นี่ครับอาทิตย์สวัสดีครับไฟเดย์สวัสดีครับยินดีกับแสนซับด้วยครับน้องชายขอบคุณครับพี่จีนี่สบายดีไหมครับผมนุ่มนิ่มสวัสดีครับฮาวาสเดย์บางกูดครับเบรอเมื่อวานมาไวไม่ได้เข้ามาดูเมื่อวานมาไวไปไวแข่งกี่โมงครับ2 ทุ่มครับเจ้าดิจะปารีสสวัสดีครับโปรเฟสเซอร์เห็นติ๊กต็อกคนบอกเปเปอร์เรกจีทูนี่แหละคู่รอบชิงอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอคลิกขวาหน่อยแชร์ตอนนี้กูเตะแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยบ้าดู2ไว้บางและก็เล่นกิจกรรมนี้หน่อย https ไหนอะเมสซี่กิจกรรมอะไรครับ tiktok.com/zsdvgohwf/ กิจกรรมอะไรวะมีกิจกรรมด้วยเหรอBuild your top 8ให้สร้างทีมท็อป8แชมเปี้ยนโดยใช้15 บาท15 เซนคือกูเลือกได้5 คนเหรอแชทมึงเลือกใครบ้างวะกูดูก่อนจากข้างล่างกูเลือกใครได้ไหมแมวอันนี้ไม่น่าสนใจอยู่เวอร์โนพี่เหรียญอันนี้มีใครน่าสนใจปะฮยุนบินดูลิดได้แฟนแบ็กซอมIGL เหรอที่ตอนนี้กูคิดนะพี่เหรียญ1ดวลลิดบวกกลายเป็น3ไวเล่น IGL 6ซัมติงเป็น11กูต้องเอาซัมติงแล้วก็4เจสันไงเฮียเว็บไซต์กูสุดไอ้เฮียตรงนี้ไม่ได้ตัวฟรีอ่ะโคตรเฮียทำไมมันสึกมีตัวฟรีไว้เฮียโคตรเฮียเลยเนี้ย GX ดอยจัดสูนโคตรเฮียเลยเลือกฮารอนได้ไหมครับละได้ครับน้องชายปารีสหนาวมากเหรอคืนนี้ที่ถึงตี 2อีกไหมอ๋อวันนี้ไม่น่ามั้งรู้ไหมครับนายไม่เก็บมาวันไหนมาพรุ่งนี้ครับพายมาช้าเฮียแข่งไม่เริ่มเลยจัสวันนี้มึงพิกM100ไหมกูกำลังลงเงินตามมึงมีทีมไรบ้างเป็นเปเล็ก2-1ฟนาติก2-0คำถามแค่เชื่อใจกันหรือเปล่าดูละฮาร์ดสวัสดีครับฮานาบีสวัสดีครับไม่หมิ่นจริงจัดจริงไอ้เหี้ยมันหมิ่นไป
ชิบหายกูไม่ได้ทำพิกเกมเฮ้ยแชทอย่าลืมทำพิกเกมนะเว้ยก่อนแข่งเริ่มอ่ะในเกมอ่ะสวัสดีจ้าเซลโฟนสวัสดีครับกูยังไม่ได้วอร์มเลยเนี่ย Spike down. C. โอ้โหแม่งโดดไอ้ส้นตีน Last player standing. Damn bro just dash it nah bro that's crazy เซนคู่ไหนโอเค that's also crazy เหรอเรียบจ้าสุพนัทสวัสดีครับยังไม่ทำเลยเพราะไม่ได้โหลดเอาเอ้ยใครมีวาโลอยู่อย่าลืมไปทำนะอยากรู้แค่นั้นเซนคู่ไหนเรียบจ้าสุพนัทสวัสดีครับจะทำเปิดไหนมากินแข่งไหมทำครับพรุ่งนี้นะแบทเทิลไหนมากินนะแชทนะพรุ่งนี้เฮ้ยบอมโอ้โหคุ้มปะวะเอามาที่เฮียมีกิจกรรมอะไรเหรอครับแบทเทิลครับผมไหนขี้ขวาผมมาเอาเดี๋ยวก็ตกใจหรอกยิงเข้าหัวทุกตัว Cypher Diff Man okay bro they don't even have Cypher broโหหนามไว้มันแรงจังวะบ้าไปกูตายอีเหี้ย Last player standing. เป็นดิกิจกรรมอะไรครับแบทเทิลไหนมากินครับผมแต่จันแน่ใจนะคู่2มันจะ2-0จันลืมแล้วหรอมันเอาสุดขนาดไหนกูแค้นเหมือนเดิมมาดิมันติดตรงที่ว่ากูแค้นนะดิแต่เอาจริงๆนะว่าวันนี้6แมปกูก็คิดเหมือนกันเป็นไปเลข2-1คำเอาดีๆกูคิดว่า DRX ชนะฟนาติกด้วยซ้ำแต่กูเชียร์ฟนาติกคืนนี้ไม่เล่นหนึ่งกี่คุ้มเล่นเกมเดียวแล้วเดี๋ยวดูแข่งละครับเฮ้ย It's okay, go. Hey, why you guys don't go see? I'm just making sound here. How would we know you want us to do that bro Oh wait, wait, I did say that's not right. No, no. My, Come. oh fuck, my bad. อุ้ยเฮียตกใจเลยสัตว์เฮ้ยจัดอย่าแฮกจัด I have only one smoke. No more charges left. ดีเคิร์ฟเย่สอบผ่านหมดเลยที่จุด เฮ้ยลาตี้เก่งมากสอบผ่านแล้วแล้วตอนนี้คือ One enemy remaining. ผ่านหมดแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเก่งมากครับผมแต่เราก็มาพิติงหน่อยเหรอจัดโอ้พิติงมันจะเปิดทันเหรอจะแนะนำนะเปิดทำกันก่อนเลยนะพร้อมเขียวหรือยังไม่มีหมิ่นเปล่าจัดไม่ได้หมิ่นแต่ดีไอมันกำลังดูดีต้องเข้าใจว่าSuffer, can you big wall? On B. มึงไม่มั่นใจในตัวกูหรอไอ้บาง Hey, Tommy. กูตบให้หัวกลมเลย ไม่ป่าโบ๊ทคือต้องเข้าใจว่าไม่ได้หมิ่นแต่แค่เราไม่ได้ดูถูกไง DRX อะ DRX มันโหดใช่ปะล่ะไอ้เหี้ยมึงดูมันเล่นกันดิเหี้ย Can you take Hello. back? Wait. I smoke. too low too 1 HP bro fade and get 1 HP1 HP Player standing. โอ้1 HP วันนี้สวัสดีนาสวัสดีครับโบ๊ทอีเหี้ย
แต่ว่าโบเตอร์ไม่ใช่ว่าโบเตอร์ แต่ต้องเข้าใจว่า DRX มันโหดไงไม่ได้ดูถูกแต่เลือก20ตลอดมันจัดให้ตลอดเนเวอร์สวัสดีครับอนุชสวัสดีครับมักวันสวัสดีครับโอ้ย This should do. Ah, this is a nice spot. That goes there. You can fetch from me. Why Play is half. C ball Play half. A C clear they rotate to A Okay, okay. Go back. They found my wire. เฮ้ย บางจำได้ไหมหนูคือคนที่ทำให้บางเสีย200คืนนั้น ไอจีที่ไม่ได้ให้ฉันเหรอ XO นั่นคือเธอเหรอ Spike down. Attacker spawn. นั่นคือเธอเหรอ XO พี่จัสพรุ่งนี้ผมสอบวันสุดท้ายแล้ว ขอกำลังใจหน่อยครับ เฮ้ยสู้ๆครับ ใครมีสอบอะไรช่วงนี้สู้ๆนะ เห็นมีสอบมิดเทอมไฟนอลกันเยอะมากเลยช่วงเนี้ยสู้ๆทุกคนนะครับ ขอให้สอบไปได้ดีนะ One waterfall. โอเค One enemy remaining. nice How the fuck you do สู้ๆ that? นะแวมสวัสดีครับน้องซีสวัสดีครับน้องกิ้วสวัสดีครับเคนโซสวัสดีครับ โหที่ไม่หนุนทีมกูปีนี้กูมาเอาแชมป์นะจัด Super easy to pick off. มึงโดนโบเตอร์แน่มึงโดนโบเตอร์แน่มึงโดนโบเตอร์แน่ This should do. นี่คือเขาจะว่าที่กูบอกว่ากูให้ดีไอเพราะอะไรมันจะได้แผ่วไงพอมันแบบมันใจเขาเรียกว่าอะไรอะแบบมันแผ่วมันแบบอุ้ยเจให้แล้วมันก็แผ่วปุ๊บยังไงโดนโบเตอร์เล่นงานเนี่ย หนูเองบางเสียดาย 2,000ไหมคะอาหวัง กูเอาหวัง2,000กูไม่ได้เอาหวังมึงไอ้กูเฮียเสียดายดิฉันไม่ดูสาวค่ะกูไม่อ่านเคมีกูเลยตกค่ะ3คะแนนเองน่าจะอ่านเนาะบังน่าจะเอาเฮียกล้องว่าวไอ้สัตว์มาแต่แล้วกูถามจริงอ่านไปแล้วมันจะรู้เรื่องไหมเถอะเคมีอ่ะกูไม่เคยรู้เรื่องเลยเนาะไม่อย่างยากไอ้เฮียเคมีอ่ะ That's that. Cage triggered. Face your fear. Backside, backside. เฮ้ยทำไมฉันโดนวะเฮ้ยสแตทูสแต One. โอ้เฮลป์ Last player standing. โอ้โหแม่งทิ้งทุกอย่างทิ้งเพื่อทุกคน One enemy Defusing. remaining. โอ้เอ็นจี พ่อเครียดที่ขายตังค์กินข้าวกูยังไม่มีเลย แม่กูเข้าโรงพยาบาล เอาเฮียคุยขอให้คุณแม่หายไวๆนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แม่กูเป็นพยาบาล Hit them fast, hit them hard. Concussing. I thought Dropping smoke. So that's you. Give me a Can you all? call. Can you all? ชิว Huh? Where is everyone hiding? Piece of shit. ท้อว่ะเฮีย Let's go see, man. Let's go in. You're gonna open this shit. เอ้าบางเควสใหม่บางทำไงให้เขาให้ไอจีบังให้ได้อีกรอบดิรอบนึงเหลือ Cage 500 triggered. ไม่คือกูจะเจอเขายังไงก่อนกูถามจริงกูจะเจอเขายังไงก่อน My ult is ready. No. เฮ้ยวันคลอส Go side. go side guys Last player standing. Yeah. Inside. what a better this team is a better bro แข่งกี่โมง2 ทุ่มครับวินสวัสดีครับผมช่วงนี้เราอยากได้บิ๊กไบค์หรออยากเท่หรอแต่บิ๊กไบค์มันดูน่ากลัวมากเลยนะ จะรู้เปล่าว่า DRX จะเดินตามรอยทีมไก่แดง เพราะล่าสุดกูเห็นว่าทีมมันฟันปลาเคิร์ดเครื่องหมาย4 ใช่หรอ นี้ขออนุญาตกบฏ APEX เครื่องหมาย4เหลี่ยม G2 ดีว่าเครื่องหมาย เชียร์ G2 เหรอ FNC ดีว่า ถ้า4 2 ทุ่มแล้วพี่จะออกเลยไหมครับออกเลยครับไม่สนครับไอ้เหี้ยมา
ทันแหละถ้าอีกฝั่งมึงตบพวกกูขนาดเนี้ยเปิดวนแล้วใช้ได้ลืมกันนะขอบคุณครับแคทเปอร์โอ้โหทีมกูมันไม่ไหววะกูก็ไม่ไหวเหมือนกันวะทูบี อวย DRX อย่างนี้ One side, นะ one แปล side. ว่า One ได้เวลา side. มา What's inside? ดาว What's เร็ว inside? JJaz วันนี้เป็นวันที่เราต้องบอกลา เฮ้ย คนสำคัญของ One เรา enemy remaining. ขอบคุณน้องจัส JJaz คอนเทนต์ครีเอทของพวกเราที่คอยทุ่มเทแรงกายแรงใจเมตตลอด ขอเป็นกำลังใจให้ครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม PRX กับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เฮ้ย วิทาลอน โซวิทารอนทารอนกูไม่อยู่แล้วเนี่ยอ๋อ Got some. I can have smoke. มีอันตีกูไปดีตอนเนี้ย Nice. น้องเกี้ยว15ชิม4ครับ เราจะมีชีวิตแบบน่าเบื่อไปทำไมใช้คุ้มสิวะจุดน่ากลัวไม่สนแล้วเหรอ ไม่รู้ว่ะ แต่ว่าตากินเป็นไงบ้างตอนนี้ไม่รู้เลยครับเจี๊ยบ ทีมไรบ้างวันนี้ Standard. I can. กินข้าวอาบน้ เสียใจด้วยนะ เพราะว่า FNC กำลังจะตกไปอยู่สายล่าง เพราะ ไม่คือ จะมาล่าทีมยูและจะเป็นแชมป์ UCT แชมเปี้ยนปารีส 2025 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม DRX วินเครื่องหมายสี่เหลี่ยม มึงยังไม่ให้กูตอบเลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Blue Legacy เราเปิดไมค์มาบุญหรือว่าเอ้ยไม่มีเปิดไมค์มาใครเปิดไมค์มาลำกูลำกำหน่อยเว้ยเฮียกูบอกไว้ก่อนกูไปกับเพื่อนละกูไม่เอาละแมซิมูนสวัสดีครับ ผมกดแรงจะได้ฝั่งตรงข้ามเล่นโอดิน5 คนวันเดอร์ฟัคซิลิชัยสวัสดีครับคันนี้สวัสดีครับ Go. nice we can go One more side, one why more side. but we still can go One city. I think I one can city. sip. I can sip. One backside. Backside one. Oh. I'm the. One enemy remaining. เฮียเพื่อนกลัวเรื่องจัดแชทเฮ้ยขอปืนดิเฮียเฮียเป็นจูนยูชิวดิครับยูมิสวัสดีครับ สบายดีไหมสบายดี มันโคตรโหดเลย เดินไปไหนก็มีแต่คนก้มหัวเอาดี ก่อนเพื่อนอีกคนมีปัญหาต้องเข้าโรงพักไอ้เพื่อนคนนั้นมันแค่เดินเข้าไปคนก้มหัวไหว้ทั้งโรงพัก ทำไมอ่ะ Yes, this should do. เอาI look กูเป็นพระ เพื่อนมึงเป็นพระ I look every round brother Roll for initiative. except last round man Get out of my way. ได้ปรับสีจอไหมไม่ได้ปรับอะคัตเปอร์ใส่แว่นอีกกูต้องใส่แว่นอีกเดี๋ยวนะ อุ้ย be clear guys can break dog come be bro Okay. One down. One dead. Smoke heaven. ปาดกูไม่เกี่ยวนะโอเคปาดก็ One ปาด stay. Planted. One enemy remaining. โอ้ยเลตายด้วยเหรอไปก่อนทำใจเตะย้อนกลับโคตรหนุก You say something? Sorry. Ears still. ผิดพลาดทางเทคนิคไปไหนวะแชทเมื่อกี้ This goes here. โทษที That goes there. เรื่องงานแล้วดูยาวๆเลยแล้วการจัดไปครับเดียมจะอาสุมาสวัสดีครับ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคไปหน่อยเฮียคุยอะไรวะโทษทีกูต้องใส่แว่น Let's can you net here? Right there. Flash out. On my bed. Enemy spotted A. Right here. วันบี Inside. Spike down A. be clear Let's do here. be clear One enemy remaining. Maybe three. Get three. Three here. Backside. My bed.
สวัสดีครับน้ำมิสวัสดีครับ Last round in the half. Spend everything on this one. Yes, this should do. Reloading. Ah, this is a nice spot. มินิมาเป็นประเด็นเหรอจัดเอาดี Reloading. กูกดสเลนเดอร์ได้ปะวะ โยเจแจ๊ can you do something What shoot like can you even shoot back on mo โอเค เจแจ๊ bro like come on เจแจ๊ come on หน้าข้างอเล็กช่องหลักเลยเหรอ cut up เจแจ๊ sit the fuck down เครื่องหมายสี่เหลี่ยม G2 ไอ้เหี้ยกู เครื่องหมายสี่เหลี่ยม2ถึง0 ชิบหาย PRX ละ Let's go first. Back here. ดีแมนมา โอ้โหแล้วกูวางเป้าอย่างกับ ไม่ โปรเพลเยอร์ ไอสัตว์ I cannot กู go. ได้อะไรกูไม่ได้คิดอะไรกลับเลย 40 on relay. โอ้ Last player standing. Spike down. C. เฮ้ย เอ็นดิ GND. ถ้าผมเล่นวาโลแรนตัวละครล่าล่องหนได้ครับ อันเลียว5ครับ Sides. โดนเจเจกลางเลยครับ เอาแชมป์เลยแน่ขนาด2คนนั่งด้วยกัน I kill them. Simple as that. เกมไว้เปล่าเกมไว้เปล่าไอ้เหี้ย7 ราว มา7 ราว 7 นาทีแชท มึงรอดู We take A. Take A. Bridge, can you stun? That goes From there. here. Ah, this is a nice spot. จอยเก่ากูแม่งอนาล็อกหักไหนเอ้าแล้วมันหักได้ไงอ่ะ G2 นี่ให้เป็นดีเจไหมครับน้ำมันอะไรวะ วันเอเดี๋ยว holding Shadow only one. Careful fake. วันบี B A Okay. Enemy spotted. Spike planted. ไอ้เหี้ยมันแอบในสโมกมันแอบหลังสโมกเนี่ยไอ้เหี้ย Last player. no G2 นี่เป็นเจ้าของไม่น่าไม่ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเขาแข่งกันอยู่แล้วเจอบั๊กตัวละครหายแต่คิดว่าเขาจะทำไงรีเกมป่ะ Enemy อุ้ย remaining. กล้วย1 เกมห้ามโยนเล่นให้จบกูโยนไม่โยนอยู่แล้วแรงอ่ะ สูตรพลิกขวาเป็นไงบ้างครับจ๊ะ ของกูไม่เวิร์กว่ะเพื่อน กูซื้อมา500ทำไมมันไม่เวิร์กวะจะโยนไหมจะไม่โยนมันคิดขวาไม่ตายกูทำไงอะไม่คิดขวาไงคลาสสิกคิดขวาบางทีมันไม่ตายสูตรคิดขวาที่ซื้อมา คือมันแบบเป็นคอร์สสอนวิธีการคิดขวาคลาสสิกครับแชท This goes here. ดีจ้าดิวี่สวัสดีครับเม่งเพื่อนลากแข่งแรงต่อไหมไม่น่าซื้อลอตเตอรี่หน่อยAnd can you? Cage trigger. อีเฮียไม่สแกนใกล้อีสัตว์วันดีกูเย้าเดี๋ยวซัมมี่เขาเปลี่ยนมังสนามเพย์ออฟอะน่าดูดีขึ้นนะเว้ยสนามเพย์ออฟอะควรจะดูดีขึ้น Spike planted. แต่เล่นเสีย2มาชนนี้ไม่ได้เล่นเลยครับไดโนสวัสดีครับโอ้ AD 80. Show me a turn. Last player Oh. standing. โอ้แค่2 ทุ่มอยู่แล้วมึงทำอะไรอยู่ไม่ทราบฉันก็แรงอยู่จะจบแล้วเนี่ย What do we learn by fighting ourselves? แป๊บนึง
โปรสวัสดีลูกค้าจำผมได้ไหมผมตอบข้อความลูกค้าใน IG ไม่ได้ มึงมาอีกร้าน แบบเนียนสุดพิเศษของทางร้านเราคือโปรดูดหัวรา โปร คา ดูดหัว 799 บาท ครับ ที่เป็นลูกค้าคนแรก ไม่ครับกูไม่ได้เป็นครับ โปรล็อกหัวแบบเนียน ไม่ สุดที่ชื่อจัสใช่ไหมครับ ไม่ครับ อินใช่ไหมครับ ไม่ครับให้อยู่อิมอย่านะThis is a nice spot. โรตี2เลยบางจะเอามากินตอนดูจีทูฟนาติกได้ฮอฟเฮ้ยสี One Just away wait, smoke. See, see. just retake if you can. Go this side. I play trip I try play trip YC อ่ะเฟซี Caught one. อ๋อเดบิวต์มาเถอะ Cage trigger. ไม่แล้วกูใส่แว่นนานเกินกูมองเฮี้ยไม่เห็นเลยนะ One enemy remaining. อุ้ย Min. He was min. That's it. nice Quinter tiptoeing. สกินแชมป์ปีนี้ว่าไงผมซื้อมาแล้วยิงไม่ออกมีดพอได้คิดเหมือนกันเลยครับ Spotted C. Alright, lucky socks. Get a job. Don't fail me now. เดี๋ยวไอเอาซิลแวนมาแบกยูนะจัส เอาซิลแวนมาแบกอยู่ That goes there. ไม่ถ้าตามหลักอ่ะ8 9 10 11 12 13 6 นาที Yes, ทัน this should do. คุณลินเล็กสวัสดีครับผมจะซับ40 เดือนครับผม This จะ goes แข่งนะไอ here. จัสตบไววะไววะ ได้มาโกะเพื่อนรักได้ครับ กูไปวัดเลยมาโกะ กรีนเรกเจอร์จัสซับสไครต์จาก420บิ๊กเบรน คุณลินเล็กสบายดีไหม Go back, Xavier. Go back. Cage Go back. trigger. Yeah I'm trying Cage trigger. Okay. I'm slowed I can't do anything Spike down. C. Bot side. 50 on cop. เฮียสึกรู้เยอะอีก One enemy เบ remaining. น nice Who the best team in Korea now WA who the best team in Korea now bro me bro มาตัวสบายดีแต่กระเป๋าตังค์ก็สบายเบาวิวเลย You're up. สตรีมกูหายหมดทำไมก็เลยขึ้นสกินแชมเปี้ยนกับแฟนทอมถังแก๊สอันไหนสวยกว่ากันครับ ถ้าความสวยผมคงให้แชมเปี้ยนนะ ดูเท่ดี No more charges left. แม่สตรีมในเวลานั้นเอาก็บอกแล้วเมื่อวานมาเร็วก็พูดอยู่ว่าไม่บาย Okay, let's get ขนาด set up. พี่หลุดกับแชมเปี้ยนไงจะให้แชมเปี้ยนนะเว้ยเฮ้ยซี Cage trigger. no ทำไมกูยืนวัดแบบบีเมนไม่ได้ โอ้โห Planted. A bit mid. Nailed it. โอเค I can't use that. Reloading. มึงไม่ใช่ราชาบีเมนเหรอ โอ้โห รอบนี้ถ้าแพ้ยังไม่ได้กลับบ้านเหมือนทารอนตอนสเตจ2ใช่ไหมครับพี่จัส ไม่ครับมันมีสายล่างครับน้องไอเด็กขี้ยา Reloading. I think one เว้ย side. Last player standing. จัสรีบแพ้หน่อยจะแข่งแล้ว ได้ครับใกล้แล้วครับ จะแพ้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโหชนะไม่ได้ไม่มีตังค์อีกไม่โยน This goes here. Yes, this should do. กูเล่นไซเฟอร์กูเปิดกล้องดูได้ป่าววะแป๊บนึงนะกูเปิดเคก่อนกูตั้งเคก่อนกูอยากดูไอ้นี่วะ That goes เปิด there. ตัววะ แป๊บมันไหนขอดูไอ้นี่ดิ
สนามเดิมโอ้ซี Cage trigger. In fact, Camera taken out. Go out, I go out. one here, one here. Here. คนเล็บ Spike planted. One more. I got right. You had your fun. เวทอ่ะ My turn. One enemy remaining. โอ้โหแล้วโค้ดกูอย่างคม Reloading. ไปเทค เจสันเอาคืนให้กูทีวะ อะไรสนามเดิมแชทเกมยังไม่เริ่มเลย อย่าหลอกกัน ไม่ต้องเซตแท็บหรอกจัดทั้ง5 คนเข้าลาสอนเลยเหรอเฮ้ยไม่ได้มิสฟานาติกมินิว่ะโอ้ my god กูไทม์เหรอปิดแบบไม่ชิวๆเอาเลย ใครจะดูก็ดูเลยเฮียเพื่อนแรงโกอะไรยิงงี้ยิงดิเอาซีไอบีไอมินกูกดเจอพิมพ์มาสู้แชท nice เมนเอาไม่มีเสียงเกมอีกไอ้เหี้ยกูเล่นแบบไร้เกมโทษไอ้เหี้ยโทษกูเจอพิมพ์มาสู้กูตกใจไปหน่อยวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ Oh, this reminds me of this one time where I think they're gonna hit A now. เปิดแมปโนดีเลย์เท่ากับ So โยน just play like before this. รีแมปเป็นเล่นพนันติกเหรอ If Man, you be the lose one with the every game. side, they would be committing A. ก็ทุกคนคิดว่ามันทันนะ Time's up. ถ้าเอาเป็นเก่ากูดูสิว่าเอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูได้ลาวปะล่ะพี่เทนไหนพิมพ์มาสู้มึงดูเจ๊ฝั่งนั้นดิ enemy spotted A. กูดูจะลืมเพลินจนเอ้ยมันทำทันอยู่บ้าพี่เกมมาอย่าลืมทำนะตัว Can you จริง smoke เหรอ outside here? Outside here? ไม่น่านะ Don't have smoke. Don't have smoke. Two. Cage trigger. Where is everyone? Two outside. hiding? Put down. ไอ้เต้เขา Enemy remaining. ไอ้เต้ Spike กูเดินเปิดหมดอ่ะ down. A. เฮียเอาดิเดี๋ยวพี่แจ๊สวัสดีครับน้องชายใครบอกเป็นปริกชูถ้วยแล้วไอ้เหี้ยหลอก They're going to hit I'll do again. my job Hit and A you again. yours. สองลาวจะจบแล้ว I need this. Grab a drop. Thank you. My เท time. มีคนรออยู่โอ้โห They got เฮ้ย twice This out is a nice and spot. two more outs. Two more points. กูพับจอเช็คไม้หยุด That goes there. Yes, this should do. คลิกขวาค้างมาครับกูคลิกขวาหมดอะน้อง Oh, this is a nice one. ช้าหนึ่งกินเอาไม่เอา Just can. no not see no one Yeah, just smoke A. Can you save your smoke to smoke here? Sure. คุณจะพลิกมาทันไม่น่าทันนะ ในมาร์เก็ตมาวันไหนครับ มินิ จ่า พรุ่ง จัส พรุ่งนี้ครับมาพรุ่งนี้ กูเปิดแฮกกิ้งทั้งหมดเลยดีป่าวะ ถามทีม DRX หรือ FNC ก่อนเอ้ยทีม 80 ไม่โยน side. One big side. J80. Nice. Destabilizing. Last player standing. โอ้ no โอ้ no Spike planted. สนามเดิมไอ้เหี้ย Nearly won the Bangkok to start it off, and looking at the detail, it's interesting to see G2 ban the Lotus fight ko load again. Ascent. They did that in the ไม่เดี๋ยวนะทำไมมาแข่งสนามเดิมอ่ะ
แต่เราอยากได้เห็นโคโลนแล้วนะเว้ย แต่ว่าทำไมสนามเดิมอะเพย์ออฟไม่ใช่หรอเฮ้ยมาสี่ทีมต้องรอรอบ4 ทีม This goes here. ย้ายสนามตอนรอบ4 ทีม One B. โอ้ยไม่ใจเลยว่ะเปลี่ยนเฮียตอน4 ทีมวะไม่อลังเลย One B. One more. Spike down. Two A, one B. Last player standing. fuck me nice shot man Spike planted. ชิบหายละเฮ้ยเร็วๆดีเฮียรีบจบดีกูเปิดบทก่อนแป๊บนึง One enemy remaining. That's right. ไอ้เหี้ย2 ราวปิดไม่ได้ I hate waiting. ทางเรายังปิดราวเดียวไม่ได้เลยจะเอาอะไรกับกู2 ราว Just come A. พี่จัสครับ ถ้าผมไปร้านข้าวขาหมูแล้วสั่งเนื้อหนังไข่ ผมจะได้หนังไข่พ่อค้าไหมครับ มึงจะได้ไข่ครัวน้อง Stun for me. That goes there. ยอมไปมืออาชีพหน่อยจากเกมมาเนี่ยเดี๋ยวจะจบแล้วแพ้แล้วเนี่ยมันก็ชนะเนี่ยเอาดู2 ราวมาดูแพ้หรือชนะเนี่ย Hey. My bad. The scan was like outside. I got fed. You got a spike. You got a spike. You got a เฮ้ย spike. นี่ไงชนะ Okay, go back. Go back. ไม่โอที They go back. Just stay B and C. Just stay B and C. มันทำงี้แล้ววะ Careful now. เฮ้ย Cage triggered. ซี One by one. Really inside. Jet inside. Nice. Two side. Enemy remaining. Yeah, that's one. พี่คุณว่าไงนะจ๊ะ Close right. Close right. Nice. โอ้โหเปล่าครับจีโอเปล่าครับ Match point. ผมไม่มีอะไรครับ Get a drop? ซีโอไอ้เหี้ยไซเฟอร์ล็อกดาวน์อ่ะใครเอาเหี้ยอะไรกับกูเปล่า That's a nice spot. อยากจบเร็วเลย มาไอ้เหี้ยเราได้เราสัต This ว์ goes here. Yes, this should do. That goes น่าจะ there. ยิงแบบตั้งนานแล้วมันไม่เข้าซีอ่ะเข้าซีกูยิงหมดอ่ะI need to go watch party bro let's go guys end this Yeah, bro. C You hope for G2 to win? PRX bro PRX. Face your fear. Cage trigger. Caught one. They found my Okay. wire. Wow, my eyes are down. Spike planted. one main one Ben เชี่ยเพื่อนเอาให้หน่อยดิเชี่ยมันป่ามาวันแทบกูแชทสวยวินิโบ Last player. no Cop low. One enemy Low, remaining. low. no Oh. Defending. My bad. Switching the back sides. slightly salvos off of the first tap. Jorg is Come up in on. heaven. Get me in the line of Could be that fire. backstabber's sorely needed. PRX are just wondering where the hell these players are lying. And wait, G2 are coming out with order preparation right now. Wonderful look here for the pistol round, but they're not done just yet. But that second round of salvos denies it all. Time being burned ไอ้ all เหี้ย the มา way เล่นคอม down เตโฮ here. อีกแล้วแชทมาเล่นคอมเตโฮอีกแล้วแชท Going away. มาเล่นคอมเตโฮอีกแล้ว Cypher bye. แจ๊ดดูโฟกัสก่อนดี อุ้ย This goes here. จัสอยากโดนประกาศแฟร์เวลใช่ไหมครับพูดแบบนี้ Wow, this is a nice spot.
เฮียกูโดนตาม Cage triggered. เอาดีเฮีย Can we go B? I think 1B bro OP one more เวเลซี One enemy remaining. one more C โอ้ท็อปเฮเว่น What? City go Where you going? ไอ้เหี้ยขยาวเอากูดูแข่งไอ้สัตว์ Just hold him. How the hell do you even get past this as well? Smokes on smokes. That's Oi. off sound cues. Gugmo hears it, scuttling in the sand, takes it with a nose เจ scope, สกู picks จะ up ดู the แข่งมือออก upgrade. เกมได้ยังหรือจะให้พวกกูไปช่อง ไปแล้วนี่มาแล้วมันจะจบแล้วแป๊บนึง Still be deadly in this spot though. Snakebite ricocheting back to try and pull them back out. What a face from them. And now, surely the something. Sherry on I'll do top, it. he's just dropped down to that 30 HP. He's got to do it now with just that. Outlaw missing the first shot. Anticipating the re-swing. 35 seconds left. I think this is the only gun that เฮ้ยกูขอแป๊บนะแชทมันจะจบแล้วจริงกูเดินวัดแม่งเลยอ่ะจบแล้ว Buried. One enemy remaining. จีไป Dad. coming out from Forsaken. มา Incredible. As you see a beautiful Yeah. jump round from G2. And then PRX force a team fight in an unexpected spot. And as soon as G2 are away from the theory, they ใจอย่า collapse. ลืมหมดนะเพย์ออฟกันแล้วนะ One of the reasons we're so แมป excited แรก for โล this ตัส matchup, ไป I ประ think, เล็ก is เลือก because มา of that แต่กู stylistic ตื่นเต้น twist โคโลด with the เพราะว่า differences. เราจะได้เห็นโคโลดสักที Can you keep up with the pace that PRX will throw at you? Can you keep up with ไอ้ the เหี้ยแม่งไม่น่า track โอเวอร์ race, ไทม์เลยสัตว์เมื่อกี้เหี้ย raw โทษเลยว่ะ mechanical skill, but they have so much trust in their aim that they can just pull off some. แล้ววันนี้มินิเดินออกมาบูมด้วยเป็นประเล็กเพราะว่ามินิช่วยเป็นประเล็กด้าน performance ครับผม Timings. Yeah, for sure. And เหมือน take ว่า risks, ไม่ right? It's official all แต่ about those official อ่ะ calculated risks. Risks that become a lot ทำไม less เป็นประเล็ก risky ชอบ when แบ your นโค players โล as ด good เพราะ as ว่า PRX เก็บไว้เป็น does. แผน Don't ลับ be มึง doing ให้ the เดา stuff นะ that they're up to in your rank น่า game. ใช้เพย์ออฟนี่แหละ You don't got it like that. You're not them. No, you are not him. บ้าไป It's quite poetic as well that we open up on Lotus here last two times. The last time that these two teams faced off, Lotus was มา the แกทำคอน finisher. ซัลท์ใช่เป็นคอนซัลท์อ่ะ The win against ก็เป็น G2 performance at แล้วก็ Should be a pretty Oh, good hey, clean there you. No problems, but as I say that, hold on. Yeah, rifles have been acquired. The site is theirs too. ถ้าเราก็มีแผนรับโลตัสไว้ใช้ในแชมป์ has to come to fruition. ครับผมน้องสุดหล่อ Backstab that must be the insurance policy. เดี๋ยวไว้แล้วไม่ไอเจลตอนไหนสเตจ2 Prowler not quite broken in time. Something now finally activating, getting involved Kom. towards it. A smoke in the face. Ui. Batman cleans up. It's up to Lee Come on, now in that Hat. 1v2. ได้อยู่ Holding it. Shorty in hand though. Not enough with the shots to buy saves the day. Close one there because we nearly had a thrifty back in the other แต่โล direction. ตัสฮารอนโหดจริง Leaf left in a ซันเซอร์สวัสดี somewhat ครับ similar scenario to the เพิ่ง previous มาพี่ไป round. กินข้าวมารีแคปด่วน Dubai cleans it up with the outlaw. G2 ชนะ That's พิ the โต้ only weapon though. The เป็นเป็นเล็ก PRX คัมแบ็ก will be able to carry through. That's the อี upgrade โค into the แล้วตอนนี้ราว So 3 one ครับ rifle looking to carry through into the next. There are going to be a lot of Lao chaotic Tham moments Tung like this because that's the way that PRX play, and thriving in the chaos and keeping your guns out a lot of the time as well is one of the best ways to play against them. They're actually not even going for a bonus here. Something, Forsaken, Divide, all forcing up. โหดจริง So they 13-0 ฮาร could อน have โล played ตั this ส as like a delayed bonus round in round 4. ไม่ And คือ instead, they're like, nah, let's just get into the rifles. มันเป็นแผนลับไง Let's smack heads, ใช่ crack ปะ heads. Yeah. คือถ้าเราโดนเลือกมาแต่เราไม่อยากปล่อยแผนเราทำไงเราโดน 13-0 ดิ Bit of present shown พรุ่งนี้ early สอบ here ขอ by กำลังใจ PRX. หน่อยครับพี่จันสุดหล่อสู้ๆนะครับใครสอบอะไรช่วงนี้นะพี่จูเป็นกำลังใจให้นะครับผมทุกคน Expect this from most of their rounds. จูปิเตอร์ขอบคุณ15ชิมชีครับ Especially on the attack, they want to wait out that gate crash timing for something, knowing that he's going to be posted up. Going over the top, doesn't get broken, has no TP exit. Jordan was forward the dimensional drift, an attempt and a chance potentially to punish. Picking out the available util, it's going to be deaded off though, so the Thorn's going to be delaying any sort of เจอคอมโบอะไรคอมโบไม่ได้ And
nicely executed round. Good theory there to push Forsaken away because he's normally so difficult to deal with. มึงว่า G2 จะโดนดราม่าอีกเพราะว่าแชทถ้ามันบัฟเป็นเล็กอะมึงว่าไงวะ Grouped up. They are looking for a lurker. Something is hanging around for quite a while with this operator looking towards front B, wondering where Leaf is. Leaf's just watching the flank. Yeah, now forced to play the retake into this one. We've already had paranoia. Satchel forwards. Jing knows going to be near side. Oh, the double TP. Close, double TP. เจสัน TP มาโอ้เล่นตัวเดียว Instantly at that. Stalin is hungry for it. Carnage onto the site. Straight into the thick of things. Something wants nothing to do with it. เขาเสกสกินให้ป่า Really well played. อย่าเรียกว่าเสกมันมีครบครับมันมีครบครับเพื่อน Forsaken was cooking in the midst of all of that. We've seen some bonkers. แต่ว่าเขาทำแรงไหมในความคิดแต่ว่าเฉยๆอะอารมณ์ในเกม isn't it? It was. Yeah. But also, of กีฬาบาสบอลยังหนักกว่านี้เลยมันต่อยกันด้วยซ้ำบาสบอลน่ะ For PRX ดึงข้างใต้คอเสื้อกันละ as well. But not quite getting the value out of it that Forsaken was looking for. He was just hoping that the rest of his team could ถ้านอกเกมตอนจบเกมเขาจับมือกันเขาแท็กกันเขากอดกันเรามีสิทธิ์อะไรวะแต่คิดอย่างนั้น versus Forsaken. Great collection onto Jing early on. And manages to pick up another couple in the round as well here. Enemy remaining. ขอบคุณช่องจัสมากๆครับผมเป็นมะเร็งระยะที่2พอมาดูช่องจัสผมดีขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้ระยะ4ได้อีก2 วันครับ Everyone loves everyone, man. Yeah. There's no real skin in the game. There's no real revenge arc, unlike G2 versus T1. These are just two competitors, two sides that really do respect each แข็งแรง other. แข็งแรงนะผม And why wouldn't you? I mean, they're both incredible teams. Not finished yet, are they? But There's some Luffy damage Ito, being done on either side here. Something still with that operator saved into the next. He evens it out, 4v4. สัตว์ That's the only gun that they have available, though. Not that it stops แป้ง PRX บอกว่า from winning in round แม้มึงจะ 2. กวนตีนแต่กูชอบสกินมึงนะเว้ยปากกระบอกของตำกิมซับครับ The aggro position that he's going to be finding himself in. Could be donating a rifle if he's unlucky in the process. Absolutely. On an anti-eco, you don't normally take these kind of risks. Doesn't But have a gate crash down. ปากกาปอง0123 Thank you, โบ Just all that gamer timing's bloody hell. That's a lot of damage done. Jing แข่งกี่โมงครับ barely alive How long there. take you more? Something trying to at least punish from the side. Ui. Lights him up. Makes the Sheriff sing with shots like that, and these pistols could still do that real damage. Real quick work, leads it down to Jorgen moment. Now 1v2, 1v2! And that riot damage finally pays off. Red Bull clutch for เดียม Jorgen. จูนสวัสดีครับยูกิสวัสดีครับเกรซสวัสดีครับ And you're gonna bloody get it. PRX will sometimes hit some remarkable shots. แพ้สายล่างแชมป์แพ้ไม่สายล่าง With the Sheriff in hand. Shows โอ้ you โห that in จอ every มัน one สวย of จัด these เลยวันเนี้ย rounds, even when the weaponry's light, G2 are going to get pushed to the brink. You see the flick But motion? Jorgen, God up to it this damn! time. The clone ปล่อย play ชื่น as ใจ well เชียวฟนาติกชนะฟนาติกชนะ on by something, and then he comes back around. Just catches the timing there to win. มึงว่ามีโอทีป่ะคู่นี้กูว่าโอทีว่ะ Now Leaf has picked up something. ไม่มีใครยอมใครอ่ะกูบอกเลย Saved from the previous มาส round. แทกของวาลินคืออะไรเหรอจำไม่รู้เหมือนกันเลยครับ Looking towards this push. Missed a shot on a Jing that was flying past him. That would have been. เตรียมจานอีซ่าสวัสดีครับ Tremendous amount of util though over towards A Rubble, so G2 they get the call, they get the read, they're like, okay, we're going to speed up over towards C. The wall's going to be stopping them, and the drone. ไอ้ยา With the reposition. แมงมุมกระโดดไม่ขึ้นนะดีเมื่อกี้ There's also an opportunity here to slow things down a little, and something's going to look for that information. Sees 3 players out here. เจอหมดอ่ะตอนนี้เจอหมดอ่ะเหี้ยเจอหมดอ่ะ I don't think there's much you can do off the back of this. It's just for pure information, which will make some kind of flood retake slightly weaker. But with the showstopper and the steel garden, PRX are still in a really nice spot to stop any of G2's planting attempts. เจอหมดแล้วไงเป็นประเด็นพร้อมแล้วเก็บ C2 Still 50 seconds left. ล็อกดาวน์ C ล็อกดาวน์ A ครับ B หน้าเล่นรีเทค Hold over towards A Rubble is for PRX. They have 2 players posted up over here. One is the raise with ult, so you are being driven into the B or C sites right now. It's going to be going into C. ยังไง Door opens up. Sight lines are there, but 30 seconds remaining. เอา C ว่ะ C มีสติลการ์เด้นนะกดไหมกดไม่น่าทันนะจังหวะนี้ต้องสู้แล้วนะ เอาเหี้ยเอากูเทรด Distracted for a second, is traded out evenly by Jing Dubai. โอ้โหคอร์ดี Combines the might, him and Batman really doing a โอ้โห inserts himself into the conversation. เตรียมจำผมมาทันไหมมาทันครับ The Omen ultimate allowing Forsaken to get there as quickly as possible. แล้วอ่านขาด Here's the จั guy ด posted up with Jing covering over towards Rubble. Jing comes in to ผม reinforce มาเซฟ B สวย and สวยมากเลย Forsaken นะเว้ย apparates over to the other side of the map as well. One of the เอาดิ biggest เจสัน strengths ยืน of มาก this เจสัน paper บอกกูไม่ยอม inside how mobile กู they ไม่ย are. อม Feels like you've got an idea of where they are on the map and then จะ suddenly ยังไง they จะ pop เชีย up ร์เป็นเลยครับ completely in the other direction. Something's gone for a judge in this round.
Holding up towards front B, you'd expect him to tuck behind the box. He's actually getting in front of it a little. Horn catches, you know, there's no way. There's no way you're going for this. He's a nutcase. He's a nutcase. Again, this is an anti-eco round, one where probably you don't want to be taking too many risks. But something pushed up ต้อง forward. ระวังนะกล้วยของไทยเป็นไปเล็กไป3 สแต็กเลยเอาดี You're going to be surprised. คู่นี้กูเลือกไม่ได้มันแต่เอาจริงนะคู่นี้มันเลือกยากจริงนะเว้ยรักพี่เสียดายน้องนะ And his comp doesn't have แต่ a ก็เสียดาย Viper G2 wall นะ to แต่ help ว่า him escape. มันต้องเป็นไปเล็กกว่าสำหรับจัดว่ะ He's quite committed. He takes the opportunity with the ไล่ attacker's ที่ Viper wall ยังไง to get out of there. So he's not as G2 crazy as ฟอร์ชัวร์หรอ He's going back in. อย่างน้อยแต่ว่ายังไงก็3 แมตช์ไม่รู้ชัดกินไหม The words. He's going back in and Levy's going to clean them up. กูว่าทำไมเก่งโลตัสไม่มีมินินี่เองมินิช่วยเยอะ In the big picture, if we can get a bit more สวัสดี ground ครับ going, it might call for the สวัสดีครับ rotations to occur over towards A. And that's a gun down. Forsaken is always going to be going for the extra little bit. คิดว่าอย่างน้อย2 แมตช์ขอบคุณนะ Don't know why I ever believed he was backing off. No. This tap of the door and the fact that Forsaken's gone, pulling players defensively towards A as the hit on C comes through. Divide forced to give up space. Yeah, Nightfall and Valentold as well clears out. เฮ้ยว้าวรีบว้าว Cleaned up that straggler. Device still here. Hanging around into the sidelines. He's going to get that first connection. A bit of running gunning though is ordered up here by G2. And Jonah P, why not pull out a sidearm? Secondary's getting that job done. Finishing up here. It's 2v3. The Nightfall committed. This looks winnable for PRX. So we'll send it forwards. Just in hand. Something's gone against the Stingers and against the Rifles. Patman's left to do it all now. And a lot of damage being done in the process. Spraying them. GG แรง last game bro well played GG ครับแลปปี้ Patman himself very, very low. 51 health to get it done. time High-low setup, G2 trying to play it with that discipline, with that's that hard. diligence. No. Disjointed, being picked apart. Time is running away from it right now. That wasn't rightfully picked up, just the judge. Patman's going to get it done now. 9 No time. bullets and time running short. Trent from on high. It's a ไอ้ thrifty เหี้ย round กูนึกว่าเล่นผับ converted. จีกันจริง G2 ไอ้สัส not finished. Neither team was สเปรย์กัน really given ยับ an เลย advantage here. This round, Forsaken's death is massively important. Oh. Even though Leaf whiffed a little bit on the lurk over towards A, it just pulled all of the players away from C, so PRX couldn't really flood in properly. I love the idea of Valen calling like a Spray was quasi-fake in this crazy, round, bro. and also making sure that they always have post-plant aggression, right? Look how deep they're fighting in some of these rounds. Even when you think back to the pistol, it's a great theory to bring in the game against นี่อะไร PRX. I don't want to count PRX out when they got ults in their hands. Few weakened weaponry, but a rifle into the hands that do count. อีโคใส่กันเป็นพักบอลเลยเกมนี้น่าจะยาวครับ วันนี้น่าจะยาว I แช feel ท like we've barely seen a rifle round with both teams having full equipment. It's not been a standard game. เพิ่ง huh? 7 ลาวอ่ะไอ้ The เหี้ย clock's getting a lot of value, by the way. PRX needs to start shooting that before it. มีวิธีแก้ gets ทาง rid พวก of ที่เล่น Device โอดิน wall. ทั้งตีไหมครับ เล่นโอดินกลับครับ Jorg has been able to bait those out fairly easily. Big group up though by G2, looking to send it flying forwards here. Onto the C site. There's no เป็นไป use เล่น 1-2 G2 ไปร้านสายล่าเจอกันทีรอบชิงเหรอ But Leaf dropped down. That was it. The mid lurk cleaned up, and that's a rifle as well. They can hand over to the opposition. Still very much winnable. Information gathered. Something going to be playing for his life in this spot. PRX still have a chance to get back in. Especially with Jinx. Just here, PRX. Going to be opened up from the behind. Still Garden as well. Just putting the squeeze now So onto these G2 players. Get the corral and cower into the corner. But an aid. Ui, yeah. Forwards. Jing, watchful eye on every single extremity. Weapons finally back in action, but again, Jorgamo's got it too much ส to วย do. Swarmed by PRX. 4-4, evened up. สวัสดีครับจ้า JLQ สวัสดีครับ Again, the team with no พี่เกมจะแตกไหม weaponry นะ is coming in here and getting the win. Second round in a row as well that Leaf has been punished on a lurk. It's fine to take those kind of เรื่อง risks, คู่นี้อย่างมัน but จริง man, เนี่ย PRX, if they're พี่ shooting, จัดกินไงกับคู่ที่เลิกกันไปแล้วแต่ยังลงสตอรี่ด้วยการบอกฟันดีโทรกันบอกคิดถึงกันอยู่ฮะแปลกๆมึงเลิกกันจริงหรือเปล่า on a warpath, didn't he? He hasn't even used the showstopper. No, he didn't need to use it. I mean, Alex and Minnie are just ฮัล laughing โหลสวัสดี about ครับ this because I think สลับกันชนะไอ้อะ maybe a bit frustrated. They're losing the rounds. ดี They ส feel วัสดี like ครับ they should have an TRH สวัสดี advantage, ครับ but ผม winning the เตรียม ones ชาร์จ that they don't, I mean, they at this don't. point, the game's out of their domain. It's top จริง two. ใช้เมาส์เลยเหรอไม่รู้เลยว่ะ The players. Well, G2 have got the lower buy this time, so they're going to บุก win. หรือการแต่มันไม่แมปบุกเว้ย And Lotada. also, especially if Leaf can actually get in a position to put down his Viper's Pit, they've got a great chance of it. Big mound push, but you're seeing instant rotations. PRX trying to follow the noise and the sound cues. They want to get involved into the fight as early as possible. A fake into a B hit here would be such a nice call from Valen. Prowler goes out front B right now and does detect Leaf, so they might start reinforcing B. And Jing's ultimate could be a great one to stop the pivot through coming in.
มินิไม่ผู้ช่วยโค้ชเหรอใช่มินิมาเป็นเล็กครับมินินั่งข้างอเล็กครับผมเคยเป็นโค้ชฟนาติกมาก่อนนานมาก2 ปีกว่าแล้วปะอุ้ยมินิคืออดีตโค้ชฟนาติกครับผมและตอนนี้เหมือนมาเป็น Assistant Performance Coach ของ PRX firing on all cylinders and stabilizing their economy as well starting to get up to a really tight กี่ถ้วย3ถ้วยปะ final player executed with the bullet แพนด้าก็อยู่แพนด้าก็อยู่แต่ว่าก็มินิจะเป็นด้านแบบด้านแผนด้านคือแพนด้าเดานะแพนด้าดูเรื่องภายนอกคือ scared as well of pushing past he knows they're in could be handing over a gun if he ends up missing it's pure confidence in the aim เจอเจสันด้วย and he's very opportunistic คือแบบแพนด้าเป็นแบบด้านสมองด้านร่างกายจริงๆข้างนอกคือแบบ mentality ด้าน physical แต่ว่ามินิจะเป็นด้านแบบ performance ในเกมแล้วก็สแตทในเกมมากกว่าครับแผนในเกมอะไรเงี้ยทำให้แบบเรื่องเล่นมันเนียบขึ้นดีขึ้นใช่แพนด้าจะเป็นด้านนอกเกมมินิจะเป็นในเกมมินิดูแผนแพนด้าดูร่างกายจิตใจนั่นแหละใช่เดาว่าเป็นอย่างนั้นนะเดาว่าเป็นอย่างนั้นแล้วยีราฟด้านไหนด้านคอยาวเรียกภาษาไงวะโค้ดด้านจิตวิทยาพูดถูกยูกิด้านภาษาอินเดียสำหรับทารอนเอาไปทำอะไรก่อนThe problem right now with playing slowly into PRX is they are so good currently. They make such intelligent timing decisions, and their players are shooting so heavy. The form is so good. Good luck playing slow against them. It's really, really tough. I mean, you've seen that with Fnatic, for example. Did you like my call game or W call? PRX as a team. เช็คชื่อครับมีคาซิโอสวัสดีครับโอ้มันรู้อะได้ทาราเรโลทาราล่าด้านไหนเฮียเบลล็อตเอาคนเก่งมาเป็นผู้ช่วยโค้ชเอาคนเก่งมาดูแลสภาพจิตใจแชมป์ใช่ Probably one of the tools that Josh RT was talking about. Oh, if you go back into Jing here, you're going to be in trouble. Drone needs to be broken. Needs to be broken, and it is. He has that showstopper. Choose to activate it now. Plays a scurrying against the back. That's mincemeat made of Fallon. Jonah P. Attempt to answer that back straight away. แต่เนี้ยอันนี้ไอเดียดีของเป็นประเด็นทุกครั้งที่ส่งน้องจริงไปเล่นอะไรที่เป็นแบบที่แคบอย่างเงี้ยจะเล่นต่อเมื่อไม่งานติดทุกรอบถ้าใครสังเกตนะลองดูบ่อยๆอ่ะจะเล่นมุมพวกนี้ได้ตลอดถ้าไม่งานติด Just opens the door for PRX's raise. Free game. And this round, I can't imagine it going the way of G2 now. In a 3v4. A lot to go right here. He's already making sure that sort of hurdles and obstacles are dealt with necessarily at that. Still G2 finding their mark. It's brought it into a 2v2. This could be the opening. To Nightfall. Scatters forwards, only the one tag. But it's all being covered as well. Hell of an awareness and the C's connects. Forsaken's position notified. Armageddon. My God, the slightest of angles to play out. Oh my God. It's alive for now, but he's got to do it now with just 34 bullets left. And the off angle of Jonah P. It's electric stuff from the Professor. And of course, the round where it looks like G2 might be down and out in a 2v4 scenario, they pull it back through. And there's an example of keeping guns out and punishing PRX when they choose to take these opportunities. อ่านว่าไงครับอ่านว่าแวลลินครับมันนี่บลู Taking things into a 5-3, but it's these two kills here. Jing and something contesting this B plant. เฮียจนพี Because they don't hit their shot. G2 are ready น่ารัก for จัง them. เลยอ่ะ The round flips on its head. And G2 draw things level again. Now they've got a chance of using this Euro ult. พี่บอกได้ทั้ง3ตายหมดเลยไอ้เหี้ยมุมมันได้มุมเมื่อกี้ Half of the course so far for PRX. They'd love to be เพิ่งแบบแรกใช่ไหมครับใช่ครับ G2 though, they speed it up again. แต่ยังเป็นจีจีอินทามครับผม Picking out a bit of that util. Bingo Choto. The wall in your face, but Jorgamo's got all that space for free. Salvers in a one-way. โอ้มันได้พื้นที่โคตรเยอะเลยอ่ะสู้ already called for. What a snap to the head. Straight away, that door's going to be opening up. PRX trying to apply that pressure, but Jonah P covering the angles.
Any cracks and weaknesses, but his back is currently open สวย towards it. Something. ตอนเล่นพี่เมย์มาแทนใครมาแทนลีฟครับผมคนเล่นไวเปอร์ Jorgamo still just dominating the extremities, and the pit now insurmountable is what it feels like in a ตัง 2v4. กูจะหมดละล่าสุดโดนค่าจอยไป500 กว่าบาทกูแค่อยากจะมาบอกว่ากูรักที่เสียดายน้องเชียร์แม่ง2 ทีมเลยละกันแต่คู่ล่าสุด FNC เท่านั้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอินเวอร์เตอร์ไอทรัสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่นี้รักที่เสียดายน้อง แต่คุยแล้วพี่เสียดายน้องจริงแต่คู่หน้าฟนาติกครับ What's up JJaz What's up Icy Boy When he's having to contest a Prowler, then you don't have too much avenue back into the round. No time I think these set piece rounds on attack side have looked the best. พอดัน A มันไป C พอดัน C มันไป A ชีวิต Clean advantages over the other. The prep difference is here all for good, G2. all good. You think back to the pistol, if you're looking at that round as well, there's been another couple sprinkled in the middle too. เฮ้ยบอลนี่มันนี่ These are moments where G2 are able to get advantages over and ตอน above. เพย์ออฟวันแรกครับผมจะ100ซุปเปอร์แชร์นะครับบอลนี่มันนี่นะครับ These kind of อันนี้ openings and เพย์ออฟ opportunities. วันแรกนะครับเนี่ย Oh, spawn. Oh my gosh. Yeah. ทำไมมันแซสซี่กันจังว่าแต่ละคนอะOh my god One more round left to be played in this half. I mean, ทำไมมันแบบแซส rapid ซี่กันจังว่าแชท beginning to end. They're going into Forsaken this time. ไม่ได้เพลย์ครับ not even. การ Worried a little bit there about the way that Forsaken was playing towards เก Mount. เรแต่มัน G2 พา give it up. เกเรเนี่ย Oh my What God, the man. fuck He's so good. Have a day off. Never will. He never will. Something at this point. When you graduating bro we need a photo It's not on the happening. 7th He's October really bringing it. In that head-to-head, this Yoru. I'll be on the 4th and Jordan 7th something. so I Saturday think and Tuesday 12 kills for Jorgamo. I believe 11 for something at this point. จะกินอะไรครับน้ำเปล่าครับน้ำเปล่า Ult even popped off as well, getting a bit of extra information, but a TP back again. It's just something heavy Prio to get mid-round information for his team. And เฮ้ย okay, คมว่ะที่มึงดูมันวางเป้ากันดิแชท fade away. It's an open ถ้าเรา side ให้ and ดี an ปี open หน้าเราต้อง fight. การ The ใช่ Vi's ครับ gonna be gone. Back to the spectator seats, 4v4. สวย Something อุ้ย consistency with how he operates. นิ่งไว้ Jordan นิ่ง wants to ไว้ take the fight straight to him, but again, PRX are just fighting at every single side. It's never an easy fight. Pestering them from every single angle. PRX are all over the place right now. With every fight going their way, it leaves it to Jorgen at 1v3. But it's looking inevitable. It's looking like an evened up half, 6-6. สวย We have it any other way. What a brilliant Philo way ดิ of ครับ opening playoffs. And what a gorgeous adjustment towards the end there from PRX. ดูดีกำลังดูดีเลยอ่ะดูดีเลยอ่ะตอนเนี้ย An ultimate comes out from something giving them all of the info as to where G2 were ending. So even though they got an opportunity ขอให้อ่ะ to โช go ว์ into พอ A, hit by a fade ult, flank. ครับใครมาใหม่นะ but ฝากกันนิดนึง no ฝากกัน chance. กดไลค์ PRX กดติดตามกันหน่อยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับ And what a promise of an incredible second half here on Lotus. It's already delivering. ช่วยนิดนึงช่วยกันนิดนึง Two best teams in their respective regions really clashing hard. We're going to get a bit of a breather now as well. I'm โอ้ going to send ย it down to the floor. บอก Lewis ได้เวลา standing by with some กิน very ฝั่ง special อเมริกาแล้วไอ้เหี้ย familier, le cousin Oui, Khaya. Alex m'a rejoint Titouan PRX. Alex cousin just joined me for an interview. Bonjour Alex, welcome. Bonjour Titouan, Alex. welcome. Of course. ญาติ to ของ this. ลูกพี่ And the Alex first question I wanted to ask you is you've been following your cousins, you know, esports career for a while now. So my first question is he a better player or a better coach? Est-ce que tu trouves du coup คุณว่าเขาเป็น un เพลเยอร์ meilleur ที่ดีกว่าหรือ joueur โค้ช ou ที่ un ดี meilleur กว่าครับลูกพี่อเล็ก Je pense qu'il est allé plus loin en tant que coach อุ้ย qu'en tant คน que ฝรั่งเศ joueur. สด้วยคนฝรั่งเศสด้วยไอ้ Et เหี้ย puis, quand on connaît son niveau sur Valorant en jeu, oh, il est bien derrière l'écran de coach. Derrière ces joueurs, effectivement. So yeah, I think his career has been brighter as a coach than as a player, of course. And I think, yeah, his players are just too good for him to catch back. And the second question I wanted to ask ถ้า you ถาม is, จ even ริง though ๆก็ Alex สำหรับ Tech ประวัติ is ลูกพี่อเล็กนะครับ in น่าจะการเป็น Singapore, โค้ชที่ทำให้เขาได้ So you know what is the most French thing that he has in his ความสำเร็จเดียวที่สุดนะครับผม C'est quoi le trait แล้วก็เพลเยอร์ของเขาก็โหดกันมากๆ จนเดาว่าลูกพี่อเล็ก Je หน้า pense ตาม que ไม่ ça ทัน peut se voir à la caméra, quand le plan il passe sur lui, il peut être vocal, il sait se plaindre de ses joueurs. Et puis aussi, je pense qu'il aime bien ใช่ manger. ลูกพี่อเล็กเป็นคน He ฝรั่ง likes เศ the สนะแชท French food, of course. He likes eating, and of course, we can see it on camera. He's pretty nervous sometimes. You know, he gets also very vocal. So I think that's a pretty good presentation of your cousin. And now let's see if that French buff can carry PRX on this map of Lotus. See you. เฮียเป็นปะเล็กว่ะ Listen, any advantage that either of these teams ลูกพี่อ can เล็ก get, เป็นคน I ฝ think รั่ง they're เศ going ส to ค be รับ taken at this point because they are. ทั้งญาติแล้วก็ป่าเล็กเป็นคนฝรั่งเศสจะไปทำอะไรข้างหลังกูไปทำอะไรข้างหลัง
กูขี้เกียจซักเสื้อกาวเหรอแล้วมันฉีดแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ไม่ได้หรอมินิตัวเล็กเหมือนถั่วโอเค crazy bro อยากโกนหนวดพี่วะน้องจ่ายมา100,000เดี๋ยวพี่ให้มา PRX ชนะกรูให้100เอาดิปีเตอร์ลุยอะไรอายุเท่าไหร่หรอผมว่า32มั้ยไม่ได้แมนต้องซักแมน bless แต่ส่วนเป็นเลงวินแชมป์หรอถ้าขยับเอาเนี่ยเมื่อกี้ตัวดีไม่ปรับเสียงไง And a team that was doing quite poorly when it came to pistol rounds across stage 2 but winning anyway and now at this event yeah kind of สนามแข่งเหมือนเดิมครับเขาบอกเขาจะปรับรอบ4ทีมครับผมมาอุ้ยเล่นเร็วซูนาบีเมย์1เร็ว And it's brawly at that. G2 though, the ones winning it out so far. Feed entirely filled up in their name. A 4-piece, 4-leaf. Did you blink? Did you go away to get a snack during the halftime? You missed it. You probably did. Yeah. I mean, that is another pistol perfectly predicted. Round 1, G2's coaching staff bring them up a pistol that finds the gap in D perfectly. Round 13, they predict PRX going for pretty much the same thing and destroy them. If they lose this map now after winning double pistol, I mean, you can't blame Josh. No. But also did the first one count? I mean, PRX immediately echoed them back. สวัสดีครับผมเวสเกมสวัสดีครับจะเป็นคนไทยเชื้อสายอินเดียป่ะครับใช่ครับ Exact same buy pretty much. 4 classics and then Jing with a sheriff instead of a ghost. It's relentless here. Look at this, already straight through the smoke. โอ้โหแม่งไป taking that นี้ first point of contact. Already catching on to something as well. He was trying to TP his way all the way. อุ้ยเป็นซี่มันเป็นน้องเลยแจ๊ด A medium range frenzy spray transfer. Okay. Why not? He's been getting tips from Jorg. I've seen it all now. I mean, they're good with the stingers, but the frenzy's not been in the meta too much recently. But this works different on LAN apparently. Yeah. What? A cleaner follow-up there from G2. So now they're the ones with a little bit of opportunity. What the fuck, man? Away with this one. Jing on a crucial eco swing round is going to pick up a judge here. They might be able to read this sheriff in the previous round, but where's he going to take it? Flash forward's going to be broken. He's not messing around. That's 2 shots to the chest. Something จ่อเพื่อน done. ใจเย็น Superstar player from PRX. People looking at him as maybe the best player in the world right now. He's not going to get a chance in this round. PRX really need a win here. เอาดีพี่ชายเอาดีพี่แล้วพี่เล่นตอนไหน Already losing 1 player early. Never ideal. Drone comes out and reclears over towards rubble. Just looking for a lurker that might be in this kind of spot. Valen not receiving reinforcements just yet, but now Jorgamo hits his gate crash and G2 starts ถ้าเราต้องรอแข่งเดือนหน้าหรือปีหน้าคือเดือนหน้าต้องรอประกาศว่าออฟซีซั่น No way is he winning that one. Stinger in hand against the rifle. คือต้องรอประกาศว่าออฟซีซั่นจะมีอะไรบ้างครับแต่ปีหน้ามันมีการันตีอยู่แล้วไงแข่งในลีกแต่ต้องดูว่าปีนี้ออฟซีซั่นเดือนหน้าจะมีอะไรบ้าง There is another one dropped down, courtesy of Devi. I think Jonah spotted 2 there out of the 3 players. ไม่คือเราต้องเข้าใจครับว่าแชทเขาเป็นคนบุกเบิกนะครับสติงเกอร์เมตานะครับเขารู้วิธีการใช้สติงเกอร์แบบไม่เหมือนใครสำหรับเราอาจจะเป็นอะไรที่น่าตกใจแต่สำหรับเขาคือนี่ไงฝากมึงสติงเกอร์หรอกูเป็นน้องเมย์น้องจริงบอกเฮ้ยท่านน่ากลัวจังนะ ไอ้เทรนบ้าไปเพื่อน Taking a page out of PRX's book, pressuring the plant there just as it was going down. That stun from Trent is immaculate, isn't it? Lands onto the player defending the planter, and they come in swooping together. No one from PRX really covering it as well. I mean, listen, I can't fault them. Damn! Keeping up with the gameplay itself. So listen. Well, the fact that they're still playing towards it. Yeah, well, that's what I think has been most evident from this match. Is that G2 actually look like the faster team. Yeah. If you had to, average out all of the rounds and decisions being made, normally PRX are head and shoulders above everyone. There are almost no teams that play quicker than PRX does. And that doesn't mean speed to get the plant down or they always run fast rounds. But they just make a lot of decisions. แชทใครมาใหม่นะฝากกันนิดนึงฝากกันกดไลค์กดติดตามกันหน่อยทุกคนช่วยกันหน่อยครับช่วยกันนิดนึงนะวีซีบาลีที่ต้องกดซ้ำมันได้อะไรบ้างครับมันได้แบตหน้าชื่อครับเจลลี่ snowballing this half, winning the 2-0 ลงสายล่างเหรอ no way อะดิ
นี่มินิแก้แผลแล้วมินิแก้แผลแล้ว out here from PaperX. ไม่ที่คุณเห็นมินิกอดบล็อกอยู่เพราะอะไรรู้ป่ะมินิกลัวว่าบล็อกจะหัวแบนกว่านี้อีก These kind of moments. Seems like at the moment he's just staying quiet, letting the big boss out. แต่ซับแรกไม่ได้แอค Give most of the feedback to the team. It is cool seeing Mini there in person. I เป้า believe หมาย it's ต่อ the first ไป time he's ผู้ traveled ติด with ตาม the ถึง team. 5,000 He's been doing remote work for them in previous events, but maybe it's going to be a curse bringing him on site. I mean, you won the tournament last time by leaving him at home, so yeah, definitely would hope not. 3-round difference though between these two teams, but at the pace that is being played เอาแน่ steadily, quite quickly. ถ้าคนหน้าฆ่าเล็กไม่ใช่แพนด้าเขาเป็นจิตวิทยาครับเอามินิมานั่งแบบว่าเรื่องไมโครสแตทดีกว่า 100,000ด้วยตูซาฮานูเพิ่งว่างมาดูอุ้ย100,000แล้วเย่ ขอบคุณครับพิมขอบคุณนะครับ it's possible that ลุ PaperX ย are expecting G2 to play เราจะไม่หยุดกันตรงนี้เราลุยกันต่อเลยพิม slightly slower. ขอบคุณนะผมดีครับนนทการสวัสดีครับพี่จุนเชียร์ทีมไหนบ้างพาขวัญสวัสดีครับผมพี่จุนเชียร์PaperX แล้วก็ฟนาติก Players spotted, jump spot as well. Reveals a hand. มินิโค้ดฟนาติกหรือครับใช่ครับโค้ชเก่าฟนาติกครับมินิ armor buys as well on the side of PaperX. Very aware of the way that ดี G2 จ้า like to นะ play now, getting a bit of a move on. เฮ้ย That เอา herd and โอ pack เค mentality, laying claim to most of the A site, chewing it up here. น่ากลัว G2 ว่ะ just leaving it อันนี้น่ากลัวมากเลย vacated อะ in the jump spots. They're trying to bait a shot. So Very aware. trying to bait a shot so that Jing can go โอ้ up. โห Just barely ahead, poking up towards the top. Vulnerability doesn't even matter at a point There like you. that. Still just trying to Oh, pickไม่ it ได้ up แล้ว off the sides. It's a gun picked up. All Oh, along the way, what just the running and fuck? gunning, spraying away. Jorgamo deals with the เรื่อง bite. ตุ้ยสวัสดีครับผม Taken now. Salvo at your feet. There's nowhere to really stand. Take a G2 fair fight there. G2 do look great here. In terms of the prep that they've come in with, the way that they're playing off each other, the harassment of PaperX as they come into the site. Planted. ทันเจดุกดีนี่แค่เอแปกเอ้ยเก็บนี่เชียร์เอแปกเนี่ยPaperX เนี่ย Even Valen's position, willing to มึง make ล้า that แล้ว risk นี่ of หมายถึง dip หัว down into anti-eco and gets rewarded for it. Gets the kill, turns the head, allows the player that killed him to be traded. That's Jing, who got up to a ไม่ได้ showstopper. แล้วพี่เกมกูจะแตะตั้งแต่คู่แรกไม่ได้นะเว้ย PaperX need around here because G2 are starting to run away with things. Pretty similar, though opposite, to their clash in Toronto where things were neck and neck coming out of the first half. And then it felt like G2 ran out of stamina. ดุง I love this exact. Yeah, เฮ้ย seeing โอ้ it. โห Double satchel over towards the top. But you throw the smoke high in the air, so it becomes a cover for Jing as he double blast packs up, and then he can take the fight afterwards. TP into the backside of A. PaperX always coming out with the cool ideas. ยังไง There's the angle. This round, there's a flank play happening as well. And Device going to be เขาแฟน watching กัน for สอง it. คนดี Forsaken เทค also สามคนจาก challenging ไซ the ด์ air. โอ้มองเป้าคมมาก Faded out by the first player. Takes off Valent's head as a result of it. Now Ward's going to be tripped and that double face does overwhelm. It's going to be a รอบที่แล้วแฟนคนเดียวไง รอบนี้แม่งแฟนสองคนไอ้เหี้ย อุ้ยวาร์ปโอ้จอ Manic stuff from Jorg. And he's not stopping there. Damage done, but in the flip of a coin, it's all turned on its head. PaperX and themselves up into this 1v2. Oh my Forsaken. god Quick cleanup. 4 kills for him. He has saved them off camera there. We're watching Hey, Jordan Joe, bye-bye. outrageous stuff over towards Rubble. Really giving PaperX a Hello, taste of their Kappadir, own สวัสดี chaotic ครับ medicine. And meanwhile, in the background, Forsaken is just Yeah. soldiering away. มึง Taking คิด out ไว player มาก after คิดไว player. ทำไวอ่ะ That's a 2v4, I think, technically. Maybe a 3v3, but เจสันกูเซฟแมน Forsaken team captain IGL bailing them out when it mattered the most. ยินดีกัน100K นะครับรักษาสุขภาพนอนเยอะๆนะขอบคุณครับยูขอบคุณครับ Most there. PaperX looking to จอมึงบ้าจริงแคท more. Salvos though, an adjustment called for here by G2. Looking to really fight this one forwards with a lot of util in the process, but Trent beamed down through the smokes. Still, bullets going to be rattling forwards. But that you are no more. Jing paving the way to success. The rest of his team can follow him straight through. Jorgamo looking to answer back rapidly at that, but still shut down with a bullet to the dome. That's incredible awareness there from PaperX, dodging the flash. Valen would have to go huge. Lying This in would wait. be monstrous. Dissipate still. The play's just not lined up for him. It's up to Leaf now. 1v3. ลีมถ้าเอาได้ก็บ้าไปอ่ะเพื่อน One of the first rounds where we've seen teams actually clash over towards Rubble. ไอ้จอไอ้เยี่ยมไอ้ยากเม เฮ้ยไม่เอาไม่น่ารักเลยแชทอะไรเนี่ยทุเรศไป Forced out here. Does Leaf get a free ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรเลย It's a wild off angle. It's so เลื่อนไปนะครับ isn't it? Oh, he just โว้ One bullet. micro flick. Forsaken.
doing backflips in the spawn. Leaves it to 1v2. Like you said, Silver Line would be ult speed. ไม่เกี่ยวเหี้ยคนมาแข่งกันของเขาอยู่ว่ะมันก็คนเหมือนกันนะเว้ย Anticipating a reswing from a different angle and position, but at some point has to expect it. Time's still starting to tick though. Options very much limited, and now an unwinnable spot to play in. No time สวย exits. เอาดิใหญ่เซฟใหญ่เซฟสวย I really like the way that PaperX take rubber control in rounds like this. So, like I said, Forsaken throws this smoke that starts high up in the air, and it actually obscures Jing when he jumps in. กว่าจะเบรกได้จัดเชียร์ใครไปเหรอจัดเชียร์เป็นเล็กแล้วก็ฟนาติกครับวันนี้อันนี้แบบอะไรแบบแรกครับแบบแรกวันนี้จบตี 2มาจะว่ามีสิทธิ์นะเว้ยวันนี้จะว่า6แบบนะแชท And so Jonah P just gets stuck there inside tree, not anticipating Jing coming in. Huge ตี 3ไปมึงจะโอเวอร์ไทม์ด้วยเหรอ PaperX's raise, and still with 4 other ults to play with. Pulling this one back. One round. รอบแรกเชียร์ไม่ดูเลยโคโค่สวัสดีครับ Hit to lock off C. They didn't clear. He didn't clear it. Balin just tucked into the corner, nice and tight and pretty there. He's going to be able to find it a little bit more. But something with some information. Backs up and will respect it. I mean, a bait and switch play is one thing, but against a Yoru ultimate? That's just a big mistake from something. No. Just left them at a disadvantage now. รู้ไม่ได้ว่าหมาไม่เกียร์ Now 4v5. Jonah is so committed. Hyper committed. He's got no real backup as well. No help to help him out. That wall's on cooldown. Needs it up ASAP. Nades are flying forwards along with the bullets. Surely he doesn't survive this. He's trying to counter-spam them all the way back. And Jonah P gets out. ผิวไป Good support from the rest of his team to get Jonah out in that position, but it's got to feel disastrous on the side of PaperX. You've somehow been left in the 3v5 at the back of all of this. ก็เป็นคนเขมรไงหรือจะบอกว่าไอจอมติโมเป็นคนไทย เคมหรอมึงเคมหรอเฮีย Containment is the name of the game for G2. Not letting anything slip here, even committing ults into their own. Still a 3v5. Respect shown. Salvos. Planted. Off the mark, doesn't deny the plan. That's going to be an extension into the round. PaperX will have a way back into this one. Battering against them. Just flying forwards, but kills. Nightfall now. Scatters forwards. He's even collected a few of his own. And just like that, it's a 3v3. Players are noted. Drop down into pit. The C's to try and cut off these angles. Steel Garden even being offloaded here. With no weaponry to work with, it all comes down to the sidearms. Valin dismisses Patman, brings it into that 2v2, but time is ticking. It's getting away from them. The Thorns delay it. TP in. Valen's looking to try and get at least a bit of a tap onto it. Damage through the box. Satchel on the top. Defy in the feed. Wait, that like he is insane. No chat. All the PaperX are behind by. สวยโยย At the start of that round, PaperX have been saving these ultimates so much because they use them in post-plant situations. But they lost players really early on. A 3v5 that they managed to turn with those ults. The fade, the huge value once they save them into that position, but there are always chances that you just lose the early skirmishes and you're in a spot where you don't even want to. You don't even think it's going to leave them with ults in hand. นี่ชนหมัดกันหน่อย Saved. เย้น่ารักว่ะน่ารักว่ะสองคู่นี้เขาได้ว่ะเขาน่ารักว่ะ Perfect round for PaperX to clutch from the jaws of defeat. สองคู่นี้เขาน่ารักจริง Big ult back. They had a lot of ใครเมาแล้ว G2 กลัว G2 เริ่มเอ้า G2 ก็มีบล็อกเหมือนกันดิ Thankfully, Divine Patman did. ว่ะ G2 ก็มีบล็อกน่ารัก Going back in the other direction towards G2's favor. As soon as they get their guns online, assuming that there's no thrifties happening and the score levels out at 10 to 10, that's when you're looking towards the Fade ult, maybe the Tail ult starting to come online. So คนนั่งอเล็กคือใครคนนั่งข้างอเล็กมีชื่อว่ามินินะครับมินิเคยเป็นโค้ชเก่าของ PaperX มินิคนนั่งข้างอเล็กชื่อว่ามินิเคยเป็นโค้ชเก่าของ Fnatic ซึ่งออกมาจาก Fnatic แล้วก็ตอนนี้มาเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับ PaperX We expected, I think, the caliber of these two teams, but G2 คือใครว่าจัดวาเล่นครับคนเล่นสโมเนี่ยยิงไป13ตัวเนี่ย PaperX winning rounds with ไหลป่าวะโทษที all bunched up fighting together. This round it's about dodging the threat that Leaf has with the judge, I think. Simple take towards Mounds and now sending it even flying further forwards. Anticipating! Well, that's not going to happen. Oh my goodness! Leaf expecting No to play way. the TP forwards as well. And he wants a little bit more. Oh my god! Swing around to the side. Something really being tested from this spot. And helped out. เอาไปหนึ่ง
Starting to billow out of the main choke point now. Getting a bit of a move on a direction time test from Jorg. Fails it for now with that sheriff. ไอเจียวชื่อจะอยู่ตรงกลางปะครับสักส่วนใหญ่ครับผม Before even being committed, G2 feeling like this is 99% winnable. TP is going to be broken there from Valen. A lot of ults committed on the side of G2, but a pause called for here by PRX, looking to see if they can buy their time, weather the storm. They should back out. They do have that weapon advantage. They're putting so much pressure on these PRX players ทำไม before they พี่ can ดู put ไล the ฟ์ plant ของต่าง down. ประเทศครับทำไมไม่ดูของไทยหรอครับ เพราะว่าพี่จะฟังภาษาอังกฤษครับ มันฝึกภาษาครับ But now they're worried that PRX might have left. There's still 40 seconds in the round, and G2 have just thrown every piece of util, hoping that PRX เห็นไหม would แบบ take เนี้ย the เจ bait สัน and เป็น go ไอ for จี the เอล team แต่ fight. เจสันไม่อยู่ตรงกลางมันแล้วแต่ครับคืออันเนี้ยไอตรงชื่อเนี่ยมันเรียงจากที่นั่งครับและปกติไอจีเอลเขาจะนั่งตรงกลางกันแต่มันก็จะมีบางคนอ่ะแบบเจสันจอนคิวทีที่แบบไม่ชอบนั่งตรงกลาง The weapons not on the side overall here for G2. Plant down as well for PRX. Cement themselves into post-plant positions. Valen's going to get given an aim fight at some point. PRX better hope to win it. Something's heads on a swivel here. โกหกเดียว Step สว past the เครื่อง smoke, ห but มาย just สี่ waiting เห for ลี่ the ยม right โก time to หก strike. ด่า His ส bullets ว going straight เครื่องห towards มาย him. โกหกด่าสว Still, เครื่อง Soldiers ห going to มาย be down. The สี่เหลี่ Jonah ยม P does pick up that gun in his hands, but Why? yeah, there. Something got it all handled. 10 to 10. จอนคิวทีไปไหนแล้ว Brought to. Good patience จ there. อนคิวทีไปไหนแล้ว ขออย่างเดียวเลย Drawing อย่า all of ให้ that น้องบอก utility เป็น out ส of นาม G2 อารม and ณ์ just ของ slowing พี่อเล็ก things down, เหมือน cutting ที่ noise. ชอบโดนประพาน ไม่น่าเหลือถ้าน้องบอกเป็นสนามอารมณ์อ่ะ The rest of the map. กับหลอกพวกผูกอีกล้านคนชื่อ Divine wins the really critical 1v1 against Valen as something cleans the rest of the kills up. จัสไม่หลอกเธอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่ I จัส said the หลอก key in เอา this ตา round ม was avoiding ไม่ได้หลอกครับ He got two. พี่ครับ The ธนา PRX คาร again หัก dig ตังค์ themselves ผม out ไป of a hole. 30เกิดจากอะไรอะครับ ผมก็ไม่รู้นะลองดูอีกทีครับมันอาจจะไม่หักแล้วก็ได้นะลองดูอีกทีครับ Did use that fade ult though, พี่ so จัสช่วยดูแบบ ult's นี้ very ให้ even ได้ไหม across ค the รับ board. พอดี Spam ลุง dance, ผม bit น of อน bullet อยู่ tags into the leg of Jing. มึงก็ไปนอนดิน้องเอ้ยไอ้อะไร In, but it's a lot of damage to contest with, and Jorgen's just sitting there with the op. Actually looking to contest. เฮ้ย Something ที่คุณดีนะเฮีย for now, still alive and kicking. แมปใครครับแมปนี้เป็นบริเซอร์มาครับอุ้ยดิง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  That's ดิง an insane shot. What a pre-fight. ใครจะไปเป็นไอเจียต่อจากพี่ทีมจัดไหมเหรอมันถึงเวลากูแล้วเหรอ Somehow Leaf survives. Gets a little bit of door frame between him and the bullet. Now, great migration. Not that PRX control making right their way off game. over towards C. They know the damage done to Leaf, so he's not going to be playing as aggressive, Leaf. Still got a snake bite. Could make the difference when this util starts getting sent flying forwards. Now with that C's and an A, there's a snake bite. Attempt to drop them. Mort even committed on top of it. PRX, a lot of util being used here, but to no real โอ avail. เคเราเฟกเราวิ่ง So time really starting to tick down now. 40 วินะเว้ย Dangerous. TP over towards Rubble. Forsaken wants to stick this one โอ้ as well. It's got a ดี good นะหมา trails over ไม่ the ไม่ wall เช็ค tank. ไอ้เฮียเมื่อกี้ 30 It's seconds a lot of left. unknowns in the minds of G2. They're wondering, is he TPing into spawn? Where is this guy? But Jonah's clearing it out quite diligently at the moment, and we'll still have a timing to stop this hit coming มีอะไร through. เคลียร์ Still ซ้าย gonna ป่าวะ be Anchor with the Odin. Still going to be tested, like you said. Forced to anchor now with the แม่งมี Odin. ปืนอะไรไม่รู้มันมีโอดินเนี่ยแชท Try and cut โอ้ them โห off. It hurts. Spike down A. Split them in twine. PRX right now, they don't know which way to look, which way to What? stand. Toppled at a moment's notice. The pressure was there, but long-range support with that salvo at the feet. Couldn't cross that Nah, this boundary, Odin couldn't is get themselves crazy, onto bro. the A side, so PRX find themselves trailing by one again. First round, I think, where we've seen one of the attacking teams look a little shaky. Usually it's, you know, something excellent coming out from the defenders. This one, perhaps a bit too simple there for Jonah P. With only 15 seconds left on the clock. No threat coming towards B in the mid-round. No real risk that there was going to be a repop on the C site. Thankfully for PRX, Oh, this is crazy, man. Completely, but they are going to be coming in with a stinger and a judge on Jing. Maybe an opportunity here to end B and make use out of these short-range weapons. Well, they might want to go for it, bit of a B split, or just a fake of the A util. And looking to go straight forwards. Flying forwards at that. ทะลุทะลวงมากทะลุทะลวงมาก Could do some real damage here. Trying to take that peek. It's an unsmoked angle. Trent is no more. Obliterated in a process. Whoa! Forward to the information. TP's back out to safety, but there's still a player down on the plant. Now finally going down. Heaven control there, threatened from PRX, and then once they know that G2 have seen it, they immediately drop back and try to fight on site, creating presence in as many spots as possible. All players on site, with the exception of Divide. Taking that Home. peek in the fight to be taken. Home. And that is beautiful work.
2 players dropped in the blink of an eye for G2. ไอ้ยบางเราเหมือนลืมหายใจอะฉันดูแบบตอนมันรีเทคกันนี่ Forced to back away from this fight. PRX bringing it back up to 11. I was praising the fact earlier that G2 felt like they were one step ahead of what PRX were doing. This round, จีดูอาขาดแต่หยุดไม่อยู่อ่ะดิที่มันทะลุทะลวงจัดเป็นไปเลยอะ just got away with keeping the op. If Jing had chosen to go stairs there เป็นเลย instead กัน of เดือด heaven, จริงที่หายใจไม่ทันน่ะ I think he's going to escape to tree and find some safety. So both big weapons safe for G2. จะทีมไหนเป็นจะเชฟเป็นไปเลยครับ I don't think they were actually ahead of that one. I ไอ้ think เหี้ย PRX มันเก really มกู caught เมื่อ them กี้ off เลย guard ป่ะ with มัน the fake กูเลยป่ะ bubble แชท until into a B แบบ pop. เดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยอ่ะไอ้เหี้ย was down for the count, right? Yeah, usually the round. ถ้าใครเล่นไซเฟอร์นี่เป็นกูเลยนะเว้ยยิง3ใน4ไซส์อ่ะเชอรี่ป่ะ As the plant is going down. This time they actually had paranoia and a stunt to try to do that with. Think about that. Literally the free round. But Trent got caught. Didn't catch quite what Jog was saying there towards the end about a free round. 11-11. ไอ้เย้ย At its highest. Adjustments that are being made. ใช่เหรอ Tweaks as well across the board. Salvas far breaks Ui. open the blue room door. บ้าไป Not anticipating ไม่ว้าบ that หรอ spot. He's a big มึ game งสู้ต่อ player. วะ Delivers them a killing blow onto Jing. Right when his team needed it, and the slightest of jabs to work. Whoa! That is disgusting stuff. He is playing so well in this match so far. คำพูดมากมายความหมายโรตี Something may have found himself a bit of a pocket to play in. Still, players might be watching it. An awareness that the door is open. It was Trent who was the one to do it. Shallow angle that he's watching this from. Flash. Still contacting up here, PRX. Leave from behind. It could be that backstab! Oh, what is that by Forsaken? Quick 180. คันนักแข่ง Snap ยัง back ยิง and หลังมัน punishes ยาก Leaf for the hubris of จะเอา trying อะไร to กับคน contest. ทั่วไปแบบเราแชท Three huge Hey, moments yeah. where Leaf has had a bit of a whiff, but this สมาร์ท one วอส might โบ punish จะ him ตั้ง the หมด most. ชิลแมน He's still got 19 kills. He's still playing great. But big kills ow. are getting away from him. Lurks on lurks. The Vive all that space over towards C. Open ground found, and Wait, something wait, now can be wait, the backstab. Oh, what a time. Still with that player disadvantage, but it might not matter with something playing like this. And like you said, the timing is It's all about everything. timing bro It's all about how fast G2 end up playing it, but he reveals it early with that kill into Jonah P. No one's turning to look at this right now. So he Not did. at all. สวยดิ Communication just going to miss. ไอจอ PRX ทำเกมเพื่อทำไรไอจอบอก again from the brink, again at the player disadvantage. But it's inevitable. It's going to be that 12th round. I think this round is utterly and completely แม่งเลิกนี่ different เลิกนี่ if เลิกอ่ะ Forsaken doesn't somehow land. โอ้ my god Okay. Go for the Cologne play. I think this round is so different if Forsaken doesn't somehow spin on a dime and กู land ถาก a ดูจริง 180 มันคือ kill มันปล่อย onto ตัว Leaf. ปลอมไปเลยมันจะเดินตัวปลอมอีกรอบเหรอวะ Sometimes from the ฮะ PRX players, ท especially ำ something เพื่อน seem มึงปล่อยตัวปลอมไปมันยิงตัวปลอมมึง because he's reacting มึงเลยกลายเป็นตัวปลอมไปหนึ่งรอบ And sure, you can look at Leaf and you can blame him What the for fuck? having a bit of a whiff. But how many other players are reacting to this There's no way. quickly and deleting the player behind? There's no way. And it's actually a bit of a tough shot because as he moves, his model goes Yeah. downwards. Oh my too, 'cause he's on god a แม่ง staircase. พาแพ้เกมเลยเนี่ย Down into the pit. พาแพ้ลาวเลยนะ Forsaken didn't land that though. I think it's G2's round. Oh my god And maybe therefore G2's map. And now Oh they've got my a fend off God. map point. Huge heroics from PRX. Bringing them to that point. ปลอมเลยปลอมเหมือนกับคำ Disastrous พูด for ของเขา G2 ที่ to บอก lose มึง this ไงจะ opener in this fashion. It's exactly the way that the last time that these teams played each other ended up. 13-11 lost to G2, and anticipating that TPT pin No to the way. backline. Jogamo's got his watchful eye Wow, onto it Joe. still. Bullets going to be rattled on either side here. Damage is being done either way. Judge in the hands of Leaf, he can't get much done at all. The rifles are singing in the hands of these PRX players. Still a salvo, still an ult here for Trent. Chance for him to get back in, but a lot of damage done to Jonah P as well. มันมีอันติเทส Gonna อยู่ have นะ to use everything at this point. Space given up. Presence being shown and forcing Wait, Armageddon to be used that's a just bad to take ult. site control. G2. nice Meticulous, they're like surgeons when it comes to these retakes, just trying to divide up most of the site and see if they can take this one nicely. But they have to get their eyes and watchful eyes, and Lee smokes. Valin does punish it. Forsaken dropped in that IGL dip. Jing from the side has got a nade waiting, rebounds, but a little bit too shallow. Attack onto it. Horn needs to be dealt with. It's all coming กู down ไท to the มิ่ง wire. สวย And in slow motion, could we have it any other way? มาเน่ Goes to PRX. เหี้ยเกิดควยเลยขึ้นไม่รู้ว่าเมาจัดอะ Back and forth from the very beginning. PRX pulling it out from the brink.
What a game to open playoffs here at Champs. NT เลยเหี้ยเป็นกูเป็นลีฟแล้วกูเศร้าว่ะกูพาเพื่อนแพ้อะ The best being brought out of both of these teams. I cannot wait to get into the action as we look forward to Grow. อุ้ยต่อไปโคโลเปเปอร์เล็กแชทโคโลเปเปอร์เล็กโคโลเปเปอร์เล็กเฮียมันไปดูสแตทหน่อยดูสแตทหน่อยทุกคนกูอยากเห็นโคโลเปเปอร์เล็กอาจารย์ฉันจะใจวายW leave bro W leave in the chat bro W miss โอ้โหจอ NT แบบเพื่อน NT แบบเพื่อน crazy man bro carry so hard bro ผมไม่แย่ถือว่าไม่แย่สกอร์คุ้นจังเลยครับพี่จัสว่าสกอร์คล้ายทีมไหนครับอะไรมึงจะพูดว่าอะไรน้องมึงจะพูดว่าอะไรถ้าใครเข้ามาใหม่นะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันเลยทุกคนนะฝากกันนิดนึงครับทุกคนเตโหแม่งโห-9 -3โอ้ fuck you เลยลักกี้ ให้เขาหน่อยไอ้เหี้ยเขาเชียร์เหมือนกันนะครับไอ้เหี้ยเขารอดูเกม 2รอดู2-0ก่อนไอ้เหี้ยรอก่อนมินิคือใครล่ะจ๊ะมินิเป็นโค้ชเก่าแฟนติกครับต่อไปเขาโหลดเกมนี้โคตรลุ้นเลยครับขนถูดผมกระพือเลยวันนี้ทารอนมีแข่งไหมครับไม่มีครับน้องอีสัตว์แมปต่อไปเขาโหลด G2 เรียบมึงว่าไงวะหาถุงร้อนในช้อปปี้ไม่เจอหรอมันต้องมาเซิร์ชแล้วว่าอะไรอ่ะจำไม่ชัวร์นะสอรี่เลยแมนจอมันใช่มันคือเขาเป็นลูกคือเขาแบบเขาเรียกว่าไงเป็นคนอเมริกาที่มีเชื้อสายกัมพูชามัวโคโลจะมันไม่แชทจะเปิดแบบ2กันจะ300 fps เหลือ250 fps ปกติไหมก็ไม่นะL1 GSTN 120 จัด Subscribe ไปที่ G2 5,000 ลน W speed wait what the fuck แป๊บนึงนะเปิดวง2ก่อนโอเคเปิดวง2เรียบร้อยแต่เกี่ยวให้หูฟังไฮไปคลาวเอียบัต2ดีไหมก็ดีนะคุ้มราคาไปที่ G2 Hot Pro Smart ขอบคุณสำหรับ29 เดือนครับขอบคุณครับผมขณะกีโก้ลุงไทยยังไม่เคยใช้ธงไทยเป็นไอคอนเลยจอมรักชาตินะมันก็แล้วแต่คนไงมันแบบกูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงคือเขาอาจจะมีเคสพิเศษอะไรหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ตลาดเมื่อมาวันไหนมาพรุ่งนี้ครับแสนซับแล้วจะใช่เป็นไปเลยทั้งใจคนน้ำมึงกี่ลิตร2 ลิตรครับLike Tiger would he acknowledge himself as American เขมรก็ยังแพ้ให้กับลูกเขยสาวแมนยูไทยJ1 เจ้าเจโม่0โอ้โหไอ้เหี้ยJ1 จอจิโม่0 is crazy bro ไอ้เหี้ยเป็นเล็กผู้ไม่เคยเล่นโคโลดจัสกูเห็นมาสักพักและเด็กไหนนอนเล่นอยู่บนเตียงมึงว่ากูไม่ได้เห็นคนเดียวด้วยอะไรมึงเอามาจากไหนมึงบ้าเปล่าไม่มีตลกพวกทารอนนี่มันดีครับกีฬามวยเขาต่อยกันทำไมล่ะครับทำไมไม่คุยกันดีๆเอามึงลองไหมล่ะมึงลองไปคุยกับเขาไหมซุกเด็กกูซุกเด็กอีกโคโลด0แชทโคโลด0เป็นเปเล็กส่วน G2 เล่นไป6 รอบ33%ว่ะ
ชนะ2แพ้4ไม่เชื่อมึงถามแชทดูเอาดีแชทเห็นเหรอฮะไม่มีตลกเห็นเห็นไวเลยนะพวกมึงอะจะลองดูในลิควิดปีเดียมันเป็นธงอเมริกาเหรอก็ไม่รู้ว่ะตอนเนี้ยกูงงไปหมดละชุดแดงเสื้อทานร้อนหรือเปล่าปลดล็อกอีโมติคอน1,500คืออะไรครับแต่มันก็แบบว่าน่าจะได้อีโมดฟรีครับไม่ตลกจะเรื่องจริงเหรอเอาดีถือว่าเป็นสีสันในสตรีมไหนฟังสัมภาษณ์หน่อย Now Alex, congratulations on Lotus. Now this matchup was pretty much interesting because we had the clash of styles. Very slow, methodical style from G2 and of course PaperX's W Gaming, and it was important for PaperX to be in control of the pace, not to let G2 dictate the pace of how the game was gonna go. So in that sense, how much of a nuisance was that Teho for you? Yeah, I mean, we had to play around it because we're not used to Teho. But we spent a lot of time watching how Trent plays. I think we dealt with it very well. I think it was okay for us. So far, no rage from you. So is it Mini kind of mellowing you out? Or I'm a little bit afraid to reach in front of him, I think. He's got way more trophies than anyone else, so... no rage. Yeah, they play very well, so no reason to complain. Right, hopefully that keeps happening in the second map. Thank you. โอเคอะไรเหมือนเจ้าบ้านเลยก็เอาจริงมันก็คือเจ้าบ้านแหละป่าเล็กอะเขาถามว่าคือการที่ชนะเกมเมื่อกี้ได้คือเราเป็นเล็กต้องคุมเกมนะครับไม่ใช่ G2 คุมเกมอยากรู้ว่าเตโฮที่เขาหยิบมาเนี่ยมันน่ารำคาญขนาดไหนสำหรับPRXพวกมึงเลิกปัญญาอ่อนนะโตขนาดนี้แล้วคิดว่ากูกลัวหรอกูกลัวไอสัตว์อย่าทักจริงกลัวนะเว้ยถ้ามีอะไรขึ้นมากูกลัวนะอะไรตัวดึงคุยตัวดึงไม่พักเลยวะก็จะกูซื้อปลาเป็นมาจากตลาดว่าจะมาทอดกินแต่กูจับมันกดน้ำแล้วมันไม่ตาบตอนนี้เลยเลี้ยงมันไว้มึงมีวิธีไหมเรื่องมึงไอ้เหี้ยแป๊บนึงขอไปก่อนคือเขาบอกG2 ถ้าเราคุมเตโฮเขาได้แล้วก็มีสิทธิชนะครับซึ่งรู้สึกว่าเตโฮเนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่น่ารำคาญเพราะว่าเราเตรียมพร้อมมาเยอะครับสำหรับเตโฮของเขาแล้วเขาก็ถามต่อว่าแล้ววันนี้คุณดูอารมณ์ดีจังเลยนะวันนี้คุณไม่ค่อยโมโหซะเท่าไหร่ก็เอาจริงนะครับผมไม่ค่อยกล้าโมโหข้างหน้าต่อหน้ามินิเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามินิเป็นโค้ชที่มีถ้วยเยอะนะครับผมเป็นใครที่จะมากล้าโมโหต่อหน้ามินินะครับแต่ถ้าถามจริงๆวันนี้PRXทุกคนเล่นดีครับผมก็เลยยังไม่โมโหครับพี่จัดให้ใครครับพี่จัดให้เป็นไปเลยครับเขมรแล้วมันทำไมวะเราไม่เล่นเรื่องนี้จัดผมซื้อคอมมาเล่นเกมในราคาประหยัด 15,000 บาทดีเปล่าแล้วค่อยอัปเกรดไปเรื่อยๆหรือว่าแบบเก็บตังค์ซื้อทีเดียวไปเลยแต่สเปคคอมที่อยากได้งบประมาณ 50,000 ถ้าซื้อ 15,000 แล้วอัปเกรดไปเรื่อยมันไม่คุ้มป่าวะถ้าผมจะไม่ผิดแต่ซับแล้วไหนเจ VIP กลัวไม่ทำกิจกรรม24 ชั่วโมงสมาร์ทรอก่อนไม่ได้ดูจำมาเดือน1แล้วซับแล้วด้วยดีใจด้วยนะครับใส่ซับแล้วขอบคุณครับออฟเฟอร์124 ชั่วโมงใช่มันไม่คุ้มนะครับอัปเกรดไปเรื่อยๆไม่จัดที่ใช้ AM8 ครับผมใช้เมาโนว่ะเมาโน PD 100X If you were an esports player which flag would you use Thailand India and Thailand เขมรก็แพ้กู1แมปไงน้องไม่เอาเราไม่เล่นเรื่องนี้แชทเฮ้ยมึงฟังบ้างดิเฮ้ยสัตว์24 ชั่วโมงมีของใจจริงไหมมีก็เตรียมไปแล้วอย่างประมาณนึงIt looks like the Teho from the side comes in handy when it comes to countering what's been going on in the current meta and also countering PaperX's timing as well. But PaperX, they managed to gain back control even without slowing down on Lotus. So heading into map 2, what are your plans to kind of stop them from pressing W? I mean, honestly, we were stopping them. I would say, despite the loss, I think largely we were successful. It just came down to 5v3s, playing some 1AT go poorly, just like the heavy man advantages. We just need to make a small adjustment here and just realize like, hey, they're still PaperX. They will take space on you. They will be in our face, and not to don't give them the respect. So we'll take the fight to them, I think, and I think it'll be a better map too for us. Disrespect. That's the key. Thank you, and good luck. คือเอาจริงนะครับถ้าพูดถึงเรื่องแผนของเรานะครับแผนเราไม่ได้แย่เลยนะครับอุ้ย
ฟินิกลีน่าหุยฟินิกลีน่าเลนหุยเอาดีเอาดี Not played this map. No. Yes. And they are already lost the race. They're baiting us. no way It's not gonna happen. ยังไม่ได้ล็อกนะยังไม่ได้ล็อกนะรอดูนั่นไงสัตว์ They're doing a normie comp, bro. This ain't Lotus, guys. Okay, double duelist, kind of expected for this. เมื่อกี้โค้ชG2บอกว่าเอาจริงๆแผนเราก็ไม่ได้แย่นะครับแต่แค่เราไปพลาดตรงเล็กๆน้อยๆเช่น3-5 4-5คือเราแมนแอดวานเทจกันแล้วแต่เราก็ยังแพ้เขานะครับเพราะว่าเราแมนแอดวานเทจเราชอบพลาดเล็กๆครับแบบอีโคเราก็พลาดไปถ้าเราแก้ตรงนั้นได้เราก็ชนะครับน้องกระซิบข้างหูมึงบอกว่า And a chance to ว่า 2-1 I want to see how many shenanigans we're going to see here for the side of PaperX. How much this map was actually prepared coming into this tournament. That's an excellent question there, Pam. I'm sure ไม่ we're เป็นไรครับ gonna เรา find ที่ out 11 อยู่ just เว้ย a second. Send it back over to เรา your ที่11 casters. อยู่เว้ย It's ไม่เป็นไร been a sideshow for map 2. ไม่เป็นไร What a bitter back and forth that กู first ไปแล้วรอ half was. G2 ช Now นะ we're แล้วเรา getting ไปเล่น to สายล่างมาแชมป์เอาดีสมาร์ท Talking about discussing this one, we're going to be full. I mean, react Andy. I think โหว really ตแมป good 2 composition. ใช่อย่าลืมโหวตแมป2นะครับทุกคน Mirror their ว่า Lotus ใคร comp. ใครเข Yeah, มรเลย it's mad that this is the แต่ถ้าใคร second ไม่ time หยุด ever มา that เจอ we've กู seen ได้ใน G2 เก play ม this comp, เดี๋ยวกู and the ยิง first แม่ง time หม ever ด that we've seen ไอเกม PRX เลยเหรอ And this was also Wow. G2's worst map, and yet they've picked it here. แต่ after G2 just เล่น getting แบบ that นี้ไม่ one เก่ง win. เอาจริงในความคิดจัดอะ Apparently just copying over their Lotus comp and not even cracking on it. They just sent it, it worked, and now they're trying it again here. This is going to be mad. แมป A lot of it 2 is โคโรด G2 เลือกมานะครับตอนนี้ PRX นำ 1-0 นะ อย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับอย่าลืมโหวตกันด้วยทุกคนมา Behind the scenes in scrims. Jing has a sheriff. Big group up เลสถือชลีฟ players. It's a 4-player stack. แบบนี้จะมีเอ็ดไหมจะว่ามีตามน้ำแล้วจัดไปสมาร์ทโบกูไม่ดูบอลแต่กูล้อไปเรื่อยเธอรอดเดี๋ยวเชลซีฉันจะมาสวัสดีครับมาทันไหมมาทันครับ BQ5 ดีครับผมมาดูแมปแรกไม่ทันเป็นไงบ้างครับแมปแรกมันมากครับคัตเตอร์เจ This space given up for free, but eventually spotted out ผ now. มตำราให้ Something. จอร์จปัดทั้งเล่นน้ำคือสูตรลับจัดการ Some shots. He's PRX going to be ใช่หรอ Prowler in his face. แม่งขน Some มา point. ยังกับตำรา Respect this one. Oh my God, that's damage จะ done. สู้สูสี Traded out though. PRX เอง G2 ต้อง still เตรียม get ตำรา themselves ระ in. ดับเรียนอนาโตมีกูปวดหัวเลยว่ะแล้วเจนจีมันเตรียม Maintained มื by อว่าให้ Divide, ชนะ making sure to hold on to PRX ตลอ control ด of that area. ไอ้ที่ต้องเรียนยันอนาโตมีเพื่อมาชนะเป็นเล็กกูจะบ้า Nice to help PaperX on the retake. Just spotting the head poking up. กูไปปล่อยน้ำมึงไปเข้าห้องน้ำมาไปฉี่มาSalvo used early. Paranoia. เวทกูไลน์โอ้เคาน์เตอร์ดีว่ะ Stun used as a response of that. Prowler alongside it. Time starting to be a bit of a สวย difference maker. สวย Done on the side of PaperX. They are absolutely dishing it out now. They're not giving it any easy ช่วยด้วยสวย whatsoever. Calm and collected. เอาดีนะตั้มตีหยุดยืนอีกรอบซัมตียืนอีกรอบ Device position ended up แลกเฟ being ด the กล้าม pivotal ถอดเสื้อได้ไหม piece of ไม่ everything. เอาเดี๋ยวเวอร์ไปสมาร์ท Keeping back those players from the link position, and then it almost felt like Jorgen Valid forgot about Devi over there. I'd like to see G2 more proactively try to fight for positioning in the post plan. Forsaken also threw a smoke towards the end there that wasn't even on the spike, so you know we might see some wobbly stuff happening. Ma. We don't know really where Corona มินนี่มีแผลเขาโหลด 100% เหรอ these teams' map pools anymore. Was towards the bottom of G2's, but they're clearly feeling decent about it. I mean, picked it here. That's purely Okay. smoke timing. Bing takes a peek and takes a shot. Okay. Reset apartment. Spectre in hand. Forsaken so damn eager to get involved. เฮ้ยเข้าไป Sidelines here, but it's all Farming equals, bro. Farming equals, bro. Taken here on the side of PaperX as well. NBA จะใกล้เปิดฤดูแล้วกลับมาเจอสะพานกันไหมแน่นอน Got bonus opportunity. กลับมาเชียร์สะพานเหมือนเดิม The composition that they're running, I mean, it's allowing them at the moment to stack really heavier towards sites. You saw them on the pistol, put 4 players on 8. เพย์ออฟแพ้ตกรอบไหมครับไม่ครับเพย์ออฟไม่สายล่างแชทเพย์ออฟไม่สายล่างนะ Be alone. เผื่อใครไม่รู้นะครับทำไมอะน่ารักกว่าเฮียน่ารักจัดอะ Get something pushed deep. Looks like B might be where he's looking to Got a try to judge. contest. Got a judgment. แบบนี้ใครเลือกแบบนี้ G2 เลือกครับ Tucking into Try this and get corner. into the corner. They were flash wanting Yes. this every time. Uh-oh, this could เฮ้ย get เฮ้ย deadly. This could ไม่ get เช็คก็โดนไปดิ dangerous. Before he gets out. มึงไม่ได้ใช้มิกเซอร์อะไรใช่ไหมไม่ได้ใช้ Quicker than the haunt landed.
Jonah P didn't even wait for the haunt, or rather, sorry, Jorg didn't wait for Jonah P's haunt. Just expecting that they would respect it, I think. สแกนช้าไปเมื่อกี้ลงมันก็ลงเร็วแต่ว่า They're ready. รีบไปว่ะจอร์จิโม่ Looking at different angles here. I mean, he's worried about mid. สวยดิ Jinx there following up on top of it. He gets another. Following with the TP. Cheeky enough, but it's all being watched for. And this is a bonus conversion. Waiting in the wings now. I mean, PRX could not have got off to a better start here on the road. A map that showing no signs of. ไอ้สัส It's a crazy decision for something to tuck himself into a corner. เป็นเจ้าคนหน้าข้างอะไรคือใครชื่อมินีครับเป็นโค้ชเก่าฟนาติกครับ But he finds a moment. มันรีบไปไว้จออ่ะมันงั้นไม่ได้ละ Onto Jorgamo, and then also I'm fine with Jonah P going for that swing. คมว่ะ Because he catches Patman with Util in his hand, but Patman is so fast to react and respond. Big dagger? No. That's devastating. First map, it was all going well. Wait. The pistol rounds looked excellent. No way. Take They pause also or got huge amounts of first kills. time In terms of out. the theory, I can understand why Josh is saying God we only need to make some damn! small adjustments and we would have won that. Jorg and Leaf on their own together were 12-3 in first kill to first death. Which is ridiculous. That's absurd. That is utterly monstrous from Jorgamo and Leaf. Now, of those rounds, though, PRX won a third of the rounds where they were down in a 4v5. Saudi! That's ludicrous. I mean, that's looking like Team Liquid out here. And I mean, you watched it happen, didn't you? There were multiple 3v5s, 2v4s. Yeah. Big clutch rounds where they were able to really. โบสามเนี่ยโบสาม And ค what รั it บ led to was that มา PRX ดูกู won ตามผมมาวุบคันเลยเหร a อ large majority, actually, of the gun rounds. หลอนจัด Two-thirds of the gun rounds เชี่ย went towards PRX. ทำเอาเร็วมากแชท So they ดิ were เค able to come through despite losing double pistol. Now here, G2 have put themselves in a hole really early on. So this is going to be a very difficult one for them to get themselves out of. Yeah, how do you dig เฮ้ย yourself กูตกใจ out? มากเลยเร็วเกิน I guess you would be expecting this map to still go defense-sided. But a lot of my expectations about Corrode are being challenged here at Champs as we get the different regions' ideas matching up against each other. The double duelist, for example, that Pacific are running a lot of, does seem to do. ยังไงดีไทม์เอาท์มาโดนหรือเปล่าถ้าไทม์เอาท์มาแล้วยังโดนกูก็จะขำให้นะเว้ย Gotta say too. เจแปนฮัลโหล I don't think I'm that much of a fan of PRX's comp. I think the Raze is. กลัวไม่ได้ใช้เพราะได้13-0โอบ้าไปเอาดี No doubt that it's comfortable territory for Jing, and he's going to make it look good at some point. Sometimes that's all that matters, really, is ensuring that the comp is comfortable. เสี่ยเมลสวัสดีครับ Doesn't bode well for a lot of teams. If you're PRX, play some wacky stuff. It's. But usually, I mean, the wacky stuff is. เพิ่งมาแบบเท่าไหร่ล่ะครับแมป2ครับปูเป้สวัสดีครับผม Roles that they want to play. สบายดีไหมครับกูจะตัดทูบ็อกตอนรับก้าวเหรอเฮ้ยแต่คนตัดทูบ็อกตัวเนี่ยผมว่ามันเข้าแล้วมันเท่นะแต่กูตัดทูบ็อกแล้วกูจะกลายเป็นคนไร้บ้าน Risky, very risky. Don't want to give a gun away here. It's only 30 seconds left for G2 to play with. ดูได้แมปแล้วลืมวันเดียวดีครับกล้า Always heard that. Is this FNC Thailand? Yeah man, it's me bro. Actually, he might not have done. He's not calling for the full rotate. At this point, it should be very obvious. Defy! Stalwart defender. One man whole side. The one to try and lock this one One down. man, one man. Anything to No. try to pluck off the heads. Away from the shoulders, 15 seconds left. Double face in the end here. The TP into the back line. That's a timing that was unanticipated, yet still with the shots. Leaf is raining down lead upon them. Raining down. Shot after shot. These are hammering blows, and it's brought G2 into a 1v2. But they don't know where something is. That's what something has got to play with in this spot right here, but against a sharp aim of Trent, not quite doable. So just like that. That's a criminal round again. Yeah. Because I think Defy did so much here. Double contesting, slowing down massively, which plays Jing and Forsaken into the side. Leave is just on a heater. God damn! Fantastically crisp shots with รี the บมา sheriff ไปเพื่อน and steals a MasterCard Thrifty away from PaperX. There you go. Filthy work to get it back in. รีบมาไปเพื่อน But we saw a lot of Thrifties on map 1, at least in the first half. Something now pulls out the จนนาพียิงศูนย์คิวเลยแชท to take an aggro angle on A. ไม่ขำแล้วครับไม่ครับ It's hard to ดูมัน off ยิง this สิครับ line, though, when Viper wall. พูดไป Leaf's Viper Wall gives you a lot of things to worry about over here towards A. You see, actually, he's pre-aiming the right-hand side.
มึงจัดให้เลยไว้เหี้ย And the horn broken immediately. For a bit of a clearance. He's taking a lot of risk here, but not punished Wait. for it. Gate Crash about to run out. น่ากลัว We'll have to respect this at some point. Well, I think he'll respect it when he has a drone in his face. Gate Crash has faded. Time to jump. Slow play from G2. Much slower than we saw on Lotus. Every single second counts. And these two teams, drones going to be popping out into your face, which ลูก is ชิ้นขอบ broken. คุณสำหรับ However, เมมเบอร์ something ค is รับ still there. ยินดีต้อนรับสู่โรติเกงครับผมใส่นมด้วยขอบคุณครับผม Still alive though. Salvo forcing him back and away alongside that seize. And it needs to be that collection across fire setup in tight formation. G2 still trying to find their way forward to this one. Ults are being earned up. A lot of avenues uncontested though, and Jing looking to see if he can take that fight. There's that punishment we were talking about prior. Against PayPrex, going to keep guns out because they will be willing to take those duels and take those fights indeed. It does go both ways. Trent. That's a big kill. Massive one. Frees up the flank away from it. Now has the armor gun. He's going to be using this preemptively. เพิ่งทำงานเสร็จอย่าลืมพักผ่อนด้วยนะครับปุ๊เป้ Hasn't really been saving his utility for post plant. Just trying to buy a bit of time. Good nade. Rebounding. That's going to be a perfect position. Leaf surely goes down. That's half HP. Drifting away, and it's a half clearance. Jing anticipating that it was cleared out. Leaf, the savior once more. เฮ้ยปกติเน็ตมันแรงกว่านี้ไม่ใช่หรอวะแชท A couple of rounds there, hasn't he, Leaf? Jing was convinced that corner was clear. I mean, I don't blame him. It was very close, wasn't it? Trent also hits a really important shot there onto Patman because it gives him safety in yard. They know that then both of the retakers are coming from this spawn area. This kill, had it gone the other way. Damn. Oh my God, Nate. Don't think he was getting that. Good setup towards the end as well, actually, in terms of playing around the revival wall. They had Trent ready to swing through that, so even if Leaf hadn't been able to get the kill, I think the trade would have been there. And this is something that G2 โดดแล้วมันเบาลงนะโดนขามากขึ้นบ้างอะไรอย่างงี้ป่ะ The Viper composition. Leaf is just putting that wall down on A every round. I thought it was maybe because it was their first time playing this version of the composition. มุมนั้นถ้ากระโดดมันลดดาเมจได้กูเคยเหรอ Seem to want to take fights through mid quite a lot on their attack. Just open แบบการรีบูทำให้การขาว face their own wall, right? Yeah. Which normally a lot of teams มี take it. เรื่องจะเล่าเคยตัดทรงนี้มา 3-4 รอบแล้วกูจัดทรงตอนแรกมันก็ดูดีนะจนกระทั่งเพื่อนกูทักว่าดีเจนุ้ยกูกลับไปตัดอันเดอร์คัทเลยสัตว์55 PRX taking attack time out here. The brain เฮ้ยได้เพื่อนจัดหลายคนตัดถุงบอลก็ดูดีนะรู้ไปแล้วแต่คนมาแชทกูไม่รู้ว่ะกูไม่เคยตัดกูก็เลยไม่รู้อะ Just leave hit shots. I don't think you have to be too worried about that one again. But the จะเอาใครมาใหม่นะฝากกันนิดนึงฝากกดไลค์กดติดตามกันได้หน่อยนะทุกคน theme of this attack half for G2. So round ช่วยกันนิดนึงช่วยกันนิดนึง want to pay แพน attention. ด้าไม่อยู่แล้วหรอครับแพนด้าอยู่ครับแต่แค่Seconds are dwindling down here as we get into round 6. ไม่ได้แบบนั่งด้วยกันแล้วอะงงไหม Big presence from PayPrex over towards B as well. They're going to be claiming a lot of that side of the map. เฮ้ย what the fuck Central drift now going to be used by Look Joy out. to try and set them forwards. Drone. พี่จัดตอนนี้ผมยาวแค่ไหนพี่จัดกลางหลัง Evac cord 4 needs some help and มันเล่นเร็วเลยว่ะเล่นเร็วเลยเล่นเร็วเลย something. Waiting into the sidelines, but now he's out into the open. Okay. Up that fight. It's an instant response. Balance straight there. Wants to try and take the fight to him, but he Jason, actually nice shot. hits him in the process. Pit down. Can't get the plant down. Gives him a bit of coverage. The seize is good, at least with that connection, and it's gonna slow down these PayPrex players. But where'd you call for? Rotations abound. They're looking to go back into mid, but there's a flank on flank occurring. This is a weird one. Leaf's gonna have to drop his pit. Jonah P. Oh, It's no, the timing. Just missed it. Wasn't on the sightlines. Device spotted out. The pit's going to be falling as well. Quick scurry away. They know the B's open now for the taking. Might be a timing here for Devi up mid. Just like that, Forsaken as well wants to fill in the gaps. He's got that ult earned for that occasion. เจสันเนี่ยว้ามาเจสันว้ามาเจสันว้ามาเป็นไง 38 seconds comes through and he's killed. What is that? He's so good. Disgusting stuff. 30 seconds left. Playing and weaving around his smoke. He's made the B site his den, and there's only one more option really left for G2 to work towards it. This is B site. They have to find a way past it, but again, Forsaken. Whoa, Jason! He's walking on bloody water at this point. That's damn! He is utterly unbelievable. This is the kind of form he was in น้องจริง at มันเคย Masters เล่นใช้ Toronto. เชิงด้วยมั่งปะวะ เขายิงอย่างเดียว He's won the round on his own. คนเราบางทีมันไม่ต้องการเชนเจอร์หรอครับถ้าเรายิงได้เลยครับดูดินี่ To the other side of the map and holds them. เชนเจอร์ทำไมถ้าเรายิงได้หมดเลย
from getting any level of space or plant down. กูบ้าไป The way he plays when he's on like แคนดี้สวัสดีครับนี่คาร์ลสวัสดีครับผมไม่คุยนาน 8-3. ใช่ครับถ้าเราทำไม่ได้Strong where are you bro Strong don't know bro I think he busy bro I hope he good นะ Yeah. Not as aggro as he was. เคยไทย Bit more respect given. เนี่ย Bit of a bait setup. เคยไทยเอาเรื่องจัดอะเกมเนี้ย For the information, that's a drone that does tag. Wow, that's actually Hold on. pretty mid. Still wants to Wait, spur that's up a for the fight. miss? There's something, there's no How? exit for him. He has to nail that shot. อุ้ยบ้ามากบ้ามากบ้ามากบ้าไปบ้าไป To play around. There's อุ้ย no way. There's อุ้ย no way. There's no way. Yeah, He's going for that. That's overheat, far too man. cheeky. And Leaf will punish you for it. Well, those are the kind of wild plays that you've got to expect when playing against PRX. And it left and around. Low percentage chance, but he still goes for it. And actually, they're looking to double re-clear into Leaf again on A. Face your fear! Michael's going to be sent flying forwards. That is a lovely clearance for Saket. Juts out, and this guy is walking on water at this point. He could do no wrong. Pacman, nowhere safe to stand, but he does find a slight pocket to play in, and even adjusting the aim towards the final moments. Jorgamo delivers them back from the brink. Very gives aware. them a win con. Super aware, kept his gun out the whole time, ready for those fights. 30 seconds left. But instantly the flank coming through again here. PRX putting such a premium on that. And Jing can distract enormously. Still full util and an ult. Really How are you going to look disrupting. at Forsaken in the middle of this? Exactly. Still eyes are trained towards main. โดนดิ Showstopper. ว้ากูสวย It's going to be Forsaken revealing his hand from the spot. And Jorgamo supplementary with the spam. There's a smoke in his face, but that will be dissipating. And he gives it up for the even fight. Still, shots are going wide. Going wild. คุณไม่โดนสเก็ตได้ไงวะ But the smoke propped up over towards the top. It's an impossibility. Home. Surely Forsaken, you can't be winning this. 7 bullets! Oh my goodness! Jorgamo that just about wrangles control of the round. Incredible round from Jorg. But man, when you watch Forsaken, he makes you believe, doesn't he? That one was an inch away from coming through with a ridiculous clutch. You can just tell in the way that the G2 players are playing against him that they are fearful at times. As soon as the smoke isolates Jonah Pease, he's cooked in Hook. Ults come online though. Jorg with a huge one. 3 big kills of the 4 he's got on the map. 3 required to convert round 7. And just keep เป็นดีเลยว่ะ Going to the headphone users for that one. This has got something on a deep line. นิดเดียว Again, you look at the VOD of what G2 were พี่เชียร์ใคร doing. พี่เชียร์เป็นไปเลยครับ To clear B. Pretty much every round they were going in that direction. And yet, something still wants to fight it and contest it to try to see if there's a gap. G2 มันเก่งยังไงจากไหนบอกหน่อย G2 มาจากโซนอเมริกาครับเป็นอันดับ 1ของโซนอเมริกาโหดครับโหดมากๆ G2 Always testing. โหดแบบโหดเหี้ยต้องให้อ่ะ Always with that raw confidence in their own aim to be able to. เอ้ยใช่เลยJJaz กรณีว่าสมโบ Real tricky spots. The shots rattled off down. ด่านที่บุกหรือการตามหลักมันไม่ด่านกันนะครับ This information, dimensional drift going to be used, and he spots out a multitude of players while he's at it. No, he's caught everyone, hasn't he? He's seen everybody apart from Leaf. Back over towards A, everyone but Leaf, and Leaf does collect. And now the triple face as well. Punish onto Jing, trying to offset that disadvantage they found themselves in, and now all the way over towards B. It's up to Pacman, he's got that ult in. Oh, bye-bye! Really take the fight, he was forced into it, whether he liked it or not. Now those peaks I'm not as big on from PRX. Jing there swinging from mid after something has just seen. There's 4 players in mid. It's going to be so difficult to catch people without guns in their hand there. And then Pacman, I think, probably could have played that a little better than wide swinging with an Odin. So this round, not my favorite that PRX have put together, and it's going to allow G2 to tie things back up 4-4. โอ้เครื่องมันติดแล้ววะG2 อ่ะ Timings to exec as the defenders use Yoru ult, because you don't want to just give them the info and exactly. พวกขนาดนี้ผมคิดว่าถ้าไปที่แชมป์หน้าไม่ไปแต่ไฟนอลบอส Wait for PRX to peek into สองทีมเนี้ยคือไฟนอลบอสเจอกันเองเว้ยในความเป็นจัดอะ happened a year ago, where G2 would just hold ไม่รู้ใครคิดเหมือนจันหรือเปล่านะ and allow PRX to make the mistakes. It's really tough to make this style work. เจ้าไฟนอลบอสอะเนี่ยในความเป็นจัดอะ Far fewer mistakes, and the player form is amazing. I already talked about that on Lotus, where you saw เราบอก G2 JJaz แบบนี้มันก็แบบที่แล้วก็เป็นอย่างนี้มันก็ใช่แต่แบบ because PRX are playing Corrode for the first time ever in a match, you're actually มันน่ากลัว seeing ไง these kind of mistakes come out.
maybe it is a decent idea for G2 กินอะไรเซเว่นนี่ไม่เอา slowly ทำชี be ส defaulting around the map with guns out. เกี๊ยวน้ ปีสองแข่งนี้ก็สนุกเลยใช่ไหมจ๊ะ ำทำไมวะ Stop some of the bleeding because they've only won โท one ร out มา of the ที่ last กูรู 5, โทร and that มา was โทรมา an ที่กูรู unbelievable round. คือเฮียโทรมาชิคุรูคืออะไรวะเขาคุณกินมายังไม่หายเลยเธอต้องกินข้าวกินยากินยังเนี่ย Forsaken, this guy. แต่8 ทีมไหนบ้างนะ8 ทีมก็มี G2 เป็นเล็ก Fnatic DRX ใครอีกวะ MIBR NRG That's just that PaperX difference, I think, as well. They've got shooters across the board, all 5 of them, ready to hit back. So it's part of the reason why it's hard to control the pace, like you were saying, against TH แล้วก็ shooters right back. ใครวะ GX GX Have to credit him. แพนด้าไปไหนจากแพนด้าก็อยู่เลยครับแต่แค่ไม่ได้นั่งตรงโค้ดบูธอะแบบกับโค้ชอะอยู่แถวนี้แหละแล้วปวดท้องนานเกินจะ24 ชั่วโมงแล้วเพราะมันจะปวดเพราะเธอไม่กินข้าวครับมันจะปวดอยู่แล้ว But actually, the majority of what Leaf has been putting out there has been really solid. Like I said, dominating the first kill department on Lotus. He was 4-1. ใครเห็นที่ส่งใน IG ป่าวะไอ just generally racking up a lot of kills against the team. โซนอเมริกานะเฮียกูเห็นในดิสคอร์ดละแล้วปวดใจแก้ไงไอเปาเลิกดิเฮีย Couple of lows, but a lot of highs from this guy. ข้างห้องมาไม่มาวะนะสตรีม A lot of practice recently. He was out for กูด 5 บาย weeks. โคตรเฮียนั่นน่ะ Hospitalized for มา not really getting a time and chance to play the game yet. He hasn't missed a beat stepping back into the seat, so we'll see how this pressure. ดีเจแวนช่วงนี้ไงจัดที่เอาเพลงลิขสิทธิ์มาเคม G2 ว่ะ They have the entirety of the pack all grouped up here. Jonah B shots in the dark through that smoke. Something has been head ripped off. Steel Garden. Near sight here. There is swinging right round to the corner. The timing has to be perfect. No! Jonah B is still delivering, but it goes both ways. PaperX is still in this fight. It's evened up to that 2v2. Patman off onto the flank. And now putting the squeeze on Jonah B, leaving that time in for Leaf to collect. Divide in a 1v2. Testing with that shorty in your face. It's a lot of damage done. Dropped down to barely anything at all. Quick tap as well, trying to force Leaf out into the open, but he swings at the right time. Chops the head clean off. 10-2, another big round from Leaf at the top of the scoreboard for G2. I like what PaperX were doing there. Lost the player to some spam through a smoke early on towards A-Link, which is unfortunate. Would have loved to have something online. There it goes. จะอธิบายการที่จะขอตั้งทีมหนึ่งขึ้นมาให้หน่อยว่าจะเริ่มจากอะไรเริ่มจากเงินครับ Nice idea. They just couldn't quite get the advantage of the 3v3, and part of that actually is because Forsaken didn't clear the corner properly. แต่ไม่รู้จักทายอาพับหรออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ Only play with a shorty in hand. มันมีนะไอดีเจชื่อ G2 เหรอเขาเป็นดีเจที่เคลมเพลงลิขสิทธิ์เหรอแชท Further risks. Trying to do it. Trying to take fights towards that A main extremity. Deep nade and a horn tucked that corner. G2 happy to just let the util bleed out of PaperX. Going for another play here. มินิมาตอนไหนจัดมินิมานานแล้วอยู่กับเป็นเล็กแบบไปมาคือไม่ได้อยู่หรอกแต่แค่แบบที่ผ่านมาก็มีช่วยมาเรื่อยๆช่วยมาเรื่อยๆจนแบบตอนนี้น่าจะมาได้อยู่ 100% ละ Chunked down Jing and Patman, but not eliminated. Still a 5v5. Forsaken keeping a little bit of this. ทำไมวาโลสโนว์บอลบ่อยสโนว์บอลกันบ่อยจังเพราะวาโลมันไม่เหมือนเสียตรงที่ว่ามันแค่เงินอ่ะมันมีอันตีด้วยไงสกิลด้วยไง A lot of bodies going to be trailing towards him now. He's going to get his chance for a fight. Just TP's back to a bit of safety. Try and hold this one again. Inserts himself forwards. The salvos. อุ้ย something along with the close. That is ridiculous. Something. Dismisses them with a wave of a hand, but he needs some help. การกินโรตีแนะนำด่วนโรตีเจแจครับ Happy to trade that one out. Nightfall taken. สวยมาก rolling. Leaf is gone. And Forsaken as well, all the way up through B main. It's 2 players of G2. They have been picked apart at the seams here. Every single avenue accounted for. Main, Link, and CT. Sees up and over towards the top. There's a lot of damage done, but as that smoke fades again, the time is taken. Jonah B can only do so much. It's overwhelming against the presence of PaperX. They've got that caliber of players, and it doesn't matter what weaponry they're working with. They will take the fights against you and win it. This is such a good play from โรตีเจจัดคนไม่ใช่ละ back by double flash and a horn, and he buys an enormous amount of time for the rotates to come through. Forsaken, I told you, was already on that. มันจะไม่เป็นเล็กกับ Fnatic. That's what we need, brother. He got around into That's what we need, brother. Teammates.
encircling G2 and punishing them for not having a real sentinel in the comp. That's been constant. Yeah, they have. They've been trying to get that flank going all the time, haven't they? One away from getting the Armageddon online for Trent. PaperX fighting down mid. ตัวอะไรในแข่งไม่ค่อยเห็นหรอ He had a โค bit บ of a quiet game, but that round ฟินิก giving him a bit of confidence, and now he's going for the walkabouts. There's no way. This is such risky business. There should be double drone in his face as well. It should be hard actually for something to play this defense side. It's a game of reactions. เพราะตัวมันกากไงโอ้คม Of which something ตัวมัน wins ไม่ค่อย out. ทีมเพลย์แบบเท่าโอเมนเท่าบิมอะไรอย่างเงี้ย How do you win against the operator in เล his น่าด้วย hands? And he's gone so deep there. He's found the timing before the drones. Wall is heard. Wall is heard. Patman realizing there's a gap in the play. Forsaken wasn't quite holding it, and that timing was taken. Evened out though with a kill onto Leaf. He might think that he's trapped them all in the choke. โอ้ Players ย drifting in as well from the side. This is เป็นจ้าวันดีครับสวัสดีครับทิวตะกากสวัสดีครับผม for us. Sees the barrel. โคม what แอนิเมชั่นแปลกจัด Instantly there with a trade, nevertheless. Jonah P did do that damage to Forsaken. 2 left alive now for G2. Nade is going to come sailing overhead, trying to deny that plan. It's tapping. As G2 are looking for bodies, trying to pull them out into the open. PaperX not giving them an inch though. The double fake tap has stopped something from getting on a really aggro line. Now he starts to creep forwards. Comes down to Heroics. Jorg. เช็คหน่อยนะขอร้องรอบนี้เช็คหน่อยนะ Crouched down. เช็คหน่อยนะ overhead. ขอร้องนะ Bail out as well. The timing is going to be has to be picture perfect. Picture perfect. What a spray down a transfer. It's something with the util out. It's Jorgamo to punish. G2 leading by Whoa! one. What? A rare moment there where it's actually a PaperX player with utility. How he do that วะ Some monstrous big rounds coming out of players on both teams to keep their team dead even in this game. It does feel like Lotus again. A big recovery from G2 actually. They're the team winning more of the อุ้ย gun เครียด rounds. เครียดหมดอะจังหวะนี้ไอ้เหี้ย does หก feel หกได้ไหม really หกหก strong. ได้ไหมแชท Only one หกห player ก to ได้ไหม depend on. A 4-player stack Forsaken's called to start this B round. He's the only one home to fend off G2. It's a lot potentially thrown at him now. อันนี้ด่ากันมาครับด่ากันครับ Going through that link angle. Armageddon is going to be paving a way to success. Most of the way being cleared out. Jorgamo has all this space now for the rest โอ้ of ไม่ his เคลีย team. ร์เร็วจัดเลยว่ะ Wall up on top of it. Something's going to be เคลียร์มา answered เคลียร์ back กลับไม่โหดด้วย Nightfall. Dimensional drift. There's a potential timing to be taken as those cues are cut away. Something could really be. แต่ว่าเล่น The weaponry never quite. เล่นออเปอเรเตอร์ไม่ใช่หรอ It's being ซ้ายสวย Ching is straight in and through. Tip of the ส spear. วย Not anticipated. Exiting out of that ult. It's a mad scurry. It's a mad dash through mid. The Dubai left to punish. An instant shot and answer back, but it goes both ways. 6-6, just like that. โอเคโอเคมา What a first half here of Corrode. We didn't really know what to expect. First time we've พี่ ever เจ seen แจ๊จะไปดู PaperX อัสเซนชั่น play ไหม on คะ this ยังไม่ map. ชัวร์เลยครับสปีด And only the ส second time for ปีด G2 พี in ช this เหรอ comp. พี่เจไม่ชัวร์เลยครับ Anybody's พีช game still coming up. อาจจะไปครับอาจจะได้เจอกันอัสเซนชั่นอาจจะนะ One enemy remaining. โอ้ตึงไปว่ะแชทตึงไปเครียดดูแล้วเครียดว่ะเฮียมันตึงไปว่ะใครได้2 เกมก่อนชนะใช่ไหมใช่ครับเฮียไม่โคตรตึงอ่ะเจอใครมาใหม่แล้วฝากกันนิดนึงนะช่วยกันหน่อยช่วยกันกดไลค์กดตามกันหน่อยนะทุกคนหุงไทยสปอนเซอร์ด่วนเลยอ่ะตอนแรกตื่นมาฉันตกใจนึกว่าจบคู่แรกแล้วทันโอ้ฉันโอ้หายใจเข้าลึกๆเลยตอนนี้คู่นี้มันต้องชิงเจอกันเร็วเกินน้องแพทไม่ของไทยบนโต๊ะ G2 cannot defend 100% no way จะเติมใครจะเป็นเล็กไว้ไงคู่เนี้ยคู่หน้าคู่หน้าฟนาติกเสื้อทารอนซื้อที่ไหนจ้าเข้ามาตรงเจอซี่ในแชทเลยครับลีฟหายป่วยแล้วเหรอหายแล้วเป็นปาเล็กเป็นทีมอะไรเป็นปาเล็กเป็นตัวแทนมาเลเซียสิงคโปร์ครับแต่ว่าอะไร SGMY ปะผมจะไม่ผิดอ่ะ
สิงคโปร์ pace that these two teams are coming at each other with is just unbelievable. แต่ว่าเนี่ยครับ Forsaken has been on รวมทุกประเทศ keep passing to this guy. He's shooting threes all day long at this point. I mean, he has been unreal. แข่งจบแรงต่อไหมถ้ามันจบเร็วแต่ซึ่งดูทรงว่าวันนี้ไม่น่าจบเร็วนะ They brought it 6-6 on level because early on, the beginning of this map, it was looking like all PaperX off the back of this guy right here. Yeah. Take a look at the Coinbase Econ report. I think Forsaken might be the only player shutting the Leaf down. Yeah. Done 758 damage. รู้สึกเหมือนการหายใจโดยไม่ตั้งตัวจริงไอ้เหี้ย treat we รู้ have ได้ไง to open up หมายถึงอะไร playoffs. Two teams. ว่ามาจากที่ไหนหรอ Arguably แบบ the favorites ตัวแทน to เลย win หรอ the tournament. I think ตั้ง that's แต่ what เริ่ม most เลยไง people ฟ think. นาติก20 We had อ๋ a อ poll earlier on. เชื่อมันดีว่า 75% of you เชื่อ out มันในฟ there นาติกดีว่า thought the winner of this was the favorite to win the entire thing. And I don't blame him. No, because I mean, you see in the game as well. It's exciting to watch. It's จะเวลา fast-paced, พัก it's ครึ่งคนหลังพูดคุยได้ไม่ได้ครับ shooters. มาแชทครึ่งหลังมา Risks players are just ที่ข้อมูลจิตสัตว์ระยังมัดผมหรอมันคือไอ้เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร the วะ best of the best, right? ลูกแก้ว It's เหรอ a great way to open up playoffs. We could only hope that the มันเรียก grand ว่าลูกแก้ว finals มัน are เรียกว่าอะไร entertaining อะไรไม่รู้อะ when we finally get to the มัน end. ไม่ใช่อย่าง Absolutely. กำไรหิน Hopefully we do get to see ใช่ potentially a map 3. Who are we for the So far, thing this series has been delivering beginning to end. Now this round, a very slow, cautious one for PaperX, taking a little bit of beat control. กำไรหินใช่ครับกำไรหิน While Forsaken pressures elsewhere. เป็นเลนจีดูอีกแล้วเป็นเลนฟนาติกเจ้าอีกเหรอ Picked up from ปวดหัว Jake. I mean, this immediately starts some of the rotations แล้วทา from เราต้องร้องไง coming through. Because you see that the ครับ Raze was the one who picked up the ult orb. So when you know that the Raze was over here towards B main, you're thinking, well, that's where they're going to finish if they exec in the next 30 seconds. วิ่ง B แล้วก็วิ่งกลับ Little A piece of info now allows PaperX to hit a weaker A site if they can วา get ร์ปมันหาย through แล้วนะ Jordan. สู้ได้นะกูว่า Not committed. There's no gate crash to get him out here. มันได้ใช้เหมือนกันปัจเจอซี่ใช่ครับก็มาตกใจเจอซี่เลยครับ Actually, Jonah P was the one to take up domain and residency there. There. Quick walk down, Divide being punished. Smokes in the face though, now spells it out. This is going to be leading and landing over towards an A hit That's now not for a bad- PaperX. Making moves forward. Okay. It's a kill claim. Jonah P shot in the dark as well through that smoke. It's his head who ends up going down. Paranoid sweeps though. That โอ้โห is a โอ้ massive collection. It's โห only โดนบังคับไปอยู่ในไซส์ Batman, but a แต่ stop เป็น to ไรอะ this. เอาดิเฮียมึงเห็นแผนมันไม่แชทแผนมันดีนะเว้ย Reinsert แต่เป็นไม่ได้บอก himself. มา Get ดิ back สัตว์ into the สู้ action. ได้หมด Get อะ back into the fight. It's all laughs on their side. ไอ้เหี้ย Another pistol round here for PaperX. Jonah P had done a great job actually pushing down, but he gets caught through the smoke. And Patman, gotta give him the credit. Oh No way. my god That Jason is ridiculous from Forsaken. That's unbelievable. I didn't realize that was how it happened. No. I was thinking that paranoia wore off quickly. แผนเขาคือปลายเข้าไซส์สแกนแล้วก็มิสไซล์เตโฮดักหลังไม่ออกจากไซส์แล้วรีเทคแม่งเลย Just Forsaken. แต่เจสันบอกกูปลายกลับเดี๋ยวกูสู้ Split second decision making. มาดิ Double pistol, one now in this map by PaperX. Flipping the narrative completely because G2 won both of them on Lotus. Now on Lotus, เจสันมันเล่า though, ละเฮียจริง G2 lost the advantage of the first one to a Thrifty that came through immediately after. แมปแรกใครชนะครับแมปแรกเป็นเปเร็กซ์ครับ So เด็ก we เฉย hope to avoid that. What a cool pistol round idea as well, just baiting, faking with the fact that the Rays picked up the ult orb. A lot of prep going into these pistols from both of the coaching staffs. But once more, you got to get through Jonah and Jorg here. For a deep angle. Oh, he- oh, Not really the best something. weapon to work with. Something does his best with it. Just ghost in hand. Knocks the heads off two G2 players. Jorgamo and Jonah P are out for the count. Really nice dodge of the flash. A lot of Wait, util forwards wait. see it. เฮ้ย Ingrained เฮ้ย position, not really อุ้ย cleared รี out. เฟกไว้อยู่นะแต่ Might be able to make the most of this one. This is elbow control given up. The plant is down though. 3v3, you got to think the weapons in the Now hands for of these you. PaperX players surely going to be enough. And Nade's still primed, ready and waiting. The timing is taken just right on that. The damage is still being done. They can't really deal with these players. And it comes down to a 1v1. อะไรอะทำไมเป็นอย่างเงี้ย Versus Forsaken. No easy pickup in terms of the weapon, but a stinger is found, salvaged from the midst of all. เฮ้ย of it. เจ And สัน the เพื่อน volley just peeking out. Forsaken loses out. No way! How the hell is it always happening like this, man? Listen, pistol rounds be damned. These teams are going back and forth. Thrifty wins after the fact. It doesn't even matter. I cannot believe at the end there that Trent was ready for the re-swing. I mean, that just shows you how much they've adjusted their brain to deal with PaperX. Fallen in the same spot as well. That re-swing, there are so few players in the world that would do what Forsaken just did there on that timing, and somehow Trent แอบ snaps หลัง back กล่ to อง it ไม่ and hits ไป it แอบหลังกล่องเหมือนเดิม mid-range ไม่ยิงไป with a สองตัว Jig is going for a force by Judge, which implies that
he's going to pick up the judge again in the next round. Yeah. So, double of the same B-exec maybe here? And we get to see some of the attacking theory from PaperX, because if you're going to run a raise on your attack side and it's Jing, you're going to have some weird double blast pack pathing. นั่นมันกี่โมงครับ7 โมงเช้าครับ Not that he particularly does very often. Oh, here he comes. Yeah. อุ้ย Double satchel เอ้ย straight into the โอเค smoke. That was โอ lay เค it down. อยู่แซงคนเดียวตอนนี้ทำไง Play around. ช่วยด้วย Gives him some cover to เข้ามา play แล้ว in เข้ามาแล้ว as เพิ่งเข้ามาแล้ว well. เพิ่ง Put เข้า some มาแล้ว uncertainty into the back of the mind. โอ้โหจีทูเล่นรีเทคเลยครับจังหวะนี้ Nice and early. That's walking up with it as well. Not to reveal the hand, but does get the reveal off still. Plant down for PaperX. Not very much space in the post plant though. I never want to count them out though. Salvos. At least just a one saved for this moment. Jonapido deals a divine. He was going for a flank up เห็น his หัว own. จิสันนั่นน่ะ Big ass map, so that paranoia is going to be gliding forwards alongside the flash. Anything to try and push them back still. It's a gun differential at this point. Raining true, and they've managed to spot out. Oh, no way! Jing claims two. Still the damage done. His players are barely alive, just on a shred of HP. It's simple towards the end of it, as scary as it looks in the midst. He went for the ult towards the end, hoping that even with a fraction of HP between the two players, the ult would work. Yeah. I'm finding it hard to criticize. Maybe Alex and Minnie will be losing their minds in the coaching booth, but when you're that close, when you're just ไอ้จอกระโดดลงมาในสโมกยิงไม่โดนเหรอเพื่อน and you have your ult online in round 15, the third round of the half. I'm not mad about it. You know, ผู้ช่วยโค้ชคนใหม่ละจัดเป็นมินิครับใช่ครับ That really looked like PaperX might be able to get a 50 back in the other direction. Something's actually picked up the attack op, so they're not going for another play with the judge and another fast น้อง pop จริงเล่น round. บูลด็อก Jing's got a bulldog. อันนี้สายบนใช่ไหมใช่ครับสายบนครับ They're going for something slow, trying to work a pick here with their superstar player. Something looking like in best in the world form, but needs a little bit of assistance to get on some good lines to be able to activate. On the attack side, had a slower opening here on Corrode, actually. Wasn't dominating. That was Forsaken's job. Spam coming from the side of Jonah Pizon, so something You want knows me something up, is up. Gate crash fading away, still on an aggro line. Same could be said for Jorgamo. Just gets another gate crash up too. เส้นแข่งวันไหนโอเค When you have Jorg fighting here, you can afford to stack 3A. And Devai, I think, has broadly failed in his job at pushing back Jorgamo on B main. G2 are ready for a tussle. It's going to come down to the มันเอา end ออฟ though. เดิน Shots เข่งอย่างนี้ fired. ได้หรอ That was a jump spot from long range. Something still creeping ever so steadily up towards this angle. Paranoia will be a bit of respect forced out of it. Prowler into the corner gives the acknowledgement here to PaperX, but the Salvos are slowing them down. 38 seconds left. Utah being bled out of this G2 squad. Nade rebounding. Second wave of salvos. Seas does connect again. It's all meant to try and slow them down, but again, 30 วิแชท not much left in the tank here for G2. It comes down to the weaponry at this point. Gunplay, and how well can you trade each other out? Both satchels used. ไม่มีใคร Crash มา peeking ช่วย into เลย it. Jing dismissed readily. Reaction time test. All pays off here for the G2 players. Very ready for the fight ไฮ that's เมาส์ coming ไหม their way. ต้องผมว่าต้องไฮเมาส์อ่ะ Fundamentally better round there from G2 than what PaperX were up to. They didn't Oh, push no, the aggressive no. Yoru off the line. So in terms of the macro game, G2 had 3 players, the strong site in the right place on A. And then one of the things I think that G2 have been amazing at on Corrode, หมดแล้วนี่ว่าว่าทำเอาไปแล้วนี่ว่า for them, is their hold over towards the A side. I think they do a great job of playing these nice corners, crossfires, เหี้ยกูลืม and using Valent's smokes to make it really tough for the attacking team to actually get onto the site. อันจริงๆหายไปตอนไหนครับหายแล้วอีโคครับที่จัดกระโดดเข้าไปอ่ะ PaperX back down onto a bad buy. ผู้ช่วยคนนึงออกไปไหนยังอยู่ครับ แต่ว่าแค่เปลี่ยนให้คนมานั่งแทน From that spot. Again, not so ready to count out PaperX, even when they are on the worst buy. Same idea as when Jing had that judge the first time. Inserts himself into deep smoke, lay it down for him. I'd like to see them do this on a rifle round because they get into a nice position. This time they're fighting forwards, yes, into elbow. Oh wow, the Paranoia is only going to be connecting onto the one, only onto the one. Leaf has to be that difference maker, but a really swing out. Patman more than ready for it. Trent, it's in a sticky spot. The situation here is going to be a bit dire for him, but a faster tries. Nice one. Something still hits that. Winnable. Oh my god, something. เยี่ยมมาไป Hammering out the shots. G2 with the amble in this situation. Big light up from the horns. This is all going our way. JJaz 3-1 สวย is what ติงบ้ามากแชท thrive.
แบบนี้ใครเลือกครับแบบนี้ again in this เป็นเล็ก series. เลือกครับ So many of ไอ้ them. กีทูเลือกครับ This time it's this guy on your screen. Something turns the flag. เยี่ยมจริงบ้าไป Knew เพื่อ that น something like that was coming towards him. Turns it, deals with Trent, then catches a kill onto Jorg, who's No holding way the did angle. that. And Jorg is ready for it. Insane. But something's a little quicker. insane Sometimes you watch this guy and it feels like he can do no wrong. But that แล้วขำแล้วto get Paper X back into this map. Definitely was. Because the attacking เด ideas วิด apart โทษ from ที this ลวน project ไอ้เหี้ยเจอเราเมื่อกี้เข้าไปลวนเลย amazingly strong. The B exec though does look difficult ไอ้สัตว์ to deal with. สวยไป I think เมื่อ you've กี้ got to be putting somebody in a position where they can sit inside that smoke. And getting someone in a spot where they can fight B main if Jing's pathing isn't in that direction. อันนี้เป็นคู่แรกนะครับแชทคู่ต่อไปฟนาติกเจอ DRX นะ Wait for Jing to land on ถามเอาสุดท้ายแล้วของ G2 I mean, listen, the tough thing about that is you are going to be contesting with a เขา shotgun. กะไม่ให้ตามทันเลยดิ Yeah, sitting down and maybe buy a shotgun of your own. You could Hold a shorty out if they do blow that smoke up. Buying a shorty is a nice idea because then you're not กะมาก ruining ผม yourself พูดจาก if ใจ they เลย go กะ for a มาก different สนาม type of hit. โอ้เห็นแล้ว But these are, ตา we're talking about this. We've got full Oh, information. sure. We've gotกู time รอ to ท็อป sit 4 here แล้ว and สนาม think about our own game and our own role to spitball ideas. These guys on both sides are having to live react to new things that they're seeing being thrown at them here on Corrode. Because Paper แม่ง X, แปะสติกเกอร์ you've เพล never ย์ออ seen ฟ tape กู on จะ what บ้า they've been playing. You've never seen these kind of site execs. รอบชิงอาจจะดีเขาบอกว่ารอบ No one else รอบ does 4 ทีม stuff อะครับ like อาจจะ that. ดี And for เขาเปลี่ย G2, น no one else plays ตอนรอบ Bangkok 4 ทีม either. So Paper X have got one VOD of the way that G2 play this. And a couple of days of practice มา during มา those มามา off days between groups and playoffs. Critical bit of rest. Both teams happy for it. Bit of spam on either side here, straight down mids. Jorgamo gets a bit of info as well just before the gate crash expires, so it goes both ways. I think he's noted 3 players in mid there. But it doesn't really tell you what side they're going to end on, so a 2-1-2 defense for G2. What the... There's no way. What is that by Forsaken? Well, he definitely didn't think that Trent was there. ND man I'll tell you that one for ND free. man Punish for it. Well, that's your solo smokes player going down. With a minute still on the clock. Something now committing an ult. They're going to have to dig themselves out of เฮ้ย this one. เจอ Two players Duh. spotted. Gate crash and spawn as well, but he's going to be... Wing Loose A. the Ui, force ui, of the ui. clearance here and respect by W G2. fake. All of A is W open as a fake. result of this. W Pressure coming his fake. way, making it feel like it could have been that B split. Literally 5 players all reacting to that ult, and now G2 realise what a mistake they've made. Paper X not only have the sight, but can now ไป get ต้อง into ต้องไป really ยื deep นลึกๆหน่อย positions. ได้ปะ You're going to have to clear so many angles and corners, maybe even a mid lurk. Long rotation times as Thorns in through CT. เรามีอะไรพดแผนไหม This could be how Paper X win a 4v5, another 4v5. Do I like this I kind of do not but like clear this one out. See if they choose to use it. โอเคเบรกไว้เบรกไว้โอ้โหรู้ดิเหี้ยจิบหายแล้ว สวยเป็นเมนขอตัวหนึงได้น้องจริง Patman trying to help out as well through mid. Looking down this avenue, he knows คม where most of the Irisคม coming from. Divai shuts him down. โป้ง 1, 2, 3 shots. He's looking for that 4 off his team. Helps him out for it. รา Sublime ชา stuff เอ from เมน Divai. bro What the fuck Incredible there with the aim and the reaction times. Nothing that G2 could do about that. So focused on dealing with Jing on the other corner. A wider swing from Jorgamo. When you watch this, and because the reaction is so fast from Divai, it just looks like G2 are โคตร attempting จัด to trade each other. I But know. that's one of the best teams in the world at trading right there. In fact, by the numbers, the best team in the world at trading each other. And Divai's just made them look like noobs. 9-9. Big ult expended as Jonah. well. Jonah P. Snap into the side. Still wants to really Good hit, clear good hit. himself There you up go. and try and take that fight, but his own head that gets ripped off in exchange for it. Traded. เดียวอนนะแม่ฮันนี่บูบูสวัสดีครับช่วงนี้สอบมิดเทอมสู้ๆนะ ใครช่วงนี้มีสอบไฟนอลมีมิดเทอมก็สู้ๆนะครับทุกคนนะ That direction. Slowed down though by the salvos. G2 trying to buy themselves time to get back in. Paranoia. It's the one wave of things. Tap of the plant. Another wave of util. Salvos doing a lot of Okay, damage. ทีนี้รอดมาได้ Flash on top of it. Cheaper weaponry in the hands of G2. Still, they might be able to make the most of it. And Leaf is going to get his chance now to really show up. It's a reaction time test that he just does not pass. Paper X now. They have that open avenue. Len by, They're Len jumping by. on it. Jorg and Trent trying to head them off.
But I don't think they're going to be fast enough here. That angle is just filthy from Forsaken, man. You don't expect him to be up here. อย่าเลื่อนแชทโดนฟันนะ It really is. And I think they've dealt with the danger now. พรุ่งนี้ครับเปิดไหนมากี่โมงน่าจะมาสัก6 โมงเย็นพรุ่งนี้ Release valve. All of the pressure dissipating, and PRX now taking the lead on this map. A couple of really important rounds here that they've put together. And PRX have such a nice idea on their เฮ้ย eco ไลคิงมัน rounds. บ้าไปเหรอวะแชทไลคิงมันโหดไป Forced down onto a Thrifty and can't โอ้ quite ดี find นะ it. ปืนไม่ตกข้างนอกไอ้เหี้ย Still some big ults as well for PRX, especially Devise. Pokemon looking to go down to the spike here. Howdy. Batman, they clean them up instead. And you're right. I mean, the idea is still being put together on Pizza, either side. yeah, Here, but have. PRX now with the lead by 1, 10-9. Good trade on Jonah. คืนนี้กับเพื่อนเสร็จเราดูเป็นเล่นกับฟนาติช Making นะ sure วันนี้ that เขามีกิน he's ภาพ not able to get a second in that kind of spot. นายมาเก็บมา 7 โมงเช้า You แชทพวก don't เนี้ย expect. You don't expect them to be up there. It's amazing that PRX can be so late to corrode in terms of ideas แคป that เปอร์ให้กินแต่ they're ปีก showing, ไก่ฉีกจะไป and yet still very innovative. ไก่แล้วเหรอแปลก Patch it over with just their game sense. Being able to find the right moments as well to take those peaks and the aim on top. Helps. Oh, that is an operator in the hands of Jorg, though. Forsaken gone, your smokes player. ๆแล้วประเด็น Down คน now ดู for ว่า the จะ count. ทำแบทเทิลครับแบ Big ทเทิล adjustment here from G2. Mình Using đơm. paranoia early, getting the op onto a deep line as well. So now PRX are going to have to slowly try to re-clear over towards A with their Fade utility. Meanwhile, G2 can start adjusting and spread back out into a normal defensive setup. And actually, these players over towards A haven't heard anything going on towards ใช่ A. พรุ่งนี้นายมาเก็ตครับ So the drone comes out, confirms presence towards B. And it's on Trent and Leaf to try to hold. Still guarded. It's not going to be overlapping most of this one here still. Players trying to hold this one down. And Leaf intentionally maybe even just getting caught into this one, but he Oh, does the shut down classic Jing is nevertheless. He was vulnerable up. The Classic makes short work of him. Holding onto that elbow control. It's a critical element, G2. It went wrong for them in the past with these B hits. A 3v5 again. PRX have been winning these. Position as something in it. Going to be filthy stuff. Still, Dimensional Drift should clear him. He's spotted out here. 2 players now noted, making comms noted to the team. And in through that smoke as well, just pings as he exit onto the ult. It's all coming out from that link angle. It's up to something. And Patman, can they punch a hole through this one? Flipped on its head. Spike being diffused, stuck all the way. The coverage is in sight for G2. They got bodies on bodies here. Ready to fight to the bitter end. And they bring it level now, 10 to 10. กูลงตอนนี้ลูกมือ Those are the หัว kind of คน rounds คุยนะ that มัน Josh แปล has ก been talking to them about at the end of Lotus. How losing those player advantage spots was letting the map slip away from them. This, very disciplined. A utilization of an ult as well, by the way. Jorg choosing to use this one and got tons of information and a kill there, as you pointed out, onto Divide. And then so many bodies to stop Patman. And something doing anything towards the end there. 10 to 10. โอ้ Leaf with an ult and a judge to play inside of, but จะ might get เปิดด้วย run แต่ down มา on ถ่าย me. งานส่งอาจารย์นอกสถานที่ไหนวะไม่ได้แลบทำมาด้วยยอดเลยอดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับทำงานสู้ๆนะมีกิน Know ผัก exactly where he is. จะเชียร์ทีมอะไรจะเชียร์เป็นไปเลยครับ Decay down, seized up into a spot. How has he lived? The nade and the seize โอ้ look ลีฟ so มึง good. ก็ He's ตึง got ไป 2 เว้ยเพื่อน HP. Barely alive. พี่ It's จ้า long จะเข้าร่วม range กิจกรรม as เปิด well, ทำไงครับ something พี่จ้าว่า useful. รอ One ติดตามบน salvo ไอ used by จี Trent นะ to ผม try and help him out so nobody could เดี๋ยว really cross คิดดู past ว่า the จะ boundary. ไปลงว่า If you look at that back in the VOD, Uh, and you're one of the Poker paper Farm exposures, อย่างเงี้ย you're thinking, man, that is so unfortunate. We played that pretty perfectly at the start of the round. He's going walkabouts here. There's so many angles to contest and account ลุง for. มาหน่อยขอร้องอ่ะขอ This ร้องอ่ะ ridiculous stuff. He's straight past it. I mean, Divide. And not even punished. Yeah, not expecting it. Nó lo đi ngày quá. Ồ, Because Linh Jing's Đạt. got the judge. Jing 1 away from being able to get his showstopper online. Would have loved to play for A main. Making moves now towards A. That's a shot to the head, though. The wall just saving Valen in a spot like that, and still, Jonapy squares up. TP up to เอาละ mid. ที่ถามบอกกู Forsaken. เล่นแบบนี้อีกรอบกูเล่นแบบนี้อีกรอบ Pinging out ยั towards งไง it. Jorg is looking for it with an op in spawn. Yeah. เราจีสันได้ไหมทุกคน Trent is actually really important here. I'm trying to hold this one back. He's feeling the heat now. He's turned up all the way. What is Whoa! that? Shots are fired, and elbow control still maintained. These players starting to flood in their way through. Jing has an ult to work with. But in a 2v4, looking for another kill, I think, to really set the pace and really giving that allowance to use it. Oh my Not going to be quite God. the case, is it? Trent is ไอ้ on แชท top โอ้ซ้าย four. คนเดียวแชท Holds back the onslaught that was from PaperX. That's a monster round from Trent. The shots he hit as well are spectacular flips.
Leaf lucky to survive at the start of the round. Jonah going walkabouts, really got a read on how to defend A and find timings past what's going on, but these shots from Trent are magic. Winning 3 separate 1v1s with a Vandal at close range. เอาแล้ว Popping off. แถมให้คมแมน And giving his ให้ team ค the มแม lead. น Jing, though, did get that showstopper up. Does have the judge. Same B exec looking like it's going to be run here Same again. play. Leaf is not in a spot to really contest this one, but he's found a pocket to play. Hey, hey, His hey. own smoke has bloomed Man and ab, blossomed. The man ab, showstopper. man ab, Not finding man ab, any chat. marks, but it Man ab, clears his man ab, team. this smoke. They don't expect Man ab, this. this smoke. Haunt over Forsaken. Not getting the read on it. The top of hand. Oi. Did he behind? What? Down to this and the okay, judge in the hands. It's all chaotic. What a crazy round. Could have been anyone's game there. It is traded. Now to Nightfall. It's going to be scattering. Ults on ults to try and find this. Jing presses forwards. There's an advantage to be found. And he's hunting it out. Pouncing on the chance. Full control in towards Link. And they've given up elbow as a result of it. But PRX still ingrained. Good positions to be held. Just comes down to the shots. With something missing. That one, Valen. He might have just opened this up for them. It's a 3v3. Try lays it down at least without flash. Batman, divide, let's go! It's all going their way. Jorgamo tries to get it done. But not fast enough. PRX level it out. 11-11. อะไรวะน้า They were very set up in that post-plant scenario at the end there. Absolute chaos. Love the idea from Leaf. Really sneaky player. Oh my But that god teleport bent his brain. And he couldn't quite find the trade there. Or rather, the second kill. Jing did get the trade. It's this final play towards the end, actually, though, in the 3v3 that wins it out for PRX. Divine setting up his post-plant flash. Allowed him to get the kill onto Valen and grab the others too. 11-11, again, exactly like Lotus. A 6-6 half into round 23, dead even again. Teams could not be more even. อันติ Taking มีอะไรไหม chunks out of each other in the process. Heroics are needed on either side. Incredible that we get a match of this caliber to open up playoffs. I know. The bracket is stacked. What a teaser. มีอันติ something อะใช้ป่ะใช้ป่ะ These 6 have been working. So why switch it up? Why change it? PRX send it flying forwards here with dimensional drift from something to try and at least pave the way. Clears out most of the site. เว้ยเราไปทิ้งซีทีเลยว่ะแชท The rest of his team can just walk into the fight now. G2 looking to play that retake. เราเล่นซ้ายโคตรแพนมา Spike down, gearing up. Refine into elbow. A lot of util flown forwards here. Jorgmo's going to be caught though, near-sighted. Worrying predicament that he could be placed in. Drone needs to be dealt with onto the side here. But the fight, brute force, no way! Forsaken! No, he knows. Jonah P knows, bro. He knows. He knows. Pick the bomb, the bomb. G2 needed. The avalanche. Now it's all falling to pieces, and it's going to come down to the individuals again. Divine something. They have to do it all, and then leaves it down to just something. Jorgamo with the defuse, stuck all the way. He knows there's safety now. Surrounded by his comrades. It's G2 up to 12. And the script from Lotus flipped on its head. G2 get up to map point. That stick into spawn. Jonah P, I think, is so aware to be able to catch what kind of play, what kind of absolute insanity Forsaken is up to next. And this time the flash from Divide. Watch for. And they weren't caught in the same way by วาโลมีวาโลคีย์บอร์ดมีผลเยอะไหมหรอ Deciding to force up into it while Leaf picks up a judge, holding really close. It's the วาโล B exec. มีผลเยอะไหมคีย์บอร์ด Maybe or นิด just หน่อยครับไม่เยอะขนาดนั้น fighting for the space early on. แชร์ฝากกันนิดนึงนะใครเพิ่งเข้ามานะกดไลค์กดติดตามกันหน่อยแล้วจะ400ไลค์แล้วทุกคน Will it be map เราไป 3? 4,000 กว่าคนนับช่วยกันนิดนึงฝากกดกันหน่อยเร็ว Switch over here looks like a really nice adjustment. When the boom bot's broken that early on though. มันช่วยจริงนะมันช่วยจริงนะทุกคนนะช่วยกันกดหน่อยเร็ว เห็นแต่ว่าดีครับแอคชั่นว่าดีครับ Absolutely. Now they have played around where Jorg just got posted on B and it let them triple stack on A, but this สำ time หรับ of แต่ course ว่าไม่เยอะอะสมมติเราอยู่ in this corner แพท you can't get 3 อยู่ players stacked on the A side. โกแต่ว่ามันไม่ต้องอัพเกรดคีย์บอร์ดก็ได้ It's clear, I think, from the ถ้าเรา ground. ยิงโหดก็คือ ascendant ได้ This gets taken down. พวกกูน้อยจะเอาก็มันไม่มีอะบัตพวกมันไม่มีกดไหลอะ He ends up getting a kill. ดิจับเพซิกว่าดีครับ Now starting to get a bit of a move on. Satchel's forwards as well. It's all on Jonah P. โอ้ถามได้ปะ เจอโอ้โหแม่งเบรกไว้ Again, that util comes in handy. C's laid out on top of it again. The โอ้โหน่า second กลัว wave of the น่ากลัว salvo.
All an attempt to punish. 2 players being caught and collected. 30 seconds left. And it's เฮ้ย going วางเข้าสโมก to come down to it here and now. No! Across the map, kills it, collected and claims it. It does even end up into a 3v3. He can't escape it. Goes down with the ship. But it might just be your G2 sailing into ascent to bring us all the way. Something is going to have to go huge. Hold. Planning Hold. for him. Hold. Flash dodged and avoided. Jordan puts his body on the line. Holy but it's fuck, played let's go, perfectly. let's go, Something. let's go. He can't be doing this to them. A tap from Trent trying to pull him out into the open once more. Yeah! God damn. Money! That is a monster. Money! Something's just won a 1v3 to push them to overtime. The way he's played that in the finer moments. Isolating the fights. God, that's incredible. His ability to ISO once in that spot is immaculate. He sees the jump peak and he just swings to his right, knowing มุมเป็นสวยมาก is going to มุม come เป็น out. ซัมติงสวยมาก I mean, มุมเป็น that ซัมติง is สวยมาก why people are talking about him as the best player in the world. And he's on his feet. เอาแล้วบอก fuck sit down sit G2 down thought they were going to ascend. something say sit down bro Some more Kuro to play. Might be going to the lower bracket. That's going to put a sour feeling at the bottom of your stomach if you are G2. I mean, those are the kind of moments that stop G2 from being able to lift a trophy in Bangkok. Is that kind of stuff. Heroics, clutches. จะรับปริญญาวันไหนมาหากันได้วันไม่วันที่ 4 ก็ 7 ตุลานะครับแชท 4 กับ 7 ตุลาใครว่างๆนะครับไม่โดนสารยามาหากันได้ Divine was solo anchoring on B quite a lot in these kind of moments, but he was super good at it. He was contesting space, trying to fight people as they got in. Divine saved this wall for after the clone. He's just put it down. 4 ของจัด 4 ไม่ 4 ก็ 7 Was catching them a lot on low. ไอ้กร 3 Good adjustment. He's drone. No signs of life. รอบชิงบอกว่ายังไม่เล่นกันเป็นรอบชิงเลยไอ้สัตว์ Have to be baited out, or you just move over it as a pack. 3-2-1 TP up towards the top. It's a full exec scored for, but that flash is everything. Divine finds it in through the side. The trades on top. Jonah P still trying to play it forwards and not expecting that something could be on that corner. Lucky to be alive in a spot like this, but the paranoia is perfect once more. Forsaken trying to lay claim to the side. This team survive. It looked for a moment like something might be denied by the Prowler in his face. But the player that's just pulled off a 1v3 gets another triple จะรับแรง kill. ปอตีหรือเอกปอตีหาปริญญาตรี Up to match point. Fighting, scrapping, high tempo, never letting the plant go down. Flashes raining in. รัสเซียนชูเตอร์โบ Constant วอดกาวอดกาวอดการุสกิ And the coaches hit the panic button. let's go boys It's not just strategic adjustments at this point. It's also the mental. You thought you'd won this map. You thought you had it. Now you're having to play for your life in the upper bracket. One more round goes against you, and you are in the alligator pit. There are 4 teams playing today, Brent. That people really highly rate. PaperX and G2. Later on, you've got a great match between Fnatic and DRX. One of those teams. Time out ไม่ถึงพอแล้ว time out One of those teams must go out in last place in playoffs. That's just how the bracket works. Yeah. So MVP ต้องกำลังมี MVP แชมเปี้ยน2 โอ้ It ramps up the tension all the ใคร way. นะข้างชื่อมินิครับโค้ชมินิครับ At this point. เป็นโค้ชเก่าฟนาติกครับแชท And if you want any chance of winning the trophy, if you lose this match, เยี่ยโคตรมันโคตรตึงโคตรอันตรายแชทใครเข้ามาใหม่นะฝากกันนิดนึงนะทุกคนนะใครยังไม่ได้กดไลค์ใครไม่ได้กดติดตามนะทุกคนฝากกันด้วยนะฝากกันด้วยนะครับช่วยกัน ลุย Their minds are drifting over towards Ascent, thinking that they were going to be playing on that, and they need to lock in to the here and now. There's one more round. แพนด้ายังอยู่ครับแพนด้ายังอยู่ defensive play over towards A has been really nice. Jonah P's had such a great balance of playing the aggro and dropping back at the right times. Aggro stuff that. PaperX. Feels like a fake though, doesn't it? Yeah. 2 players waiting outside B. Spike starting to go in that direction. Something putting max pressure on. Drawing 3 defenders over towards the A side. And เธอ starting ซัมติง their bunker เธอยิงเยอะ defensive จัดอะ protocols 76 กับเพื่อน really early. Moving over. Drone to re-clear this one, but all the players of PaperX are grouping up over towards B.
เฮ้ยทำไม Twisting รู้ the สึกว่า tail มันเล่น there, เร็วกว่าปก weaving, ติ and วะ now they're เฮีย sending it flying forwards. They reveal their hand. It's up to Jorgamo. Can he try and put a stop to it? เฮ้ยเทหน่อยได้ปะ Finally ช่วยด้วย there, ช่วยด้วย now ช่วยด้วย flying ช่วยด้วย into the open. เทหน่อย His เท shot หน่อย is โอ้ย alive, and lads, they will. It's all on Leaf, on his shoulders. He's given that open avenue for just a split second, but the damage has already been done. A 2v5. PaperX have been amazing at winning when they've been down players, but not this heavy. No, a spot like this when a spike is in enemy territory. G2 have persevered. Unless absolutely everything goes wrong. ที่แฮร์เรย์เจเจตรินแฮร์เรย์เจจัสแฮร์เรย์ถูกแล้ว Likely. สวัสดีครับมาคาร์ด Constant smokes being refreshed in their faces. Leaf has contact. So No, he you mean takes it, the Mumbuga. player's going to swing out. Still Disconnects. a lot of util available as well. Salvo, sorry, not Salvo, the stun, double flash. Gonna skip โอ้ past this. ยากไปอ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 ยาก Just ไป leaves อยา it ก to ไปอยาก Divido, ไป and it is inevitable at this point. Time trickling down. Seconds left. Bodies reinforcing it. G2 are not finished yet. They want to survive. That was such a nice idea from PaperX as well, actually. I love what they called there. Putting early A pressure forced G2 to triple stack A, drop into really passive defensive positions. And it opened up this massive gap on the B side where it looked like it was only Leaf home. And yet Jorgamo teleports just in the nick of time. Nice round. Yeah. You're insane, bro. You're insane. Did you catch actually what And Alex said D&D, there? He said he could have just walked in. The whole game มันเป็น plan เควส is ห to รือ open เปล่า up the B something side. 30 คิว And เหร so อ he wanted his team to ไม่กล้า contact ดู maybe จะ even มา into that spot. เป้ Look ลุ at ย this ลุย flash. Here it is. A brawl to gain the advantage, the edge onto Kuro between two of these teams have been so damn evenly matched. Paranoia sweeps. What is Salvo going on? over Oh it. my God. Damage being done, but it's just tickling their feet and a salvo. And it's all Leaf. How's he got three? Where has he found What? that? The มึง timing ยิงไป was 3 taken ตัว up เลยเหรอ there. มึงเลิกไม่ยิง3 ตัวเลยเหรอ And he thrives underneath it. Another huge numbers advantage for G2. Devi looking like the only player that could put a stop to it. They're going to go back into his kind of position. No, they take the safer rotate. Back fully through spawn. And not even making any noise. Trying to give as few sound cues, informational cues as possible to PaperX. Relying on the fact that they're playing as a pack. Got to see that Leaf triple kill in a replay. He's just taking a fight over towards A-Link, but he got there so fast. That would be knife เราไม่ได้โรเทตอะ2 วิ 4ถ้าโรเทตทันมีสิทธิ์ชนะนะ trying to push back. ต้องถามแค่ว่าโรเทตทันหรือเปล่า PaperX are playing mid pretty softly on the defense side. In fact, you could argue both teams are. Both teams allowing the attackers to take a lot of mid control. And in the late round, in the post, All about timing PaperX now, have bro. actually been pushing like this. To G2 think about it, because otherwise things could get sticky here. Onto the flank. Jonah P is inserted. He will be that first line of โอ้ defense. โหมันเล่นแฟง2 ตัวดิแชท Grouped up here. Pacman and Devi trying to make the most of this situation. ไทมิ่งไอ้ซอบอกไทมิ่งว่ะเช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อย Clean, and unfortunately, Yeah. first one not going their way. Pacman even just revealing his position. And immediately you can see the G2 players scurrying forwards. Jonah P trying to buy time and try and take that Okay, fight, but Menti. not really ready to trade off that. That's an ult turns up. เจอ 1 for now. เจอ Scatters 2 gives the confirmation. One player spotted. He doesn't know where Valen is. Horn even broken. Time ticking away. Trying to really ISO those fights out. G2 though had it completely under their control. And once more they find themselves on the cusp of that point, on the cusp of potentially bringing this one to ascent. There's those kills. What a triple kill from Lee. Oh my Something was god just Lee going back to pick that up. In the back of something's mind, he's thinking there's a little timing through mid here. But he's a tad late to it, and Leaf strikes. 22 kills. 3 players. Absolutely cooking for G2, keeping their team in things. Forsaken's pulled out an attack Odin against Jonah P's defensive Odin here. โจนาพีโอดินเจสันก็โอดินโอดินเจอโอดิน Time here. Paranoia sweeps on either side. That handshake at a Utah, but as soon as Jonah P reveals a fire, it could be going straight back at him. It's a dry fight to be taken. Set up for success of a fight potentially, but now it's all gone a little bit wrong here for PaperX. It's such a nice ante because Jonah's been tanking the haunt on the site, but Jing just went too early. Strong clearance through. Valen off to the side as well, holding it down at an avenue of his own. Any attempt at a trade is just not in sight here. And we should be going to ascend. This is just a bloodbath and a blender that these players are being pulled into. Forsaken does at least collect the 1 kill. Spike. เอาอีกวะเอาอีกวะเจสันเอาอีกวะเอาอีกวะเพื่อนชนหน่อย Players rapidly approaching. If anyone could pull the magic out, it would be him.
1v3. He's got to try and find these players and see if he can collect the kills. It's all Fallon though. Puts him in the grave and sends us all the way to a map 3. Could we have it any other way between these two teams? They have brought the very best out of each other. It's looking amazing out here, really, isn't it? PaperX and G2 firing back and forth. So many different map points, even match points for PaperX. The center waits. มันจัด Yo, Forsaki, you probably think I'm talking shit right now, but I love your skincare routine. Let's go. Nice point. ไม่บอกให้เจสันมึงคิดว่ากูกำลังปากหมาใส่มึงอยู่นะแต่เปล่ากูอยากจะบอกมึงว่ากูชอบสกินแคร์รูทีนมึงมากมึงว่าไงอ่ะ I get the random ass fucking hard ass kills. Trent would have died and then been like, Yeah. oh, I don't get any freebies. ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ปากหมากูแค่จะบอกสกินแคร์รูทีนมึงมั่งของดีได้วะน่ารักวะเหี้ยไหนดูสแตทกันหน่อยเร็วแมป3เลยแป๊บนึงนะโปรกันนะเปเปอร์เลยโอเคแมป3เราจัดแมป3ครับสวัสดีครับเจ้ามานแมป2โอ้โห28 19 5 บวก 9 21 17 บวก 4โอ้โหเพราะแต่โอ้โหเดี๋ยวนะเกือบ 40% เลยเหรอ28 ตัวบ้าไปใส่ละถ้าสมมุติแพ้ก็ใส่ล่างแชทยังไม่ไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรยังมีโอกาสนะครับนะทั้ง2ทีมถ้าใครแพ้มีสายล่างนะครับอันนี้สายบนเพย์ออฟนะวอชลิงเจแป๊บเดี๋ยวนะขออีก1แมปมีคนบอกถ้า PRX แพ้จัสจะโชว์ตูดครับทุกคน ไม่มีครับไม่มีครับโอ้ฝั่งนี้มันเอาให้อะดิเฟิร์สคิวไป9เลยเหรอโจนาพีเพื่อนยิงเขาหรือยังผมซื้อหมูปิ้งมา25 ไม้ก็ขอสัก5 ไม้ดิโจนาพีเฟิร์สคิวไป9อันนี้เพื่อนแมปต่อไปอาเซนเช็ดว่าไงวะอาเซนเปเปอร์เร็กซ์เล่นไป97 รอบชนะ54แพ้43คอมล่าสุดคือยูรูไวท์โซวาเศษโอเมนทีทูล่ะ35 รอบชนะ25แพ้10คอมล่าสุดคือเชมเบอร์โอเมนโซวาไวส์โยรุไอG2มันมาทรงเหมือนเดิมตลอดเลยใช่หรอเล่นดักมุมเดิมเข้าไซต์ก็ใจเย็นเล่นช้าตลอดคือทำไมวะมินิด่าไม่จำเลยหรอวะแต่ละคนมันจะดื้ออะไรขนาดนั้นวะเล่นใจเย็นแบบโตรอนโตเนี่ยมันยากอะไรขนาดนั้นเราดูแมปต่อไปเขาก็ แรกยังขนาดนี้เกมต่อไปจะขนาดไหนอันนี้จริงรอดูใจร้อนไปนิดนึงถ้า PRX แพ้ผมจะโดให้จัด300ไม่มีแพ้ครับมาคัสไม่มีแพ้ครับชนะมันกดอย่างนี้ได้ด้วยหรอกูเพิ่งรู้นะเนี่ยอิดเคเฮ้ยดีเท่ว่ะพี่ดูเว็บไหนครับ vlr.gg ครับงบ 5,000 กวีแนะนำหน่อยอาจารย์จะแนะนำกวีสุขภาพครับกวีสุขภาพดีว่ะดีเท่ว่ะกูเพิ่งรู้เหมือนกันคอมเมดี้ฟนาติกมาดูกันว่าจะเป็นยังไงคอแซก็ดีแต่ไม่ถามจริงๆบอกแล้วเราตรงไปตรงมา
Trent got and obviously started the role. สวัสดีครับจานเลซิลินสวัสดีครับ But yeah, say I think that we got a little bit of ก็วิเกมมิ่งก็วิสุขภาพมันจะช่วยดูแลหลังเยอะกว่าครับจบแบบนี้ดีเอ็มไหมจบแบบนี้ดีเอ็มจะนั่งเก้าอี้อะไรจะนั่งเก้าอี้คอแซครับนั่งสบายไม่ปวดหลังครับขอบคุณคอแซนะที่ส่งมาให้ถ้าต่อโรติแกนเดือนต่อไปมันจะเปลี่ยนสีแชทให้ไหมครับจ๊ะมันก็จะเปลี่ยนสีตัว JJ ครับพี่ใหม่มันเปลี่ยนสีตัว JJ จะมีเว็บเติมเงินแนะนำไหมครับเติมเงินเติมไวปลอดภัยแน่นอนครับ Gastopup นะครับแชทเครื่องใหม่ตกใจเติมเกมในแชทกันได้เลยนะแต่นางไปนอนแล้วไม่ยอมดูแข่งเป็นเพื่อนเลยหรอ เช่ง PRX แพ้แล้ว PRX แพ้จริงเดี๋ยวผมโดให้ 1,000 กูให้เป็นมะเร็งชนะครับไม่ได้ดูแข่งแค่2 วันง่วงแล้ววันที่ผ่านมานอน2-3 ทุ่มจะไม่ไหวแล้วแต่ตารางมันเฮี้ยจริงทำไมมันแข่งวันพฤหัสก็ไม่เข้าใจอ่ะตารางอ่ะเอาจริงปะตารางมันแข่งพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์มั้ง25 26 27 28 29พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์มึงคิดดูดิแชททีมจากอเมริกามันอาเซนมันไม่ได้เหรอ G2 เก่งทีมเดียวเหรอคู่นี้สูสีไหมสูสีมากแชทขอถามหน่อยมีใครไปวิววิ่งปาร์ตี้ป่ะแชทมีใครไปวิววิ่งปาร์ตี้ป่ะอันเนี้ยขออนุญาตเปิดให้ดู Yeah, thanks very much, GB. I was listening in to G2 for most of that map, and it's always an affair when you're playing against this PRX team. They are so tough to deal with. They're always trying to พอตอนขอ IG สาวไม่กลัวเมียเลย อะไรไม่เคยครับกลัวตลอดครับแล้วกูไม่เข้าครับขอให้แชทไงไหนวะอันนี้แป๊บนึงนะแชทขออนุญาตเปิดให้ดูนะวาลูผมไม่รู้มันเปิดสมัครตอนไหนอ่ะอันนี้ป่าวะนี่Valorant แชมเปี้ยนปารีสไทยแลนด์วิววิ่งปาร์ตี้ที่ AIS Esports Studio 3 ย่านมิตรทาวน์วันที่5 ตุลาคมตั้งแต่บ่าย 2เป็นต้นไปร่วมลุ้นการแข่งขัน Valorant ชิงแชมป์โลกพร้อมกิจกรรมและรางวัลแจกเพียบมีใครไปไหมครับวันนี้จะมาทำไหมมาทำเจนนี่แบบ3 Is it free? I have no clue broฟรีป่ะวะมันดูตรงไหนอะสมัครตรงไหนไม่รู้อะหรือมัน walk in เลยจัดก็ไม่รู้ว่ะวันนี้พี่จัดไปรับไปโจผมขอพาเพื่อนสัก24 คนไปได้แปลกๆผมจองตั๋วแล้วจัสเอาดีไปชัยภูมิไปเที่ยวน้ำตกไอ้เหี้ยน่าจะ walk in ไหมเดานะอาจจะ walk in ไม่รู้นะแต่ว่าอาจจะมีสิทธิ์เจอกันได้นะครับอาจจะนะครับทุกคน walk in walk in อยากเห็นชุดคุยมึงเหรอเดี๋ยววันอื่นเดี๋ยวใส่มาเอาแบบว่าแบบนี้ใครไปก่อนก็ได้ก่อนนี้มันจำนวนจำกัดคนใช่ปะจันแรงไล่ละจันแรงอิม1อ๋อแบบว่าใครไปก่อนก็ได้ก่อนเพราะแบบไหนเลือกคอมละโยรู้ไว้ชิมเบอร์มาเล่นโอเคแต่ขอมันต้องไปดูในนี่ป่าวะวันจันทร์รับปริญญาผมพาสาวแว่นขาวตัวเล็กไปด้วยได้ไหมครับมึงจะพาใครมึงก็พามาเรื่องมึงเอ้าใช่ป่ะก็เรื่องมึงดิมึงจะพาใครจะมามึงก็แล้วแต่วะกูไม่เกี่ยวValorant Esports Thailand lot of control on that paper
PaperX side, right? You got a lot of control. You got that Sage lockdown. เกมบอกเป็นไงจ๊ะ That Vice to lockdown. จริงไหม Curious อัน to นี้ see แบ though บ how เกมแรกอะดิ break เกมแรก through แบบ this 3 เหรียญเนี้ย try and play to those advantages while keeping the comms calm. Yeah, absolutely. Yeah. I เอ want อ to try to. หวานน่าจะ walk in นะ นะ แชท those นะ kind of plays. I think that Joe has been excellent. อันนี้รายละเอียดครับ Here again, he just needs to triple down on it. All right, folks, let's go ahead and send it back to your casters. Let's get ไม่ back เกี่ยว underway. Here's Brennan Sideshow. Could we have it any other way between these two teams? วันนี้เป็นอะไรนะวันนี้เป็นพฤหัส Is a โอเค It's double sentinel versus double sentinel. You're seeing เตรีย a มน้อ lot ง of ชายพี่ม้าสวัสดีครับ manifest here. The duelist is something, and Jorgamo going to be battling in that Yoru head. ทำไมเดี๋ยวนี้แข่งเล่นยูรูบ่อยจังเพราะว่าตัวมันโหดครับช่วยเพื่อนได้เยอะกูต้องอ่านหนังสือกูบ้านทุกตุลายังสอบอยู่เลยทีนักสู้ๆนะ Last map where he was such a heavy hitter. มีครับผมพรุ่งนี้เจอกันในมาเก็ตเป็นแบทเทิลนะมาแชทแบบที่3นะแบบสุดท้ายของคู่นี้ อาเซนนะครับผม PaperX though with this composition, they struggle on the attack side. They need to put together. มาดูกันว่าใครจะตกไปสายล่างใครจะได้ไปต่อนะครับอย่าลืมหมดกันด้วยทุกคนอย่าลืมหมดกันด้วยนะครับบาร์บีบัวขอบคุณสำหรับซับที่1ครับยินดีต้อนรับสู่โรตีแกงครับผม Expecting Leaf to be down there, but he's also done the damage before he's gone down. มา อย่าลืมหมดนะทุกคน Change on either side. You can immediately see PaperX are able to reinforce out most of the B side. Slow going for G2. ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไอ้เหี้ย You've got the wall placed down over here as well towards Catwalk, so it's going to stop any potential pivot. You know, you cancel a B hit. ปกติ4 ทุ่มเขาจบแมป3นี่เพิ่งแมป2ไม่ดิมันเริ่ม2 ทุ่ม It's not really available to you at least for the next 30 seconds. แมป3มันจบ5 ทุ่มป่ะ So you've got to be slightly มันแมปละชั่วโมงอะ concerned that some nutcase on PaperX could have gone walkabouts in A main because they're the kind of team that does พี่เกมปิดยังตาน่าจะปิดแล้วนะครับเลเบอร์ He's also going to be walking straight into Thorns laid down early. Jing with 2 slows. Absolutely. It's about มีสโลวอลไม่มีสโลเบรกเวลาได้มา Force him to keep his gun out. Yeah. One layer of it now. TP into the back. Thorns in Jenny. He's done a good job at slowing them down. Look how fast Forsaken's Wait, coming. wait, ช่วยด้วย He's there. Jorgamo tight to the corner here. No. Actually, a bit of awareness is going to miss. Just for Jing and that. Still players are starting to look to see if they can float all the way back in with ไอ้จอมันใช้ไอ้นี่โหดจังวะเป็นซี่อะแชท He's so good with it. Too controlled, man. Something of Forsaken now, having to get it done. Sheriff in the mid. Something already going to be picking off. Jorgamo. He's gone in a ปืนบักจัด Anyone's game now at this point here. There's potentially an end that PaperX have earned themselves. We'll find out. We can see how it gets going. A lot of damage being done. That is so precise in terms of the shots. And Trent has to reveal his position. The dart drifting overhead here. Something still delivering these shots. What a monster he is. แต่ลองใช้ตามนี่จะใช้ตอนเล่นดีออนเอาเรื่องอยู่นะเว้ย The ghost in hand delivers 4, and that's another 4v5 round to add. Now this one, maybe a อันนี้ให้คมอยู่นะวางป้อมสวยวะ They were only 4v5 for about a fraction of a second. Vice Yoru. Leaf immediately comps that out, but it's something's incredible. คม Even with the ghost, แต่ยาววันนี้ก็2 คู่อ่ะวันเนี้ย be able to carry them through. And they've been averaging like 30% of their 4v5 มาบินโหวตนะทุกคน across this match so far. It didn't really slow down that much on อยาก Corona. เห็นรัสเซียสปายเล่นเจ็ตเหรอ It's a big pistol round to get because PaperX have struggled a ส little มัย bit เจ็ต with แม่ this งมันจัดไอ้ composition. จริงอันเนี้ยสมติง Leaf loves to play. Very aware. They've done their homework. ขอบคุณนะครับแคสเปอร์ Same spot he swung from in ไอ้จอมันใช้เฟนซี่เฟนซี่มันโหดจัดมันไม่คลิกค้างเลยนะมันยิงเป็นเบิร์ดแบบแฟนทอมอ่ะ Clean up over towards B main, ensuring that there's no โค players. ม They can เฮ้ย slip ขวา past that one still. Nasty shot by Jonah P to return that. คู่หน้าจบกดแรงไหมหรอวันนี้พี่ตาว่าคู่หน้าก็น่าจะ3 แมปว่ะวันนี้น่าจะยาว Something goes down 1 point away from getting his ult online. It'll make it slightly easier to deal with PaperX maybe in round 3. But the net is tightening here onto Jonah P. And Trent. สวยคุณหลัง PaperX deal with them fairly easily. ยาวอะไรเอ้าแอร์ไทม์ฟนาติกไง PaperX have so many tools to be able to work with on this defense side. But for whatever reason, they haven't looked perfect with it in the times that we've seen them run. แพ้มีสายล่างไม่มีครับ
If they tighten it up though and they put together a great ผม defense ติดตาม half, พิจารตั้งแต่ตามพิจารอยู่ปี 1 ปี 2 ตอนนี้พิจารเรียนจบแล้วผมก็ยังดูอยู่แสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยครับขอบคุณมากครับพี่เบอร์ขอบคุณครับผม angles over towards, fighting ขอบคุณนะครับ B main or fighting catwalk, fighting market. These 3 areas of the map are crucial. They also like attack upping with Leaf and Baby Bay quite a lot. ใครชนะโบเตอร์เวียนมาโกะเป็นชาโดหมดบัญชี Denied on the side of G2, but a drone. เดี๋ยวพี่จาก็จะจากไปแล้วมาดูพี่ก็เฮียละไอ้สัตว์น้องไม่ใช่ละ More forward approach, clone. กูรับปริญญา Good protocol for taking a bit of cat control there without a smoke. Actually getting deep onto this line. And they've set Leaf up to take a fight over towards, a deep spawn market, something like that. He's all the way in. Very wide face. Good adjustment by Jaw. ไม่รีบเป้าสวยว่ะจออ่ะ Jingo's going to be putting him in his place still. An awareness there from Patman, still watching that angle, but Jonah P has found it. Targets are toppling, and now Devai is going to be the one under that pressure. He's going to try and hold it back now, just with that stinger. Seen out, but as he's placing the util, that's a pretty poor timing to be taking. Leaf running a mockery over him right now. This seems to be aware. Leaf บ้าไปเพื่อน Jing does return that fire, but he's got the rifle. He's looking to get out while he can. They don't need to save this rifle. Jing looking like he doesn't want to take the ไม่เทปอ่ะ 1v3. Just playing his life in this kind of spot. So around มันจะแสนซับเมื่อวานเหรอ 2-3 วันที่แล้วครับ one of the easier ones that they'll have in this attack แสนซับจะทำอะไรจะสตรีม24 ชั่วโมง for PaperX. Wasn't massively weaker though, and G2 did exploit a lot of โดนติด gaps ต่อบ่อย here. ตอนนั้นผมม.3 ตอนนี้ปี 1 แล้วอยู่มานานโคตรเดี๋ยวผมก็ไปร่วมยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับนิวิสแน็กขอบคุณครับผม All the way around into spawn and then through into the B site. That's ทำไมน้องจริงถึงเล่นเศษเชื่อมันได้จริงเล่นเศษโหดนะเว้ย forwards into B main looking to try to take จริงเล่นตัวอะไรก็โหดจริงป่ะมุมเมนต์เขาแบบมันได้อะของจริงอะ And so I think it's when I've been watching PaperX จะไปเล่นตอนไหนพรุ่งนี้นะมาเก็บพรุ่งนี้ครับ leaving holes in spots. Best teams in the world on Ascent are super tight and disciplined with all of those timings. จะเล่นเอลเดนตอน24ไหมไม่อันนั้นจะเก็บไปแย่เลยจะแบบเป็นเอลเดนสตรีมเลยครับอันนั้นนะ Playing that much. They used to run like Harbor Rainer here and stuff. They've had many a look on this Just map. to throw crazy curveballs. They probably played the most comps on Ascent of any team ever. That's true. Yeah, it's made them enjoyable to watch for sure. ในแข่งเขายังมีเล่นติดกันอยู่ไหมก็มีบ้างครับบางแบบเช่น Abyss Play for a bit of a retake setup and get him posted on aggressive lines. He's looking for Leaf at top mid, but the rest of G2 in A ก่อน main. แข่ง Flash in your face alongside the dart. It's not broken in time, so he gets a clearance into A main. Smokestone layered on top of one another. Fake A Now Wing B backing away. Something has been using his ult for more just mid-round information. Play Arc ไม่หรอ Arc ไม่น่าเลยครับจูปิเตอร์ไม่น่าชิดทางกว่า Arc ว่ะ Choose to do the same as Gate Crash fading. After champs, let's see. His own ult as a bit of an exit strategy if he gets caught there. He's going peeking past mid. He gets smoked off and he just walks in front of it. Doesn't care. PaperX things. And now he's got the feeling that they're not actually taking mid, so he's looking to punish where else they could be. Trent jump spotting, but It's actually through the wall. Through the wall. And probably to the knee. 51 health is what Trent's working with here. Trying to put together a picture of where G2 are trying to end. And Leaf is there. He answers back. Damage was done. Potentially just a half armor, but something is punished nevertheless. So we're going to be sending it. Most of this one does spot Devai through the back. Pings across the board here. Wall's going to be tripped out. 8แล้วเดี๋ยวว่ากันครับเปิดเดี๋ยวดูก่อนว่าทำอะไรดีพี่ตี One onto the side that could mean absolutely everything still. เดวายซ้ายเดวายพูดได้อยู่ Not really taking this fight together. Devai, a chance. That's all it will remain as well. He's going to be sent straight back. So spectate now and watch as Forsaken isn't really going to be making a play towards this one. Not on a 1v4. This is one of those classic examples of a great round put together on the attack side by G2. I think their game plan with this composition has been better than any other team. The way that they escort their chamber player, whether it's Paper Bay or Leaf, onto such good positions. Here, Leaf completely countered the play that something was going for. And I think especially against a team that loves to peak on defense, Leaf could just fry. This could be a map where Leaf runs away with things in this half. It's going to have to be something that PaperX are very aware of. Because they do love to dry challenge. โอเคได้อยู่ Forsaken keeps his gun. 2-2 ไม่เป็นไร It's going to be helpful because the economy is not in a good spot. Yeah. คีย์บอร์ดมันยากเล่นจอยดีกว่าใช่ไหมได้เดี๋ยวจะเตรียมไว้ And if you're facing into Leaf's op or his outlaw wherever you go,
you're going to have a really bad time of things. Look at that. And he's fast enough to get set up right before something goes for it. And there's only a fraction of a moment there. A rough wrong jog, but he actually played that really nicely. The Euro ult and then the patience. อาเซนต้องบอกเลยว่าแปลกๆนิดหน่อยนะอาเซนน่ะใช่ไหมทำเมาส์เร็วมากเลยว่ะฮิตเค Time out here for Paper X. Adjustments to be made. I mean, listen, it's 2-2 for now, but แพ้ได้1 ครั้งครับ For now, G2. แพ้ได้1 ครั้ง When you think of them as a team as well, stylistically, แพ้2 ครั้งคือกลับบ้าน always say that G2 แพ้ได้ครั้งเดียว favorite play เท่านั้น style into double sentinel. You always want to be playing slow, controlled, working the map, trying to pull the util out. That is the bread and butter of G2. It's where they thrive. For G2 ไปเจอ DRX ก่อนรอบต่อไปเอาดีตลก those timings, instinctual as they may be for them. Yeah. They do like to peek a lot, but when they're playing double sentinel, the comp restricts them. They don't like to be restricted. Yeah, I completely agree. I actually think that. Now, we didn't talk about this too much, but I think the map veto slightly ลีฟน่ากลัวจริงลีฟโหดครับลีฟแม่ง in the second round of bans เขาป่วยมาแล้วเขากลับมายิงลั่นเหมือนเดิมครับคิดดูดิคนอะไรมันจะโหดขนาดนั้นวะแชท Waylay Yoru there, which I think is astoundingly difficult to deal มึง with. ป่วยมึงก็เลยแบบห่างหายไปพักผ่อนมาไปโรงพยาบาลมากลับมายิงลั่นเหมือนเดิมโหดกว่าเดิมไม่ซ้ำมั้ง rather than giving them a scent towards the end. So certainly if we do see a rematch ใครนั่งฆ่าอเล็กซ์ครับชื่อมินิครับผมเป็นโค้ชเก่าฟนาติกครับ PaperX would make a change. Don't think they would want to end here. With me having said that, maybe เล่นแป้นของโน้ตบุ๊กไต่แรงไหวไหมไม่น่าไหวนะ But at the moment, this defense half จงอ่านเม้นกูเอาไอ้โปเตโต้ดิครับเอลเดนวันไหนครับพี่ไม่รู้เลยครับเอลเดนวันไหนนะโปเตโต้น่าจะโปเตเต้เอาโปเตโต้เฉยยังไม่ช่วยเลยครับก็หลังแชมเปี้ยนเลยโว้วจีซัน Too much more in terms of follow-up. Yeah, but he gets one. How does he even get one? It's ridiculous. I mean, it's a forsaken difference. Okay, but that is one of the only 2 rifles that they had in that round, and that's fairly unrecoverable. ไม่ได้เกมพอหมดแล้วเกมมันหมดยุคแล้วพอหมดอะ A lot of respect from Leaf there. Yeah, still alive. Quick reactions as well, just to peel himself back. That much being done. จ้า2แชทแอปเลยใช่ครับโอม2ที่เลยครับ Just in case there's that util forwards, this wall difficult to deal with. That teleport all the way right behind Devi. I think he'll have heard it. เล่นโยรู้ได้ครึ่งจอเล่นเลสได้ครึ่งจริงก็พอละนี่ถ้ามึงเล่นได้อย่างนั้นนะมึงดอมิเนตในแรงอะกูบอกเลย He's gearing up on Paper X's side as well, looking to see if they can take a bit of a fight. But that's a triple face over the wall, onto the wall, triggered, still blinded up. That's a near side onto either side, dropping down. Bit of a hard but still they just to manage in time. G2 crack up on that side. Jiggins going to make a play for it. Still, Leaf has got this one locked. What a shot! Onto that jump spot and jump peak, but with just the bulldog, the best weapon for the job. Spike planted. Something a little bit better, but Jorgamo is going to be hot on his heels. เอ็กวันสวัสดีครับฮัลโหลโบ Had Devi had a rifle, จะเชียร์ใครบ้างจะเชียร์เป็นไปเลยครับคู่นี้คู่ต่อไปเชียร์ฟนาติก G2 another slow, controlled one. PaperX finding it hard to force a fight. They look to try to fight here through tiles. G2 punish. They try to force a fight over towards a gelato area. Leaf TPs แต่เครียด away. จัดมีแต่วิชาที่ไม่ถนัดสู้ๆครับสู้ๆทำได้น้องชาย Set up on B. อ่านเต็มที่Currently, that is the spot that G2 are looking to punish. I'm gonna get in there. พูดเลยว่าฟังไม่รู้เรื่อง All right, op v op now. สกิลสแกนของโซวาหรือเฟดถ้าเรายิงก่อนที่มันจะสแกนคือเราไม่โดนสแกนใช่ไหมจัดใช่ครับ To clear. TP into wine. And a double face. That's a quick TP straight out. Jorgamo even with the punish onto the main player. Damn. 1-2 combo. That should be the round. G2 are going to slow it down because they know that PaperX love to flood in, but the drone is going to give them info that the site is theirs to take. And a 5v3. They had cleaned up quite a lot of those, even though I was saying they were losing advantage spots. G2 were great when they had this level of advantage on Corrode. PaperX immediately going for the save as well. They don't want to play towards it. Already 2 players down. They've got an operator and a hand. It's not the right weapon for the job. So it is another round. Just one off the back of the barriers dropping. Kill going their way. พออาบน้ำอ่านหนังสือก่อนนะไว้มาหลังสอบมิเทอมวันที่5นู่นเลยได้ครับวันนี้พูดสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะครับวันไหนเด็กๆก็มากำลังใจแม่น That has been this map so far. Yeah. I think you could model the whole match by how much G2 are able to punish. At the start on Lotus, G2 had to increase tempo. They had to play as fast as PaperX in order to just keep up. Then Corrode, they start to slow the game down a little bit more, and they get rewarded for it. And here they're slowing the game down massively. The maps themselves are just getting slower as we go through the series.
And it's favoring G2 พรุ่งนี้สอบ more วัน and สุด more. ท้ายแล้วของกำลังใจนะครับสู้ๆว่าไฟเออร์สู้ๆนะครับสู้ๆทุกคนนะใครที่สอบอะไรช่วงนี้ก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ Space that in theory the slow should have controlled for them, but Leaf has egoed it, and Jorg has as ไม่มัน well. cover ดีด้วยเว้ย That angle to มันเห็น punish ขาด G. ทะลุสมูอะ Great shots hit by both of them as well. สกินมีด VCT มาช่วงไหนล่ะครับปีหน้าโอ้ They're anticipating that ประ refight มาณ from กุมภา PaperX มีนาครับ and getting onto good lines early. แล้ว It's เจเจ all สร้างสรร about ค์ไหม that. This whole comp, the way that G2 play it, is about getting posted on good angles before your opponents. Something still with that operator. Jutting smoke down that's going to be layered down by G2. Something tries to take a timing as well. Of instinct perhaps, but he could be blocky นิ่งมาก here. นิ่งมากนิ่งมาก At your feet. Clone going to be broken. It's a switch up for PaperX. Normally they've been playing B quite passively. Now they're trying to fight it. And leaving A to Forsaken. แปลกๆไอ้ฟิวเอาไปทำอะไรเนี่ยแปลกแปลก Road, both maps. It's been so tough. เขามีทั้งได้สองคนไอ้เหี้ย Due diligence is there from G2 always. Unbroken nice and early. Forsaken with a deeper smoke. He's not got another one for 15 seconds. 50 วิ But he knows that G2 are not going to be scaling quickly. This comp does not take เชน space เมียติสว่า super fast. Hunter's Fury potentially there. เช็คป้าคำถามเช็คป้า Garden at least to set the pace of this one. Is there any clearance into wide? ไม่เช็คไม่เช็ค Forsaken, he's ไม่เช็ค here. Drifted ไม่ into เช็ค the ดิ spot. His gun's going to ไม่ be เช็ค coming ดิ back any moment now. โอ้ That's the time to strike. It's Nye. He's going to jump on the chance to โอ้โหได้ pounce. ตัวเดียว Potentially do some damage to help สอง his ตัว team อีก out. ตัวป่ะ The flood of สวย all at the back of the IGL. Fallon's going to try and do all he can to survive in a spot like that. ไอ้เหี้ยเนียนจัดเจสันเนียนจัด It's that slightest gap in discipline. And what an adjustment as well from กูสอบ PaperX เขียน to โค้ด play B อาทิตย์หน้าของมัน aggro จะ and then สู้ have ๆโอมเพื่อนรัก Forsaken. Probably your best player on the defense side. โหแล้วเจสันโคตรเนียน Just leave him all the responsibility in terms of creating a tangled web on A to deal with. G2 want to take that time in for the exec. They really did have no awareness that he might reposition to the wide, but that's exactly the kind of thing น่า that จะจังหวะ Forsaken's ชุลมุน gonna ครับ do. เลยไม่ได้ยินอ่ะ They've actually been very good at staying aware of ไป those แปลง kind ฟัน of ล้างห plays น้ามา over แป๊บ the นะครับ course พี่ of จู this นได้เลย match, ค but รับ this time not quite feeling it. Same defensive setup again here for ถ้า PaperX. แพ้เรามีกลับบ้านเลยเหรอคะยังครับแพ้เรามีสายล่างครับ Force on the hands แก้ว of Leaf as well, so he's going to be quick to punish as well. Passive on both edges of the map, but taking space in middle, G2. เจสันแกมโบจริงแต่ว่าได้ว่ะเวิร์กว่ะ Doubled up. Crossfire setup smoke though disrupts this to a degree. PaperX holding a bit further back. The drone save for just this occasion, so it's going to be used to try and get a bit of that mid-round information, but it's broken by Jorg. คือมึงจะสูสีทุกเกมทุกราวไม่ได้นะเว้ย Gone for a little peek อยาก there. ดูใครเครียดคนดูทีมอะไรเหรอสรุปคืออยากเพิ่งดูวาโล Holding the ground down towards B. It's going to come down to sharp shooting, I think, as well. See which player can put them into the dust soon enough. That is a shot. Through the wall, lucky to be alive. The coverage from Dubai, it's not quite there. Jogamo had that one entirely covered on that one angle, and something now feeling the heat and that pressure. Res up in through mid. It's pace that's been turned up to a degree. PaperX looking to control this one back down again. And that's a huge ultimate that they just brought back into play. G2 going to have to slow things down here, otherwise they're running in with pistols. 20 seconds left. Yeah, it's going to be really tough here. No time at all. I mean, it's a deep TP by Valen, but he's into wine. He's looking to get punished. Jason, Forsaken still swing holding it man. down. Wall's going to be going down momentarily, especially when they're knocking at the door and trying to break it down themselves. Leave. All sorts of damage being done, but it's A. That's the problem. Forsaken needs to be dealt with. And this guy is a nuisance. He's in the goddamn walls, but time barely bought. How have they won this round? It's absolutely insanity. All the way down to the wire. Leaf picking off both of those kills with the tour de force through mid. So despite Forsaken's best efforts, he's just receiving no ลี reinforcements. มาตัดไป2ตรงกลางเว้ย They cut off that supply line so well. And operating within the chaos, because that B split had no hope of success. Oh my and to be honest, I thought the scramble over towards A had minimal chances. แต่มาเกตเข้าพรุ่งนี้กี่โมงครับ7 โมงเช้าครับ ผมเป็นเชฟอีก2 เดือนเปิดร้านอาหารในพารากอนต้องกินเมนูเยอะๆขอมันจะนำสู้ๆครับบีซ่าเป็นกำลังใจครับผมรอไปกินอยู่นะครับ Incredible solo rounds นะครับ again. ขอไปกินฟรีได้ไหม This time just สู้ not ๆนะครับ quite able เป็น to กำลัง make ใจ it ให้ work. And making Leaf go hunt. He's the one with just the stinger. We
because anything picks up a rifle anyway. I did say that Leaf might just dominate this game on the attack side. It feels took like over in mid. Yeah, he's taking over the game. I feel like he is นี่แหละ controlling ตัวทำเกม everything. นี่เลยนี่เลยเนี่ย He's on นี่เลย every ตัว angle. ทำเกมเนี่ย 5. And they can't get past it. No, you can't trade as well. When a slow peel gets dropped down after the second kill, good luck trying to take a fight against him. I do think that macro-wise, PaperX had, again, a nice read there, but they just couldn't get it done, couldn't get past Leaf in the final moments to go and help Forsaken. They're still going to have a buy, but this... พรุ่งนี้สอบไฟนอลแล้วกำลังจะว่าพวกมีใครมีสอบอะไรช่วงนี้สู้ๆนะเป็นกำลังใจทุกคนนะใครป่วยอะไรยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะทุกคนนะหายไวๆนะครับทุกคน The winners of Masters Toronto might be cast to the lower bracket. เฮ้ย That's a hell of a pit to be dropped down into. But somebody's going to be trying to pull his own weight. เสร็จเป็นตาจิ้มเป้าดิครับ Quick kill there onto ไม่ได้ Trent. คุยกันนานเลย Operator revealed as well, but G2, they don't care about it. They're going to be taking the fight straight to them anyway. Creeping all the way up to the line. Divide trying to really see if he can put the hurt onto them again, but that is an instant trade once more. G2, you're playing into their wheelhouse, but this is a round at PaperX. They don't want to give up. This dimensional drift is going to be used again to send it forwards. The trademark. Oh my God, man! He's everywhere. He can do no wrong. And he's dominating so far, round after round. PaperX on the shoulders of something and Jing. Creeping away past here, looking for any sort of sight lines, and they got the wall into CT. Attempt to try and break it. No, Leaf are insane! It's a 4K for him. It's criminal. And something What are you doing, scurrying what are you away have? to try and deny that ace. ทำจิกอยู่ทำจิกสู้ๆนะ Trying to trap him in hell. Try to deal with the others. Broke his way out. Slammed a bullet into his captor. Something is going to escape on this one. We're going to be denied the ace here, but Leaf has essentially done it again. It's round after round. It's utterly ridiculous. But I think โอ้ again, G2 a lot ดู of ได้ credit ใจ to มากครับตอนนี้นะครับ because they are finding these G2 little ดู gaps มีพ around ลัง the ล้นเหลื place. อมากใช่ตอนเนี้ย PaperX left a เรา main ทำเอาอีกรอบไหม completely อ่ะ open. This time Forsaken โอ้ decided นี่ to สวยแล้ว focus ว่า on that. But in a 4v5, Forsaken starts to be worried about A main, throws a smoke, and G2 find a timing. ลีมึงลังไปเว้ย Leaves a โอ้ trip, and a player gets slowed down, so he gets a kill off the back of it. Yeah. 14 kills across 9 rounds. And now the anger is starting to come out. Now the frustration starts to build. ไม่ได้คอแท็บ Yeah, I mean, กู he ดูทรง is. 14 and 5 for Leaf right now. 14 and 5. We've only played 10 rounds of Ascent so far. He's on the attack side as Chamber. Yeah. 9 rounds, I should say. We're on the 10th now. That's ridiculous. He's averaging 1.5 kills every single round. พี่จะว่าตอนนี้แอปปาจะเหมือนตอนนี้ดีเมื่อวันไหมหรอ No, he's up there though. Pretty close. He's getting there. ต้องรอดูว่ะ In terms of individual performances, ต้องดูว่าแอปปารอบนี้จะไง he's been MVPR lighting the world on fire today. And I think ผู้ you ใช้ could นะ say คะอเล็ก slowly คือใคร คือมินิครับเป็นโค้ชเก่าฟานาติครับ ส่วน I mean, this instinctual. Like he knows what the players are through the walls. อีกคนหนึ่งที่นั่งข้างอเล็กก็อยู่ครับ แต่แค่ไม่ได้นั่งข้างด้วยกันครับวันนี้นะเป็นโค้ชมินิมาแทนนั่งแทนครับ assistant coach นะครับผม bold, aggressive plays. And that invites more opportunity for mistakes. คนที่เป็นมินิครับเป็นโค้ชเก่าครับโค้ชเก่าฟานาติก What's got it done in the past, especially those first 2 maps. เข็ม Big แบดในสตรีมไหม heroics from PaperX. แล้วผู้ชายที่นั่งข้างจัดคือใครเอ้าหล่อปะล่ะหล่อปะล่ะแพทแมน Bit of a weaker 061 buy here for PaperX, so willing to take more risks with Hey. it. And hello, I've seen this one before. Missed Well, one way, they playing not- inside with the Hey. bucky. Yeah, they normally have a flash and a recon through Fake- it though as well. fake แบบนี้เหรอ do like to run that one aggro. Something's holding really close to this with an operator on the other side. This angle not ideal as well, especially when players are lying in where you can't hit the adjustment, and the punish is there. For the first time for it, they're just trying to beam these players down with the bullets. They're doing the job anyway. Blind as anything. No. And it's just a game of just hunting down the minimap. Dissecting the map, it's what G2 do best. Especially with this double sentinel comp, you are right in the wheelhouse. It's going to take timings like this, little plays to be made. But individuality can only do so much against this war machine that is G2. They are completely in control right now. They're contacting all the way up to the danger looking areas. good. They're Not looking recognizing good. exactly where the danger is. And then that protocol to tuck Leaf behind the box so that you double swing catwalk as soon as the smoke drops is really nice. Great control. But they literally just walk down mid there. Yeah. And in some rounds, something's going to be fighting it.
กอดบล็อกเลย I need one. เป็นกอดบล็อกเลย 1 and 4. Not that it matters when you're winning, but yeah. Like you were saying earlier, I just don't get the Not freebies. looking good baby. Full leaf. Yeah, it's tough to get kills when one guy's hoovering them all up on the other side of the map. Yeah, in his own words, playing with Thanos. So yeah. Tricky spot. PaperX here with a buy though. They've invested fully into this one. They have ults on top of it. One away from Patman's ult of the Hunter's Fury. They need heroics to stop themselves from going down into the lower bracket. We're only in round 11 and I'm already thinking that they're in desperate territory. Yeah. Flash. Recon. Yeah, dive on top of it. That's going to be a big reveal onto multiple players looking to try and take the fight forwards. But again, the comp doesn't really suit him. He can't jump on the chance. Fades away. And now you've been baited into forward positions. สวยดี Forsaken is going to be spamming. Roar into it. A dimensional drift to try and clear most of that corner out. Jing is forward again. เฮ้ยยังได้เนาะ เก่งว่ะ is just waiting in thick water. Forsaken's still going to be the one to put the bullet to the dome. Finally a player advantage. And something fast on the flank. You can play เฮ้ยวาเล่นมันไปเร็วจังอะวาเล่นไปเร็วมาก Trent trying to slip the net back. There's one! Oh my god! No way! Oh my god! Forsaken finds it. ขวาไปไหน Oh, cancelled out. Goes out here. cancel Forsaken trying to sow chaos again once more, but something onto the flank again could just be a nail in the coffin they needed for a round like this. Juggernaut not anticipating it whatsoever. And it's all down to Valen. It's a 1v3. Positions here is playing way out to the open, but the bait switch is perfect for PaperX. Exactly what they need. 75ได้ปะ75ได้ปะ Yeah, fast push on the opposite side of the map. Even losing the Steel Garden in the midst of all of that didn't end up being a massive มันเป็นอย่างนี้มันโหดดี G2 อ่ะ crazy scenario over there. Trent trying his best to try to make the play. PaperX need every round they can though. Got to clean up this one as well. Get it to a 7-5 โอ้โห half. เครียด You เครีย might ด have เครียด a ผม hope. ลงหมดแล้วฮะ Alex ป่าเล็กเครียดจัดเลยอ่ะ is looking anxious, stressed. Yeah. Both of these teams know to win cons as well. This double sentinel comp, when you're losing this many rounds on defense, doesn't bode well. ไอ้นี่น่ากลัวเลยไอ้นี่ตัวน่ากลัวเลยเฮียคำสั่ง10 บิตครับดิสเป็นไปได้มากหน่อย please let's go bro What util does each team use? Wow, it just comes โอ้ down ย to โอ้ย it. โอ้ยมันยังจะรอดสวยซัมติง I should say something still. กูเริ่มง่วงแล้วแบบท้ายแล้วทีนะ Crazy สู้หน่อยไหม movement from something. Trying to be on the angle earlier, but it doesn't matter. Might take them forwards, and sometimes that's what's needed. A bit of disrespect. Real big answer back here for PaperX to find it. Deep jutting smoke on the attack side here. Okay, he has ult. Feels like they could be pushing past it. Disrupts the crossfire setup. I do not like this. PaperX might find themselves in a bit of a tricky spot here. Hunter's Fury trying to pave a way forwards again. That TP is going to be cut into the corner, dodging, juking, maybe even in the midst of all that. Yes, damage is being done, and with those kills, goes on either side. แพทแมนมาตัวแรกแล้ว เย้ playing themselves into. Flash available for Jorgamo. And one for Forsaken as well. This flash recon combo should be quite nice, but PaperX forced to use it early. Paranoia sidestepped, but no one really anticipating. It's a smoked up position. Forsaken gives away his life. This the guy, slow field drop down at your feet. Your options even more limited. Revealed over and over and over again. Damage through the walls. Bled to death. 1,000 cuts here. โอ้โหคิวมาก็เหลือติ่งเดียว But it's a chokehold setup currently going on. It's going to take just raw individualism. Heroics from either side. It's all G2 though. A red feed that's filled up in their name. 8-4 is the half. An attack side that you could be proud of if you're G2. Excellent game plan. Really nice calling from Valen. Putting Leap in a position to win. And my God, did he deliver. 17-7 to end. Every shot felt like it landed with the operator. Such a beast of a player. What up, P-Test? That's with PaperX. How's your intern, bro? They're going to have to drag it back one round at a time if you're PaperX. They need insane heroics to ต้อง come 20 back บิตครับดิส and an attack side that goes
อันนี้ด่าอะไรครับการไม่ด่าการทำอาเซนน่ะ Loot is standing by with some very special guests. อุ้ยเขาสัมภาษณ์ใครอ่ะ And the G2 boys also have their fans ใครอ่ะ here in Paris. Je suis rejoint par deux ซูเปอร์แฟนเหรอ G2 no good name and Cedric first of all the jersey suit you นี่ very well, G2 boys. ซูเปอร์แฟนครับที่ผมบอกเขาชอบพาคนไปกันอ่ะ We've seen the boys putting up quite a show right on stage. Too easy bro not challenging them Celebrating a little bit, so I wanted to know how you enjoy this as a fan. Donc on les voit un petit peu les joueurs de G2 se lever, I need crash, bro you célébrer don't tout ça. need help Comment est-ce que ça rend l'expérience de fan Life is good keep it good bro Alors, tout simplement, c'est G2. Enforcer c'est la ça mentalité bon de G2. Et il faut pas oublier que G2 est dans son âge d'or, in the golden era. เฮ้ย Yeah, I think that's กู pretty ฟังแล้วไม่ออก solid น่าจะ answer. Golden Indeed, Era ว่ะ G2 is the G2 mentality, so I think we shouldn't act surprised, and I agree with you on that. And Cedric, we love the fans. เขาบอก G2 ก็คือ G2 ครับไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะครับ Golden Era ครับ G2 and for how long have you been rooting for them? Well, my favorite player is Trent. I've been a fan for 6-7 years. Ever since the guard, and just he's my favorite player. I just love the way he plays and just how he acts on stage, his calmness. Coleman cold, right? Yeah, exactly. In G2, we are in our golden era, and Busio, you're a rat. And Boostio, tu es un rat. On est dans notre ère goldée, dans notre âge d'or, effectivement. Et Trent, c'est mon joueur préféré. Je le suis depuis l'époque de Guard. Merci, les gars. Thank you, boys. And we're gonna see who takes this decided on ไอ้เหี้ยเอราแปลว่าอะไรเอราแปลว่าช่วงครับ Purely that เขาบอกผม uphill เป็น battle. แฟนคลับเทรนด์นะแฟนคลับเทรนด์มา 6-7 ปีแล้วตั้งแต่สมัยเดอะการ์ดไปตอนนี้นะ We really have to iterate. ก็เป็นแฟนเขามา 6-7 ปี currently is for PRX. ส่วน G2 นะตอนนี้อยู่ยุคทองนะผมยุคทองแล้วก็บูสเตียวครับมึงมันหนูเพื่อน on every single level and see how far this team has evolved this year. And they're a squad that have high aspirations. They do not want to be getting sent into the lower bracket at this point. Yeah, Boostio, you are right, bro. Down there, and it will be eventually. I know this is the first. Long time no see, Bang. How you doing, bro? ไอเชมมึงเสร็จตอนไหนวะอินเทอร์นอะเอราไม่ใช่ยุคสมัยหรอกก็ยุคสมัยช่วงทองยุคทอง This again on the defense side. นะครับเอรามันคือยุคหรือช่วงสมัยยุคสมัย 19 December that's crazy bro Number big and he's gonna by prioritizing getting an op in his hands on the defense side as well. Early on, he's the player they're gonna have to get through, but PRX need double pistol here to have a hope on ascent. Goes without saying. มาใช้ครึ่งหลังมา Vitally important. Hasn't been the case all series long, really. We've seen a lot of thrifties and ecos เอ straight รา back คล้ายๆกับเอชไหมไม่ขายเอราคือแบบจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแต่เอชมันก็คือเลขเดียวอ่ะ Looking to really reinforce this one up, and that's a fight to be taken. Leafdo will respect it. Must immediately. ช่วงนี้หมดไฟมากเฮียของมันเจนนะครับสู้ๆนะเมอร์คิวรี่ Just off the side of it and through the wall. Leaf is finding it. ช็อตตี้สวัสดีครับ Into their faces here. Barely a pixel to work with, but PRX are still looking to overwhelm. Reinforcements though in through the back. Wait, wait. To be taken. You've warded off your only avenue over towards A, and then you're trying to make your way over towards B. Divide, trying to put the squeeze down onto them. They could go in either direction if they're going to go back into Jonah B. Oh, he could feast here with a frenzy. They don't. They've got to clear this. So much damage being done to all of them right now with that frenzy. Oh my god! Left and trying to do the job. Oh my god! What? Move him. But the damage has been done from every single side and avenue and angle. Divido might have just done it, and he's brought it into that 1v1. Enough damage done in the process. Patman versus Trent. แพทแมนนิ่งมากแพทแมนนิ่งมาก 30 seconds โอ้ left. ใครจะนิ่งกว่าเทรนด์มันก็นิ่งเหมือนกัน Both are damaged. Weak as anything, but Patman walking right nice, into it. And he's got them that round they needed. A pistol round earned, and potentially a chance. That is such a huge round there for Patman to win. He's had a rough game so far. แพทแมนบอกกูไม่ได้ยิงแต่จังหวะไหนที่กูได้ยิงเท่านั้นแหละกูเอาเราให้ Barely able to pick up a kill by the end of the half, but wins a critically important 1v1 against his direct opposition on the other side to give his team a lifeline. แพ้ต้องสายล่างไหมสายล่างครับโอ้แต่เมื่อกี้บ้าจริงเฮียเดินวัดเองเลยโคตรเถื่อนอ่ะเฮียกูชอบอ่ะ G2 look to try to take a fight again over towards B main, wondering if PRX are going to be fighting over that. Vice Flash tells them that someone's in that location, but it's Divine, he's already left. So a bit of a gap to be exploited down through mid. The worst thing in the world would be another one of these thrifties that we've seen so many of. ตอนนั้นเริ่มดูวันพีแล้วจะได้ดูจบทันไอ้เหี้ยมันเยอะไปเพื่อน
ไม่ไหววะ Shot into their face. Leaf is very forward onto the angle, committing headhunter bullets for that. เพิ่งจัด Damage as well, trying to get it going through the wall, but something is lying in wait to strike. Jonah P. Flashing a peek of his own. Risky business here from G2, and they're looking to really make it hard, putting the squeeze onto PaperX despite the weaponry advantage. Here comes the Sage Wall. Opportunities to punish Leaf here. Double swing through, catching onto it now, and Jinx right up on top. โอ้ยโจนาพีเพื่อน But even better, Jonah P's side of things, weak as anything though in this spot. Hiding right behind Dice, something now looking to reinsert himself back into the conversation. And a lot of damage done indeed. Still, surely he's there. เกือบ2-2 Balance in a sticky spot here still. Kill onto something. Call it a successful eco. For PaperX, they've got to keep every weapon intact. They can do the best job towards it with 3 of them surviving. ให้มันเลิกดูรีบอลกันเถอะอย่าบูลลี่วงเกเล่กูนะเว้ย PaperX, yes, เดี๋ยว that's กูเปิดกล่องใส่มึงหรอก anti-eco round. But inserting somebody deep into market, going back over towards B main, 6-7 ทีมนี่หมายความอะไรอ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือมีมแล้วว่าแชท and then doing your B exec, where you have the Sage Wall up. These are the kind of things that they'll be also needing to work in on their rifle rounds. The big problem is, I have not seen the Sage comp put together a good AX. guys thank you for No matter taking if ball PaperX or it's Fnatic who are running it. I think G2 only really have to ใช่ be ใครเข้า afraid มาใหม่นะ of ฝาก maybe กดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยทุกคนนะ700 ไลค์แล้วครับฝากกันนิดนึง Scared about the potential of a peak. Outlaw in 6-7 bro what is that bro power A lot of full armors though across the board as respect being shown here by PaperX, and it will ขวาปาดถ้าขวาปาดได้นี่สวยเลยนะ precise if he wants to get value out of it. There's the one person with half armor. The only one person with half armor, and it's Jing who gets caught. เปา on YouTube โบเช Still, seeing that util, that is a hell of a peak by something, and rapid shooting it is really at his best. Jonah P taken out of the equation now. Thrown up and over, looking for some mid-round information. Devi's going to be tagged up, but still stands his ground, holds it down. Trent maybe asked a huge amount of in this round. He had a big round where he was defending the B site on Corrode. It's fake pressure by Patman. But I don't think ดีใจผมด้วยผมสอบผมด้วยสุดท้ายแล้วดีใจด้วยครับสู้ๆนะ The thing is, they're so far away, Valen and Jorgamo. They can't really help. That's why I'm saying massive pressure on Trent here. Leave it up โอ้ for โห mid, 2 ลีฟแม่ง shots. ฟาร์มิ่งว่ะแช Body ท chest or legs. Pick whatever you want at the end of the day. Right now into this spot, and he's still dodging, weaving, ducking away from all of this. I had a fight taken towards it. PaperX ensuring that they hold on. They keep their eyes onto the smokes with those guns well trained. Divert themselves into a 2v2 from this spot. Devi's going to hear Jorg coming up. Maybe not. He just can't. Timing, Colon. And the barrel's going to be poking out before. No, it's all about timing Oh, here. Devi trying to get Oh. into the corner, but the clearance. Immaculate stuff from Jorg. Piece by piece. Taking bite-sized chunks out of the site, making sure that they can clear most of the way. It's up to Forsaken. PRX 13 10 แล้วนะแต่ชัวร์ He had a hot hand earlier. We'll see if he can keep it going now into this 1v2. Currently 16 down and 8. at the The players tour, dropping down and giving him that perfect timing. Slapping to it. 1v1. He's earned it. The IGL. เยี่ยมมาดิ He is unstoppable, man. Get When you get him in these spots, he just makes the right decision every time. Another Red Bull clutch for Forsaken in a 1v2. And it's his push forwards to wrap Oh around my here god that just destroys G2. Cashes the jump down, finds himself in a let's long go There was I'm a one good way man. that Good night, PaperX good night, were coming GG. back into this game, and it was by winning a critical 1v1 clutch on the pistol, and then a bonus round from Forsaken. Forsaken! Jason! Forsaken My Jason God, they are doing it. ไทม์เอาท์เลยครับ G2 ครับกูดูทรง Over on the other side of the camp, because G2 can feel that they're losing control of this game. It should have been a slam dunk, easy one. การเล่นเศษของน้อ They ง won จริง pistol, and they only got 4 in the มันก็ first เล่นแบบ half. พาลอนไงเป็นมันก็สไตล์กันนะว่าวอลขึ้นมีวอลโรเทตวอลกันแพนวอลดิฟิวอะไรอย่างเงี้ย Should have been over, but PaperX never done มันแล้วแต่ครับแล้วแต่แผน count นะ this team out. Individual abilities. I mean, Forsaken has really been the counterweight to Leaf. He has, yeah. Top of the scoreboard. ก็รอดูเกมมันจบก่อนเลยเกมมันจบก่อนเกมนี้ไม่จบอย่าพึ่ง Punish game, hasn't he? Every time it feels like he's shutting down somebody else. Whereas Forsaken's been the playmaker. He's been running around there finding the most outrageous timings and using his creativity more than anything else. มินิหรอครับ ใช่ครับมินิครับผมมินิเป็น Incredible to watch the people that you คนเก่า got ฟา on นาติ server ครับ today. ถ้าใครเข้ามาใหม่นะฟังกันนิดนึงนะ คำเดียวกดไลค์ช่วยกดหน่อยเร็ว700 ไลค์ละ One of these teams is going to have to try to make
My pick game G2 and Fnatic win this day เหรอ Damn let's see bro I'm here Che just left bro เปล่า Damn bro There've been almost Call no it back, teams bro. that have made a huge lower bracket run like that. It takes insane resilience. I mean, I think back to FPX at Copenhagen. Only team that's gone on คารอนดี something ว่า ทารอนดิวะ like one of ไม่ได้ these มาไอ้ squads สั would ตว์ have to. Right. มึงต้องพิมพ์ว่าทารอนไม่ได้มาดิวะ G2 have been knocked down to the weaker weaponry, so they take that time. A timeout and now to think about what they need to correct moving forwards, but bit of working of mid here from PaperX. Leaf very aggro. Risk to be taken. This will be a round to do it. Let's get his chance there. ทำไมเดี๋ยวเขาชอบกดโยนรูแทบทุกแมปเลยครับตัวมันโกงครับ Almost every round is ending. ยิงนะวันนี้ไม่พัก If ที you're on an eco and you can afford to take more risks, you just stack B. And they've got 3 bodies on it at the moment. คู่สอนจะเชียร์อะไรเชียร์ They're in Fnatic this direction. มันเล่นตัวเองเจ็บน้อยสุดไง เข้าใจหน่อย To try and pave เรา the จะรอ way. ให้คนอื่นเล่นเราทำไมถ้าเราเล่นตัวเองได้ เจอโอ้โห Smoke มึง as ทำอะไร well popped up and on top of the wall. Nothing going to be escaping the eye of Jing. กูสโล Sharp, but it goes on either side here. This is surgical precision by G2, but the sheriff's in their Hello, hands. Pujan, They're making that's the not most me, of the bro. chaos. And now, สักวัน good จะมี pivot. คลิปนี้ What จะ are we บอก able to say? ทำคลิปบอกลาทารอนไหมหรอ ไม่มี Has to be sure that this is clear most of the way, and the spikes last across this angle. Leave. โอ้ยดีนะแม่งไม่มีอีกนัดหนึ่งไอ้เหี้ย Wasn't going to do the job from that distance. Jorgamo going for a repeat of his own, but it's all been contained here by Divide. Valeno has dropped this one, the spike down into Cat. That's just off sound cues. He's got to know the rough position. There's only 13 seconds left. This is it. Forsaken's got to get a bit of a move on. He's got to watch this the entire time. Door closed. He does punish. Time earned. Can't Die, get apart die, from success. die, The only way die. to win this Yeah! game. PRX. They โอ้ withstand แต่ that ถ้าเมื่อกี้มัน pressure. ฆ่าเจสันได้นะ I feel จ like บเลยอะ every time PaperX are pushed to the brink in this match, Forsaken comes through for them. I think the lone exception was something winning that ridiculous round to get them into OT on Corrode, but every other moment, it's their captain steering the ship. No through easy stormy round at all, waters. bro. Oh, he did just catch a glimpse of Patman there. God, the stress must be ridiculous in คิด that จัดคิด coaching จัดคิด booth. จัดไม่ว่าหมดตังค์หมดสวัสดีครับแบล็คคิวโบรซับแมน 4 in a row now for PaperX, but G2 are on the favoured side, remember. Flash and early take towards A main. Deep wall as well from Divide. Look at the control at B. The spike is not going A. I mean, it only went A in the previous round because there was literally every defender stacking the B site on an eco. PaperX still looking like they want to pressure B over and over and over again. Now they've got the res here, so Jing shouldn't be as วาง aggressive เป้า as he ตึง was มาก in ลิฟ previous มึง round. วางเป้า Let โคตร other ชิด people กำแพงเลย lead เพื่อน and take those early duels. That one with a drone. Backing out. Leaf doesn't take his TP, so he's still got the rendezvous for a rainy day, which is Seal Gardens coming through anyway. Weaponry now. โอเค gonna have to be ปืนไม่ fully มีแล้ว reliant คนใน on ซ้าย Heather ยังไง Development. Leaf's got any bullets to really to his name, just trying to เฮลันเตอร์มีปะ ensure that he's not cleared out from this spot here while something looks to try and get the clearance down. ฮาลิฟ He ฮา does ลิฟ straight ลิฟ back. ลิฟ The weapons into ฮะ his hands and he's running through, TP'd into the side, man. Eventually cleared up. There's still guard him both ways. Weapons taken away. The res in sight. Shorty ส does วย the โอ้ย job. เบสแม่ง Quarters. ไอ้เหี้ยชุบเบสจัดอะเมื่อกี้อะแม่งแบบรีเป้าไปแบบจะยิงตัวชุบอะ PaperX have found themselves a way back in, but Jorgamo looking to see if he can answer. Knocking at the อ๋อ door, him ส and วย Jonah P, but Jonah P no ส more. วย Good cleanup in the end. 3 Release kills by it, man. King, and ไอ้ a เหี้ย lead ดี taken ว่ะ by สัตว์ PaperX. I really like this B exec where Jing doesn't wall up on the box, but instead goes and walls off market or something like that to stop the defenders coming through. Leaf. ห้าตามติดแล้วมาว่าแชท But he's got no escape mechanism there. I mean, it really แต่เขินยังสวยขนาดนี้เขินแล้ว get caught by that. But then Jing also playing for the res in that spot towards the end. good rest bro good rest Helps them enormously. let's go Big round. PaperX take the lead สุดยอด and knock มันสมอง G2's ของวาโล economy เรีย down. ก PRX G2 เป็นจั need ด answers fast. แต่จริงสองสมองแบบสุดโหดอะของวาโล Insane อะ work by PaperX. You're right, Josh. คู่แชมป์ปาจีไอ้เหี้ยนี่ก็เป็นคู่แชมป์เลยปูเป้ไม่ไหววะ Round bonus conversion round after ด้วย round. อะไรแพทเป็น41ชิวชิวแพทเป็นบอกเดี๋ยวเอาให้ Relentless as the opposition. Whereas G2, oh, กูสั่งสโมเลยเอ้ยเอ้ยเจอนะบอกกูทีนะ Going to be spammed surely here. There's Anchor Smokes the plan. Try and work his เอ way อ around. Precise and sharp. Jorgamo trying to play. เออ Reactions by Jing. Disgusting stuff. The tour de force trailing back into น้อง the ที่เรา fight. พิสูจน์สวัสดีครับ Advantage. 5 alive for PaperX. Slow orbs at your feet.
คู่แชมป์และไม้ฟีลลิ่งไงเอลฟีลลิ่งในการเล่นไง They've got the money. They might as well go for it. No Ow. way. Leaf. ใจเย็น I need an angle to be found. He's almost collected that onto Jing. Clearance on top of the wall. Damage done as a matter of Jing is ส low. วย Done the deflecting this round. 2 rounds now be the difference, and PaperX leading, running away with it. Incredible resilience from PaperX. Coming back โอ้โหเหี้ยบ้าไป after a 4-8 half on your defense side. นักแข่งทุบโต๊ะได้ไหมได้นะถ้าโต๊ะไม่พัง approaching the attack side too. G2 was slow, controlled, trying to post. กอง3ทีมนี้จะคิดว่าตัวตึงที่สุดเนี่ยก็เป็นเปเล็ก G2 ฟานาติก First 30 seconds, after doing a little bit of defaulting maybe, they go for a pop. And usually it's been on B. That was the first time they actually planned to end A at the start of the round. And now maybe faking it out at the beginning again. อย่าทำแบบนิโก้พอแล้วเฮียนั้นมือเกือบหักด้วยมั้งเฮียนิโก้ทำ To take the fight that direction. No, I think they only did it that previous because จากกว้าวขนาดนี้เมื่อวานเองยืมมาแล้ว Hold on, what is this based off of? The Hunter's แปมเกมไหนทุบโต๊ะแล้วไปดู CS ครับเจแปน Spam down into mid, potentially a misclick, but he's only getting the damage onto one. 80 onto device, shot dart from up deep overhead, the way up. The heal in the back pocket though, he's going to be back up to 100. They could have comboed it with the Euro World. They could have used it as. เมื่อกี้มันอันติมันกดแปลกจังมันกดเร็วมากเลยแต่ขอบคุณนะที่กดให้ He's not leaving. Terrible gate crash as well. Trying to stay into the fight. Terrible gate crash. Wait, Joy's trolling. Not in a position to try and withstand that pressure. PaperX are really applying it now, evenly across the board, and this is moving over towards B. Starwood is the defense again. They've got those thorns to try and delay and slow this one down. A tag with the drone potential there for a fight to be taken, especially as that smoke dissipates. Thorns at your feet, spam into the corner. I think they know that Jing's in that spot and that position. And Leaf, time to strike is there. The backstab that they needed is a spike drop down in the middle of nowhere. He doesn't overstay his welcome. ทอลอนเต็งแชมป์ ทานรอดเต็งแชมป์ Be retrieved. Let it be picked back up. There's 15 seconds left. We haven't cleared these side plays. ยังไม่ได้เคลียร์จนนาทีเลยเพื่อน And a thorn in their side. The flash and a peek. สวย Deleted here. The plant is going down No. fast and loose from G2. Trying to take the fight now. Trying to take it together. Eventually they get the job done. But my God, did it take everything. Oh my God. Leaf again with a really important double kill. Takes the opportunity to push that wall, take a risk in mid. At the same time, as Valen and Trent are throwing util at people. But what is there that are some real wobbles going on here. There's never a world where your gate crash should be there. Mistakes earlier on in the round even as well. I was worried they're about to give Patman a lineup towards the end. Maybe some mental issues creeping in here for G2, but they win the ขวา round มันจะเบรก anyway. ได้นะโดนไป6ราวติดไอ้เหี้ย Teams with an operator, Divide might be taking a look at trying to post this one up towards ได้ B มากินมาวันไหน main. ครับพรุ่งนี้7 โมงเช้าครับ Yeah, well, their economy's shot. Bulldog as well coming out from Valen. Not in the danger zone just yet. Be up here, Forsaken. The angle he wanted. Device actually holding his จริงลีฟชอบยิง operator จังหวะ in สำคัญ B มากเลย main, นะ expecting Jorg to go for a push. Maybe Jorg would if he had a rifle, but he's got a judge, so I mean he's never peeking this. He's just holding. And if you go back into B, which PaperX 90% of the time are going to go back into B, Jorg will be there. The question is just how he uses his gate crashes, and this second one is actually used quite early on. I was wondering if he might be a bit more conservative with them. Deep in the mid, that's a footstep heard. อุ้ยอ๋อได้ฟุตสเต็ป Trying to take a timing against him. ลูซิเฟอร์ว่าซับโบ Steady is the game plan. EMEA คือทวีปแหลมยุโรปครับ A rare A finish here perhaps from PaperX. And Forsaken's got good control over towards A main. One trip and pressure on Leaf with the off. They're going into him now. See what he can get done here. Potential damage. Could be dished เพิ่ม out. คงมาดีครับอ๋อตัวปอมกูตกใจ In your face there, as blind as anything. He just spots it. Jump spot of something was a little bit too out into the open. There's enough of an angle that they can jump on it, but a res immediately to try and undo the damage. Something back into the fight. Five players trying to look and make their mark. Judge in the hand, Jorgo. He can only do so much. Players are drifting into this fight, but it is slapdash, not put together whatsoever here from G2. ขาผมสุดหล่อ Needs to be broken. ขาผมเฮ้ยระวังโอ้ยสวยเจเราไม่ตี Weak as anything. Handed it back, but Forsaken with a deeper 2P. Jonah P will clean them up.
These players, weak as anything. It's going to come down to the tiniest of details. Who can hit the first shot? Oh, and that fuck is a no. risky one. Jump spawning around, Sway. jumping down. Sway. Batman left into the 1v1. Down in his Oi, face. oi, oi. He's going to try and break this one down. Oh, but with the fuck, damage fuck, done in the fuck, right fuck, click, fuck, fuck, Trent fuck, delivers it. And he's got the time on the defuse. He gets revenge for that pistol round clutch. Patman did everything he could. Oh my God. But Trent delivers to tie things up at 10-10. That round was madness. Absolute madness. Leaf gets 2 huge ones. Jonah P also, by the way, picking up Forsaken in spawn like he did on Garou. Forsaken constantly trying to inject chaos into rounds like that. I was worried because GT didn't have a follow-up for Geronimo's ult. He just ended up at Jenny with a judge. Very bizarre. Economy actually in a horrible spot for both teams. Odds and ends as we head into round 20. ลีมันบ้าไปลีมัน27 คิวแล้วเนี่ยแชท Do we have lower brackets or something? Yes, we do. We do have. If we lose, there's a lower bracket. Adjustments on adjustments. What an incredible pleasure that every map has been on a knife's edge as well. Yeah, it's rare that you see that in Valorant these days. It is. Often ends up being more one-sided, but these two teams even. Leaf is opping here จะ without ไป a งานที smoke เจ in วันไหน his ยังไม่ face. รู้เลยครับทีเจมีวันไหนจะได้ไม่รู้เลย A lot of pressure now, though. That drone will be clearing him. Breaks it. Will commit to Whoa, it. I didn't See the buy. bodies and the signs of life just backing himself out and away. Smoked off now as PaperX look like they're going for an A split. Choking them out here. There's a Hunter's Fury to see if they can set this one up. But a Thorns as well. It's going to be delayed. No one can really push forwards and past that. It's a wasted all at the end. Only a bit of damage onto Jorg. And bodies are reinforcing. G2 have the entirety of the team. The army has arrived to try and put a stop to most of this. But a dart late. Whoa, Leaf chill, bro. Active. He's forward to get into his approach, trying to bait out. Whoa! He can't be stopped. This is ridiculous from him. One-man army himself. Big reveal. Oh, he didn't even saw this. Forsaken. Eager to put the bullets straight back into that body here, but a reveal onto it. These shots are coming thick and fast. Patman barely able to survive. 4 bullets left. He's going to try and find these shots individually, but it's all Jonah P. Too sharp, adjusting in time. G2, the ones up to 11, the ones leading by 1 round. ยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวบอกนะถ้ารู้ว่าไปไหนอ่ะ Monster player, the superstar for G2. He's got 29 kills here across 21 for a rounds. 30 bomb. Yeah, and this year, there's a decent argument that he's been the best player of 2025. He was competing early on in the year with players like Trent, competing late in the year with people like Forsaken, something. He's directly going toe-to-toe with 2 of his competitors right now. พี่ตัวสตรีมช่องทางไหนบ้างครับ YouTube Twitch ครับ He's the most impactful player on the server. And Leaf 29 still has คิว the แชท op. 29 คิว That แช round ท was a big eco swing. And PaperX are taking a half buy. Almost allowing G2 to get up to match point. Hoping that they can draw things into OT or pull out a thrifty from nowhere. These A finishes have not been working. Struggling. Smurf in Valorant champion crazy bro. Subvert the expectations perhaps, but seeing how to gear up towards this one. 2 sheriffs, Bulldog and a Vandal. It's the only thing they're working with. Double up with the smokes as well. Denying that heaven angle just in case the operator was there, but Leaf to reposition. Misses his shot. Rarity at สวย last. ที่สัตว์ Doesn't take the time to TP away. เอาไอ้ลีฟก่อนแหละเอาไอ้ลีฟก่อนเลยอ่ะ To be the case. สวย The something sheriffs, wow. PaperX ไม่มีลีฟมันไม่ไหว make them work. 2 players down here for G2 and an open site now and an open plan. โอ้ย PaperX. เจ็บ A lot of damage being taken into the process, but you're going to try and win this one with overwhelming firepower. เอาเอ้ยเทนเบื่อโดนไป Trent to remove Patman. Now he's looking for a little bit more. Big flash though and an even better swing. Forsaken is putting matters into his own hands as the IGL. Straight shots and straight bullets. He's barely alive, but he's still getting it done. 3 for him. Oh, Jason, you are insane, bro. And time has been bought for his team to survive into this one, to play it all together. Oh my Jason! What a play! Jason! Put it all on his shoulders, and he will withstand it. He's got the whole of PaperX on his back right now. It's outrageous. Every single time they need a hero, he steps up. It's just back and forth between Forsaken and Leaf. พี่แค่คู่เดียวใช่ไหมมีคู่ Who's doing the มี most 2 of คู่ their ครับ team? 2 คู่ It's mad to watch, and look at what Fun it's done to classic the back, economy. bro. 1 thrifty round towards the end, and it could have flipped the whole series on its head. On lopsided again. Leaf, though, still with the tour de force.
แม่งมีอันติแล้วไอ้นี่มันควักอันติมากี่อันแล้ววะแชทกูถามจริง Usage onto him, tags him up. โอ้โห Doesn't care, disrespect. Fully being showcased. Deep TP into the bottom section of mid. We'll have to TP back here. PaperX now looking like they want to speed up into this, perhaps. Thorns are being layered down to try and set this one up. Something is going to be that blade from the side. These are anchor players on G2. G2 แต่ก่อนคือทีมอะไรครับTriggered flash ดักการ์ดครับผม shots in the dark as well through that สวย smoke. Jorgamo, he's gone down. Still these angles. Needs to be watched for. Jim will have to respect that one. And inside that smoke and straight bullets being fired forwards. Shorty with a double dash hit. A double right click. Jonah P. So want to put him down. Anyway, plant going down now for Patman. Ships in the night. These players have rotated around, but they need to clear up something from this spot. G2, they need a chance. And it solely rests on making sure that they can get rid of something. Ripping the ult. They think it's winnable. That nuisance player. And trying to bit of a run on, trying to get a bit of a move on. Balance forwards as well. Now barely any bullets to work with. It's all a complete collapse and cleanup. The 12th round is theirs. One more step. One more for match point. One more. What a recovery. You can't praise him enough. I don't have enough superlatives in my vocabulary to handle this one. Yes, they've won the double pistol, but man coming back from an 8-4 down half. It's unreal. To run every single attack round basically back. And now be up 12-11. But the previous one was an anti-eco. Now G2 with rifles back. ใช่ครับใครเข้ามาใหม่นะฝากกันนิดนึงนะเราจะ700ไลค์แล้ว690ใครมาใหม่นะครับฝากกดไลค์ฝากกดตามหน่อย 1,000 ไลค์ได้หรือเปล่าทุกคนช่วยกันนิดนึงครับฝากกันกดหน่อยนะลุย Respects it though. Sees that flash, will take the TP this time, doesn't overstay it. And now Divide can take away their guns. Immediately clone as well, just pops up the wall. มีอันติระไว้มีอันติจริงมีอันติเจสัน You have to overall this. Overall's going to be used though. That's an attempt at a punish. Could be some connections coming through. And there it is. Long range with the artillery. Okay, we have rest. All good. Race to instantly undo most of that. And something inserted himself. Making a bit of a home, just trying to set up camp, and they are trying to remove him out with that util. It's clean. Goes on outside once more. After the finer details, and the gunplay is what matters most. G2. Forsaken. Ulting, and now they're looking for him around spawn. They know though that the spike is going down over towards B. Valen checking B main. Cancelled. Full 3v3. Gets the clearance onto this one. It comes down to it. มันยิงเร็วมากโดนสแกนแบบปุ๊บเดี๋ยวไม่เอาเลยอ่ะ They see the shot. เจ้าว้ายโอ้ยโดนฟังเลยเพื่อน It's PaperX who survived. เฮียโหดจัด Keep going. And PaperX who denied G2 that chance and sent them Oh packing my to the lowest. god. That is about the best match you could possibly get to open up playoffs here at Champs 2025. Two of the teams that you're looking at as favorites for the tournament. And they go within 2 rounds across all 3 maps. โคตรจัดเอ้ยต้องมาให้ G2 ด้วยครับโคตรมัน G2 แม่งเล่นกันยังมันน่ะไอ้เหี้ย Again and again, despite the best efforts of people like Leaf. G2 ก็เล่นดี Constant มันจัด respect เลยอ่ะ from PaperX and a คนมัน showcasing hunger that has เพิ่งคู่แรกแชทคู่ต่อไปฟนาติกจะดีไอนะเว้ย since their trophy lift in Toronto. You might have thought that there'd be more hunger on the G2 side in a match like this. And both teams brought the best out of each other, but PaperX come out on top. Sublime. I mean, a masterclass in Valorant here. We are treated with that matchup. PaperX move on. เอามันก็ต้องมันเดี๋ยวก็พูดแบบถ้าสมมติ G2 ไม่มีลิฟต์จะอยู่ยังไงอย่าไปคิดไอ้เหี้ยมันเล่นเกมทีมเกม there on Ascent, but only one in the final round. W Gaming แหวนเฮ้ยนั่นแหละว่ะ PaperX swarmed onto the site. เขาไม่ไปถึงตาจะมีความสุขว่ะ Forsaken himself. พี่เกมไม่แตกถือว่าเปิดมาดีโคตรมันโคตรตึงโคตรอันตราย He was stepping up. And this is how they won in Toronto. ไปดูสัมภาษณ์หน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปดูสแตทดีกว่า Unbelievable impact. ชาวซับโบ He's not always at the top of the scoreboard. He is now.
but he's just outrageous. Absolutely. It's time for the Rosen post-match interview. ยายจริงดูชนะว่าได้ชนะ Let's find out. ฟนาติชนะด้วยเจอกัน PRX โอ้โห fait tomber G2 et continue d'avancer en playoff. The PRX superstar Forsaken had an amazing performance today. I have to interrupt you for a second. โอ้ยจะ1,000 ไลค์แล้วทุกคนฝากกดกันด้วยนะ questions to ask you. First of all, ขอบคุณทุกคนมากครับ and it seemed like a double คนจัด victory today. We saw you guys, waving, standing. We saw some banters. So can you share a little bit about the lore? What does it mean to you beating G2 today? I mean, รู้สึกไงคะชนะเป็น G2 วันนี้ because this is our first game, first opening match in playoff. Everyone feel excited, and even though we lost the second one, because we want to make them excited, to watch the game. And yeah, I feel really great about it, and hopefully we can continue keep winning. Entertaining second map, indeed to have a longer series. Donc première question. ก็รู้สึกดีนะวันนี้เป็นเกมแรกของการเปิดเพลย์ออฟของพวกเรานะครับแม้ว่าเราจะแมป2อาจจะแพ้ไปแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูครับให้มันยาวขึ้นนะครับผมก็สนุกดีครับที่เล่นวันนี้แล้วก็ดีใจครับที่ชนะG2 ได้ครับถือว่าเป็นการเปิดสนามที่ดี How do you do that magic always? Is it the movements? Is it the PRX DNA? How do you do it? To be honest, I'm not really sure, but in the beginning, my mindset I always trust my teammate, even though we don't like for it. I keep doing my things, which is to be confident, and somehow we just go with the flow, with my body and stuff. So yeah. Trusting your instinct seems very important to you indeed. Donc deuxième question. อยากรู้ว่าแบบการเล่นการมูฟเมนต์ของคุณที่มันมาจากตรงไหนครับก็อย่างแรกนะครับการเชื่อมั่นในเพื่อนของผมนะผมและอีกอย่างก็สัญชาตญาณครับแบบเราอยู่ในเกมรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรยังไงก็ตรงนั้นเลยแล้วก็ทำมันก็รู้สึกมันมาจากสัญชาตญาณด้วยครับหวานเจี๊ยบเซอร์ It's going to be either DRX or Fnatic. So I want to have your prediction. DRX หรือ Fnatic อยากเจอใครคิดว่าใครจะชนะ To be honest, I think this time I will choose DRX because I can see that they're progressing a lot. Even in Scream, they show us how to play certain of maps, and I really believe I think they're gonna win against Fnatic. They have a good meta indeed with that. Waylay, Yoru and stuff. They're making it work for sure. Donc DRX face à Fnatic. DRX ครับผมว่า DRX จะชนะนะครับเพราะว่าเขากำลังมาดีนะผมโดยเฉพาะตอนซ้อมนี่บางอย่างเขาก็ทำให้เราเห็นนะครับว่ามันต้องเล่นยังไงนะครับเว็บทาร์ลอตโอเค bro fuck you bro Of course, and we're gonna see if he's right or not about the Fnatic DRX match right after. Tiger, no, Big Tiger, no. No, Big Tiger. Then Alex gonna mod me again, guys. มึงรู้ไหม PRX เคยคัมแบ็กจากฝั่งบุกทั้งกับ DRX 2-10 แล้วยังคัมแบ็กใส่ G2 4 8อีกหรอ PRX ปลดล็อกแล้วกูจะบ้าไอจัสโหดมึงดูคู่นี้เล่นแล้วกูกลัวว่าคู่อื่นอาจจะดูจืดไปแบบจืดจริงๆแผนก็มีเอมก็มามันคิดว่าดูคู่ชิงอยู่กูไม่น่ามั้งแต่มันก็จริงอ่ะไอ้เหี้ยคู่นี้ไม่มันไปเว้ยคู่นี้ไม่ทำดีไปไม่รู้ใครคิดหรือเปล่าแต่คู่นี้ไม่มันจริงเฮียคู่ต่อไปขออนุญาตเชียร์ฟนาติกนะครับไอ้สัตว์กูไม่สนคู่นี้มันซีนีมาจริงไอ้เฮียคาซิโก้แชมเปี้ยนพีกอะJJazไอ้เฮีย for real bro this is peak เหรอคู่ต่อไปกูฟนาติกว่ะโอ้โหเจสัน28ตัวบวก14 something 20ตัวบวก6ลีบอกกูแบกครับตายเพื่อนกูทำอะไรอยู่มึงว่าไงวะแชทจาน 100K 3แล้วยินดีด้วยนะขอบคุณคำน้ำเย็นขอบคุณมากครับใช่เรา 100K แล้วจินจุนรอโล่อยู่ตอนนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆนะจากใจเลยนี่มา PRX ได้ไงวะ just PRX เอาอะไรไปล่อนานแล้วมินิช่วยเป็นเล็กมาสักพักหนึ่งแล้วครับนานละแต่มาแบบ officially อันนี้ไม่รู้ว่าตอนไหนแต่อยู่แบบมาช่วยมาสักพักหนึ่งแล้วครับ Captain Indian Shield โอเค bro what the fuck ไหนดู all map เหรอโอ้โห something เพื่อนมึงดู something กับ leaf ดิมึงดู something กับ leaf ดิถ้ามันอยู่ทีมเดียวกันมันจะขนาดไหนวะแชทฮะถ้ามันอยู่ทีมเดียวกันมันจะขนาดไหนวะกูถามจริงบ้าไปหรือเปล่าเอาไปจัสตามสัญญา
แต่อีก500พอขอเอาให้แม่ผมนะครับ ได้ แม่ ค ผ รับ มต้องนั่งกินมาม่ากินไข่ต้ม เพราะผมเอาเงินให้จัส ขอบคุณครับปีเตอร์ขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับพี่จ๊าสอนพิกเอ็มหน่อยได้ไหมมันทำไม่ได้แล้วครับพิกเอ็มอะมาเดนแมทมาระหว่างรอไอ้เหี้ยชิมายชวนกูเล่นกูบิดอีกรอบโอ้โห ยาดมกูหมดไป2 หลอดกับคู่นี้ กูเชื่อว่าคนดูคู่นี้จบหายไปพักไปนอนเกือบครึ่ง จริงไอ้เหี้ยมันเหนื่อยจัดไอ้สัตว์พี่เกมมันต้องทำในเกมครับ แต่ว่ามันไม่ได้แล้วอ่ะดิมีกิจกรรมไหนมากเกินไหมพรุ่งนี้นะครับเราติดตามพรุ่งนี้นะครับพี่เกมนี่มันต้องทำตรงเนี้ย pay off มันไม่ทันแล้วน้องมันล็อกแล้วอะไรวะเอาเฮียบั๊กมั้งอาวีหรอต้องกลับมาลันวงการอาวีแล้วใช่ไหมมาครับต้องมาแรกเดี๋ยวเปิดห้อง ที่อะไรหนึ่งป้าไอควยจัส ครับผมพี่ กวย มึงกับสิ หัวเราะในวันที่กูเอาฮาระวังมึงจะเสียน้ำตาในวันที่กูเอาจริง เด็กเกินแมตต์แต่สนุกชิบหายพี่นะพักผ่อนนะเจอกันพรุ่งนี้ หมอข อี อ นะ ยาด่วนหมอผมจองห้องหนึ่งด้วยสงสัยความดันขึ้นหนักแล้วก็ PRX เก่งนะครับขนาด โหดจัด 4-8 ยังตามมาปิดสกอร์ 13-11 ได้ไม่เหมือน จริง ทีม 12-9 ปิดไม่ได้ ฝันดีบัง ฝากให้ FNC ตบ https://www.facebook.com/share/19ft ที่ปารีสโทรมาพูดว่า DRX แล้ววางสาย ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอีกแล้วนะศาสตร์เดี๋ยวไอ้ระวังสายอะไปเดินเล่นได้ไหมมาคู่แรกผมเปิดห้องก่อนนะแล้วคู่ต่อไปเดี๋ยวซับนะครับคู่ต่อไปเดี๋ยวซับนะซับเปิดห้องไว้นะซับเมมเบอร์เปิดห้องไว้นะเอ้ยเปิดเกมไว้มาอีก2จากตะการ์ดไปไหนจัดมันแยกย้ายไปครับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วดูมาจนลืมทักทายเลยนะซี่ดอกสวัสดีครับจะเล่นเกมอีกทีช่วงไหนหรอน่าช่วงรอบชิงมั้งอุ๊ยโทษทีไม่ฉันเปิดมันเป็นยังไงวะชอบผีไม่รู้จะพิมพ์ไรโทษทีครับ ครับผมความชอบคนเรามันก็ไม่เหมือนกันไม่พี่ย้ายร่างยังเลยดูลิงก์ที่โดดไม่ได้ ผมเศร้ามากครับ แรงผมไม่ขยับสักทีก็เลยว่าผมควรทำยังไงดีครับ รู้สึกไม่ได้อะไรเลย กดโซโล่ไม่รอดน้อง ผมอยู่เรเดียนมานานแล้วไม่ไปไหนสักที ครับคนเก่ง สวัสดีลูกค้าจำผมได้ไหมผมตอบข้อความคุณลูกค้าในเฟซไม่ได้ แต่หำปลอมขนาดใหญ่สุดของร้านเราคือ69นิ้วราคา990 บาทที่เป็นลูกค้าคนแรกที่สนใจไซส์ใหญ่ขนาดนี้ที่จะใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ ผู้ชายหรอครับ ไม่ครับ อะไรครับอย่านะสตรีม24 ชั่วโมงไปยังจูดยาง24 ชั่วโมงจูดทำเดือนหน้านะหลังรับปริญญาครับหลังรับปริญญาโอ้โหกูเรียนโอดินได้ไหมได้เดนแมนทำอะไรก็ได้ชิวๆรีวิวห้องรีวิวคอมเนี่ยจัดได้24 ชั่วโมงเดี๋ยวรอดูเลยอะไรแบบจะพยายามแบบให้มันแบบเถื่อนๆไม่ใช่เถื่อนแต่แบบมันๆอะหำปองคือทุกไลฟ์ไปเยอะรอเรียกว่าแรงอยู่หรอหมูเด้งขอร้องหมูเด้งขอร้องมาไหลแล้วกูง่วงขอหอมแก้มที่สวยหน่อยได้ไหมคะที่น่ารักเกิน โอ้โหขอบคุณครับน้องชายน้องสาวไอ้เหี้ยกวนน้องชายเฉยไอ้เหี้ยขอบคุณครับไอ้เหี้ยแต่กูแบบโบรทุกคนเลยนะเว้ยกูทำนายอนาคตDRX 20 ฟนาติกนาเบโอ้โหจะว่าต่อมาอะไรดีสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวเราไม่ใช่ครับจะต่อมหาอะไรจะต่องานทำอะไรก็ช่างอ่ะสุดท้ายมันก็เราเว้ยต้องเฮียอะไรมึงฮะ ตบไหลค่ะอ้วน อ๋อได้ครับอ้วนฉันยังไม่ตบเลยค่ะเดี๋ยวฉันตบไหล่ให้นะดังแพ้เลยฮะ
ฉันก็โบรเหรอใช่โบรหมดอ่ะโบรแกกินเนาะโบรโอ้โบร24 ชั่วโมงนี่ไม่มีนี่ก็โบรทุกคนนะจัดจัดก็เป็นเหมือนกันนะเว้ยจัดชอบโบรทุกคนเว้ยไม่รู้เพราะอะไรรู้สึกมันง่ายดีอ่ะไม่ต้องคิดเยอะจะต่อไหนก็ได้แต่อย่าลืมต่อซับช่องJJazด้วยครับจริงครับกดกีตาร์เกมต่อไปซับเมมเบอร์ครับจะตั้งภาพในเกมตั้งค่าภาพในเกมสูงไหมตั้งครับขอดูได้เดี๋ยวนะโดนกูโอ้โหมันบังได้ฮาร์เบอร์อีกแล้วด้วยเพราะฉันคือบังพี่จัสค่ะพี่ ครับ จัสค่ะ ครับ หนูไปเซเว่นมาแล้วหนู เจอ อยากรู้ไหมว่าเจออะไร อยาก ไม่ต้องเสร็จมาเอาดีๆละคือหนูไปเจอไม้ไปเจอเสือกผมบ้างอีกสัตว์ผมน้องชายอีเฮียไม่บอกผมไม่ต้องเสือกนี่แก้ผ้าอาบน้ำไหมหรือไม่อาบ24 ชั่วโมงไม่อาบหรือวะถ้ากูอาบตอน24 ชั่วโมงพวกมึงก็จะเห็นกูอาบน้ำมาดิแต่ใช้จอ iPad หรือ OLED ของโซวี่มันคืออะไรวะอุ้ยแล้วกูคมมากูอาบอ่ะพวกเธอก็จะเห็นฉันอาบดิVA อ่ะมันคือจอ VA ตูดมากกว่ากันครับผมไม่ได้หวังอะไรเลยครับโอ้โหมันแอบอ่ะนี่เห็นจนเบื่อแล้วพอเถอะโอ้โห24 ชั่วโมงวันไหนเดือนหน้าขี้ขวาทำไมโอ้โหถ้ากูขี้ขวาแล้วกูยังแพ้อยู่เนี่ยกูต้องคิดใหม่แล้วนะ100% 6 ตาแต่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทารอน013ไอสัตว์เฮ้ยมุมเมนต์มึงเกินไปฟินิกเพื่อนยากไปพี่อีขี้อ่ะมุมเมนต์โอ้ยเธอพี่ไม่คมเหมือนสมัยวันโลยุคโซโลจัดผมไหวแม่ผมว่าเรียนที่ไหนไม่สำคัญขอแค่เรียนจบเอาจริงถ้าถามว่าเรียนที่ไหนไม่สำคัญก็ไม่ใช่ครับมหาลัยแต่ละที่มันก็มีชื่อเสียงของมันจีฮอฟสุดหล่อโอ้เย่เนี่ยมหาลัยแต่ละที่มันก็มีชื่อเสียงของมันครับและสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยครับว่าเราจะเรียนได้ขนาดไหนมาซับเมมเบอร์มาดูลิกูด้วยได้นมสดแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดิสแม่ก่อนนะขอเลขด้วยนะแมนได้แมนแป๊บนึงนะครับทุกคนไม่มีใครจำคนยิงเดดเมดได้ที่3หรอกฮ่าสัตว์อย่าเล่นด้วยติดงานอยู่พี่เบนสู้ๆไว้วันอื่นเรียวเน้นขอบคุณสำหรับซับที่1ครับพี่นิต้อมสุดโรตีแกงครับผมเดี๋ยวนะให้ครับสวัสดีครับโดนัทแป๊บนึงนะทุกคนนะซับเดี๋ยวมีเกมนะซับเดี๋ยวอีกเกมนะใครที่ยังไม่ได้เล่นนะซับเดี๋ยวอีกเกมนะพี่ดีมอยู่ต่อใช่พี่ดีมอยู่ต่อเดี๋ยวนะมีเกมซับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนะเดี๋ยวซับเดี๋ยวมีให้เกมนะครับผมเดี๋ยวตีมันเต็มนะเดี๋ยวอีกเกมสวัสดีครับโจสนุกชินะนะครับแล้วก็ใครเดี๋ยว3 คนเกมหน้านะเดี๋ยวจัดกดให้
พรุ่งนี้นายมากี่โมงจัด7 โมงเช้าครับ จัสยิงได้ที่1กูโอนให้300เลย เย็บแม่มา จัดพร้อมโดนกูบี้จัง ไม่โดนครับอย่าลืม ถ้า โชว์ โด ส น ติ อะ งไม่โดน เดี๋ยวกูทำไม่โดนเองมาดิ ที่1 300เหรอเฮ้ยระหว่างนี้ขออนุญาตเปิดโหวตนะทุกคน ประมาณ7 นาทีเริ่มโอเคไม่โดนเดี๋ยวกูดูให้เลย ฟนาติก DRX เฮ้ยกู300แล้วนึงอย่าเล่นด้วยครับปีใหม่เดี๋ยวเกมหน้านะได้เล่นแน่นอนครับซับเมมเบอร์นะครับไม่ต้องเป็นห่วงไปขอเมมแป๊บNightmare's over. 3 for me. Ha! 4. Dominating. โอ้โหเฮียโดนกูแน่ไม่โดนเมมจังเลยพี่เควสมาพี่จัดพร้อมลั่นอ่ะกันมาจัดเปลี่ยน Next. Get out of here. 3 for me. ไอ้เหี้ย เห็นแก่เงินมาก เอ้าโอ้ยโอดินทำไมเควสอ่ะเอ้า Nightmare's over. เควสมากูล็อกอินอยู่วะเฮียเฮ้ย what the fuck Shut the fuck up ไอ้เย้ย 3 for me. ครับพี่ ไอ้โอ๊ย พี่จะ ครับ มาเล่นไทยภาษาอังกฤษกันคำ ภาษาอังกฤษคือคำผู้ชายภาษาอังกฤษคือ เมล ร้านค้าที่ขึ้นต้นด้วย S S อะไร SNP เหรอ เร็วๆ3 คำฮะเฮียอะไรวะสัตว์น้องแป๊บนึงไอ้สัตว์สมองกูมัลติฟังก์ชันไม่ได้ตอนเนี้ยไม่ต้องยิงด้วย Get out of here. อีนั่นมุมเหลี่ยม เอ้ยไอ้เหี้ยมันตายหายจังวะ 10 kills remaining. โอ้โหจัดฉากกูยิงบอกกูจัดฉากกูตั้งใจยิงอุ้ยโอ้โหฉันไม่เห็นนะโอ้ยเฮียแม่งเลยโอดินดูมันเล่นดิอยากโดนบัฟใหม่พี่ถ้าอยากได้เจ็บหน่อยนะ ใช่เหรอเจ็บหน่อยเหรอบัฟยังไงจ๊ะโอ้โหโดนกู โอ้ไม่เหรอ
ฮ้ยไอ้เอ้ยมึงใครเนี่ยอีเหี้ยเฮ้ยจัดเนี่ยแผ่วจัดเนี่ยแผ่วจัด 5 kills remaining ห้าตัวเพื่อน จ้าจ้า ไปแล้ว ไม่มีแบงดีเหมือนใต้วะ โอ้โหไอ้จัดจังหวะนี้แหละจังหวะฮีโร่ 1 kill กู remaining ไปแล้ว It's dance Yeah! Look at this wreckage I'm so proud เฮียครับที่ 1ครับเฮีย300เปลี่ยนคนได้ขนาดนี้ 3,000 จะขนาดไหน ไม่ไหวโอดินกูเยอะโอดินจูปิเตอร์ไม่บ้าไปเว้ยเฮีย ไม่ไหว จีฮาวสุดหล่อสุดสวย โอ้ยจัดโอ้ ไม่ จัดรีบไป อยู่ไหนวะ จัดรีบไปวะ ไม่เควสมาที่ 1ครับ จีฮาว เจสันอยู่ไหนวะ เฮ้ยใจเย็น จัดโดนกูมีดแน่เยี่ยมาก เฮียเนี่ยยิงแต่กูไอ้สัตว์กูยิงหมดอะคิดขวาไม่นับคิดขวาไม่นับเดี๋ยวตอนนี้ถึงไหนแล้วแข่ง And it seems like us. เฮ้ยกูเจออะไรเนี่ยกูโดนแฮกอะไรเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ยแป๊บนึงอีกเกมทันหรือเปล่าให้โดมาไปอ่านหน่อยไหมแป๊บนึงนะโทษทีเมื่อกี้ไม่เม้มไปหน่อยวะเดี๋ยวซับเกมหน้าระหว่างแมตช์นะซับเตรียมตัวนะทุกคนไอ้ใครที่ยังไม่ได้เล่นอะเมื่อกี้เล่นทายภาษาอังกฤษรวยภาษาอังกฤษคือ rich ผู้ชายภาษาอังกฤษคืออะไรเมนโอ้ไอสัตว์พ่อมึงตายเถอะไอ้เหี้ยแม่งกอดประกาศให้กูขายสปอนกูแป๊บนึงนะเปิดบทก่อนนะเดี๋ยวตัวให้ตาม100ตามสัญญานะได้หรอเฮ้ยกูโดนบินหรอฟนาติก DRX แบบวัดฟนาติก DRX สมัครเมมเบอร์ดีไม่บางดีมึงคลิกขวาเล่นเหรอวะคลิกขวาช่วยได้จริงมันคือแฮกเว้ยฉันระวังนะกูว่านะอย่าเล่นเดียมด้วยฮะฮารุโตะเดี๋ยวเกมหน้านะพี่ใหม่เดี๋ยวเกมหน้าแล้วระวังแมปนะสมัคร15,000ได้อะไรมึงเอาทั้งตัวกูไปเลยอ่ะ15,000ผมแอบดูมือจ้าดิหรอตรงนี้จัสไม่ไหวกับโอดินลงไอรอนนะสาระจูปิเตอร์มันโหดไปโอดินมันน่ะ DM เจอกูแต่เขาเปิดกล้องให้ดูแล้วหรอเอาดีเอางั้นผมก็ไม่รู้ละใช่ครับมึงโดนกูบิดแล้วไอจัสเอาไปแค่10 บาทพอมึงขอบคุณครับไม่กูโดน300บิตเนี่ยอันนี้มันเศร้าเลยอ่ะอันนี้เศร้าจัดอ่ะนี่เศร้าจัดไอ้นั่นสแกมเมอร์เลยเหรอเนี่ยกูโดนสแกมอ่ะเฮ้ยเสียงซ้อนเหรอขอโทษครับนี่ 5 years of history and Fnatic has never won their opening match outside of the groups. The playoffs always start with them. ไม่เคยชนะเกมแรกของ Playoff มึงว่าไงวะแชทมันยังไปอยู่แล้วว่ามันคือการบัฟว่ะ Well, they've looked good on it. Their attack has been flawless. I think this is a great choice. DRX have just looked too good on that map. I think, in my opinion, probably looking like the best team in this tournament at Abyss and Fnatic though. กูแค้นนะวันแทบกูไป4 รอบกูแค้นจากอายุเท่าไหร่ครับ22ครับตลาดขึ้นมาตลาดมืดมาตอนไหนครับมา7 โมงเช้าครับ How it fares on a second showing, especially against DRX, who I feel is pretty solid there. Yeah, and DRX, you were just กูสอบเสร็จสักทีได้มาดูไลฟ์มึงชิวๆแล้วสอบเป็นไงบ้างเพื่อน Maybe I was in my head, I was thinking maybe Fnatic want to test out that แข่งจบได้เล่นใช่ไหมครับพี่จัดใช่ครับเดี๋ยวระหว่างเดี๋ยวจบเนี่ยจบแมปเฮเว่นเตรียมตัวเลยเดี๋ยวมาเล่นแมปกัน Now for DRX, they played a couple of times against Team Liquid, and the permaban is Haven. Now when it's been open, ก็อย่างน้อยก็ไม่แมปซ้ำว่ะเฮเว่นว่ะขอบคุณนะ Oh my God, aren't Fnatic good on ถ้าไม่บอกอายุกูนึกว่า Well, เข้า you ลูก missed ที a ม chapter or two. They know how to play with some double duelists, but that double duelist works รับ very เปิดตลาด different ใช่ to ไหม the เดี๋ยว one จะ that ทำเป็นแบ DRX ทเทิล is ครับ able จิว to ทำเป็น do. แบทเทิลนะถ้าลืมอะไรลืมลิง on both sides of the field for both Fnatic and DRX in ดู that นี่หน่อย map อ๋อ and sometimes right these series can be won or lost on โห
อ๋อไอ้เหี้ยแม่โคตร W Marketing ไอ้เหี้ยเนี่ยยืดเกาะถนนดีเยี่ยมเฮ้ยเหี้ย Toyota Level Z Edition ไอ้เหี้ยมึงทำมาได้ดีจัดอ่ะกูบอกเลยเนี่ยเหี้ยไม่ต้องขับแล้ว GTR อะไรเหี้ยขับอันนี้เด้อไอ้สัตว์โคตรหนึบไอ้เหี้ยหนึบจัดหนึบกว่านี้ไม่มีอะไรเหี้ยของจริง But wouldn't that just give the Waylay กู just more access เดิม to the site, 1,600,000 more พนักติก opportunity to โด get โช in there อ่ะ and waste I what think they the have? Waylay is weakest when you're fighting into her, unless you're still holding on to that hinder, then it acts like the น้อง neon จั stun ส almost กา to be พี่ able to อายุ stall in a 27 post นะ line. พ So อ it's จะ kind of มา that อม game จู where you พี่ have ได้ to ไหมครับ threaten ไอ้ตลกไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย make them use that double dash, that refracted Yeah. burn that you do. forcing Ba- Oh, hi, Waylay Kiss. doesn't How you have a doing, man? refresh So rate, long, right? no Other watch than your on that life. How you refresh. doing, bro, You can Kiss? only do the mosquito dive once in a round. So if you can get that out, the post plants with this comp are pretty ตาเรียนมัธยมได้ไว้หนวดแล้วยังครับ ตอนมปลายเริ่ม Something ไว้ that แล้ว we นะ just saw in Corrode in the previous match นิ was ดหน่อย Leaf actually playing in the spaces จะ where เลือก the คนมา Waylay แบทเทิล was ยังไง going to หรอ attack the most, and that is something that I would love to see Chronicle do, especially to place with that Viper. No, พวกความ with the แฝง Viper, exactly. I think ก็ that กด he ติดตาม has ไอจี the กันไว้นะครับ biggest chance กดติดตาม to find ไอจีกันไว้ against him. All right, พี่ไอ้ well, you มีคน already ไม่ see ส that บายหรอ Waylay เขาแบกมา locked in as well หลาย as อาทิตย์แล้วนะ Neon. ผมก็ Just ไม่ชัวร์ว่า waiting ไม่ on ส the บาย final หรือมัน shooter, ร้อน but yeah, Mosquito Comp locked. I thought you were suggesting he locked chamber, which I think would have been sick. But Honestly, that กู would โด have นไป also been 300ว่ะ sick. กูเศร้าอ่ะ Fnatic really favored the Viper comp here. I think อะไร it's วะ very good กู for สามไม่ the โช way ว์ they ความ mid round โชว์ความ and แข็ง the แกร่ง start ให้ on ดูเมื่อ defense. กี้ So that เฮ้ยโบเตอร์ทำอะไร ties อ่ะ really into this double dive comp. Normally, Viper comps want a hard anchor on the A site, using that default orb to flood in. I'm wondering if it's the same idea. โนเท่าไหร่ or if 24 ชั่วโมง you're เอาอีกแล้ว gonna แฮร์รี่ adjust it มึงจะให้กู all 24 into ชั่วโมง what เหรอ DRX is brewing here. Again, I do think that DRX has a lot cooking this match. Viper Let's Heaven see a คอมนี่เคยเล่นมาแล้วครับ only saw it that one time during groups. For the side of Fnatic, crashes downs. Like, we know it's a joke. Ignore him. Ignore him. But okay, I'll ignore ก him. ดติด and ตาม I'll ไอ focus จี on กัน the ไว้นะ two เช่น other นะ players, สำหรับon ใน the มาร์เก็ต left. นะครับทุกคน Kayak, such a surprise for the entirety of the year. Definitely an EMEA, one อา of the ยุ rookies, if 22 not ห the รอ ใช่ rookie กัน of ว่า the แต่ year. ถ้ามึง The กับ other กู day, a เดิน little ไป bit ใน shaky, วง but เพื่ for อน him, กูนะ I can เชื่ make อไหม excuses. Yeah, I มึง mean, ว่า we มึง have แต่ a ไม่ player ใช่ that I กูมันคิดว่า cannot มึงคือพ่อ is กู alpha. ก็เฮียมันก็ไม่ขนาดนั้นในชีวิตจริงกูไม่ขนาดนั้นหรอก Yeah. 24 ชั่วโมงตอนไหนจะครบ100,000แล้วเดือนหน้าครับทีละวีเดือนหน้า But I do think if Fnatic is going to be more than just a playoff team, a true contender for a trophy, ต้องระ you วังเฮีย need แฟ the นแบง peak ก์อะให้ out แฟ of นแบงก์ยิง Kayak. พังกระ I จ think ก this is a great opportunity to start to prove that. ติดตามได้เลยครับเอา This, คน I'm ไปเลยค excited รับ for this one, guys, Yeah. because these two teams, they've met so many times in the past, and on top of ใคร that, ยัก there's ก็ so ไม่ much ตื่น history เลย between them. You know, like Mako ใครยัก and เพิ่งตื่นจริง Poster แชท alone, ถ้าใครยังไม่ตื่น you know, ก็ there's so much กลัวอยู่ Could นะ have been in a coma for the past 5 years, and yeah, champs is still exactly the same. But we were speaking about the mosquito. We spoke a lot about the Waylay flash. Calm down man I know man calm down we wait and see bro we wait and see who gonna win bro If you look internationally, Yeah. Okay, bro. Yes. All right, well, while the ladies argue who's going to be Rookie of the Year, let's go ahead and send it over to your casters, because this ผมอุตส่าห์แอบแม่ดูไลฟ์พวกนี้ที่สอบเฮ้ยแฮร์รี่สู้ๆนะเพื่อน send it some bets. Here's Pansy and Hypox. ฟานาติกชนะฉันกิฟซับเอาดี not like where he was going with that. ซับแล้วได้อะไรบ้างครับพี่ได้ In this context, it's okay. ความน่ารักคุณ10ครับไหม Okay, on paper, I look Ma, at this ma, ma, matchup ma. and I see a 50-50, but then I look closer at the root and I start leaning towards DRX. Where are you sitting on this? I mean, I'm kind of with you. Again, I think Fnatic have come to sort of done what's expected, but we haven't seen that sort of elevation that you'd expect with a team like Fnatic. I absolutely agree with Bayo on the desk. Alpha hasn't been as present as we've seen him obviously regionally this year as well. Kayak again cut a little bit. ไอ้นั่นมันเศร้าอ่ะดิ You need to see both of มา them แชท firing on all pistons. คู่2ของวันนี้นะครับโอ้โหคู่2เริ่มเที่ยงคืนอีเหี้ย A little bit concerning now. ตี2มีแน่นอน who have looked formidable แมป so แรก far. Heaven DRX เลือกมานะครับใครแพ้ลงสายล่างนะอย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับทุกคนสวยป่าโบสสวยป่าโบสสวยป่าโบสมาเลยฮูอ้าวเว้ยฟาดหน้าแตก Too easily. This would need something close to a miracle, and Alpha there will catch it in the end. Lackluster สนาม approach รอบ there, เพย์ออฟ Monster. แล้วทำไมดูไม่ล้างเขาบอกต้องรอดูรอบ4 ทีมครับ Not in the server. He's barely got มีร้านเติมเกมแนะนำไหมครับจะเติมไนท์มาร์เก็ตเติมรถเติมมาปลอดภัยแน่นอนนะครับแก๊สท็อปอัพนะครับผม again. Beautiful read from Fnatic. คำสั่ง20 ปีครับดิสโอ้ยยืนบัฟเลยยืนบัฟเลยยืนเต้นเลยโหวตกันด้วยนะทุกคนโหวตกันด้วยนะเดี๋ยวปิดโหวตแล้วนะ Explosive start here for Fnatic.
DRX maybe just sending out a feeler or two.
แรงไปว่าใจเย็นใจคามดาวแรงไปคามดาว Again, just a เลื่อนไป and you are probably a little bit worried. This has been a map that Fnatic have struggled with. I think 5 different comps. ผมขยับ 6 or 7 โอเครอดอยู่ให้จัดดีมาดีครับ กดในไอจีให้แล้วนะครับกดธงไม่ใช่ละ And I'm telling you, with yes, you can give him a little bit more leeway, but if you want to be Rook of the Year, you gotta be able to deliver in the big games, which is going to be something like this. Now, Fnatic under pressure on the site. Crashy's removed. Fnatic กับ DRX Fnatic คู่แรกมันเป็นคู่แรกมันมาก So far, the DRX are firing back into 2v2. HP a bit of a problem. The kayak. You gotta keep your composure here. They're already backpedaling away. Yeah, able to slip away. G2 กับไบอาร์ G2 ใส่ล่างครับ down to just 30 HP, but Fring still ต้องดูยอมไม่เน้นนะว่าดูมัน fairly healthy. Unable to actually pick up a weapon though, which will become an issue. Compared to Alpha. I was going to say Alpha fully invested here, so actually retrieving the weapon. Sorry, sitting up 2,300 behind this. But I quite like the positioning from Freeing. You have to try and make something happen for yourself here. If they sat in more standard, you're not going to get much out of it. But nobody's path. เป็นไปได้ชนะจะใช่เป็นไปได้ชนะครับ I don't want to say done for, but I guess the cam's going to be complementary. คันอยากทำช่องต่อลุยยูกิ let's go bro. We have to work with. First tap. See that reaction. Cam invested. Owl drone at the same time, but does get a tag. Yeah, confirms that nobody's ล็อก sticking ไว้ล็อกไว้ He's almost got a 50-50. He has to commit to one or the other. Still not being stuck here. Might be caught off guard. Freeing's position's fantastic. Putting all the attention down long and Kayak. He's got to give it up. He's giving it up. He's got to walk. Kayak should have just scaled out of here, man. Like, what else are you going to do? He does take one with him, but what a turn from DRX there, Mike. That was เป็น brilliant. ภาพฟีมานานแล้วกดติดตามด้วยนะขอบคุณครับเฟิร์นขอบคุณครับ Trying to line of sight on the wall. He's 20 HP again. Maybe throw him on the diffuser, not Alpha. Really awkward situation unfolding here. Speaking of, Crashy's combo with Util here. Oh, that was a Chronicle. Again, So well done. A little bit of a lack of concentration, it felt, in a moment there, but still. Credit to DRX for digging that deep. They only I mean, it's awkward. The scope's in Kayak's hands, and Alpha's the one with the rifle, so understand it. But แมวเลื่อนไปเราแพ้ก็คือเราแพ้เว้ยแค้นคือแค้นแต่เราไม่ด่าเขาshoved to pieces with that round 2. Oh, I would be. Over the bloody moon, Kayak trying to be an ติดตามไอจี instigator. นะจ๊ะขอบคุณครั Lost บ his co-conspirator in the form of Alpha and going to be noted on the cam. Very diligent from DRX, understanding that Fnatic would want to จอ try ห์น and คน get ประเทศ on อะไรเหรอ the จอห์นคิวคีเหรอครับหรือว่าไง round. Cleared with the drone here, just to confirm the TP away. ไม่ค่ะว่ากูแค้นไม่กลัวแค้น แต่เราไม่ด่า Towards C. DRX yet to make a decision. จอห์นคิวทีคนโมร็อกโกครับ A long here and outside B. Might find themselves a wide open site Yeah. here. จอห์นซีน่ามองไม่เห็นไอเดีย now, นั้นนะ I'm pretty happy with. Before then, got a little scared, but they're leaving plenty of time. It looks simplistic. No resistance. John Olsen. As we can see where Fnatic currently stacked towards. And DRX, look at the post plant. They still have a man on those deeper lines, freeing that. Just making sure no one's slipping out too easily. พี่อยากได้ของฝากจากปารีสไหมแต่ต้องจ่ายเงินเองนะเอาเกือบดี And that will turn his attention for maybe a second or two. Oh, the timing. But there's the follow-up. There's the support system in play. Really like that. Not taking too many risks here. เพราะว่าแต่ไม่เล่นแล้วชิวๆครับแฮร์รี่ไม่ได้แบบตลกๆขำๆได้แต่ไม่ด่าพี่ไม่ด่าที Especially after dropping round 2. Any further ต progress ลกกันเองได้เว้ย away to DRX. Maybe going to try and get this, but even a ton of damage there on the shot. Actually freeing. Oh, it's perfect. เราสามารถโหลดรีเพย์ของพวกนักแข่งมานั่งดูได้ไหมไม่ได้ แล้วเซนติเนลออกจากกี่โมงเซนติเนลกี่โมง I think that's it. A couple of players going to be pretty close. มีใครเป็นไหมผมเป็นแบบว่าเข้าวาโลนามาแล้วก็เวลาพับจอเกมมันค้างเหรอไม่ได้เป็นครับไม่รู้เลย Waiting for Fnatic to potentially make a move with that one rifle that is carried across. Okay. เนี่ยตัวอันตรายเลย That's an indicator of how he's shooting today. การมาแล้วเว้ยคัมแบ็คครับโปรเฟสเซอร์ Operator for Kayak though. Big investment here. An opportunity to make a stand, but they need to get a little bit of a grip. But again, Kayak historically has been very good with this operator. Yeah. I will hold him to the high standards that we have during regular season.
see What if we doing, DRX though? are prepared for this. Already an early spot towards Crashies. But Kayak now getting curious. นี่เป็นแต่พับจอแล้วเกมหายไอ้โย Awareness as well. This smoke on bricks to scale up. Going to mitigate that risk of an operator. It's 3-2 split though. He could be caught very dedicated to this. Depends on the timing of that TP away. He's got a couple more seconds to play with. That should be a power. It's a missed shot. He has to rescind away. Does actually no, it wasn't a missed shot. It was just a tag. Flashback is still alive. How do they all connect? And again, actually retreating this. Marco's found the kill though. He's found a second. That's a belter from Marco finding Boaster like that. And now the HP differential is a problem. Oh my god, DRX. Weak-willed from Fnatic, it felt like. That second layer of the hit coming out from DRX, that small pause, was just perfect. As Alpha now, taking a walk in. Guardian, yes. Show me something here, Alpha. We've been waiting to see him come online. But he's being toyed with, spotted out. สวัสดีจ้าสวัสดีครับ How you doing ครับ Maybe given an exit here to do some damage, but forced back now by the dart and even some chip damage done. Yeah, actually taking a lot of damage from Marco. Up to 8 HP now. Has Wingman head bob เหรอ retreat away as soon as DRX get onto site. Fuck. See instantly the flip of the switch where it feels like Fnatic can keep them at bay with this operator. Maybe create a little bit of pressure, but มาโกมันโหดไปทำไมไม่ค่อยเห็นไอโซในแข่งแล้วเพราะว่าโดนเคาน์เตอร์เยอะนะครับไอโซอ่ะเขารู้วิธีเคาน์เตอร์นะครับออมใครคมสุดตอนนี้เหรอ something ดีวะ You can see just at the end there a load of pings towards that position. I mean again the freebies. โอ้โหมาโก here, but this is โอ้โหมาโก Brilliant, absolutely brilliant. Again, like I said, if he's going to be shooting like that today, they're going to need their boys online for Fnatic, right? You're not going to be getting away with just one. So far, Kayak, yeah, he's doing okay. Alpha, you look at it, Kron. Kron's been, to me, a saving grace for Fnatic to this point, having some big performances. This guy going to get spammed off on this angle. He's walking. ถ้าเราให้ที่ตอนไหนน่าจะเดินหน้าน่าจะเดินหน้า จัดเจิมกูเจิมจัดไม่เจิม Alpha's actually going to tuck in here. Does have the turret for contact, but it's removed pretty early, and Chronicle's taken a load of damage here. Yeah, instant. Alpha trying to make something out of nothing. Very good work from Alpha. 9 HP and 14 แต่โล HP คู่เลยว่ะ come out of that. It's as good as getting 2 kills there for Marco. Trying to nip away. Kayak did try and find another opportunity to maybe chip at the DRX side. Gets warded off. So C-site is on the cards. A little bit of a contact piece up. No one there to receive it. So Plant should be next in line. And we have to look at the retake potential for Fnatic. As much as, yes, Alpha did very well, he was one of the only really equipped players there is. ยังไง Walking mid is 2 here, though. It's going to pull Korean's attention elsewhere. They're all defensive. He might get caught. Yeah, it's surrounded on all fronts. It's not really the best weapon to get as the upgrade either. I mean, it's doable. It's down to 3, but Flashback wants space back. โอ้โหแฟลชแบ็กก็บ้าไปมึงเดินเปิดเขาได้หรอ Now can create a little bit of a crossfire on the fly towards Garage and makes this retake look near on impossible. โอ้ยากว่ะ You're starting to hear that time going. And the options, again, dwindle and dwindle and dwindle. They can try and lock DRX in here, but battling forward, they found a path. Alpha now. Not even going to catch a glimpse of anybody on the retreat, so we'll give it up to the spike. Kayak. I do not like this yet. I do not. We'll get the orb for it at the very last second. Looks like they're on the receiving end of this one, Mike. I'm going to see a timeout here from Fnatic. They don't quite have a grip on this game, it feels like. And DRX have shown versatility so far. มันช่วยอะไรได้บ้างครับหมายความว่าไงครับ Well, unable to really get the ball rolling with round 2 being flipped. They've had the one buy round that. ไทม์เอาท์เร็วมากไทม์เอาท์เร็วมาก whittle out Who are we? Fnatic. It's like I said, getting the เชื่อมั่นดิว่าเชื่อดิว่า towards a ฟนาติกไม่เคยชนะรอบแรกในเพย์ออฟใช่มันเป็นเคิร์สครับฟนาติกไม่เคยชนะเกมแรกในเพย์ออฟเลย So that kind of implies that Kron was aware of what they want to do with the kind of dive potential from the waylay as well, right? Yeah. เชื่อมันดีนะแต่วันนี้ไม่มีแรงเชียร์แล้วหมดแรงเกมแรก He's so close to it. So it shows that diligence is there. The prep and the awareness is certainly in play. เจโบสเคยบอกว่าถ้าเราใจเย็นเรายังไงก็ชนะได้จริงจูปิเตอร์ลุยงั้นใจเย็น What are we meant to do here? Because you got Hyunmin then fighting 2 backside. Fnatic his jewels. อาเซนคอมไหนยังไม่รู้เลยต้องรอดูจะเล่นคอมไหนอีกไม่รู้มันไปคิดอะไรมาใหม่หรือเปล่า Already shaken in playoff run up to this point.
พี่ตาครับผม FD พี่ตาครับก็ชอบเลยลงคลิปบ่อยๆนะครับขอบคุณครับ This is the ก็ first เอ็น time I'm seeing a big test. GDX ขอบคุณครับ Again, you come out of a couple of days off and an ability to go in and say, DRX เก่งทุกแมปต้องบอกเลยครับ DRX มันโหด We really need to shift our focus here, but to then be brought out first game of the playoffs on a map that you have struggled the way they have, certainly a trial by fire. Oh yeah. มันโหดไป I feel fairly confident going to Ascent next, but certainly not if this is รอดไปเลยวะ a blowout. อันยองอาเซียว DRX Glisten number 1 in เซียวสวัสดีครับจงซื่ออันยองอาเซียว bro how you doing man 4-1. Let's see. คาซูฮาสวัสดีครับ Just hit. DRX. ใช่ DRX ไม่เคยชนะแมตช์แรกของ Playoff เลยครับ Looking down for it. Hold the rotations. They did have the players behind this, but วันนี้มินิมาดูฟนาติกเหรอแพ้เหรอครับโอ้โห Yeah, Free just in a position to maybe catch info towards B. Anybody pushing out from A. DRX อะไรพี่อะไรไม่พี่จ้าอ่านแชทเมื่อกี้ And still, I mean, heavy commitment towards the left กวาน side. แชทกวานแชท Actually, Kayak on the hunt. Yeah. Alpha's about to swing out garage as well. They've taken a lot of map space here. And Kayak going for that quite early, I thought. Chip damage, so it does imply knowledge and a ผมไป preemptive แล้วครับมากด rotation. ไลค์โบสวัสดีครับ Does ไม่ต้องแข่ง DRX หรอ then carry on headstrong? Because they've lost control of the back behind them. I love this. Question marks across the map, and Fnatic have a dart มื่อกี้ to พูด DRX แท actually น Fnatic put เหรอ that in motion, allow for potentially a จำไม่ได้ละ spam on the mid walk. Yeah, that's ไอ้เหี้ยสมองปลาทอง info, big ult though, and here comes the burst off the back. Does this work out? It does. คอมโบมันโหดไป Kayak, who had his ult, who was instrumental in this. Sight under control, smoke in place. You're looking at the flank next in line. Slow and steady progress, but Freeing is watching this, seeming very aware of the high chance it's happening. If Kayak's already walked this way, why wouldn't more? Keep your head down. Freeing cannot let up. Check on the cam to draw the attention, potentially trying to bait them in. And a straw! No way are you doing that, Freeing! That's not the first target, man! What the hell is that sort of shot? He fully thought he killed Boaster there. And he got back for seconds. That was won and lost on that. And show me Freeing again. Show me it all day long. That's unnatural, man. มันยิงได้ยังไงวะ Oof. มันกดทั้งแม็กกับตัวแรกตัวสองแม่งนวัดแถบแล้วกลับมายิงต่อ To find an opening here with the Hunter's Fury. Where you going? Yeah. Where you going? I mean, it puts you in such เมื่อกี้คืออะไรวะ commit forward as two and have the other members of Fnatic kind of locked outside already. Again, look at this. There, look. Oh, he just couldn't get out of it as well. Oh. This. Yeah, he's dead. Oh. That is just gross, man. Oh, we got some aimers. Like, that's kind of bad on the first, because, like, he 100% thought he was dead. Yeah. 100% just hits that flick. All right, fair enough. คนละแบบแล้วกูรับไม่ได้จะไปคัตเตอร์ Breaking the spirits to a Fnatic, because, again, that was after a timeout, right? It looked quite good at the start. I liked what, you know, trying to do some mid-space there. Right place again, but not the right weapon. Just that Sheriff to play with. DRX pause. Again, it feels like they're very in control of the tempo of this game so far. Definitely. Happy to set that. In terms of the finances as well, they know which rounds to slow things down. Again, Fnatic here on a broken buy. Alpha's on a bucky. Chronicles held onto the rifle, and he's going hunting. He will be rewarded. Looking for something else as well. Yeah. And โอเคได้สองแล้วมีปืนโอเคได้อยู่ And this has been the story of the tournament too. A great pickup and an opportunity to get some weaponry. But it's not like it's คิวบิน unguarded. คอสเพลย์เว็บไซต์เหรอ It ใช่ doesn't look like it's an easy route, but they want to try and ป่าบด take it. กูยิง That's why 3 ตัว it's ไป still ตอน down. พิสตอลแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีเลย DRX are really looking to try and work out their options on this map. Yes, committed towards A long, but not in totality. But this is the curious part. Do they expect it? You've still got a player on long. I don't think they've cleared. And DRX fully diligent on the way back up. There's no free weapons here. There's no free rounds here. And there's no free kills here. DRX making sure of that. Boaster, he's got a frenzy. I mean, he can't even handle a dart at this point. It's Wonder Kid not looking so wonderful. I've got to say, DRX are in control and firmly. This is a statement too. โอ้แล้วแม่งเคลียร์ไป NCT ไอ้เหี้ยบ้าไป These two teams throughout history have had some real highs on this map. Yeah, gone blow for blow as well. So to see DRX come out and put this sort of performance on early.
not just Haven, but the series overall. โดน Look at this post plant. Ain't giving him a thing. กองก็มีคนก็อยู่มีหมดแต่ตอนนี้บลาย Oh, it's perfect, Mike. The paranoia to play off. This is beautiful, beautiful layering on utility. It's frustrating for someone like Alpha who'd love a brawl. They're not going to give you one, man. You had your chance earlier. That's gone. This team is playing very, very high quality Valorant, and I'm so happy to be ดีเอ็กจินชีแต้มที่2เท่ากันแต่ไม่ดีเอ็กไม่ได้มาแค่สงสัยมันอะไรนะอันดับจบครับผมอันดับจบทัวร์ล่าสุดครับ DRX นำมาครับ แค่นั้นเลย Yeah, I mean, well, so we have started to see it more often, but Kayak struggling. ขำอยู่เดี๋ยวว่าได้เดี๋ยวมั่นใจได้ Bleak in terms of the energy on stage. เชื่อมันได้ Trailing by 5 now. Boast of the one to pick up an โอ้โห operator. ใครคุณจะตายแล้วใครคุณไม่ได้เล่นเลยวะ DI จะเป็นยุโรปสเลเยอร์หรอ Bogdan's Law, if it's Boaster on the op, I don't know. It has been occasionally Did you see like a Marco, my go-to goat? thing, Bro, he's but insane. can they handle this site hit? DRX are absolutely all-encompassing. There it is, dropping off the package and dipping. Crash is finally getting on the board though, taking away freeing. It's a little bit of stability, at least from that quad side, but this site is not secure. They're going to send in the clone, pop flash to follow, but no pressure yet. เอาเราแฟนไปเราไม่เอา Crashies is just left. Left to die. Yeah. There's no support coming. Look at these shots, man. Humans nuts. They are so locked into this. Go save. I mean, yeah, Go save. Kayak's already on his way to see. Alpha's maybe interested in an exit, but all of this util sent through. Again, the clone, both flashes, and DRX are able to just wait it out and still claim Crashies. He's probably calling out for something. Yeah. Please. It looked like ฉัน Kyle was ไป trying to เข้า give ห้อง him น้ำแบบ some วันฉี่มานานแล้ว util, ไม่ไหว but แล้ววะเกมแรกวันฉี่นานเกินเดี๋ยวมานะเข้าห้องน้ำแป๊บนะ I felt like the first one should maybe hold some space. I Sure, don't but all know. of that util sent towards back at default Backside, yeah, it's not. to deal with the people in hell or graffiti or Yeah. It'd be nice if someone tried to play him in, potentially, I guess, or play him out of there. Oh, this is... Again, understandably, Fnatic scared of committing players ahead of the plant, but again, if that's the MO, then they've got to stop losing people one by one on the way into site. Again, it's Fnatic to call the second timeout. Right now just sounding like a waylay, but you're right, double timeout first half. I can't think of many situations where we've ever seen Fnatic call 2 timeouts in the same half. And I said this is the first tester for Fnatic, right? You look at the group stage, some fair opponents, but maybe not in the best form at times. Didn't punish Fnatic for some of the things. Well, yeah, tested, sure, but not to the pedigree I think that DRX have demonstrated here in Paris. Hands down. And you're seeing it here. Absolutely. This new game plan they have with the Waylay is working well, but it's not just a cheesy look, right? It's not just like a cheese comp. You can see the understanding behind it and how hard it is to deal with, right? That dive to it, the ability to the second player infield to kind of gap close to it. Fnatic's consideration has not worked on this at all. If they came in with a game plan in mind of how to handle this comp, it has failed. Yeah. Like I said, there's been a lot of switches, tweaks to how Fnatic wants to address or, I guess, problem solve their issue with Haven. Again, after dropping the ISO, like I said, I think it's 5 different comps in the last 7 appearances. I might have that wrong, but there's been 1 or 2 switches with basically every time I come out up until Paris, to be honest. I think potentially a byproduct here in terms of ทำไมมินิไม่อยู่ Fnatic ต่อล่ะครับมีใครรู้บ้างก็น่าจะเรื่องสัญญาเรื่องเงินเดือนเรื่องการเปลี่ยนแปลง a couple of people just seem to be doing 2 different things. There's 2 Before different Fnatic approaches to can how retake ไหมว่า or they're curse every expecting match the round before to pan out. bro no more curse bro please We'll deal with this turret nice and early. หรือว่าคำสาปแช่งทำให้เขาเก่งขึ้นเป็นไม่ได้นะเว้ย will be wide open. Fnatic แกล้งออมมือให้ก่อนเยอะแล้วนะ 1-7 แล้วนะ Oh my god. But what were you expecting to achieve? Fnatic ไทม์เอาหมดแล้วใน8 ราว It looks like frustration, which is weird because you don't see Fnatic in that position often. Flashback. This is audacious work. They have no idea. What? They just keep winning.
Even in the trades, Crashy's desperately trying to make the stinger work. But Alpha, remind us who you are. Have a round. 3 players, and you know how good they are in these post plants. They're going to make you work for every bullet you put to a body. And he's given it up. He's given this up already. They are, DRX are running rings around Fnatic. Yeah. They are outclassing them on every single front, be it mechanical, be it strategic, be it mentally, be it prep. They are outdoing Fnatic categorically here. Just in limbo now. มันจบแล้วเหรอวะ It's going to at least amount to a couple more rounds here in the first half. Again, the fact that Flashback and Kayak don't spot each other here is just brutal. Again, that's just Kayak that falls from the wall bang off the back of the ping. Certainly see the frustration starting to show on Bosa's face. And do we start having the conversation about having a quick loss against an arduous one? มันไม่อันตีเซียนนะขอเรานี้เถอะอันตีเซียเลยนะเว้ยเอาหน่อย It's always a discussion, I think, here. Yeah, rip the band-aid off. Get it done, but I do worry how that's going to affect them into Ascent. เต้นแต่รอบแรก I'm happy to pause it, and we'll pick that up on Ascent, depending on how it looks. Hey, maybe Fnatic can turn things around. รู้จริงดิรอดีดูสภาพ Different time, different roster. Doing a thing. Well, this Currently, is, right place. I was going to say, this is the round that you'd hope the timeout would address something for them. Goodman again trying to set them up here. Flashback. Close enough by. No connection on this. But a force swing. Flashback removing Kron out of that pit. Now we'll reveal the site. Alpha going to tuck into a corner and try and keep his head down, but Goodman seems aware that there's a chance someone slipped that net. Found that timing. And they're exploring other options, right? You've seen that dark over towards A-Long. Kayak still watching the cross, though. And Kayak killing, freeing is big. That's the first time we've seen kind of a pick on the extremity, a pick on that first initial sight hit. But Alpha, once again, is needed here. Crash is going to try and maybe bait him in a little bit, play him in if they see this. Maybe not. Whoa! Yeoman slicing through them like a hot knife through butter. Where is the resistance, Fnatic? That was the first time we've seen them look even vaguely into a round. Oh, okay. Kayak gonna pop the ult. I guess I'll do it myself. Check backside. Backside. Paranoia. Should be sent through. Double flash just to make sure, potentially, but he's still standing here. Handle. Marco down. Bane now the last one here. A shock dart and a reveal. Smoke on Spike. Holding this. Good timing. Oh God. No. He has ult. He has ult. Lovely shock dart. He's gonna come out. Oh my God. Okay, he's back to the gun, but he's playing the timer. He's playing it like an absolute champ. It's sensational from DRX. A Red Bull clutch. And Fnatic look down and out here. I thought he was going to fully hit the combo there. Same. I was all aboard. The Red Bull clutch. And Kayak, I'm going to give him credit here. Yeah, he worked. Absolutely, yeah. Finds three. It was on him. Scan onตัว I thought it might have been. I was like, how is he not LOSing that? But closest chance yet. And again, now you get to the point you think, yeah, some of these are by such fine margins. They look like they've seen a ghost. Yeah, and again, I'm not going to surmise as to how the guys are feeling, but timers moving. Right here again, if Fnatic have struggled here and they have the awareness to say, yeah, it's been something that hasn't looked great for us, then almost this score, like not justifiable, but it reflects it's an easier pill to swallow. Yep. ปามคำมีจริงไอ้คนเอแป I'm clutching at straws. เจ๊งที่อุตส่าห์ชมไปหลายรอบนั้น This ใช้ทีมก่อนทุก will ที be a test of mental though. If you're Fnatic, because this is a you feel like you are not in this game. Your stars aren't shining. พลังแค้น Your plans aren't เพิ่มพลังให้ DRX เหรอวะ bad map. But hey, welcome to high-end Valorant. There's good teams here. They've got great map pools. And already Flashback denies Alpha even a look into the round. So it'll be a test of the mental, but for now, for DRX, it is going to be everything feeling great. Long does get taken. First time we're seeing them really vie for that deeper control. Quite like that from Crashes. Only with a stinger, though. So a bit tougher. Freeze up the rotations. Not a bad shout necessarily. This is, again, a semi-decent read on this. Now, yeah, with Neon's wall going over towards B, they've had to pull a player away. And the ruse has worked. Yeah. We'll draw the bodies of Fnatic.
Again, DRX have just been able to find the space in every sort of round like this. And that's the frustrating thing. Sure, you can take these sort of coin flip commitments ahead of a site hit, but the fact that DRX have, well, yeah, seemingly had so much freedom in some of these rounds is you just never get that versus Fnatic. No, you don't. They are making Fnatic look pretty amateur in this one. Wow. Making them look lost. Yes, which is a rarity, right? Like this is a rare moment. Remember it. หน้าพี่เหมือนคนสิ้นหวังเลยตอนนี้กูสิ้นหวังจริง It ว่ะ feels น้อง like it's in the DNA of DRX to be good at those site hits, those creative คือ executions. DRX กำลังเล่นอย่างสุดความสามารถ We've seen ให้ it สุ in ดกว่า every ที่ทันเราเอา aspect. ตัว Even มา a ให้เหรอ scoreline like this, they are crossing the T's and dotting the I's. Oh. There is no taking their foot off that gas pedal. They are absolutely Good day to be a DRX fan god damn We are potentially looking at a match where ได้มากี่โมงครับ7 โมงเช้าครับ finish double negative. Now, I'm going to need a stat check on this, but I want to say that's got to be like one of, if not the only times we've seen that at a global. Yeah, it is not a common. Now, bear in mind he's only died 6 times in 12 rounds. 11, sorry. Back. Yeah, it's just lovely watching these guys play. It's an absolute treat. As Kayak is once again left out in the cold. Planting. Nice timing for the lockdown though. Hello Will T1 force the JJaz hand โอ้โห slightly. ยิงแล้วโคตรคมมาดีครับ Forced the retreat for sure, but Oh yeah, my flashback god hangs around. really He's got getting close to the end of oh it. Gonna be able to get out here. He'll be detained, but he's safe. He's safe. He's found security. He might get hunted down, but there's still players by window looking to punish his position. They try and swing, and they do. Yeah, Alpha and Crash is trying to do something, but it's a 3v2 here already. Bane, Kyunmin does go down. This is better. This is much better. Hold on. They need to get to work on that spike. Still a shock dart to play, but he can see that he's not on. We've still got time to play with. Oh, Alpha! Heroics! เคลียร์ไปเลยไปแล้วบอส12 คัมแบ็กก็สั่งมา Did he hear มา He must have heard me. Absolute heroics. round by round game by game อุ้ยเย็ดแมวไปเยอะ Look how crispy Oh that my first god. shot is. God, but it took that level of elevation to get Fnatic their second. This is the first half. Let's find out how quick the second is. กูเชื่อมั่นในปารีสไฟนอลบอสกูไว้แชทปารีสไฟนอลบอสเชื่อมั่นดิวะอุ้ยใช่ครับใครไม่ได้กดไลค์แล้วฝากกดไลค์ก็หน่อยจะ 1,000 ไลค์แล้วครับอีก100 คนเรามี 2,500 คนฝากกดกันหน่อยครับทุกคนปกติแรกๆอย่างนี้จะเย็นเปิดไลฟ์ไม่เก็ตจะเปิด7 โมงก็มันจะเข้า7 โมงเช้าครับในมาร์เก็ตก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเปิดซักแบบกี่โมง6 โมงทำไม DRX มันโหดจัง just insane goat bro DRX bro I don't know bro they just insane bro ลั่นที่อะไรไม่รู้แต่โคตรพ่อโคตรแม่ลั่นอ่ะตอนนี้กูรู้แค่นั้นแหละไอ้สัตว์แม่งของจริง DRX มาเล่นเหมือนหุ่นยนต์เซตแผนนะจะดูอลิซซีซั่น 3ยังไม่ได้ดูเลยครับFnatic JJaz no bro ทันเรา JJaz bro Base econ report here. I can imagine it's probably not going to highlight a Fnatic player, but you know what? Who knows? One team's had a lot of money to spend that half. คู่แรกเนี่ยคู่2โดนนี้คือแบบไหวไม่ทั่วหนักจัดต้องเชื่อมันดีวะเฮีย Absolutely, yeah. I mean, there's ต้องเชื่อมันดีวะ not locked in today for DRX. They just look. I mean, I said before this map even started, they look phenomenal. They've even gone far and above that just now in that first half. I mean, มันได้บัฟเจลลดไข้หรือเปล่าก็เป็นไปได้นะเว้ยมันทำให้แบบสติมันอยู่กับตัวตลอดเวลา Your curse is strong. Like
That's top shelf curse. No, Right it's wild you've not brought that in prior to now. As obviously Fnatic's ใครรู้เรื่องไทยจัดพูดนี่ไม่มีนะ You're getting a bonus after that one. That's for 2 rounds. ชอบอยู่สังกัดดิโด13-0ก็ไม่บอก Was at the very start and one at the very end. At least very. แต่จะไม่เล่นตอนไหนอีกไหมครับนอกจากจบแบบนี้เล่นอะไรล่ะครับ Do you think they need a pistol? เขาเคี้ยวอะไรหมาฝรั่งอ่ะ I think they, yeah. Yeah. I think they bloody do. ทิ้งช่วยกดไลค์ก็ได้นะจะ 1,000 ไลค์แล้วทุกคน โอ้โห อุ้ย Already down. กูเพิ่งมาไปไหนมาออคัสตอมก็เดี๋ยวเล่นระหว่างแมปอันนี้แล้วก็เดี๋ยวต้านจะตอนจบเกมนะครับอีกที They got some gunners on DRX. I was going to say now, Fnatic are kind of like, well, okay. Sick. เฮ้ยไม่สแปมครับ I mean, the fact ไม่ส as แป well ม that ครับ Flashback's able to get away from that. สแปมก็โดนไปจ้า They are ready to fight to the death on the back of contact. บอกแล้วครับคู่นี้ไม่มีใครลูกครึ่งไทยครับแชทไม่มีครับ Line here in France, but that does look like one of these two mid swing. เอาไฟเยอร์เชื่อมั่นเอาไฟเยอร์เชื่อมั่นดิวะ Okay, maybe there's a fire lit under this. Off a year. The Wonder Kid, giving Fnatic probably their third. Freeing, not gonna have a look in here. Round by round, round by round, round by round, round by round, baby. Fnatic. The first half. And by the way, DRX who have looked fantastic. They've looked fanatic. I'd hope not at this scoreline, but have looked fantastic at playing off each Round by other. round. Tiny synergies. Round by round, round by round, round by round. Don't lose Nico. There's curse in the air, mate. I wouldn't be saying that, Scott. Oh, you think he's... All I'm saying. Michael. All I'm saying. Michael, don't say that. It didn't happen in the first, right? So it'd be fine. Just classics. Just classics. สแกนลิงเล่นเองเหรอ They've been fantastic at dealing with this shit. แบบเขาจะเข้าใจหน่อยเหรอเราก็ชนะเลยแบบเขาอะ I know I'm meant to be casting the rounds, but I'm just nervous now. I'm waiting for it to go ไม่มึงดูไอ้ wrong. ฟีอิงดิมึงดูไอ้ฟีอิงดิ It's like Final Destination. Like what truck with a load of logs in the back is? Oh god, is this it? Is this a truck? สวย No, it's fine. crashes Crashes. I mean, if คนเล่นโซวาดัน DI ชื่ออะไรครับ ชื่อเบอินครับผม like this to kick off the second half, there's always a chance. พี่เชียร์ฟนาติกตั้งแต่สมัยไหนเหรอโอ้ตั้งแต่สมัยแรกเลยสมัยเซียโกด้วยซ้ำพี่ชอบสังกัดฟนาติก Little late. Which, to be honest, I mean, yeah, ว่าอาเซียน Paris, ฟนาติ they've กคุก looked มา a หรือเปล่า little more eager if they ก็ต้อง revert มีแหละ back เลือก to มาขนาดเนี้ย some of the more แต่ชอบฟนาติก anxiety ตั้งแต่สมัยเซียโกเลยอะ stilling สวย rounds. Okay, there we go. Closer down to ได้ 21, ได้ but ได้ still ได้โอ 5 เคได้ standing ได้ here. ได้ It was slightly like a horror game where you're just like clearing corners and there's just a player waiting with. แพ้ตกรอบเลยไหมไม่ครับมีสายล่างครับแชทแพ้มีสายล่าง And yeah, I do agree with the kind of pace conversation around Fnatic, but it does feel like they're just occasionally gear shifting up. Like it just feels like they have a little bit more versatility in it. มีคนดูเฮเว่นให้อยู่ At ใช่ไหม this point, minimal threat to the round. มีอยู่ My curse isn't very strong. เอสเตรล่าไปไหนไม่ได้มาด้วยครับเขาบอกไม่สบาย Somewhat already. แล้วมันฟนาติกเจอเซนถอนหายใจรัวๆไม่มี Alpha going to go forwards and hunt a little more. Chronicle's going to fall. What have I done? Means found one. I mean, yeah, there's just no way. No. There's no way. No way. You don't want to see, I was going to say, Kayak falling would be a bit of a disaster. It's on that spike, not too much, right? We're all good. We're all good. เวลาจะเล่นเกมจะชอบเล่นแบบไหนสุดจะชอบเฮเว่นครับแล้วก็ Freestanding, so again we'll at least soften the blow in terms of this purchase. But again, yeah, losing a Guardian in the fray. What right click from Heaven ลงมา Situations where you don't often see Fnatic getting caught off guard. Let's go. Okay, well look, there's very few teams who pulled off this degree of turnaround. ทำได้ Fnatic is one of them. Do I see it here? I'm gonna be honest, no, but I'm happy to be wrong in this scenario. แล้วแบบนี้เอียดที่สุดเหรอ They have the capability. DRX now on a bit purchase. Pearl จุดไม่ชอบ Fnatic coming in with a very well-rounded buy, barring Bron, only on the Ghost. Yeah, I mean there's 2 light shields on the side of DRX, so a chance for Kayak to do some damage here. Bad by use RQ classic ball is normal bro
they wanna say thank you to RQ เหรอ probably was แล้วก็ไอบอกด้วยไอบอกแต่ก็ไม่ชอบวิสจะชอบน้ำมันดีวิส something else on the map just wait for Alpha to deal with that trip a bit later on in the round or did he was he close enough I think he definitely is now on that side on that side of the archery he definitely is ไม่ชอบแฟกเจอร์สุดๆไม่ชอบสุดๆจุดชอบแฟกเจอร์นะเพมันดีอะแบบมันวิ่งเยอะดิ Guard goes towards A, but I'm เมื่อไหร่บางจะเป็นแบบฟนาติกมันถึงเวลากูแล้วสินะ by being here towards sewer, so gotta keep your eyes towards flashback. TP in, and Hyunmin's here as well. Poster is secure for a second, but flashback able to navigate. สวยใครยักสวยบอตเตอร์ They're dealing with this one now, not feeling like a secure plant yet. Okay, now ป่าโบเดียตายป่าโบเดียตายป่าโบเดียตาย Three of them do, leaving just Boaster on the site. Yeah, actually nice back away. He's able to play his life freeing. Still in garage, so he can find Kayak. That's a threat. There's still three more to clear. Probably going to get the outlaw, so he does at least get some sort of weapon in the hand. Time's becoming a bit of a concern here. Going to try and get the first half here. No utility to really lead on Boaster. Takes away freeing, but now the timer's starting to become a bigger issue. Another tap, but a great catch. As now Marco's options become 0 time. บวชนั้นแล้วนะ They've converted a heavily invested bonus. But a bonus nevertheless. เป็นจะเชียร์อะไรเป็นจะเชียร์ฟนาติกครับ Remove 4 of the weapons as well. วาโลเติมร้านไหนดิพี่นี่ครับน้องชายเจ้าปังแก๊สพับนะครับเติมแล้วเติมไว้ปลอดภัยแน่นอนน้องชายเครื่องหมายตกใจเติมเกมได้เลยครับ Very late. You saw there 23 ไม่ใช่จัดไอเจียนสวัสดีครับ Again, the biggest criticism has been relying on the information so heavily, and things like putting Alpha the other side of the wall to this trip and saying, right, let's capitalize on that. Wait for him to deal with it. At the right time, pull a rotation, and then pounce. With 12 seconds left on the clock. All right. And the issue being Ascent is next, and that's been their trademark Ascent approach. Yep. But still, just 5 separating these teams now. Oh, the trap! นึกว่าจุ่มไม่ได้มีพิษอะดิ Caught in that. เติมเกมฟิวชั่นเบย์ไอ้เหี้ยเติมเกมอีกคนนึงแอนโทนีอีกคนนึงไอ้เหี้ย Sheriff's for Bane and Hyunmin, so still threatened this round. 100,000แล้วพี่จัดใช่ครับเซอร์ตี้100,000แล้ว Their ability to troubleshoot. เตะเกิมBut it's very cautious. กูชอบป่าจัดมากกว่าเหรอ if DRX switch the pace up and take the fight to them in the next couple of rounds. I agree. ทำไมทำไมอย่างนั้นน่ะ No way out of that. Ooh, Bane, I thought he was on the money for this. Now he's got friends here. Alpha put to challenge. He's like, anyone else going to help me, or am I now solo working this against 2 potentially? 35 seconds. Fnatic. 30 วิเขาอยู่เอไซส์3 คนนะเป็นทอม1บอกนะ Lots of bits to play with. A flashback is locked in, played in the right place, and he doesn't have any fear when it comes to Alpha. Putting him on his toes, 20 seconds now. Barrel now seen. Pre-fire and a shock dart swing from backside. This is great. DRX looking deadly, but Alpha breaks in. 13 seconds, but down to just 1 man. 10 seconds and a bit of a dream. He's fighting for it though. As DRX. Can they do this free? Oh my God. Tag is not enough. Oh my God! Maria! Oh my God! A red ball clutch to save Fnatic That is again. final boss! How many times, Mike? Yeah! How many times? It's just insane. Because DRX did everything right. They absolutely did, but at the end of the day, it's still Alpha on the other side of this equation. Fnatic have 6 rounds. 3 of them have been on the back of Alpha's heroics. Yeah. A savior for the side. เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วทำเอาแรกวะDRXทำเอาแรกวะเฮียทำเอาแรกวะ Who burned both their timeouts in that first half. So actually, oh my God, time for them to check in here. But as it stands, they've got the right DRX กำลัง approach. สงบสติกันอยู่ครับDRX Bank on Alpha. ยังไงจังหวะนี้ DRX. Still, up until this point, they've been doing everything right. So DRX, do you think they're going to get a shift? They've got options. I mean, a pace change would ทุกคน make ใครไม่ได้กดไลค์ sense ฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะทุกคนนะ I mean, it's got to be ฝากกันนิดนึงครับ have dropped the last 4
And to have somebody on the field like Alpha doing what ช่วย he's กดกันหน่อย doing. เร็ว Again, DRX are making fantastic decisions. Yes, it's just that final hurdle, right? It's just I that think you're final right. step. Alpha was sat at 3 มองฝรั่ง and เร็ว 6, หมด I แล้ว think น้อง around 11 of the first ไป half. แล้ว2 รอบแปลกๆแต่ขอบคุณนะป่าดจันโนนหนึ่ง to 8. Quite a turnaround. Yep. There's very few times you can โอ้ย really มัน check ว่ะ up มัน to ว่ะ a มันว่ะได้ singular ได้ person's performance. Here, it kind of can. Right, again, somebody who has been pivotal to this organization's success over well, the last few years in general, to still be able to deliver like this. Is that enough มาเมื่อ to มีคน spur พิ the มพ์ rest ตูด of ทุ them ก on? 1 ชั่วโมงใช่หรอ Back กู in ไม่ it, เห็น you วะ see after that round as well. ร้องอินเดียมาตอนไหนกูยังไม่ได้ไปเลยน้องอินเดีย Everyone. แต่ดูเอาไฟเอดีแบกหลังแอดแล้วอ่ะจริง Logically doubt it, but then you keep seeing it, and then you see the scoreline go from 2 to 10, ถ้าผมบอก 6 ฟา to นาติก 10. ชนะจะเจอไหมพี่จัดไม่เจอน้องเขาเรียกว่าปล่อยส่งพลังให้ฟานาติก But DRX have เกม been ส่ง so เป็นยังไงหรอ close every ส่งกำลัง time, มา so right, so often. ช่องนี้เชียร์ฟานาติกไหมครับเชียร์ฟานาติกครับซีโน่ไม่ว่าครับคือช่องนี้เชียร์ได้หมดนะจะเชียร์ดีไอก็ได้เชียร์ฟานาติกก็ได้ครับไม่ว่าครับไม่ว่า Switch up from Fnatic though here much แต่ quicker. ผมเชียร์ฟานาติก That's a ชิบหายละ lovely paranoia. Kron คืออันติยังไม่ขึ้นเลยรีบไปไหนอะ 5 point retake just go to 13 given hit, not going to try and stick around too long. DRX will evacuate the site. Going to be here to pressure the plant pretty quickly though. Both just got to be careful because this heaven smoke is about to drop. ขยักเพื่อนขยักเพื่อนเอ้ยมันเช็ค 5v4 retake. มันเช็คหรอ Operator going to make that a little tougher. Maybe use it. สวยขยักหนีเลยไหมหนีเลย Evading this. เอาโอ้ย what But the backline holds oh this my time. god Fnatic นายเซฟ again. ฮิวมินบ้าไปเพื่อน But surely bringing us back 7 rounds now. มันยังได้ They're making me a bit of a believer now. It's such a fantastic approach. Come out of the timeout, have a lockdown to give you a free sight. On the risk of these awkward engagements. Here's Fnatic actually going to remove the operator as well. หนูกลับมาแล้วหายไปดูหนังสืออ่านเล่นลดราคามาวันนี้ครับพ่อขวัญมา Only have a 3-round cushion. Kayak kicks in as well. You get the 1-2 combo, a little 1-2 punch. โอ้โหขยักเพื่อนโหดมาก Bad shot. Not losing today, boys. We are not losing. Yeah we're not losing today boy I swear to you, I know. ช็อตเมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นจะเอามึงรู้ได้ไงอ่ะพูดถูก I'm There's off the words from the คือ captain. ถ้ากลัวจริงก็ We know everything 5 ตัว 5 แท็บ they're อะ doing. We're not กระสุน losing กูขอ this. แค่มี5 นัดก็พอ And he's putting in a shift if he pulls this one back. I know people will always have their thoughts about Boaster and his performance, but as a leader of this team, can't really doubt it. Especially considering the first half they were just getting dominated in the mid round. พี่แจ็คกินเลยตอนนี้ผมพี่แจ็คก็เริ่มหิวแล้วนะกินอะไรดีก็ไม่รู้อ่ะ To be able to completely flip the script here. แบบแรกโชว์ครับแบบครึ่งแรกๆโชว์ขำๆเนาะ On the other side of the doors. ฟนาติกหลอกเด็กหรือหลอก DRX ไม่มีหลอกเด็ก Don't miss me too much. เฮ้ยไอ้นี่มันจะบ้า Spread this default just to try and deal with it. เอาไฟเยอร์เพื่อนขมมาก Alpha. เพื่อนกูดูครั้งแรกแล้วมันถามว่าพี่เจ๋งบิ๊กแอนมาอะไร Dare you messing my turret. And now Bucky is noted. They still want to clear through this way. Lovely paranoia forces them off. เฮ้ย And now they're still cornered. ใครปล่อยตีนวะป้าโบดหรอ 35 seconds. Come on now, Fnatic. I Okay, know there we you. get a little late on the time, but this is fine now. แบ็กไซด์ลุม Goodman is here. Freeing is here. สวยเอาไฟเยอร์ลุมสวยคราชชี่ Step by step. They're doing it right. Another gap closed as Fnatic now knocking on the door. 8 rounds. Said we need to see Alpha activate today. ป่าก็ต้องเยอะคนที่ขึ้นเดินมาอยู่จริงๆป่าแตกมาเลยอ่ะ To be able to get themselves online here on Haven. Just 2 left to find it. Flawless in round 18. ถ่ายเมาส์อีกรอบหรือเปล่าอย่างโชคเอาเว้ยปฏิ
Again, Who are we? Fnatic! But DRX is a big round. Lovely purchase. A lot of ults as well. Yeah. This, if Fnatic can cross this hurdle, this is one of those snowball rounds, right? This is the one that you pay attention to. One away from Human's ult as well. เห็นปืนนะเห็นนะโอ้ยใจเย็นยุ่งพวกกูยิง Finds him traded. Kayak โอ้ on น่า the อะไรตัวนึงโดนแฟดอะเมื่อกี้ control over A long. It's being scrambled for, but I think Fnatic have it for now. Decent trade. First time you see DRX really put something in motion to take the fight forwards. Cover going out. อันติขยักอะใช้ไหมโอ้โหเฮียอันติ DRX แม่งบึมบั่มเลยสัตว์แจ็ค have panned out, but Fnatic only really lose the use of this wall. เป็นไปได้ชนะไหมครับพี่วันนี้ชนะครับ Still here on A site. So just with those trips still in play. ปกติได้แชมป์อะไรบ้างแล้วแชมป์ในโซนแชมป์ล็อกอินแล้วก็แชมป์มัตเตอร์ครับ Yeah, and actually, if anything, มัตเตอร์เดี๋ยวจำไม่ได้ a ละ couple of issues here. Kayak clearing the path all the way through and going up towards heaven. He's going to keep these two players busy for A. Be the thorn in the side, the dagger in the back, but free. Okay, we got the trade. Takes away both of the plants in. It was traded. โตเกียวโตเกียว DRX quick to this now. Still have ults. Speaking of ults, Crashes has his. It's a secure. It's a safety net. And look who's going. Alpha. Bane's going to find Crashes, but Alpha is here again. Attention drawn. The executioner himself, the killer himself. The man of the moment falls. It's a 1v1. Kayak up against Marco. But the time is on Fnatic's side. A tap of the spike in Kayak. Looking to make sure Marco. Calm under pressure. Denying Fnatic and pushing up to 11. And Kayak's able to create so much chaos in the backlines, but takes the TP away. Issue being they're still able to punish the plant. That's about the only redeeming factor because it draws out the Hunter's Fury so early on in this เวลาพี่จำไม่ไลฟ์แล้วกดแล้วเจอคนหนาพี่สดไหมครับไม่ค่อยนะ The two first อาจจะนานๆทีอาจจะมีแต่ไม่ค่อยอะ were Boaster and Kayak. Frustration on Alpha there. He's putting a lot of pressure on his shoulders. ไม่กูอยากรู้จริงไอ้แฟลชแบ็กอะกูบอมอยู่นี่ก็โดนออกมาทำเฮียอะไรวะสัตว์ But 8 to 11. This will be heartbreak. It gets taken away from them now, but for DRX, it's a breath of fresh air. แม่งเอ้ย So secure. กูอยู่ดีๆไม่กระโดด The crazy thing is, it only took one ultimate out from DRX, and now they have everything else available. Still not perfect though, Mike. We've got light shield, gaps, we've got bulldogs. Gaps for sure. Didn't really deal with these beforehand. Still present, shown over towards 8. Keeping 3 players present. ใครเล่นแบบนี้มาครับ DRX ครับ Taking a walk. Flashback called in. ขอถึงเกมเพื่อออกได้ฮะ Waiting, posted. 3 players. สตางค์เศร้าดิครับผม It's Alpha to take away the support. Flashback is very alone here. ระวัง Left, right, and center. He is in trouble. That's how he doesn't. Fnatic's timing was perfect. Crunching towards the บอก Fnatic แล้วเมื่อไหร่จะบอกทารอนบ้าง As the plants now in, these 3 really want to hit that save. Yeah, definitely. At this point, not going to be able to retrieve the operator. I mean, this is just... ช็อตไปครับ It's so crazy. The fact that Chronicle is still jump peeking just in case. Like you said, the timing is absolute perfection from Fnatic. Get themselves into a position now. Again, flashback 1400 freeing. So on 200 behind this, so... แต่ว่าคู่ชิงจะเป็นทีมอะไรกับทีมอะไร PRX กับ There's something to use in a lesser purchase to follow this. Fnatic Because the other 3 aren't as instrumental. Yes, ทารอนก็เหมือนแมนยูแหละทีมสีแดงทีมไทย but the others aren't like คู่ที่3 Yeah, you either want to be comboing it as you saw DRX in the first half, or at least having rifles to complement it. Okay. Bit of a standoff. พวกนักแข่งเขาใช้ SOC ดีป่ะครับใช้ครับ 9 to 11. ไม่ค่อยจะเชียร์ทารอนหนักมา2ทีมนี้เลยไม่จะเชียร์ครับ There it was. That shot. เนี่ยมันสั้นไปนิดนึงยิงเร็วไปมันฟิกไม่ถึงอ่ะสั้นไปนิดนึง The reaction was just like, oh, he's hit me. เฮ้ยพี่จ้ามิกกี้สวัสดีครับ MIBR แชมป์หมอแอดปาร์ต is back เหรอ Breath of fresh air. That window's closed. 9 to 11. Can Fnatic hit double? เชียร์ทารอนกับหัววีไม่มีให้เชียร์ดิ First half. Skyak and
sees a go towards อาเซน long. G2 อาเซนฟนาติกอันไหนน่ากว่ากันเนาะ First priority ก็ for him. มันจะฟนาติกกว่า G2 อ่ะ Again, really haven't seen much from DRX in terms of taking the initiative. Again, I know the finances have been a concern with how dominant Fnatic have been in the second half. อาเซนฟนาติกไม่ดีหรอดีได้แต่แค่ไม่รู้ว่าโดนมันเปลี่ยนคอมอะไรมาหรือเปล่าแต่มันโดนแก้ไปแล้วไงมีช่วงหนึ่งโคตรดีอะแต่โดนแก้ First half, they maybe lean into that a little bit. Somehow, Bosa's taken a ton of damage, maybe from a wallbang or something, but down to 19 HP ประกาศสองคน already. ไปไหนไม่รู้ครับ I think วันนี้ฟนาติกพรุ่งนี้เทียนเจาะไหมต้องดูว่าพรุ่งนี้ใครเจอ DRX ใคร making a move. It feels like a logical option. Doesn't it? The control display from Kayak and desperation from Marco. Luckily enough, Bane's there to be able to pick up the rifle. Dart towards long reveals nothing else. A little bit of misdirection from Bosta. He's on 19 HP. If that's what he can do for the round, perfect. 30 seconds left. They are trying to clear through. Fake towards B as well. All of this, I mean, Out the ultimate. this is really well done for Fnatic in the minds of DRX. But the right will stand until then. Starting to fall now. One by one. It's 13 seconds. Plenty of time for the plant. And they are สมมุติถ้า DI ทะลึ่งชนะแชมเปี้ยนคือมันต้องขอบคุณไก่แดงไหมมันต้องขอบคุณ RQ ดิ I can't stress it enough. G2 ผมเป็นทีมที่คัดเยอะสุดละ G2 แม่งสกิลเพลย์แต่ละคนมันเยอะอะ Yeah. Fashion. Yeah. I'm absolutely stunned, man. G2 ลีฟเขาเล่นเข้าถึงเชมเบอร์มากกว่านะคือแบบมันยิงเยอะลีฟมันเล่นโหดเว้ยสกิลเพลย์แต่ละตัวใน G2 มันเยอะมากครับ I mean, I was fighting every single atom in my body. Say, well, you can never count them out. Remember, you can never count them out. That first half, I was like, Alpha wasn't there the first half. He's on 21 to 11. 21 kills, by the way. แบบได้ป่ะเมเดฟกูกลับมาแล้วกูกินข้าวอยากกินกูก็อยากกินเนี่ยกูเริ่มหิวข้าวละ A casual glance from Crashies. Got a dirty side eye. Yeah. Timing is so good, bro. You could say. This is. It's all right. You're allowed a couple now. 10 to 11. He's 21 and 11 now, by the way. Off being, what was it, 3 to 6? เอาไฟเยอร์11 damn. Cool, reasonable things. DRX, the disaster starts in this เคฟดีเลยเมนูมาใหม่ชีสหรอเอาดี up until this point, until they tie up all even. And you're the team who let them get back into a game like this after one of the most commanding first halves we've ever seen. On your choice of map as well. I mean, I'm getting a little more critical now of DRX, but look at the buy. If you're losing rounds like this, and you're forcing people to save, just wait out another round. You've got such a buffer. We're in a situation now, round 22, and we've got 2 people on a guardian. พี่จะชอบใครสุดใน DI หรอถ้าให้เลือกจาก DI หรอ Feels like a must win for them. ยูนมินนะรู้สึกว่าเล่นดูลิได้โคตรตึง Pressure starting them out for themselves. I think they're feeling it too. Just ก็ชอบบอสโกดีกว่าใจเย็นชิลเอาให้เสมอสมองโต Alpha could มีคนบอกเจอมึงที่ร้านเหล้าบ่อยไม่มีแต่ก่อนอาจจะใช่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ 3 going to get tucked into sewers here. Flashback again could be caught pinched in a horrible แอปเปิลสวัสดีครับ or he gets freedom ดูตัวอย่างอวตาร3เป็นอย่าง it's that's rough too. He's got a ชอบต่อยกับเธอมิด้วยเหรอเฮ้ยเอาหน่อยเอาเฮี้ยนี่ก่อนเลยไอ้แฟนแบ็กอะบ้าไป He's going to expire before. Oh, well, I mean, a 1-for-1 trade, they'll take that if they're Fnatic. That's like okay we take those okay ไม่เข้าใจ but okay Did you forget who you're playing? Fnatic will be watching that. Crashies is on the most disgusting lurk, by the way. Oh, that's filthy. Oh my Crashies lurk is wow he's not even letting them get to next round. He said to it there himself. Oh, it's just foul business. Sofa lurk is crazy, no chat. 11-11. มันกูงงป่าโบตรงที่ว่าแบบเรากดอังกฤษกันแล้วเราปาไข่ด้วยเราบลายตรงนั้นด้วยแต่เราไม่เช็คคืออะไร This is an unprecedented scoreline. I can't believe what we're seeing. I mean, they're broke as well. Like I just, again, we always talk about snowball rounds, and you're that far ahead. And แต่เมื่อกี้มากกว่าให้เวอร์นะเว้ย wait for เมื่อกี้มากกว่าให้เวอร์นะให้แคชชี่เวอร์มานะมากกว่าอุ้ยอะไรบ้าๆเหรอไอ้สัตว์แคชชี่เพื่อน win for them to almost what feels like seal the deal
on this comeback and ต้องกับการฟานาติตั้งแต่ยูออลไมเตอร์เลยไหมครับใช่ครับสมัย CS เลย you don't get a chance to fight for the site ตัวไหนแข่งรอบนี้คนหยิบมาเล่นน้อยสุดในมุมมองจัดหรอไอโซครับ And the buy, Mike, you were saying it. แพทเก่าอย่างเยอะแพทดีมากเดน่ามันไม่มีอยู่แล้วไง Scrambling together what they could. Come back baby chill baby we calm down baby okay bro we wait bro we wait Marshall thrown into the mix and no big ults to we win first bro well again you look to the next not going to be there for a flashback potentially Bane but certainly not Hyun Min ขอแนะนำเป็นนอกนะเป็นจุดสุดหลอกนี่ซ้อมฟันดีครับเลนซ้อมสู้ๆนะครับเลน The thing in my mind is that the first time really Fnatic going to take a potential lead here. Babe. Round. That's the time in which it took. Not there yet. เราฟาร์มันติโซว่ามีอันตี Plant in. And สวย already ใครอะเพื่อน claim one. Maybe shot through smoke. Spamming it. Why wouldn't you? Still got support on site. And no one's giving you anything. No. ใจเย็นนะ Fnatic are begging นิ่งไว้ to challenge these early โอ้ย angles มุมเมนต์ Okay, flashback is going to do well to find Boast to remove him, but there's a long and arduous task yet of trying to break the back line, and Fnatic will not step down from this. Flashback desperately trying, but that 12 Damn, it's going to be locked in. Crashy's ensuring it, Kayak putting life on the line for it. And you can hear it now. The time of the spike, the kill from Crashy. Guys, kill. You know what? Let's go. Confirm it. Oh my god. ถ้าไม่เอามีสิทธิ์โดนอะเมื่อกี้ About the only saving grace here is Fnatic throw the Hunter's Fury in. Thank God for that. It doesn't give them an opportunity to rely on. A slow post plant. Whittle away another round. The way they have this first map in general. มันเอาจริงขึ้นมาว่ามันเปิดโหมดก๊อตเป็นหรอวะ I guess both teams need what? A 10-2 half? ไทม์เอาท์อันสุดท้ายของ DRX นะครับผม Mike. เหี้ยมาดิ It's like we played two different maps. Potentially two different teams? เหี้ยโคตรตึงถ้าใครมาใหม่นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามฝากกันด้วยนะทุกคน Right, high level Valorant. These teams have played a few of these. Yeah, well, I ain't it's seen like this. DRX came out at half time and woke up in 2023 and we're just like, oh, we're gonna. Oh my god, baby! Oh my god, baby! Different roster altogether, but again, it's just completely playing them out of themselves out of some of these rounds has been baffling to watch. Like genuinely baffling. พอช้าไปนะกูคิดเหมือนกันพอช้าไป What Fnatic have achieved here on Haven, but finally we're in a position where everybody's got the gun they should have. ผ่าบนคอนข้าวๆ There's still gaps. I mean, Bane's on a light shield. Are they going for a C first? Pacing? Fnatic? Who are we ครับ bro? Fnatic ครับ bro. Turn up the tempo. ครึ่งแรกน้ำซึมครึ่งหลังชี้ยิ้มหนึ่งหูจริง One of the best maps to send a double duelist comp forwards on the defense. The DRX have been terrified to do so. Kayak's found a wide open site. Spots out one backside, and he's confident, right? And why wouldn't you be after this string of rounds you've had? Willing to posture up, one going to come in. Nothing to deny from the other side. DRX do have flashback with his ult. They will have util for this retake. Alpha disconnected from the rest, playing deeper by garage door. Wavy waiting for that late mid presence. Hit that lurk, but needs to depend on his boys to hold this site down if they want to close in regulation. DRX, it's got to be now or it's going to be never on this map. Time to go. Human going to try and lead the pack forward. Anyone there to trade in? No! Fnatic putting up the unthinkable round by round. God damn! You do not see that every day. Oh my god! ถึงแสนซับและยินดีด้วยครับที่จะมีความสุขมากๆ ขอบคุณครับคิวขอบคุณครับผม Yeah! Nice, boys. We're not losing today, boys. We're not losing today. The monster's here. We have this, boys. I swear to you, I know everything they're doing. Oh, jeez, alive! Come on, this is what we. It's what we get paid to be. Oh my god!
กลับมาจากความตายเฮียฮูวีฟัดเว้ยเควินฮาร์ดผมชอบคนนี้มากไม่รู้ใช้รู้จักมานักแสดงโน่นหนึ่งเลยสำหรับผมอะเควินฮาร์ดอะเฮียผมชอบโคตรตลกอะเฮียเควินฮาร์ด W เดี๋ยวดูสแตทหน่อยกูนั่งเก็บกดมานานแล้วเฮียใครชนะแมปแรกฟนาติกครับกูรอมันโผล่มาในมาเฟียทอน3หรอจะมาหรือเปล่าต้องรอดูส่วนกูตายจัดอีก3เราได้ตังใช้แล้วเฮียแมตช์ออฟเดอะเดย์ว่ะเฮียวันนี้คือแบบโคตรมันเป็นเล็กก็มันอันนี้ก็มันแมป2ขอแบบคีนได้ปะขอแบบคีนจริงๆอ่ะขอร้องละไม่ไหวว่ะปับโดจัดอ่านเรียบร้อยครับโอ้คายักบวก10อัลฟาเยอร์บวก13คราชี่บวก2ปาโบส2หลักเว้ย let's go bro oh my god เล่นดีเฮียเด็กเล่นโคตรมันเลยนะเว้ยครึ่งแรกไอ้สัตว์มาเด่นไม่ระวังรอมาเอาซับก่อนใครที่ยังไม่ได้เล่นอ่ะตี3จบบ่เอา3แมปบ่เฮียโฮมแมปเลยเหรอวันนี้บ้าไปทั้งนั้นอะโอ้ my god มึงจะเปิดเพลย์ออฟเทียนไปนะทั้งนั้นอะสนุกมา all good cause you will be on ascent bro it's good to be a fanatic fan today it was a fun game though man it was a fun game man จงซื้อสนุกยังไม่ได้เข้าเกมหรอ NRG 10-2 EDG comeback FNC 10-2 DRX again เฮียแม่งคัมแบ็กกันรัวๆเพื่อนเฮียพิงนรกแตกOh my god once a lot for me come in game bro วันนี้ฝึกบริหารสูบฉีดเลือดในหัวใจไอ้เหี้ยจริงไอ้สัตว์แอดไปได้ไหมเขาสุดหล่อมาดิครับส่งชื่อมาเดี๋ยวแอดไปแล้วมึงส่งชื่อมาเดี๋ยวกูเชิญเข้าเกมก่อนแล้วก็กดแอดจัสน้องลดแสงบนหน้าผากหน่อยได้ไหมพี่แสบตาพี่ลดแสดงในโทรศัพท์พี่แล้วมันยังไม่พออ่ะนี่ขนาดพี่เปิดดาร์กโหมดนะเปิดดาร์กโหมดไอ้สัตว์ It's good to be a fan นะจากฟานาติกซะแล้วเพราะกูก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกันมึงก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกันเหรอเข้าแล้วมาไอ้ยี่ยังหาสัตว์ครบยังวะอุ้ยอีก3คนมีไหมจ้ากูแล้วมาบอลมีอีกแล้วไอ้เหี้ยจะมีกูเท่านั้นเลยสัตว์คนนี้จูปิเตอร์ส่งชื่อมาเดี๋ยวฟังสัมภาษณ์หน่อย Now Milan an unbelievable comeback from Fnatic 10-2 and then you guys brought it back huge relief because that first half did not look like your norm so what was going on during the first half was it just a slow start for you guys or trying to figure DRX out and what changed heading into the second half I think we knew what they were doing and the execution for us just wasn't there like I think we let them walk out of spaces we were not holding like chokes properly and we made it pretty easy for them I want to say they were also hitting some really good shots so I think props to them as well and I think in a halftime we had a talk the boys just reset their momentum they felt like they were chill and Alf was speaking for like 30 seconds giving an inspirational speech I don't know if they caught it but after that I was like it reminded me of the Navi game where the same thing happened and he said I'm not losing and that's what happened woke up and said we're not losing we're winning this okay thank you so much and good luck ก็จริงนะครึ่งแรกนะคือเรารู้นะว่าเขาคือครึ่งแรกเรารู้นะว่าเขาจะทำอะไรแต่ว่าแค่เราแบบพลาดเล็กๆน้อยๆเรายอมให้เขาเทคพื้นที่นะครับพอมาครึ่งหลังเวลาพักเกม
เอาไฟเยอร์ครับ30 วิปลุกใจเพื่อนครับพูดไม่หยุดปลุกใจเพื่อนอย่างเดียวแล้วโบเตอร์บอกว่าวันนี้เราจะไม่แพ้ครับผมแล้วเราก็คัมแบ็กเลยมึงว่าไงวะแชทยูบีคนดูทุกคน ลงตัวฝากกันเนียดนิงนาครับมันจะถึงนี้ได้โนซับเซาแคร์แล้ว ถึงแล้วครับ ไหนอยู่ไหนอะเฮ้ย อยู่ไหนวะแชท ยูบีไม่โกตี ไม่ ก็ฝากกดไทยโพสกันหน่อยมาถึง เฮ้ยนี่ ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเดี๋ยวปั๊มคิวไปเฮ้ยปั๊มคิวไป เฮ้ย ตรงไหนวะ นี่ปะคับบี้ครับเฮ้ยเอามาเฮียน่ากลัวหน้าหมามันจะมีดกูเนี่ยไอ้เฮียเดี๋ยวไปมาเก็ตเฮียกูกดหมดแม็กนะเฮ้ยว้ายลงขึ้นน่องเฮีย ยังไม่เกิดไหนวะเพื่อนบีเซ็นมาขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับมีต้อมสุดดนตรีแกงครับผมโอ้ยมิดโอ้ยคิดมันเล่นดูดินกัน5 คนคืออะไรไหนเชฟนะแต่มาเล่นเกมเฉยระหว่างพักครับระหว่างพักมาเดนแมทกับแชทครับเป็นธรรมเนียมระหว่างพักแล้วก็กดเดนแมทกับแชทนี่ That's 3. 10 kills remaining. อยู่บีไปอุ้ยกูจอโดนกูน้องไอ้เหี้ยโอ้ยเพื่อนนี่ไอ้เหี้ยใครโดนกูมีดเมื่อกี้มิดทำไมดูไม่ลุมกูดิสัตว์ช็อตกันกูดินแม่งอะมิด Kills remaining. มาเก็ต มีวาโร่ที่ตอบลงคลิปซัมติงครูด1มีคนจะยืนว่าตัดลงเวรดังเพิ่งจะจบราวเองนะ เพิ่งจะจบราวเองซอมบี้กูยิงกาดอะกูเป็นเทเลตอะไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้ยาปืนไม่ยังไงเฮียดอกไอ้ขวยถ้าจานหัวร้อนจะกลายเป็นถั่วต้มไหมมินมาเก็ตไปเลยเฮียทำไมลุมเกิน That's one way of getting what you want. สีสันเฮียแต่เมื่อกี้กี่โมงมา7 โมงเช้าครับGG ฮาซึน่ะหนักโดนกูมีดเมื่อกี้ใครมีกูมิดกลับแค่นั้นแหละเป็นจะควยจัดมีดกู Here on SM with this mosquito comp that we're speaking about, and apparently they're quadrupling down. This is their new identity. This is going to be the core for the entirety of champs.
They just swap out. Everybody's ready, apparently. 2 agents or so. They do have some of the same concerns as their defense on Haven. This is not a comp that is particularly strong at นี่ไงทำอาหารสตรีมทำอาหารอ่ะยี่ตอนนี้4 ชั่วโมงอ่ะโคตรเก่าเอามาจากไหนอ่ะ Twitter DRX is playing set retake every round like they did last map. To me, the difference has to be flashback. He has Wait, seen are we the actually difference going- maker in previous matches, and now that he's on the Euro and not on the Neon, that duo, Oh, that operator, I want to see to- it shine, especially with them starting on the defense, because we just saw a G2 versus PaperX that was always โอเคไอ้เหี้ยจริงๆค่ะจริงๆเตรียมแปน Very, very strong start for Flashback in the Haven game. Where ทำไมจัดไว้อะผมยาวพอไว้ใจแล้วมันเจ็บครับ when you go into that defensive side, he was shut out completely. Yeah. So that has to be demoralizing for him as he โอ้ย gets แชร์เรา ready จะ to 1,000 ไลค์แล้วนะ have to ใคร deal ไม่ได้ with กดนะฝากกดกันหน่อย Fnatic เร็ว and also needing to play this Yoru in เริ่มหิวข้าวแล้ว Man, ว่ะ I couldn't feel better right now, though. Alpha, especially, what a stellar second half to bring his team back into this. Oftentimes, when you see comebacks like this, it's a stomp in the second map. DRX, this is going to be a huge test of the mental for a team with a lot of young, new players to this level of competition. All right, folks. มาไปได้ให้ชนะ This ปก is ติ it ครั for บ DRX. Can they hold it together and force that map 3? Let's send it back over to Pansy and Hypoc for the call. โอ้ยมึงเอาไปตัดอะไรอย่างงี้เนี่ย And, yeah, I kind of like how Mimi wrapped that desk up as well. มึงไปตัดเหี้ยอะไรของฟอนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูดิ Oh yeah, it's ฟอนกูมาโดน almost, แขว I น don't หรอ want to say it's almost irrelevant, but to then come into ข้าวผัด map 2, be running a เซเว่นเหรออร่อยเหรอ on a map like Ascent where teams, especially, well, if I don't include Fnatic in the discussion, teams are able to slow things down effectively with some of these potential heavier compositions, but the anchoring is going to be a real concern. I mean, ขอได้กินข้าวผัดระหว่างรอนะแบบกินเหลือนิดหน่อย I want to come back ผมเป็น to กำ some ลั of งใจ those พี่นะ rounds. กดติดตามไป The 2 รอบเลย second อุ้ย half of แปลก Haven ๆเติ้ล where it's แต่ just ขอบ like คุณนะน้อง you expect ปีหน้าลุงทีมยังอยู่ไหม a ยังอยู่ composition ครับ like มาแชทแมป2นะครับอาเซนฟนาติกเลือกมานะครับ อย่าลืมโหวตกันด้วยนะทุกคน ตอนนี้ฟนาติกนำ1-0 where they can really have input on the round. Well, อย่าลืมโหวต 3 อย่าลืมโหวตกันด้วย start with. Go have a biff in middle, I guess. Because for me, DRX need to feel like they can have a say in these rounds. They've been absolutely under the heel of Fnatic from that last map. Start. สวัสดีพี่ๆสวัสดีครับเพิ่งมาเหรอเพิ่งตื่นเหรอ Got to say, the man that will be drawing my eye here will be Alpha. Obviously, Kayak will join that conversation. ปวดดูทีมเชียร์คัมแบ็กโอ้โหมันมากพี่ Kind of know what to expect. ต้องย้อนดูอะ Are DRX ปี prepared นี้ to deal with 100K this? ซับแล้วเมื่อไหร่จะ90 I was แปลกๆไอ้เหี้ย discussing in the green room before, I think DRX could be a team to understand how Fnatic play this map, but that didn't take into account map 1. We'll see here. Already, no surprise. แบบแรกใครชนะครับฟนาติกครับ And slowed down even. In terms of the rotation, it's only an extra body in market here. Bringing's isolated. Vayne has found a response. The Fnatic have at least got in the front door here. A little bit later than that, and actually it's allowed the cross towards the site. Plant should be next on the cards, and it is. Marco, Junmin try and work together. The paranoia is still in the pocket. มากับมันในคู่แรกดูมันมากคู่แรกแจ็คต้องย้อนดูเว้ย Worried about main still. Junmin does take the first glance and will find Alpha as he dips back towards site. The paranoia. It's only a near sight. I'll say Boaster is very close by. โอ้โห Junmin ขจี tries to take a step forward. There's Marco. ไปใจเย็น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 อันนี้โหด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  And he needs them quick. And Fnatic are giving him nothing, playing quite disciplined here. เฮ้ย Dipping down on the dart, but going to be caught by Alpha. Fnatic picking up where they left off. Alpha in the สวยดิ feed and around. เป็นโหวตนะแท้อย่าลืมโหวตนะทุกคนง่วงยังพี่ยังไม่ง่วงชิว Finding anything in mid after they effectively recommit. Again, the wall ๆลงกิฟต์วันไหนกิฟต์อะไรครับ making things difficult in the pistol round. I mean, Flashback actually got a second here, crashes with a nice crashes there. A wild entry onto the site. Come on! That's what we like to see. Nice shooting. โตเกียวบานาน่ากูละAll the things Alpha does. Yeah. เป็นโหวตนะแชทเป็นโหวตแล้วนะ Feels sacrilegious. Doesn't it? Doesn't it just? ทำไมสนามมันดูแปลกๆวิจัดสติกเกอร์เพย์ออฟหรอใช่มันเป็นสติกเกอร์เพย์ออฟครับ Tripped over towards B main early. There. For DRX, it is just classics here. So for Fnatic, you want to see it's kept clean, looking to really only lose one if มีคนแรงต่อไหมหรอ Everyone else pretty heavily invested. ใจนึงก็อยากกดนะแต่กูเริ่มหิวข้าวแล้วว่ะพรุ่งนี้ไหม Sent in. That's caused a reaction. Stage ball top middle. And a player spotted. Attack there. ผม
reveal that progress has been made. โอเคครอนไม่แปลกๆบิดเอาไม่ได้บิด Yes. Still, I wonder if that's kind of the shape of things to come, a willingness to challenge on that B main. I mean, it's a risky approach, but hey, in this round it's perfectly fine. You may as well go for รอ something. คลิปตุรกีครับแผนครับคลิปตุรกีนานมากละ That's when it gets interesting. Alpha probably just recover weapons if they need it. Oh. He's quite good at this game as Alpha. Started to find his footing. เฮ้ยเอาไว้เว้ยตรงใจหมดเลย Cleans it up. ใหญ่เป็นประเด็นแชมป์3 รถติดเหรอใครรู้เป็นไปได้รู้ว่าเป็นไปได้ DRX just needs something in this opening stretch of rounds to indicate they're able to reset. Give me a sign line. Yeah, because it's again Mimi, I think characterized this perfectly. It's the confidence. Your final boss right now, bro. It's seeing people back away from final boss. A huge advantage in certain 1v1 situations and overall the macro game. คอมฮาร์ฟาคอมครับผม It completely fell apart on Haven. Look, Alpha did change his name to the final boss of Paris pretty much, so feels like Crashy's at least ปีนี้ตั้งแต่มีเตโฮแม่งค่อนข้างหายเลยเหรออันนี้ก็จริงนะอุ้ยคุณเห็น shots on both sides honestly, can't be mad about that one. They ain't gonna be held in place here. ผมมึงดูอลิสอินบอลแลนด์ซีซั่น3จบมากะว่าจะมาดูพี่จักรกดแหลงต่อเหรอ Trade's actually given Chronicle the rifle, so เดี๋ยวพรุ่งนี้มากดมา He's well equipped here. Did you see a barrel on main? I think he might have done. The flashback is here, and Boast now reconsidering his pathing potentially, but mid's no better secure. พี่คิดว่าเอาไฟเยอร์คมพอกับเดอร์เกอร์ไหมจ๊อกเอาไฟเยอร์คมกว่าวะ Look where they're going. พรุ่งนี้มีแข่งเป็นจัดมีครับแข่งถึงวันจันทร์เลย Fnatic are going to wrap through ศุกร์ spawn. เสาร์อาทิตย์จันทร์ Freeing 4 วัน has to go nuclear. God, and you're feeling that side. Fnatic ได้ราวเท่าครึ่งแรกเกมที่แล้วหรอ You can't go any further here. This is the only corner that he's got to play from. He can't give this away. The site gets cleared too. He's going to hear this all behind him, but the spike is still with Boaster. They have to continue this path. Great work from Freeing. The last real defense. Ui, lad body here. 10 HP, he can back away. Job done. Bring in the rest. Someone help him out. 15 seconds. Maybe Fnatic's tempo and timing finally will be their downfall. I love their calling. Yeah, ใครไปทักแม่งวะดูดิ And that heads up work from Freeing was exceptionally well รอบ played. ชิงวันสุดท้ายใช่ไหมครับ ผมรอดูอยู่นะ You can see Fnatic ใช่ครับ considering the re-clearance through market, but God. I think เป็น this จัน is นั้นพอดีครับผม too big a question mark on the map. Because For you're saying Boaster to something, commit but either I way. don't see the passion, I don't see the hunger, I don't see the excitement, I don't see anything. เอาแล้วเอาไฟเยอร์เอาแล้วเอาไฟเยอร์กำลังปลุกเพื่อน Valve was telling you that. From Alpha, yeah. พี่เจมเอาเลยครับไวเปอร์วี3โปรครับ เพิ่งสั่ง I mean, มา that กว่า first half ดู of เรื่องมา Haven, ดู fair enough, yeah, it was a bit dead, but you do need them to be pumped up here. อย่าลืมมาป้อนเดนามิกินผักครับนะฟนาติกเอาเรื่องจริง Slap in the face from Kron, he's on. Bit of passion from Kron. ครบ100,000ไลฟ์24 ชั่วโมงครบ 200,000 เปิดตูนไหม From the ลุย start, this one. เอาอีกได้อีกเฮียแต่อัลฟาเยอร์บอกว่ากูไม่เห็นแพชชั่นกูไม่เห็นความโมโหกูไม่เห็นความอยากชนะจากพวกมึงเลย ปล่อย energy นั้นออกมา The B main will be tested, but obviously this round it's probably going to be their downfall here somewhat. Unless Bane can hold back the flood, เป็น but เปิดวี3โปรไลน์อะไรนะกลับบ้านอีดิชั่นครับ very big reveal there. He's caused them issues. He's caused them a pause. Flashback. That is unreal. ว้าวแฟลชแบ็กว้าว Taking away 2, forcing out the res. It's still a 2v4, but they've made something out of nothing. They know about Bane though. Yeah. I mean, Marco does have a paranoia, but I don't think he's going to be able to set anything up. Bane, he's got another headshot. He is unwilling to relent. โอเค He makes สวย it. โอ้ my god แบบแรกคัมแบ็กหรอคัมแบ็ก Heartbreaker as ever. เป็นตอนชอบกินข้าวผัดเหรอใช่มันกินง่ายอ่ะมันกินเร็วกินง่ายข้าวผัดอ่ะ Fnatic at 3-1. Able to reset DRX a little bit in terms of the finances here. Freeing, testing the waters, as you said. Starting to maybe try and condition Fnatic into committing an extra body here potentially in terms of the default. Or just a bit more space, some time for DRX to do something. I do want to compliment Crashies there. It was a very. It doesn't look much in the kill feed, but again, his spacing on clearing Bane at the back of sight there, denying him even getting a chance
to fight back after that first 2 exceptional kills. Very nicely done, ticking the box. So you kind of want from Crashies, your safe player. Don't need him to be a highlight in these moments. But really have a say in this round. Already going to be backing away from this angle. They're going to be kept in check now. Only a Guardian, but with how sharp he's been in a few rounds today. Huh? Chronicle certainly now considering the possibility of somebody like Flashback trying to take that space away. Oh, it's on the checklist for sure. But they've let Alpha just go rampant. They'll bait all from Alpha. And it's nice seeing those little layers of adaptation. Seeing that slightly poisoned and adjusted just into this round. And look, we had kind of Alpha and Kayak having a good game. Mappa wasn't, I wouldn't say, the highest point from Chronicle, who's been probably one of the only redeeming qualities of that early work from Fnatic, even in their wins. He was brilliant. So if he comes online here, it is game on. Crashies. He fancies a go. อย่าแพ้ใจเย็นมันมีปืนเดียวอย่าไปกลัว And Fnatic on the verge of keeping this one looking absolutely ไม่ขำนะขำเฮียเปาอ่ะเปามันมึงเฮีย Forward doesn't look good. พี่จะไปปารีสไหมครับรอบจริงไม่ได้ไปนะครับรอบนี้ไม่ได้ไปปารีสนะแท็กสวยเจกดซูมทำให้ปืนยิงกระสุนน้อยลงจริงหรอมันจะยิงช้าลงครับการที่เรากด ADS แล้วยิงอ่ะปืนเราจะลั่นช้าขึ้นนะครับแท็ก A lead on the attacking side as well. It's just the ping comes through. Chronicle to find that one. Certainly, I mean, expecting the timeout to come pretty soon. I think question marks about Jeremy's unwillingness to time out in that second half earlier, potentially, or have a say in matters, if I'm honest. Well, even just, like I said, there was no switch up in the second half of Haven. There was never, like, okay, this is what we're gonna take a risk in this one. Fundamentally do different. Yeah, take a risk. They had rounds to play with. Still, this has to be a big round for DRX. They've been under the heel of Fnatic for what feels like an eternity. It's already worrying now to not see DRX really start to take the initiative, but Kayak now try and find something on the way in. 3 players on the side of the map though. โหได้80 That final connection free is still here. He's gonna handle Kayak. Well done. What's the upดันโอ้โห ordered. DRX played the prescription. ห้าวไปอยู่วันจันทร์เนี่ยไปเว้นกินอะไรดีตอบแฮมชีสกับเกี๊ยวน้ำกูชกอ้าวงั้นกินข้าวผัดไหม Some awareness being displayed, but that spike is committed. It's already on that B side. There is no pivot from this point. 30 seconds left. Fight forward, Alpha. Find us something. วอลก็ไม่มีเฮียอะไรก็ไม่มีสแกนโดนอีกNeeded help on that, but no one really could. Great swing ahead of the dart, actually even nicely done. Taking effect here. It's just Chronicle left now. 3 ตัว Expect him to be going forwards, giving away rifle here. Everybody else comfortable in terms of the purchase for Fnatic, so it'll be a flawless round for DRX to answer back here. พี่วันเรายังไงน่าสนใจไปจัดโชว์ตูดน้อง And look, that is a big tick in the box. As much as we have to look in it of context of the scoreline, they handled ลา that. เปลี่ยนผมตั้มอันนั้นไงเอาแล้วไงมันคอแล้วมันคอเกม Maybe แล้ว not with that same sort of mid split coming in, but still a massive piece in the Fnatic puzzle has been dealt with. Didn't take a lot. ปลายยังไม่อ่อนตีมันหมดอะดิ Standing, and they look solid doing it. เอ้าโชว์ตูดมันไม่น่าสนใจหรอพูดจริงนายพิจารณ์บุรีทำงานสู้ๆไตเติ้ลคนดีนะครับ That's good though. Need some more of that. Was it ahead of that? So maybe the paranoia wasn't even the initial plan. ไอเดียมันล้ำเกินอะดิ Almost a little bit of a roll of the dice. We wanted aggression. Yeah. We might have it. And it's herding Fnatic over to มึงลองโชว์ตูดดูน้อง You got to know what you're doing. Smoke's just coming จอม towards สอง that แม่พอ garage เดี๋ยว door, ดึกเกิน so จริง have to steady the ship. คุณตู่ Mid pressure กิน as ข้าว well. เลยจ้าก็มากินครับ Cross map we go. Nice. Close. เบ็ดอันตีมายังไงต่อ They got to know what's coming their way. It's a mid retake for Fnatic. They want to Who clear else these doesn't come back marks. cool, bro? Bane just hoping to catch somebody or a couple of the bodies over towards main, but Okay, shut the fuck up. You've got to be patient to play against this Fnatic, don't you?
Still got that set up here though. Now Freeing's isolated a little bit. Does have support now from Hyun Min. With this operator now commanding mid. เฮ้ยเรายื้อเวลาอีกแล้วนะเราเล่นอย่างนี้แล้วนะ 40 seconds left on the clock. Yeah, the size of the map that's available to Fnatic is minimal. Fake. So by all rights, DRX should be prepared and ready. Now there is late presence. Boaster, slow walking cat, timing is there to catch, and that should tee up Chronicle and escape while you can, Marco. 30 seconds left. The killer was on the way, but look at this pivot and look at the adjustment. They still want B. Unwilling to adjust. 20 seconds. This is very, very low. And the positioning good from Bane to at least give away the game. Gonna spot them out. Call it out. Marco, right play. สวย15 วิแพนบอมแพนติง my friend แพนติง Causing bodies to drop, but it's still a 2v2. Flashback on the way, still without operator. Spike This is lethal. Plants in. Trying to stick around as late as they can. Pin to the back of the site. Freeing now with him. Switching out towards that Phantom. Still a flash in the clone. Kron. Bloodthirsty in this, and he absolutely Let's go, Kron! Absolute killer of their hopes in this. Fought tooth and nail for that round. จะสอบอยู่ไรยังคิดอยู่เลยจัดยิ่งเรียนยิ่งรู้สึกโง่สู้ๆทำได้ Just hints of Fnatic and the clock being the problem so many times for them, but a course correction to get 5 on the board. Got the res in Oh my hand god, now, let's go bro. DRX not going to have an awful lot behind this, but do have another operator in the hands of Flashback. And this is the frustration though. These over and over again B hits, right? Like they've got to prep for this. If you watch this, we know. Off no armor ว่ะกองเชียร์ดีให้พร้อมแล้วครับดร.ก้อง38เดือนครับโหลครับ Mental warfare. โบดี้1ทำไงไม่เป็นไร Marco has to constantly be ready for what feels like is never coming. On the corner, there are 3 waiting. He dares go for this. In early. What? Lovely ว้าว from Marco. มึงเห็นวิธีมันเล่นมั้ย 2 big kills, prepared and ready. Rez is there, however. Flashback also finding a kill, but Dashy nice will equalize. ว้าววิธีมันเล่นมันคือสวยมาก Looks เว้ย like it could be back on the menu, boys. 50 seconds. Do they carry on forward? The paranoia in the back of DRX's minds. There's no way Crashes clears that, right? Oh my god, but the wall is their downfall this time. This guy's the last boss. Patience is his virtue. 4 kills in the round. And needed by DRX. Absolutely. Talk about risk-taking, and it's Marco. คือสมูทมันยังไม่ลงอ่ะมันเหลือนิดนึงอ่ะมันใช้จังหวะนั้นอ่ะยิงอ่ะ Yeah. โคตรฉลาด Again, the sort of thing that you're just praying that DRX would have relied on Haven. Will keep things within touching distance here. I mean, because DRX were broke after that. It was only Freeing that was going to carry 1,000 credits across into any purchase. There'll be Fnatic now. Humbled in terms of the finances. เฮ้ยอะไรวอบูเลยอ่ะ Is he going to wait on this? That's TP away. Oh, and Ryan goes for it. Bane then, the one who gets put right in the crosshairs. They like this mid-pressure. They've explored it up towards market. Flashback back here though to try and play support on this. 1-3-1 from Fnatic. Their money not looking pretty. Good info. Yeah. Good tag as well. Goes back in for more confidence from Flashback. I think we wanted to see a little bit of this aggression, willingness to fight for a risky round to do it in. But keep in mind, aiming is still firmly in the hands of DRX. Having Marco on an absolute island. โอลิมมักโผล่คันดูบ่กินอะไรครับกินข้าวผัดครับ This could be the slam dunk. There's no way they consider it. A bullet to the back of the brain for Chronicle. bro this guy bro And they are just pinned to cap. last boss bro โอ้โห Flashback continuing to เขาเสิร์ฟ punish ทีละ here. ตัวดูทรงนะไอ้เหี้ย Just Alpha กู and บอกเลย Crashes left. Paranoia sent through, but just for good measure. 30 Yeah. seconds left. Not even required. Yeah, Alpha has found a response. ข้าวผัดอะไรกินข้าวผัดหมู And 20 seconds left on the clock. Certainly not going to feel Scared. comfortable on the way forwards, but a big upgrade to be found. 15 seconds. Alpha's trying to hide the op. Enemy remaining.
10 seconds left. Gonna find crashes there. วอร์ดิ้งออฟบ่ Alpha, there's very little to do with this. Okay. ว้าว God. มึงดูออฟดิ Looks bloody good. You see that look? Wait, did he get it? Did they get it? Put it. I think he grabbed it. Ooh, flashback's gone off. Yeah. โอ้ this still got it มันได้ออฟป่ะ Cheek of it. มันได้มันบอกมันได้ Yeah, it's ได้เหี้ย it's feeling like DRX though are now. I เก guess ม win it ไปดับเกมสำคัญอีกแล้วเต็งเจ๊กวันนี้ครับเอ็นทีแล้ววันนี้โคตรมันอ่ะแต่แพ้ว่ะ We've talked the main strength being that B take, and now เดี๋ยวพี่ชายตามเพิ่งมาก่อนเกมต้องโซฮาลาหมดอ่ะโซฮาลาหมด Look as clear cut. This is a much better display, and DRX looks so manipulative in the way they were moving around that map, making everything uncomfortable. Marco, how much can one man handle? Oh, he didn't catch the dart. Oh God, he's in trouble. Oh, he's feeling brave about you. He's going back to the same position. Well, Fnatic calling a full cancel here. Looking for somebody else that's maybe pushed forward a little bit. Only really flashback, but he's not explored too deep. You can see the pings here indicating this has been an issue previously. ไอเทนมันเล่นโอดินยังไงโหดว่าไม่ยิงเป็นปืนกลปกติเลยบางคนมันทำได้จริงฮะ Feels like they're trying to fake off of maybe crashes. Yeah, but he's going to be able to relate it. This is a fake. They can commit towards 3 here on 8. Marco, you're not going to do it to him again, are you? Oh, yeah. Here we go, 10 to 5. He's looking pretty sharp. Last time he got 2. There's the same start. Not going to follow up just yet, but it may be on the cards. It is Marco with the double, playing that corner to perfection. He knows how to play Fnatic like this. That mid slip looks a little too late in the day. His corner can't make it out through main. So again, I've got to give credit here. Marco is the one being a difference maker to me. And not backing away from these fights. There's something you just need a couple of players from DRX to find kills in these situations. And it might just get them back online. All tied up now, 5 apiece. เริ่มตันแล้วนะทำงานเสร็จนอนมึงตื่นเท่าไหร่ล่ะครับอันนี้แมป2ครับคู่2แมป2 And again, it being crashes, just having to sell that fake, you're not going to have the same sort of pop forward to sight, right? You're getting punished on these corners. That wall almost being the double-edged sword to it too at times. Arm still on the DRX side at 5-5. Broke the money in the Fnatic camp. เอาดีๆขอร้อง 2 rifles in play, Kayak and Kron with those. Rez with Alpha. But this is 3 in succession from DRX. An aversion to heading back towards B now from Fnatic has proven to be a little bit of their downfall somewhat. It has been their strong suit. And flashback, a quick pick through middle. Nice Chronicle, much play. Oh no, Kayak. Oh no, Kayak. Yeah, it is. Hyunmin pinning down Kayak towards mid. And this is looking comfortable. This is a confidence builder this round. Hyunmin can't make it out of there in time. We shouldn't be in a 3v2 with a res available, should we? No. มีชุบแต่ว่าขวามา Freeing can find this kill. Alpha's trained his eyes elsewhere. Freeing. ป่าบวช Oh my god. But I guess if anyone, you take away Alpha, which removes the res. Problem being though, both has got TPs, so DRX are going to have to split their focus a little bit. Where are you going? คิดเยอะจังวะ Waiting it out. A bit in here, but give him the info that still a player towards B. And he does have 40 seconds. Yeah. So this is a lot of time to play with. Maybe waiting on that wall to go down as well, just to add that additional layup. There we go. Does open up that chance for the 30 seconds left. Should be a fake smoke. Yeah, fancying trying to layer into this, add to the... เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่รู้เยอะอีก Issue being Marco's still got paranoia. There's a chance for him to catch him on the plant here. An awkward TP potentially. To be fair, Bose has been pretty clutch as of late, but this is hard. At 10 seconds, Marco's played this right. Marco's played this very right! He's still got the plant! He's got the plant! Time! It's down! It's still game on here. I thought Marco played that to perfection, but I was wrong. Bosa now with a new lease of life, a 1v1. Kane does have dart. It doesn't matter when Bosa is doing Oh! It felt so close to working out.
I mean, Marco completely misreads this plant. I think he thinks it's on the back of Dice here. Marco was just in the right place to maybe catch closer on the back pedal potentially, or maybe wait for some support here. Had that paranoia. Plenty to be done, but man, that was so close. เหี้ยฉลาดจัดอันเนี้ยกูบอกเลยแพนเนี่ย Ridiculous kill from Boxer, by the way. Yeah. เครียดเลย It's all okay in the end. Yeah, luckily bailed out, and DRX actually find themselves around to the good here. Oh my god. What year is it? We're rolling it back. We're walling up for the short beat. I mean, Flash has done a number of kills here, so. No, Buster! Watching these now. My ultimate's ready. Good, gets healed up. Retrieving flash. One does have ult from this. And back to that VXX, I assume. Pretty powerful with these ults in hand, too. It's going to look pretty all in here on the back of Kayak's ultimate, though. เยอะนะSpam of ults. Good luck catching this one. สวย Just finding bodies, dropping them to the ground. มันมีปืนสวย Had to go to the knife. No weaponry to play with. Flashback still trying to be instrumental in this. So he's pinned down one. That man is crying. Oh wow. Okay. Now all remaining players from Fnatic. มึงเห็นมูเมนต์มันแชทสวยจัด And Marco still got full util, but Fnatic tucked into some really awkward crossfires here. And with an operator, when is he going to swap out here? On the money. Crashes. ป่าบดอยู่ไป One alive. A formality at this point. As Fnatic finds ทำไงเอาความชอตตี้วะอันติแล้วมีปืนหลังอยู่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันด้วยมันทำไงอะ Much better half of Valorant though from DRX. Able to bounce back from map 1 for sure. Wait, what? Wait. Miss here the final round. Actually, the adjustment from Flashback, fantastic. But let's see how this pans out. Sorry, the second half back. Valorant though from DRX. Able to bounce back from map 1 for sure. Oh. ห่างไปนิดนึงกดเลข2ตอนออกจากอันติครับมันจะเป็นออโต้เลยเหรอนิดเดียวแต่พลาดแม่นเยอะ I don't know what the fuck am I doing เฮียแมปแรกชนะได้ไงแมปแรกคัมแบ็กดิแมปแรกคัมแบ็กโคตรตึง12คัมแบ็กอะมันใครอยากเปลี่ยนไป what the fuck กดเลข2ห่างกันแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกลเอาอีกแล้วไอ้แค่เป่ามึงไหวปะวะไอ้สัตว์ฮะไอ้เป่าผมมีวิธีช็อตตี้ได้3นัดอาจารย์เฉพาะด่านไอ้บล็อกทำไงอะช็อตตี้3นัดคืออะไรไปตั้งค่าถืออาวุธสุดแล้วก่อนกดอันตีถือช็อตตี้ไว้โอ้ไอ้เป่ามึงกดแรงได้ยังกดโคนกับแคนเซิลเอาพร้อมกันใครอยากเปลี่ยนไป แต่ใครอยากมานั่งดูเหรออีกร้านงั้นมึงกดได้แล้วเหรอกูไปดูย้อนเป็นปลาเล็ก G2 มาแล้วแม่งบ้ามากเจแจทำได้ฟนาติกก็ทำได้มันจะไวกว่าลูกกิ้งเมาส์นะพวกควักโอ้โหแต่มี5หรอไม่กด2ไงเชื่อเอาไปรับเพื่อนที่เมามาไม่ทันตาแรกจบเลยเอามอดมานั่งดูแทนเฮียตึงว่ะเฮียมอดมานั่งดูแทน what the fuck ก็2เฮียอะไรเอาแรงงี้เอาผมไม่ได้โอ้ยรีบเล่นดีได้ข่าวว่าคัมแบ็คครับ
Got this composition that they're fully invested behind on the side of DRX. เดี๋ยวกด3ก็ได้กด3ก็ได้โอเคป่ะ Fnatic's pistol win rate now sitting at 76.9. Quite nice. ผมไปนอนแล้วจ้าคุณนายครับเดี๋ยวกูห่างอ่ะเล่นเลย Okay, yeah, making no สวยครอน bombs about this, but Chronicle's gonna ผมบอมดับหลังบอลว่ะ Marco up on the wall. Yeah. Was it through or off the top of the wall? I thought it was off the top by what looked like on the X-ray, but สัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกไงครับตอนดู20โอ้โหตอนนั้นแบบ sure we'll see it back. เจ็บใจครับแต่ยังไม่สิ้นหวังครับเพราะเราเชื่อมั่นคู่แรกจบใน2-1 PRX to get this wall up and it reinforced so quickly versus pistols. เฮ้ยเยอะอัลฟาบอกเยอะ Able to จัดเบาหน่อยเดี๋ยวจะนอนแล้วได้ครับ Yeah, and now you're kind of feeling like the pressure's either going to go towards middle or towards Cat, right? So you got Boaster and Alpha here. Boaster probably first contact on the swing, but then you're looking at Alpha being on to really pull the trigger. Handled. Good work from the Frenzy. Back, still trying to go forward here, but Kron unmoved, unfazed, unkillable apparently. 4 kills there. Just leaving Hyunmin. โหแล้วยิงกัน3คนนี่ชนะได้บ้างเกินไอ้ยังไม่ได้เอาแคชชี่ไปเหรอวะยันเค Was it Alpha with a 4K previously on the pistol now? Chronicle, well, actually just caught in the TP. Yeah. WTV, bro. Huge gamble, which if you send in a waylay forwards, again, a little bizarre. Maybe just looking to continue being unpredictable as he was มี in 2 the ที่บ้าน first กิน half. ไหนสวยแบบไม่ติ่งก็ทารอนครับสวย Purchase a few rifles, actually more so. ใครเป็นจ่าเป็นตาเชียร์ทีมไหนเป็นตาเชียร์แฟนติกครับเป็นตูนเชียร์ใครครับ There's 2 bulldogs. The wall will go down. แบงค์ของ Final Boss เหรอ chipping away at that. Going to have to wait for the full duration. Potentially. อ๋อมันจะมาแข่งกับเซนชั่นไงมันเลยตั้งแบงค์ของ Final Boss แล้วจำได้อยู่มีคนส่งให้ดูอยู่เฮ้ยยืนนิ่งจัดว้ามีไหมว้ามีปล่อยไปแล้วยังไงปล่อยตัวปอมาด้วยปล่อยตัวปอมาด้วยโอ้ย Bloody hell, Kayak. สัตว์ They're playing Quake out here, looking like a railgun the way he uses this thing. ดูเชียร์แฟนติกลุย Oh, he's got this spot. No, he doesn't. Hyunmin, nicely done. One enemy remaining. Not have any more fun this round, but hey, at least he deals with Kayak. Freeing desperately, trying to find Boaster on the back end of this. พี่จ้าครับแรปให้ดูหน่อยน้องคอนเสิร์ตพี่ไม่ทำให้ดูฟรีอ่ะดิน้องถ้าเป็นกูนะกูปล่อยมันวิ่งเล่นไปแล้วไม่ต้องไปยิงหรอกมันเตรียมคลาสสิกปะ Big work from him. กูเห็นมันแปะที่รถค่ายมาตั้งแต่เริ่มทัวร์แล้วมันอากาศมันอาจจะร้อนหรือเปล่าแต่ว่ามันอาจจะอากาศร้อนครับแบบสนามร้อนนะก็เลยแปะปกติจันชอบสีอะไรจันชอบสีม่วง Like I said, an extra bulldog almost there for Is he back? Kayak is back. Fnatic round 2 purchase. เมื่อไหร่จะมีอินเดียนไฟนอลบอสอ่ะ A little easier. หนาวร้อนอะไรก็แบบข้างในมาติดฮีเตอร์ไง And Kayak actually already on the back of that making ที่แข่งใครครับคือแล้วพี่ยินกล้ามเนื้อครับ I like this. เอาดีจะปาดเหรอ Pretty brave, but I like it. And it's rewarded. Kayak gonna claim Hyunmin's life. But they do lose one in the meantime down middle, so now this kind of encourages this retake. จะเข้าก็เข้าเลย He's isolated, but I doubt anyone's going to try and go, freeing, easy. 20 HP there. Who are we? I have been hit. Okay, bro. Chronicle with a spam. Marco low. All unconfirmed damage, but off the back of Cron's utility and spam there. Yeah. Certainly makes it doable here for Fnatic in what is a 4v4 post. Kayak. Lovely. Caught off guard here by Marco. Okay, nice. Good trade. Couldn't quite get around the corner in time. Ball goes up. Ult invested. No safety really to be had here. It's all pistols out. Freeing to stand his ground, and he does. What a shot from him. As Alpha a 1v3. Weakened opponent, sure, but for how long? The rifle should be back out by now. โอ้โหตัวเมนไม่ He เดิน knows เลย that ตัวเมน time ไม่ is เดิน starting เล to ย tick a little too quickly. Brilliant again, but Alpha. I don't think you got much more time to change the outcome of the round, but the cost is key.
absolutely fine with that at the moment. Drop Wow. things. Actually, NT, just man. remove all these weapons. Really well played by Alpha. Good progress towards the res on top of that. Nice. Crash is just caught. 5CR คิวโคตรแรงไอ้เหี้ย Kill onto Chronicle. ขอเอมรูทีนฝึกยิงหน่อยครับช่วงนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับแต่ก็มีคลิปของเจสันอยู่นะที่ผมทำมาลองดูได้นะมันช่วยจริงนะ Yeah, making it as costly as possible. And here's the byproduct of that. Have to force into full shields. ไว้ได้เสมอแต่กู้ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีตีละผมไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์แบบพี่ต้องทำไงครับโหก็ทำคลิปแบบน้อง It's only a bulldog. This is just to really make it so that Kayak can't do work. But it's a big gamble. Very much so. ใครยิงไม่ตายมันโล2เลยอ่ะตอนแรกอ่ะน่าจะได้ตั้งแต่เริ่มเลยสวยเลยอ่ะเริ่มจากประชามันต้องทำเลยครับอยากเป็นก็ต้องทำโตไปหนูจะเป็นแบบพี่จันหรอเป็นบังเหรออุ้ยคม Flashback, big shot. Okay. Now Boaster, got to be cautious here. Easy to get split on. Dart's good, does get handled, but both shooting, I think. Yeah, both shooting at it will reveal Crash's position. They're making these Guardians work now. Marco with another big kill. Marco has been a massive difference maker for DRX here. Maybe not the most flashy kills, but for Fnatic, the option suddenly falls to zero. Just putting in good, honest work for DRX. I do not like these. Chronicle on the flank here will be held by Marco once more, who's been deadly from this area. I think they're just looking to shepherd DRX into the site. Maybe make it costly once more. จะมีตี3ไหมอย่าเลยกูขอร้องล่ะ What did Chronicle see that? I don't know. All right, so they're going to back away. Kayak's actually got the Odin too. จะรับปริญญาวันที่เท่าไหร่4ไม่ก็7 ตุลาครับเลือกได้2 วัน They don't need to go much further than this. They can happily keep what they have. Did get a อยู่ couple กิน of อะไรดี upgrades กินเธอได้ไหมเฮ้ย but the scoreline, more importantly, is tied 8-8. DRX actually putting up a very good show here. ขายโรตี Alpha to carry across เดี๋ยว the เบาเดี๋ยว thousand ซีน coming ดีครับ out, so no chance of getting คัดได้เอาไป20รูปีได้10 บาทนั่นเองมา in terms of equipment here. ถ่ายเมาส์ว่ะต้องคุยแผนกันหน่อยว่ะตอนเนี้ยไอ้เหี้ยขอร้องละ DRX gonna be ไม่เอาว่ะ really happy with that. Making a funky purchase work for them. And the Outlaw's probably going to look quite nice this round if he gets the opportunity, right? เกาะเล็ก2 คน Next buy round, Marco, Flashback, Hyunmin, all going to have ultimates. ไปหนูดูไม่ทันเพราะหนูหลับวันนี้ดึกมากเลยจริงวันนี้ดึกครับพักผ่อนด้วยนะเนปจูนนะไม่ไหวก็พักผ่อนนะครับผมสามารถขอแต่งงานวันรับปริญญาจะมึงจะทำอะไรกูเนี่ยเอาแหวนมาให้ฉันตอนรับปริญญาเหรอฉันขอแหวนแบบมีเพชร10 กะรัตอะDRX very conscious of Fnatic. จะขายโรตีเงินไม่มีเดี๋ยวกูให้100 รูปี We're trying to find something, Alpha. Well, there's the one who's up to no good. I mean, can basically fake his position on the back of the wall, but แต่เหมือนจะรู้นะ the awareness is there from DRX. You can see a couple of eyes trained that way. เฮีย Marco to go for, now Marco's on it today. Yeah, up to no good, sure, Alpha, but he's going to catch you this time. Absolutely blind, still fighting forward, taking the space. Great exec towards A here. Watching those T's and dotting those I's. Fnatic, the 2 costly weapons you'd want to probably keep. They fancy a go at this. Oh, hang on. Now they certainly might. Now, very much in consideration. Kayak has ult here. I mean, not sure if he can set anything up for Crashes with the Odin. If Crashes goes up to heaven, he certainly can. He's coughing that way. It looks like it could be the case, right? Trying to break that door, but running through just about every It is going to be back to the wall Valorant, though, for what they can achieve. Good dart, good timing, trying to pin him in the corner, trying to set up his teammate. It's Hyunmin to find Chronicle, though, and it's fallen short here. The plan was there, the execution, just not quite what they had in mind. Right, now going to try and retrieve something else to get out of there.
Will be a rifle, yeah, will be a rifle upgrade, but DRX will find 9. Do we think a timeout here coming soon for Fnatic? Yeah, potentially. I mean, these are very, we very don't want closely that. contested rounds, It but is again, I'm not saying it's massively different, but because Alpha's obviously ahead of his own wall, we saw him kind of set up in such a way to bait DRX in. It's not as if he's going to have reinforcements headed his way. But DRX able to just almost squeeze out a kill here and there that they weren't able to do on Haven. Yes. Like I said, it was like send one of your duelists forwards, commit to มีด้วยนะ an มาเก็ต engagement ราคา somewhere, but 350 they วิ weren't หมดเลยไม่ actively งับใช่ครับ putting those players in a position to do so. I'm not saying it's them here, it's Marco the majority of the time, but it seems like there's been a bit of a shift in the ethos here. I'm with you in that. อุ้ย Freeing's in trouble. เจอลุม But in the แม่งก่อน meantime, เล they ย are still going for this A site hit, right? Nah. So it's like moving in the The wall. slow and the- Yes, we may lose the battle in middle, but this is fine. We get both on the site. แล้วตัวมิดยังไม่ได้ตายเลย Achieved, and they're still hunting for Freeing in middle. He's all the way through spawn. He's already out of there. Issue being res available, but it certainly doesn't look doable. Freeing able to command so much of the map just on the back of presence. They're going to try and hunt him down. Alpha will find it, but Fnatic falling victim to the clock once more here around 18. It's funny, we kind of talk about the repetition of Fnatic's approach towards B. We're seeing DRX with a very well-rounded approach towards A, and spamming that too, right? Yeah. I want to see if Fnatic can come up with a plan, though, because it does feel like they're not quite getting a grip on how they want to deal with this yet. So for me, I do want to see what the game plan becomes. You burnt Kayaks on a potential, that's fine. I don't mind you going for that. You can see the opportunity there. No other big ults depend on barring alphas. So what do you have to handle this one? Because this is working wonderfully. Wow. Again, right? มันปาสโลกลางอากาศเลยเหรอ Boaster. I mean, Who are we? Is just beautiful. It's lovely to watch. I think this is that timeout where you're, maybe suspecting the last round they could have run this, left it for this one. Still potentially a buy in hand, even if it's lacking in some areas. But Lock in, bro. Lock it in, feels lock like in. we've seen the ethos change from DRX. Where's the reaction from Fnatic? Yeah, because I think you. นั่นเมื่อกี้เขากี่โมงครับ7 โมงเช้าครับ where they were playing Alpha on the chamber. กินแบบ3ตู่จัดไม่มีเริ่มเป็นไม่มีนี่พิมพ์แล้วเปิดแฮกเราขึ้นลงซ้ายขวา RB เนี่ยมาแล้ว win in there. So again, this comp มาแล้ว changes เปิดแฮก come แล้ว to really because they were red. They were hard red with the chamber comp. Again, some of the set pieces to put Alpha in a position, but it does sort of like Haven, right? Limit their possibilities in the way that they like to defend, because it is sort of let's trim the fat. Let's then reset into these very deep positions and basically make our opponents work for their dinner. Here, unable to really replicate the same sort of thing. See what the timeout has done. Again, the buy will be lacking in areas, as highlighted earlier. แล้วมันออกวันไหน2 อันนี้นะครับ Guardian with แล้วค่อยออก 3 others do maintain what they had before. คุณนี่นะเดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะไม่ไหวแล้วคุณนายครับปายสวัสดีครับ Just building perfectly for DRX. There has to be an answer for this A hit, right? And there's obviously with the layers too. Okay, do we start feigning this B approach? Do we show a little something over here? Do we try and keep them on their toes? Freeing hasn't had to be honest. Like I said, this has been on the back of presence alone. He was spotted a couple of early rounds. เดี๋ยวมาจริงๆเอาเข้าแป๊บตัดไปครับ to be honest with you. No, even in that last one, right? He had 3 players ที่ปานี่ hunting กี่ for โม him. งเหรอ He was already out of there. So this time a little bit more attention towards middle. And just going to have the clone sent through. So you are going to have a little bit of information off of that. Aldrone at the same time, spotting one towards middle. อ๋อนายฟนันติขอร้องละเพื่อนขอร้องละเพื่อนขอร้องละเพื่อน Nowhere to run. Paranoia's going to land. Hunter's Fury going to tag as well. Flashback. There's nowhere to go. Gifted. Look at this. DRX, when they know what the plan is, when they've got the cards in front of them, their execution is second to none. Chronicle a chance to find the kill, but unable to pin Bane down. And actually finds Crashies on the back of that 18 HP now. Swing into mid, but again, so much time has passed. Fnatic just able to find an exit potentially. It's
It's looking like DRX have found what they needed that was lacking from map 1. Fnatic not really adapting all that much. I guess there was a little bit of a switch up from DRX there, splitting through middle a bit more. Maybe expecting that's where there was going to be a fight potential. They thought they could isolate Freeing. As it stands, once again, Fnatic have no answer to this. DRX doing exactly what they want. And to be fair, you look at that site when that take comes in, it is brutal to live against. Alpha, yeah, Alpha's just gone nowhere to go. Clear sight, check 7, cool, got you a second. Didn't even stand a chance. And again, it's not even as if Boaster can swing onto that earlier. It's he's dead. Yeah. For the love of God. It's For the love very of well God, bro. crafted. The investment of ults, yes, but it got them the round. Consecutive rounds now starting to build, and DRX. And they make it past that 11th. So brutally in the first map here. Hyunmin this time, a much more heavy emphasis towards middle. I think they're expecting this fight back through Fnatic from mid to deal with what Freeing's been doing. But DRX are here. They've read the adaptation, but can they still handle it? Drone will tag at least here. Trying to play Alpha in on the back of the TP. Find one here. Red's available, but he's going to be stuck in this corner now. The wall's removed immediately. Oh, Alpha, do you get out of there? What do you do? There it is. Just about the right timing to dip away. And finally, they've got a clean first kill. And that's Hyunmin gone, who's been that burst and pop towards the A site. See if DRX can make a recovery here in round 20. Flashback. Still willing to push forwards here. นิ่งมากไปบางทีอะนิ่งไป Players from Fnatic on the other side of this. Flash will catch. Kayak's down. Yeah, look at this layering again. If it's not going to be Hyunmin doing it, you're going to have Flashback right there as the second string to it. Layer the ult on top. There's one corner to run to. They're surely aware. Boaster, damage from above, but nowhere near enough. As Chronicle and Crash is feeling irrelevant to the round. Closed out again. But Bane's HP is low. Those shock darts could be the death of them, but no. Still alive. Dart goes in. What? No, but Bane picks him right out of the air as Kron, the last man alive. A 1v3. คอนบ้าไปเพื่อนบ้าไปเพื่อน But it looks like the eventual death from Flashback is here. 12 rounds for DRX. What are they doing? What are they doing? What are they doing? ทำอะไร Another round where Flashback's finding multiple kills on the way into a site for DRX. So good. And you got a feel for Fnatic. Like, where do they stand? Where do they play? All right, close towards the tree. Okay, play from Gen. But nothing feels good here. โอ้โหปืนค้างด้วย Again, certainly on this half more so. Struggling to find value from Alpha on the Sage. Again, he's going almost blow for blow in terms of kills, but wall up here to try and find something over the top in mid. Going to be picked out here. ไม่กูไม่เข้าใจว่าทำไมตัวยิงไม่ใช่ตัว The torpedo over the top, but Alpha. I mean, there's no getting out of these sometimes. It feels like he's just put into the corner. Like trying to make an impression of Cat. Freeing is getting closer. Ain't in that L drone. Doesn't quite crest the corner, but the information feels like it's there. Yeah, they should still know about this, and Freeing beheading Kayak. That was clean from นี่ Freeing. ครับเส้นหมี่โคราชสวัสดีครับ Crashy's Boaster and Kron. Where you off to? โอ้ย Boaster trying to catch somebody with a paranoia. Only 2 Bulldogs and a Guardian in the hands of the Fnatic players. DRX on the brink here of closing out Ascent. Well, he's found him. Cover going out. Smoke to main. Yep. Deep up. So he wants to maybe make a bit of a play, but that dart handled early this time. ตัวปลอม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  ปาโบยิงให้หน่อยดี It's the reload. 20 seconds. ปาโบยิงให้หน่อยดีปาโบ Standing guard here. Oh. Freeing though, alleviating the stress. Whoa. What? What? On a dime. He made a damn good go, but Freeing doing work here for DRX. Leaving Chronicle masterful in his craft at times, but this is tough. A 1v2 for survival in this map. The drop down could be deadly. Freeing waiting. This man's on an absolute tear this round.
And it ain't gonna stop. 4 kills to close it for freeing. And DRX answering back in kind. Map 2 is theirs, and Lotus will be the decider here. Oh my god กูชอบ DRX มากมาก่อนจะมีดราม่ากูต้องไม่ชอบตามแฟนทันเราไหมไม่แล้วแต่ครับไม่มีใครบังคับเราได้เว้ยเราเป็นตัวของตัวเราอย่าไปฟังคนอื่น A good day to be DRX fan crazy เยี่ยมแบบ3มาแชทจะลอกเด็กจะไม่ได้ลอกเย้ยมันควรจบไปแล้วเว้ยมันควรจบไปแล้วเว้ยกูพูดจากใจเลยเฮียพลาดโอ้โหเย็ดเค6 รอบติดอีสัตว์เอาให้แล้วเอาให้แล้วเอาให้แล้วเมื่อไรพวกเธอจะเอาให้แต่ก็เอาสมูให้แล้วอะได้อยู่วีโก้แมป3 chat Lotus และ Lotus DRX โหดมากเลย Lotus DRX โหดมากเลย DRX อยู่ไหนวะกุมขมับเลยหล่อเพื่อนไอ้เหี้ยทรงเดียวกันเลยดิเราอะทำเสียสติฉันก็เชียร์เหมือนกันง่วงตั้งแต่เกมที่2ที่ฟนาติกนำ 4-2 ก็ดูให้จบนะ 2-0 จนถึงตอนนี้ก็ไปนอนบางไม่ไหวแล้วฟันดีครับแม็กเสมอกันอยู่หรอน้องชายใช่ไหมพี่ชาย1-1เท่ากันมันเอามาจากไหนวะกูอยากรู้วะเอามาจากไหนวะเนี่ยสเวนยาอาวีชิวาวาโลตัสอยู่ไหนวะเฮียโลตัสขอดีๆล่ะฟนาติกขอดีๆล่ะฟนาติกถ้าตี 3เราวันนี้ตี 3ครับ6 แมปตึงๆไปเลยครับวันนี้นะครับวันนี้ตึงๆกันไปเลยนะทุกคนมาเปิดโหวตกันดีกว่าครับแมป3นะครับมาดูให้จบจะได้รู้ว่าใครจะลงไปใส่ล่างคนที่บอกจะเลิกเชียร์ทีหนึ่งที่เชียร์เพราะชอบจริงๆหรือจริงๆแค่เชียร์เพราะเขามาชนะในบ้านเรามันก็แล้วแต่คิดมันก็เรื่องของเขาจะเชียร์ทีมหลอกควายเฮียควายจัสสับด้วยจบหรือนอนต่อดีด้วยจบเราจะได้รู้มันจบยังไงไงอีเฮียมันหลอกด่ากูไอ้ควายเด็กเฮียแมป2 DRX ฟักแมปแพ้นาจีโลตัสเหรอเราจะชนะดิวะต้องชนะดิวะเขาจะเชียร์ทีมไหนเพราะอะไรก็เรื่องของเขาเปล่าจริงแต่เหี้ยไอ้ควายจันนี่ถูกฮะจันไม่เอาไม่อับเด็กดูเยอะขอโทษครับเอาไปทีมกูไปละYou need to feel comfortable with that. โรตาแพ้ไม่เป็นไรเจอกันบิ๊กซี That is the issue, and it is so easy to spot, and that was everything that you had to. เบนโตสวัสดีครับแชทผมขอเนี้ยไปหาอะไรกินก่อนได้ไหมผมไม่ไหวแล้วว่ะหิวข้าวแล้วว่ะเฮียไม่ไหวว่ะเดี๋ยวมาขอไปเอาข้าวกินนะ It doesn't matter. Flashback will be good for 3.
and I did feel like Fnatic was a little bit more one-dimensional. เช็ควินเลท With แม the ป same 3แต่ทีมครับ competition in some ways. 70% I think 40% DRX ครับ did a 40% nice job of 40% figuring out where he was, either baiting out those sage slows or oftentimes just double TPing past. เดี๋ยวมา I เดี๋ยว think มา this double ไม่ back เอา up ไม่ actually ไหวแล้ว plays really well into the stage because you have two players who can 6 go ชั่วโมงครึ่ง over เราจะ7 ชั่วโมง together, เนี่ย isolate alpha, and basically nullify his utility. What I ห้าม really ไป liked ฉันขอ also ไป that we're going to แป๊บ see เดียว in แป๊บ this เดียวแป๊บเดียว execute เดี๋ยว is มา the cycle อย่าลืม of บวกกันได้แบบ 3 ultimates อ่ะ that DRX were using to get onto the เดี๋ยวมา side. นะ If ทุก it's คน on the Soba, is going to be yumming with Yeah. the Waylay. They will always have something to put ผ Alpha ม and เพิ่งตื่นแบบ 3 แล้วแชทแค่ครับผมเดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมมานะไปหาในคิง Yeah, and a credit to Flashback too, right? Mimi for being so proactive in a lot of those plays. So obviously that's the play, but to see him execute it so well was brilliant. And you saw the rounds where Kai was trying to poke into mid. He bought an AWP in that second half for a bit, but obviously the money was bad, so he couldn't keep it up. I think one of the keys for DRX was they were getting a lot of value off of either early just walking into mid or re-clearing that space and then going for that A split that you saw in both those rounds. That a tree was a gap for Fnatic a lot where they're trying to double anchor sight, and then when these players are set back trying to anchor, it's the double dive of the Waylay Yoru that is just running them over to great effect. Yeah, it's a good strategy, like overall, right? To effectively use the tools that are available to you. And we're seeing DRX really find that identity each and every time they take to the stage. Pretty damn cool, right? And of course, you know, one of those individuals, the stalwart of this DRX team, Mako, who has also had to mold himself quite a bit, you know, to continue to grow with this team. And, you know, I mean, Mako's been here many times before. I think I was talking to someone earlier. He's made every champs except for, I think, the first one or something like that. I mean, it was with Vision Strikers, right? Yeah. So it counts. It was, I mean, what a legacy that this guy has had as well. We gotta embrace that, you know? Yeah, absolutely. And I think that the first half, even though it was a 6-6, many of the rounds that they managed to get was off the bat of Mako, reading the opponent's utility and knowing how to react to it. Some things you only get from experience. Yeah. What a classic map for him as well. You can remember so many iconic moments throughout his career on that ascent. Now obviously taking on a lot more responsibility. I think when the team is facing a low, like they did after losing that 10-2 half, you now have to look to him as one of the players to pull them out of the rut as the most experienced player really on DRX at this point, from a guy who, you know, early days, he was never talked about in that sense. There was always other guys on the squad that you look to for those purposes, but he stepped up to that role. He's risen to that occasion, and on top of that, still playing just as well as he did when we first saw him play on a stage like this. Yeah, and he needs to, right? Because he's been in this situation many times before here at Champs, and even though DRX fell short a couple of times, you know, that experience matters. And hopefully we see that translate into this map 3. You got Lotus here, but if you're a Fnatic fan, you don't want them to find success here. Not at all. You want to see Fnatic walk away with this win cleanly, push that loss to the side, right, man? You know, we don't even like Ascent. You're looking at me for the Fnatic support? Okay, here I go. It is Lotus, and if you have not been watching this year, Fnatic have always been great on Lotus, right? Lately, not so much. This is one of the maps, or probably the map, where they refuse to change the composition. They're very happy with that double controller, but they haven't found their footing. So I do not take off the table the possibility to make a change, because for the side of DRX, we did see them play this Lotus against NRG, and surprise to no one, they can attack. Yes, they played the Mosquito Comb, and they were very, very good on the attack. They started off super, super strong. But they're going to be starting on the defense. I really hope that for them, the mental is staying. Everything comes down to this map number 3. But on the side of Fnatic, there are things that needs to be adapted, to say the least, because this is very readable from them. And especially when we are speaking about a DRX that has seen this comp multiple times, I wonder if we see the changes, and never mind. Yeah, it's Fnatic. If anything, they will stick to their guns. They will stay consistent, and they're hedging their life in the upper bracket to this. Remember, loser of this game goes down to play G2 in the first round. The loser of this, or G2, will be the first team eliminated from Champions Paris. That is a tough opponent to face in the first round. So I think for both squads who had such great hopes after excellent group stages,
This is a ton of pressure going into a map number 3. Yeah, but then don't forget the winner's got to face PRX. So, you know. I mean, you gotta beat everyone if you want to be. You gotta beat the man in order to be the man. You have a second map, and then the bracket flips. Very true, very true. So that's what you're aiming for. Yeah. I think unsung heroes for me. เอาอีกแล้วเหรอไอ้ที่มันเล่นเวลีอีกละโอ้มันติดชกไม่ชกมา A game changer on the side of Fnatic. If Crashes turns up, this should be a win for them. Whichever team Oh, wins but this only one map, do they're lead going to do it their way. Fnatic playing the same way they have DRX for double lead literally again. years with this That's a good comp call. they have stuck to through เว it เลโล all. ตัสมันไหวเหรอวะ มันมีโยนลูกขโมย The ดิ team setting the meta right now, setting the precedent. They were the first squad to really bring this Mosquito comp, this Waylay, to the highest level, to the best success here at Champions. So what a cool clash of ใช่อย่าลื ideas, มโหวตนะทุ of กคน styles กินไหม to end this series เหลือ that ชิ้นเดียว I think most people would กินไหม not ทุก have คน expected เค้ก to go all the way after map 1. วัน We นี้ need ลา to see the confidence back. What happened on that second half on Haven? Kayak Alpha, bring it back. Yeah, they got to find it here and now. Let's find out who's going to lock in their spot in the next round of playoffs and send it over to Pansy and Hypoc for the call. ก็จะเดียวเป็นอะไร He's such a little cutie, isn't he? But he's right. We do need to find out who is locking that place deeper into this playoffs run. Oh no, And obviously, there's no easy opponents for either of these teams. Win or lose, it's a pretty tough next opponent. Pick your poison, มาตกบอ basically. ลร่างทองกับนิ่ง And ๆ that's แต่ if แด you ดมาก can สมแล้วที่เข้าแข่งคา basically นอน close out a series that's มัน been เล่นดี so back and forth. Again, roll your minds back. That Haven, happened but a also, couple yeah, times. you're absolutely right in terms of the history between these มา two แฮท แมป names in 3 แมป Valorant. สุดท้ายของวัน When นี้ we ครับ come to โล Lotus, ตัส something we only saw a handful of times in stage 2 for ใครแพ้ Fnatic. ตกสายล่างนะอย่าลืมหมดกันด้วยนะทุกคน The composition, but certainly a chance here for DRX to potentially cause some issues. มา It's been those defensive rounds, man. People have been struggling, at least in this series, but already Boaster got to be cautious. Yeah, he's been dealt with so easily. He's trying to play out by that wall on rubble. Hyunmin gonna isolate, back away, no threats found. จะได้อะไรมากินไม่จะได้เค้กมากิน Quick to try and explore outside B here, but freeing. He started to heat up towards the end of Ascent for sure. Yeah, he was nasty. Commanding a lot of presence on map 2. Bane there, going to take that as his go signal and crashes. I know, I get it. You really wanted that kill towards CT, but brother, you got to turn around at some point. Throw on last one alive, 18 HP. DRX. หนูคนเสียใจหรือดีใจสอบได้79 เต็ม 80 ดีใจ This is a good indicator, ทำไม่ดี potentially, แล้ว of things to come. Again, if you're thinking about like prepping for this, as much as Fnatic have kind of stuck with this, DRX can prep to their heart's content. This is nothing new, no quirky comps, no Alpha on a Sage, no anything weird. It's just your cookie cutter bread and butter. Fuck no. He's just caught in a rock and a hard place. There's not much to do really, isn't that well? I think as well, again, similar to what we said for Haven as well. Fnatic have, again, started composition, I think 13 times we've seen it this year in general, but again, haven't necessarily had a free ride. Nope. Certainly in comparison to, again, the history for them on Lotus. So you're right, a lot of tape and requires a lot of work to really bring something new to the table when you stick to a comp as much as they have. That's what I'm looking for, is any sort of innovation, even in this more standardized look. It's so comfy for DRX. I think the wall's even still up as it stands, so who fancies a go? Alpha, okay, costs him a lot of his HP for that. Him and Crashes now. ได้ที่บุกเลยกันครับนำบุกครับ We'll blow them over. There's 31 HP left for Crashes. Only a classic. Stand your ground at some point, right? Yeah. You can hear a whole lot of steps just to your left. It doesn't feel good, but that's certainly going to do things for the confidence at least. Take down flashback, but for him, he's happy either way. เอาอีกแล้วให้กูคิดอีกแล้ว A lot of stingers for DRX here. W add Yeah, well invested for sure, but ขยายดีเป็นหมวกเซต้าลงทีมกัน Fnatic will have จัสทัวร์นี้จะมีโอกาสเห็นปริม an มีเวซัมติง advantage. ไหม มีเวซัมติง ไม่มีทารอน อีสัตว์ I think just rounding out, I can see a Judge and a Bulldog.
I wouldn't mind seeing that same similar-ish start over towards A with that kind of quick approach from Hyunmin, but again, he's got the Bulldog, so you're probably not going to be the one doing that. ต้องเล่นเร็วไหมหรอ See how this works out. ต้องเบรกของมันว่ะของมันเยอะ He's one trying to play forward. And quickly, we'll pivot back towards B. Oh, no, he's not been spotted! Had no idea. Oh my god! What the hell? How was he still alive? What? No, he's got plot armor somehow. It's the monitor. พรุ่งนี้เราเรียน9 โมงจะไหวปะเนี่ย I mean, it did you good there. Somehow you're able to live through what felt like a barrage of bullets. ล้างมือปั๊มนะแชท I was on a mission elsewhere. I'll clear sight for you. Clear close, don't worry. 50 seconds now. Look, I may as well ignore the timer when it's Fnatic. Well, yeah, Kill is exactly. 10. Yeah, they do execute the same way at the start of a round as they do at the end. A chance here to maybe isolate Marco. The spike is headed that way, but Fnatic still able to command some presence. But the confirmation here on the back of Hyunmin. พอดูต่อไหมปีหน้าอยู่ครับ Probably set things in motion. Oh, not again, Oh, he's on- not oh my again, God. not His again. prowlers are on DRX's side. Oh They my almost God. got there. Like Crash is down on what 50 HP. Oh. Human still has that Bulldog, so I don't think this is completely out of the realms of reality. Horn back up right about now. He's heard the reposition as well. That's kind of big, right? สวยคราชิ Yeah, he's walking on the angle. เอ้าเฮียฮัลโหล Crashies will punish, but Hyunmin's still อะไร here. วะ This is bad. Okay, Crashy's really big round from him. Redeemed Prowlers, himself. ไอ้ let's สัตว์ see. อยู่ดีก็งง I don't think I can even blame him on half of those, No. but Certainly redeemed himself กูดูกู in หลุด that round. Just that split second Yeah. before it can take effect. Again, the second เกิดอะไรขึ้นวะเฮีย Stick his barrel โอ้โห right เล่นเหลือ3ตัวเองเอาได้นี่ของจริง over the top of Marco's head. โอเคโอ้ยอย่าเพิ่งต่อยตัวเองเพื่อน also did just know that Bye little bye. kick of the head from Crash. He's like, guys, relax. เล่นเต็มแมปไม่พอเล่นเต็มราวด้วยจริงไอ้เหี้ย Yeah, and a round 4 operating in hand for flashback. And look who's just standing guard. How long does he stay here? Just post a shot and peels off the ไม่เอา line. เราถ้าระเบิดรอบนะพี่ไม่น่านะไม่น่าใช่ของพี่เมื่อกี้ Safe passage. DRX out. บุกโคดเหรอมันเล่น2โดนลิดด้วยดิ We retrieved. Yeah, เวลาที่ปารีส Crashy's กี่โมง get ตอนนี้ that น่า ult ready 2 ทุ่ม to ครับ go. Expecting flashback to put one in the smoke here. And Fnatic will freeze. Meanwhile, exploration outside B here for DRX. โอ้ยแม่งดึงเชิงกันทั้งคู่แชท Maybe here wants to deal with the turret, but the timing's going to be pretty good for Fnatic. เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย He wasn't wrong. Bane. เฮ้ย Oh, can't make it out. Look at the combination of the utility that facilitated that kill. There wasn't much escaping as Flash gets pushed back. And just เหี้ยพระเจ้าคุ้มครองไอ้สัตว์ some of these shots very close. Very, เอา very หมวก close. ใครมาใส่นะคุณจะจีเอ็นหรือเปล่า Will be allowed หมวก to วิงแมน remain here. คู่นี้มีใครกี่คู่ครับ2 คู่ครับ DRX. จัน 1K เหรออะไรคือ 1K วะ Away from this already. DRX ชนะกรูให้ Just 500 hold แต่ on มึ to ง the หน่อย operator. FNC Maybe come นั้น back ไม่ in ต้อง with เอา armor on the back of ไอเรามัน Marco. ฟนาติกกับดีปีเตอร์ Hey, we were talking about Save, kinda save, how save. they were- I don't wanna say Peterไม่สนใจ brutal มาเชียร์ purchasing ฟนาติกกับ from ปีเตอร์ Hayden, but their buys were a little bit shaky at times. So I don't mind them being a little bit more reserved with how they want to do this. I mean, the benefit being flashback's pretty close to his ult. Hyunmin as well. This will be Fnatic tying things up. Again, themselves. เดี๋ยว only บู really โด crashes the ดูได้สองแมปบุกได้แล้วบุกยาว top of this ult cycle. แบบนี้ very โดน early ไม่เอา on ไง as แบบ well. นี้ไม่ได้พรุ่งนี้ใครแข่งมาผมจำไม่ได้เดี๋ยวเปิดดู Will นะ remain for DRX. Well, that's ยังไงก็ตี indicated 3 ชัวร์ครับ now. พรุ่ง You นี้ see the pings coming out. I think Fnatic are feeling as if they've got a little bit of freedom, but they're going to switch things around once more on the side of DRX, and it'll be Hyunmin potentially to go aggressive. Again, previously with the Bulldogs, so not something you want to see him committing towards
An aggressive engagement. ทำไมเซฟมันไม่คุ้มครับปืนเราปืนใหญ่อะถ้าเราแพ้ราวนี้ราวหน้าไม่มีโอกาสชนะเลย Checked on early. Check back in about 50 seconds. Yep, Alpha. Waiting for something on the back of the turret, but actually now Fnatic looking to make inroads towards B, at least outside B. Maybe with a little pivot. I quite like this clear mound. When you've gone for that three-play presence towards A, this does give you freedom, right? And now if Fnatic are reading this well, they could be onto something here. But Flashback does have that operator. Hey. TP out as well. Freeing spotted as well. Oh, this could be big Flashback though. เป็นวอลได้สวย Where is the end goal for Fnatic? แต่เราไปไหนอะคำถามอะ Feels like it's C, right? C มันออฟนะเว้ย Will retrieve the orb. Again with Marco playing so deep here. Surprised not seeing extra body from DRX committed. Yeah, it felt like they were trying to like test him, but they actually get a thing on this. No way! How? Freeing. I thought he was out of it on the first. The TP's in though, so that's another body on the side. You're getting blended down. It's a brutal fight for that Z control. Bro, hit that, bro. Testing out if that spam was going to come in for the second time of asking. It is. But the plant's now in place. Chronicle up in the corner. Something against that in the end. He's searching towards CT. Bane, the timing on this would be. And it's gut-wrenching for Bane there. Chronicle's just striding around the site. It's actually out. Save now. Still standing here. Wait, no, he's fighting. His HP is so low. And Post, I've got to say, he's really good at holding post plants on C. So Fnatic working the map this time. And it did feel a bit curious that DRX didn't put an extra body. Yeah, like you said, with Marco's deep ears, and when freeing is spotted, you almost anticipate him rotating, maybe because the Vice Wall's placed differently here. They're just very conscious of Alpha maybe having space to play into. Yeah. It certainly felt like DRX had a good read in terms of the lay of the land here. มันยิงได้ไงวะยิงแค่บ้าไป อย่าทำหน้าตาเหมือนผมได้ไหม First peak, but once they're scaled up that deep, the utility is just too much. The consolation of finding one, but it's so late in the day. มันได้เวอร์ไปเว้ย And again, operator pressured so deep, and then freeing's almost committed towards the pillar. You'd have a chance. I mean, had 2 or 3 shots at finding kills. First time we've seen DRX wait, is that bodies behind it. That line Having those kind of 2-3 player starts towards A. Catch on the Prowler puts Marco in a predicament. Is going to get out of there. วิ่งสีได้เลยนะจังหวะเนี้ยสีเคลียร์เลยนะลงโจงเลยนะ แค่ออฟซีซั่นเมื่อไหร่ครับน่าเดือนหน้าเริ่มเดือนหน้า Enough presence here to A ใช่ตั้งแต่FB ตอนนี้100K แล้วสุดยอดมากครับขอบคุณครับวัดขอบคุณครับผม Alpha are reclearing back that direction. And that's something key with Fnatic. They'll always clear a question mark. They give themselves the time to do so. They'll refight for space happily. Something we saw even in EMEA playoffs kind of get exploited. Teams waiting for that and then punish their reclear. Pacific อีทีตอนไหนโอ๊ตปีหน้านู่นมกรา Now, as it stands, they've been given the absolute keys to the back on castle. Dolin ไม่ปลดล็อก potential จริงมันเล่นดีนะเว้ย Dolin มันอะ on A, but look at this plant. Then look at the positions towards CT. DRX have to be aware there's a chance. They've got to consider this. Just the timing alone. Nice kayak. Clean on the kill. Taking away Bane. ถอยเลยว่ะ They can pop down a turret, fall back towards site. Damage looking done. Trying to crunch on in though. Flashback เจอ investing the 3 ult. ตัว Don't have a paranoia to post off this either. Not much เจอ4 ตัวครบ to follow up. มาดิสัตว์มึงเห็นกูแก่แล้วมึงจะทิ้งกูหรอ Didn't like that. Felt โมเตอร์บอก willing to put his body on the line, but Fnatic welcome it. They greet it with open arms. รายการแชมป์นี่ชิงแชมป์โลกเหรอครับใช่ครับ Feeling like they misplayed that a little bit. Yeah, for sure. Again, you could see Bane finally considering deep presence towards CT, but Fnatic had done ยู the เป็นไปเอา hard หมวก work. เว็บไซต์มาใส่แล้วนะผมเห็น มันได้ทุกคนหมวกนั้นได้ทุกคน The odds in terms of the head count, but able to find a 4th here. จะเชียร์ทีมไหนครับฟนาติกครับ Back to the Stone Age in terms of this purchase. But Stingers, Stingers. ไม่ได้ดูแบบคุ้มจริงโอ้พรุ่งนี้มีขายว่า NRG MIBR แล้วก็
Supposed to got caught on somebody there. MIBI เฮติก NRG กับอุ้ย Alright, nasty little shot. GX ใช่ป่ะ But again, it's only stingers, so เป็นไปได้ชนะไหมครับจะชนะมาคัด misstep somewhere. โคม He ain't making any mistakes, Alpha. So locked in mechanically today. As I said, from that second half of Haven onwards, he's been solid. I mean, maybe not as impactful on Ascent, but hard to implement. Like I said, yeah, I mean, even though he was ครับพี่ชาย in the trenches in terms of being isolated and still managed to go blow for blow in terms of his KD. Freeing. Wow, Boster. Say a chance to find a 1-for-1. เป็นเรื่องคนโลกเป็นไงเกือบดีพาไปหน่อย Any threat. Bane. No more of that though. Good min. Gonna need a 4K here. And you're looking at Alpha's position. There's no escape. No. พี่เกมจะแตกไหมยัง You and me both. No way I think no He's been listening to me cast today. Alpha. Oh. Well, ไอ้เหี้ย sharpening a little bit. เอาฟ้าทำดี Terrible death to a dull blade, isn't it? But the shorty will do the job in the end. But at this point, that's probably not the best sign if you're a DRX fan that you are getting knifed. There's somebody's well. ๆโอ้โหไม่ฟันกำแพง I mean, it looked a lot worse on the replay, to be honest. I don't know, bro. เกือบได้หาไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้โหคนไม่โยงหน้าเลย Man is just like, ไอ้เหี้ยคนโยงหน้าเลยไอ้สัตว์ Have a little fun, but not too much. yeah. Have fun. Focus. แต่มาแล้ว DRX ยังไงจังหวะนี้ Okay, time out for DRX. Now, the scoreline doesn't look too bad, but let's put it in context for you guys playing at home. It ain't bad but it's not good bro chat And then since that third, round by round baby it's been pretty good. ขอมากกว่านี้ Map control's been solid, diligent, varied as well. It's not been that one-dimensional approach that we've seen in other maps that have been their cornerstone. This looks like the well-rounded Fnatic that isn't flashy, it isn't quirky necessarily. It's just good valve. เฮ้ยขอบคุณครับพี่ย่าขอบคุณสำหรับตัวนี้อีกรอบครับ The positive being you've seen DRX เอ commit a อ little more to these ขอบคุณครับผม defensive executions in terms of sending a player forward. แต่ถ้าเป็นอดีตชนะแข่งนั้นหน้ามันจะปวดหัวใจนะวันนั้นหน้าเราเป็นประเด็นคดี Fnatic have dealt with it a few times. I mean, even in the previous, doing a ton of work to pressure outside C and then quickly collapse into a 26 27 28 29 Trying to think of the team that anti-Fnatic so well on this. I พฤหัส think it ศุ was กร์ BBL of all เสาร์ teams. I really think it was BBL. อาทิตย์จันทร์ Against กู the จะบ้า field, แข่งที่อะไร5 วัน understanding ติด how เนี่ย Fnatic approaches. I'd like to see that. Yeah, it was. I'm pretty sure. Still. ทีมจันทร์แพ้ให้10 บาทเหรอ Someone explore those options Well, I mean, further. มาตีชนะเดี๋ยวมาโดนได้เลย Stage 2, we didn't see it too many times for Fnatic, but they struggled. Yeah. In comparison to how they performed on Lotus historically. แชมป์ปีนี้มันจะเลยจัดจริงๆแล้วเว้ยทุกคู่แม่งโคตรมันไอ้อะ But the Salt Cycle healthy on both sides, but Fnatic with slight advantage. ซองจินอูต้องมืดดิวะ Hit, lockdown, showstopper, and the TP. Got quite a lot. เฮ้ย Oh, flashback, easy. Careful not to get caught in no man's land. We've seen how well-rounded these site takes are. It's very hard to find safety. Let's go Fnatic a little bit. อุ้ยน้องชื่อไอ้นี่ไป TP to มึงอย่าเลือนดิไอ้เหี้ย deeper a lobby, but with that in mind, you can see them turning attention and having a glance back. สวยกูเบดวอลเบอร์ And we'll get the spot on the TP as well. Bane ready to set things in motion. อะไรอ่ะทำไมมันเอาอะ Does get the rest as well. We'll catch everything outside C here. So Marco. He's got to hear this though, right? Has he heard something? It was close. He's going to certainly know this now. Door gets open at the same time as we're seeing that kind of pawn get thrown in. 13 seconds, Fnatic. The word melons comes to mind, but we wait and see. 9 seconds now, getting closer. No, Marco แม่งโอ้บิ๊กเบนว่ะ Put him down on the plant just in time now. 1 second to spare as we're in the post plant. Damn, we and the 2 lockdown outs comes in. 3 Deep outs lockdown as well. โบเตอร์ไวเปอร์ Force DRX Q-Joy. all the way out. And pretty much instantly Save into a save Got scenario. split too. I didn't even see Yeah. that. โอเค Another situation where ตัวได้อยู่ DRX ตัวได้ are อยู่ตัว forced ได้อ to ยู่ back away from
An A retake ถ้าคนใหม่มา very ช่วย early ให้ on. เล่นไวๆบ้างเหรอ Marco going to have 200 credits coming out of this. โอ้ย Don't think it's going to be a chance to get him a full purchase from anywhere, to be honest with you. Yeah. I've got to say, for Fnatic in my mind here, nice usage of the ults as well. โอ้อันติเล่นด้วยนี่หว่ากูลืมอันติใครยักษ์ไอ้เหี้ย Well, I mean, but yeah. to secure that site that late, you kind of needed it. Absolutely. น But วัน also ไม่ at ยิ่งกว่า face เสีย value here, you invest, you don't จาน know รี DRX เว are วาโล immediately going to รู้ save. สึกยังไงบ้างไม่ได้ใช้เลยครับ They did ตั้งแต่ have มีมา Chillman's ult as well. That could have been that springboard. The chipmunks. But yeah, Kayak killing Marco basically got them security to the plant. Without that, there was still a layer of threat. Because it's still Marco, right? We were seeing what he was ทำไม doing on เซ the ฟบ่อย set, จัง right? มันต้อง Put ดู him on การ the เงิน side. ด้วยครับถ้าการ Nasty เงิน with ไม่ it. ค่อยดีอ่ะเห็นป่ะดูเงิน DRX still DRX struggling ดิ for an answer. 1,700 350 250 แบบมันแพ้มันไม่มีตังค์เล่นนะเว้ย At all. คือถ้าดูเมื่อกี้โอกาสมันเอามาวัดอะว่าโอกาสชนะกับแพ้อันไหนเยอะกว่า โอกาสแพ้มันเยอะกว่าครับ โอกาสแพ้มันเยอะกว่า ถ้ามันแพ้เรานี้แล้วไม่มีตังค์ซื้อเราหน้า มันแพ้2เราติดนะเว้ย Still trailing by 4. น่า Necessarily โดนตัด out ส of the โตร woods. Alpha shut down on a โอ้ wild โห old swing. เห็นป่ะมาเซมาเล่นเรานี้มันคุ้มกว่าเว้ย Sometimes he gets a little too out of his cage. You got to kind of keep him back a little bit there. Disrespecting that much utility felt quite bold. Flashback. Trying to catch Poster on this, and that's a really good attempt. Gonna send him away on half HP. Nearly connecting on the other side of the TP there. Still sending out a couple of warning shots. Batting now. ว่าแต่เมื่อกี้ถ้าเป็นเล็กมันจะเซฟบัฟไม่น่าจะลองลุยดู Looking to try and re-clear towards Marco. มีอันตีเอฮิวมินอาจจะลองก็ได้นะ Only a Guardian, but the timing is going to be beautiful for this paranoia. They're going into Marco. Gotta be careful to not get kind of duped by crashes, but actually Hyunmin, the position very well done from him. And kind of playing the slightly forward positions at this point, considering how late Fnatic plays, is really punishing for them. It's hard for Fnatic to be able to scale up properly. Hence why taking those refights is so important to this. And this is where you have to credit the decision, even though it's in the previous round, I mean, to save these rifles, knowing that Fnatic have basically ดูอารินบอลเลนซีซั่น3มาจบแล้วสนุกไหมจิมมี่ trying โอ to ซับโบ break their economy, able to punish here. And it to be a ดู flawless อยู่เหรอ round. ไม่ได้ดู Still เลย only their third on วั the นนี้ half. ทีมไหนจะชนะ พนันติครับ Really could do. Now, have they learned the correct lesson from this? Because it was gifted at พี่ the จ้าสวัสดี gates ครับ a เพิ่ง little ตื่น from เรียบน้ำโพ Alpha. พนัน They ติ did เว้ย get that pick on the seaside. You don't normally get that twice. An early display and show of presence towards A rubble. And they disconnect away. And a much pacier look towards punishing B here. Similar sort of prowler. เสียงอ่อยๆนะเริ่มละอาการเริ่มออกละ Rotate. As maybe trying to add the seed of doubt that there's a cross there. I think with Flashback's position there, certainly going to read into the fact that บอก most กูดีว่าเช็คหลัง likely ก่อน faked. I was going to say, if he didn't spam, but the flash is perfect from free Damn. to set that in motion. Deadly little duo there. Getting him out of dodge. Alpha is going to be found. They have a decent read on this. Two players put to just handle การห่วงใช่ Two on the seaside. เริ่มออก One ละ still left loose. Flashback. He catches some crashes. Yeah. แพ้กลับบ้านไปครับไม่เอาวิสัยล่างครับ smoke. Spot on. Does Alpha get them away forward? Hyunmin's shouldering this. And he's not going to take any chances. He's going to try and force Alpha forward. And โอ้ยเอาไปเยอะ Bane makes a fumble. That is going to cost them. That opens up a chance. Be it small or not, you got to be careful on that. Hyunmin now. No. Put into a corner, fights forward, takes away Kayak. Plants in, down to 2. Braun on the side, trying to bound Alpha on that here. mid's Alpha. เอาดิ Findครอน Braun wants to Cron. go deeper. Spots out another. Marco. สวย Challenge down. Fnatic dividing and conquering and then freeing, finally stopping the rot. That felt like those two were about to unravel DRX, but freeing, finally denying them. Hasn't had much of a say in this half so far, but a ผม crucial จะกลั้นหายใจจนกว่าเขาจะมาชอบผม clutch up โอ้ย here น้องเอ to ้ย find the fourth. ไอ้น้องเอ้ยเดี๋ยวพี่ชอบแทนได้ไหมน้องไม่น่าไหวนะ God, those two made something out of nothing though. โอ้ On an เป็น Alpha ข่าว made จั me วเลยว่ะ terrified, freeing. Thank God he was there. เป็นข่าวไปแฟนดะ Capitalizing on the flash as well.
See a Fnatic timeout coming out of this. It's been a couple of rounds now. Well, yeah, I mean, a couple, literally two. Literally two. But enough that they want to put a timeout behind it. อย่าให้เวลาตีไวกว่านี้โอ้ยโกงไปทั้งนั้นอะ The end of this half. เขาไม่อาจจะเป็นพี่ก็ได้เหรอเอาดี People getting ahead of smoke, someone on punished for it. เขาไม่ถึงพี่หรอ DRX certainly clawing their way back into this half. ทางมาวันแรกขอ84ได้ปะ Again, it's going to be Crashy's the only one with an ultimate here. Beside DRX, it's freeing, but Flashback just พอ one แบบ away. จะเป็นเล่นเป็นไงแต่ว่าไม่น่าไหว The นะ operator back in hand for him as well. Who's kind of yeah, a few rounds actually. Flashback has been able to either find the first blood or really effectively, yeah, setting something in motion elsewhere. Whereas previously, mid to late round, you're seeing somebody glance into B and catching sight of freeing, but not really being a plan in place to address that. And that's when, you know, Boaster or Alpha falling early outside A does become a bit of a concern. Yeah. We'll switch things around a little bit coming out of that for DRX. Yeah, where's Flashback now? Towards B this time. ไม่ทันเราเจ๊อยู่ใน Academy วะเอาให้กูขึ้นเลยเดียก่อน Bit of a split start. Well, I think certainly for Fnatic, the แค่นี้ง่วง24 ชั่วโมงจะไหวป่ะพี่ไหวดิวะน้องพี่เคยทำมาแล้ว 3 players committed early. They're going to go forwards. The standoff to start with, right? Clear the box, go through the motions. Maybe try and find if that operator is in play. Unconfirmed, but accurate. Clear this wall above a minute if they can. เชี่ยกูเบรwhat the fuck Again, freeing already poised with the ultimate. มันวาร์ปถึงนี่เลยเหรอวะไม่แย่แล้วนะเอาจริงวาร์ป I เนี่ย don't know if it's quite the full in or if it is a fake, but now we can see it looks like he's building up to a full sight take here. Whoa! He's gone down. That was the ult gone. This should be the go signal. Green light. Maybe not. Bane. Stop Crashies, which does remove a little bit of that info game they could have played. รอไอ้พูดตามอีกนิดเดียวครับผมครับ Pull off this and wait for the cavalry to arrive. Certainly no. Brings it to a 4v4. Oh, they're so paranoid about there being alert. Justin นี่หนูแก้เครียดหน่อย Wait ให้ things 10 out บาท now. Again, utility going to be ทีคันนี้แหละ10 บาท pretty comfortable for DRX here in terms of the retake. The cycle the operator across to Marco. See a glance back towards B and now set their sights towards Fnatic. Clearing side itself. They're still back to try and get rid of him. Water playing in the smokes. The Fnatic are good at this. Boaster is good at this post plant. Kayak. He's got it and he wins it. Boaster already going to find Bane though. That's a player on the spike itself. Hyunmin now tries his Is out for a Boaster. I told you. Put that boy in this position. He'll give you the round. Fnatic now starting to get themselves back on track up to 7. Round by round. And it's only really, freeing spammed out. That's all we want, baby. Immediately the awareness there. That's all we want, baby. The most we're walking into is 1 or 2, considering how DRX have played the last 3 or 4 rounds. Beautiful read of the game. And a wonky purchase in round 12. Stinger for freeing. Bulldog and a Guardian here as well. แต่ถือว่าดีกว่า DRX มันได้ตอนบุกกว่าจริง Flashback's ult now. Side of Fnatic still got Crashies in the back pocket. Clear on B. DRX at about the 1 minute 10. คุณมาไวๆนะบางได้ครับ What is this? Oh my god. เฮ้ยช่วยด้วย Mike, this is an absolute mess. There's just a brawl in spawn. What the fuck? It's a 1-for-1 trade out somehow. อยากแลกแต้มนีออนโอ้ hell on nah top bro from freeing? I mean, but it's so shallow that it's so easy to avoid by Nice shot. Potentially 3 players, and Kayak will punish freeing as well to try and get some information back in their favor. เล่นเป็นแล้วดีกว่าอะไรเอาก็พอแล้วไง There's just a layer missing to that plan that's meant to come from maybe B pushing up at the same time. Catch Well, they him on did that find back the pedal. kill outside B, but Yeah. 30 seconds left.
บุกงานนี้แฟลชแบ็กน่ากลัวแน่ Very odd. แต่มันดับเบิลดูลิดอ่ะมันนั่น Wide ผ่าน open จริง here for Crashies. สวยป่า And บู an ท attempt made by Flashback, but this ไม่ round กระ looks แด like ก it was cut it short. I Just don't know what the วัน game รับ plan ปริ was, ญ but ญาผม Fnatic ไป played ร่ว it มงาน much นี่ better ค than รับ ได้ expected. ครับ Handled it better than เสียง expected. นะครับพอดี As ตั้ง Hyunmin แต่ดู makes ส a ตรีทผมเยอะมากผม individual ระแวง attempt. ตลอดเวลาเลยครับ ตลกยิมมาทำเฮียอะไรก่อน Marco in a 1v4, taking the wind out of maybe DRX. แรกแต้มเต้นหนึ่งเพลงหน่อยอุ้ยโอ้โห Getting up to 4 rounds, could have been 5. It certainly won't be now. 4 to 8. Fnatic ยังไม่เปิด showing เพลง a ตอ lot น of นี้นะแต้ม diligence ขึ้นไปก่อน here on this map. 8-4 กำลังดี8-4กำลังดี A good read on how DRX are approaching the series now. 8-4กำลังดี Yeah, just very strange to see this sort of gamble in the final ข round. อคุ้ม โอ้โหขอคุ้มได้ครับเฮียได้ครับเฮียเดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮียโอ้โหเฮียขอแบบคุ้มเลยเหรอขอแบบยังไงอะ เอาไฟเยอร์กูเป็นแอดปาแล้วดูดิเนี่ยขอแบบคุ้มมีเพลงด้วยถ้ามีบอลแบบบันได ไอ้เหี้ย ๆวันรับปริญญาจากผมจะซื้อของขวัญไปให้นะครับ โอ้ยขอบคุณครับ ดีจ่าครับให้อินเดียนั่นมียาเสพติด ก็เหี้ยพ่อมึงอะเมื่อกี้อัลฟามันบอกเต้นเก่งย้อนไปดูอัลฟายังบอกว่าเต้นเก่งเหรอขอบคุณครับ อยากเห็นทารอนมาวะทำไมไม่มาลืมแพ้แต้มแพ้ DRX in just a second. To catch you up to speed on what's been happening in the first, though, it has been quite one-sided. Fnatic up on เดี๋ยว 8, วันจันทร์รับ DRX ปริญ held ญา on ผม 4. ขอเอาเพื่อนๆร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้พบโอดินกันไปคนละกระบอกครับจัส เอาไปทำเหี้ยอะไรก่อน Surprised to see the Fnatic players out in front in this regard. DRX คัมแบ็กหน่อยเหรอ Yeah, really the one that we've certainly had our eyes on. วาโลแรนต์อยากยิง Considering the way this วาโลแรนต์อยาก series ชนะ started for him. ต้องยิงคม It's good to see him with a smile on his face now. Does look very different, doesn't it? Now, I do want to bring into context, though, DRX are about แต่ to ถ้า go ด into มแล้วเหม็น the ๆเป็น attacking เพราะเธอ side, ไม่อาบ right? น้ So, I'd give it a little bit more focus here. ำแต่หยิบกีตาร์ด้านหลังมาเล่นให้ฟังหน่อยกูเล่นไม่เป็นมีแค่วางไว้อย่างนั้นอะ I like this one. How do you feel about it? I haven't checked back in. I mean, I'd love to see Wele get more playtime now. It's certainly ไม่มีกล้ามอะไร refreshing. เงี้ยทำไมในแข่งถึงชอบยิงเวเลนหรอคะตัวมันโหดครับ คอมโบโหด especially this current map pool as well. ถ้า DRX คัมแบ็กขอที่นีออนวิ่งสไลด์ยิงเลยครับ เอาวิดีโอวิ่งสไลด์เลยเหรอไม่มีน้อง เดี๋ยวรีฟันให้ อะไรคำคมออกจากคมออก ถ้าปีหน้าทารอนไม่มาจัสเอาไง ได้มาวีน่าได้มามึงเชื่อมันดิวะจะไม่รีบว่าดีนะครับผมมาแชทมาครึ่งหลังมาแชท จัสหิวยอดจัสรับยอดอินไทเลอร์ The Creator need money to go back to LA I need bro I actually need bro DRX on that attack now. Yeah, it's ไม่กระเดะมาครึ่งหลังมา praying. They'll get this pistol on the board here. Smoke will drop. Reveal goes in. It is dealt with. So I'm getting any confirmation of numbers, but certainly presence. A little ratty corner does get so much play. Oh! I need it from his POV. Prius, if you don't mind. Now at this point though, it was a gamble stack, right? Fnatic put a lot of players behind this. Now, obviously maybe it's prep based, but still, it's worked well to get that first. But they've กูจะแปลงร่างแล้วไอ้เหี้ย they haven't stopped. They've carried on walking all the เคว way ส to วาโล the แรนต์หมดแล้วเอาไงมันขึ้นเร็วๆดีจัดมันต้องรอครับทุกอาทิตย์ Slight idea, but it ain't anytime soon. Gonna try and take side control, but Marco เพื่อน Marco จัสเอาแว่นออกเถอะหน้าผากมันสว่างเกินแต่ถอดแว่นอย่างน้อยก็มีตาให้กูมอง As that flashback's in such a good position to backstab. Oh, Alpha. Alpha year let's go I'd love bro to have seen one of these, but Marco low man Hyunmin and Marco trying to recover what feels like a ill-fated round now. Does he get another? No Oh, he no certainly no went for it. no He left no it very no well. don't throw This is done. 20 HP for Marco, 45 for Hyunmin.
3v2 here in favor of Fnatic. Shadows traveling. Still got the paranoia to work with as well. How do you make something out of it? ขอร้องขอร้อง1 2 3 4 Weird choice. Ha! But they've still got the additional body to put on the line here. If you started, who goes first? Mark สวย goes for the eye. สวย Does find him. And Kayak closes down the account on towards แต่ Human. พิสโตก็ชื่นใจใส่แว่นเก็บทรงแอบหลักไม่มี I just can't believe he's still holding on to that. The fact that Fnatic push all the way โอ้ through. โหบ้าไปกลางกันเลยเหรอ So beautiful shot. Again, flashback. I think he just assumes he has a load of space. ไม่ใช่ไม่สตรีมแล้วช่วงนี้มันดูแข่งวันโลไงอย่านะอยากก็เอาวีก็มันแต่แค่ส่วนตัวสนุกกับวันโลมากกว่าช่วงนี้มันดูแข่งได้ครับแชมป์มันยาวๆไงตั้งแต่ไปญี่ปุ่นมันไม่ได้แบบว่างเลยเดี๋ยวเอาวีกลับมาเอาวีกลับมารันแน่นอนเพิ่งกลับจากฟิตเนสจบยังวะสั้นๆสวัสดีครับแมป3พอดีเลยดูจัสครั้งแรกติดเลยครับอยากออกทำไงครับ55อ้าวโอ้ยไม่ต้องออกครับอยู่ด้วยกันนี่แหละครับสนุกไปด้วยกันเดี๋ยวมาอยู่ชาวโรตีแก๊งของเรากูลืมไปแล้วมึงเคยสตรีมเอาวีสตรีมแป๊บเดียวเองเอาวีแต่ก็มันดิซองจินอูมันเดือดจริงว่าไฟนอลบอสจัด It's a luxury, but it's one that ช่วยด้วยอ๋อได้อยู่ได้อยู่เส้นทูมีบอกใช้เลยบอกไอเส้นอยู่เหรอหนีเลยอย่าใครอยู่ก็อยู่ไอ้สัตว์กูไม่เล่นด้วยจริงกู What the fuck No! Don't you dare let him! Don't you dare let him! Put the knife away! Put the knife away! เฮียเนี่ยตอนนี้ไม่ได้มาลาวันปฏิความไม่ได้คุยกันนาน Yeah, and it's that sort of thing that makes you think Fnatic feel as if they got this one in the bag now. Oh man. โคตรเฮียเลย2 3 4 5 hook dab on them haters bro Yeah, pretty nice. Which they're stacked มาที่สำคัญ off this angle. Here we go. See how they walk away from this season's in. Good bit of chip, I believe. เอาสันไลน์ไหมเพื่อน Somebody's taking a long way for it. I think he's down to 51. จะลงอะไรครับเล่นด้วยได้ไหมขอพึ่งมอม้า100 ดาวครับ โอ้โหผม100 ดาวสัตว์ผมมันเพิ่งมากสุดแพทเองครับ It was only a sheriff, but close to catching a headshot. I get scared when they come towards Alpha. วันนี้มีกดเหล็กอีกไหมวันนี้ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวมาอีกทีตื่นมาครับเดี๋ยวมาวันนี้แม่งยาวไป6 แมป Alpha pulls over the rest of the team. Human's already made it through, but he's taken all that damage earlier on. Well, look at the rotation that they've pulled. Again, maybe off that info of ใน freeing. นี้เขาบอกพี่จะสูดดำจริงไหมครับ ไม่จริงน้อง This could be the saving. สวยคาชิwait How are you checking this? So heads up from him. And now they look a little lost in his ring. He's doing work though. Trying to slow down rotations. ขอบคุณครับโฟขอบคุณครับ Clears this. 30 seconds running late now. This Odin is going to be. โอ้โนตัวปลอมตัวจริงนิดนึง สนใจ .A2 บ้างโอ้ไม่ใช่ทางนะครับโมบ้าสวยปล่อยใจเลยไม่ใช่ทางเฮ้ยเทนหน่อยดีเทนเอา Desperate to do some damage to give him a chance here. An advantage here for Fnatic. 3v2, flashback only on a Guardian. Does he feel brave enough to go around the world? I don't think he does. But Bane putting up a good performance now. There. They're going to have to work to clear backside. Flashback committing to holding the cross. สวยเฮเว่นรู้ดิปาแฟนมาขนาดนั้นรู้ดิสวย Kayak still alive, defused on the cards. Fnatic closing in on 7 ชั่วโมง 12. แล้วจะบ้าจัดใช่7 ชั่วโมงแล้ว Plenty of time left. คุยกับมึงมาแล้วคู่แรกกินข้าวไป3 รอบ Oh, just ยังไม่กินเลยนะกินเป็นรอบเดียว just for a glimpse. But that's crazy. จัสไข่ดำ 100% ถ้าไม่ดำผมโดนให้100ครับแต่ต้องผ่านมาก่อนนะครับ แปลกๆไอ้หอยยะ Yeah.
impact of that would have been maybe เพิ่งไปเบาเขามาพิจารณ์ไม่ดีครับเอ้าจะไปถึงบ้านดึกจังบอลมันปิดเที่ยงคืนไม่ใช่หรอ It's just brutal as well. Map 3 of a series, a bonus conversion for Fnatic up to 11. สวัสดีครับเด็กเกอร์ It's just excruciating for DRX. นอ8ทำงาน8ดูแข่ง8เลข8อ่ะ They can't get on the same page. เดี๋ยวนั้นมัน24ครบแล้วนี่หว่า And everything they do is being countered, controlled, handled. Any of those like small percentile plays are not working. Flashback, what's the plan? ใครรู้อัลฟารู้หรอฮะใช่อัลฟารู้ช่วยด้วย So's Alpha. สวยอัลฟาเยอร์ Nothing. Anytime you think you got something on your side. Oh my god. Oh my god. Peak performance. Let's go. As Fnatic push up to 12, and DRX are left in the dirt. Left in absolute tatters. ไม่โชคหรอกใช่ไหมใช่ป่ะ We'll have an operator to invest here, but Fnatic now. Who are we? They themselves here on map 3. Well, actually, second guessing himself. Flashback will. เบิร์ดบ้ากูเรียนสายล่างครับสายล่าง In JJaz you trust me? Yes sir, bro. The flash in the pan here. Yes sir, bro. The second half of Lotus could be all we get from DRX here. Truly. I almost feel sad to see it capitulate like this after what's been a great first 2 maps back and forth the whole way. That pedigree kicking in for Fnatic, but not quite for DRX. Flashback. ป่าบูสวยมาก Mangled, trying to go through towards A. The run and gun with an Odin from both stars. I told you the stars just keep aligning for Fnatic. Everything they do is right. เอาฟาเจอร์แม่งปีศาจจัดตั้งแต่มาสเตอร์ลา มันตัวโหดครับอัลฟาเยอร์อ่ะ A chance for him to. ปกติเปเปอร์เล็กเจอกันพิจารณ์เชียร์ใครพิจารณ์เชียร์เปเปอร์เล็กว่ะเดาว่าเปเปอร์เล็กชนะ In terms of a potential retake here. Bane trying to plant the seed of doubt. สวยอ้าว Ooh, actually, Kayak, yeah. มันเกาะใหญ่อะดี A little bit of presence, but I mean, the tag was still there, freeing down to 10 HP. If you meet Alpha Year don't 1v1 him bro Alpha Year ไม่โหดครับ 1v1 มันโหดจัด Game on the line now. Series point. 20 seconds. You got to make your play. And this is it. ถ้าไม่ดีกุ้มไหมครับมีครับเข้าไปตัวใจดิสเลยครับ And it's all towards Alpha. Playing patient for the stalls in, leaving him with those final seconds to try and stick this. Try and get that plant in. Great from Human. Digging deeper. Taking away the ball is in play. But they're losing out on the players as we speak. Human overwhelmed. Nearly there, but the turnaround, Bane, beautiful. Crashy's left in a 1v2. His game sense has been unreal. ในไซคาชิในไซเพื่อน Can he find freeing? Can he find Bane? Doesn't look as if he has any idea where freeing's repositioned to. Clearing deep is costing him time. Yeah. He had to do it. Had to go for it. Bold on the cross, but can he clear the site in time? Freeing played very well here, but he does go down. It's a 1v1. เจอ Horn up in 3. 7 bullets. Crashies. The time is running low. You've got to make your move. The horn gives away the game, and Bane just has to play his life. DRX clinging to theirs. NT A desperate attempt. เกมมันไม่จบว่ะเกมมันไม่จบว่ะแชท Will live to fight another round. And it's really the kill on Kayak that makes this possible. And Bane plays so late over towards the other side of the map. Again, it's drawing an extra man. เอาไฟเออร์พิมมี่พิมมี่ดิวะพิมมี่ไมโคร Puts DRX in a position to find only their 5th. And look at the buy coming out of it. Yeah, it's not as if that gives them a way back into this map. เตรียมตัวคัมแบ็กเลยโนเวย์ Ults against you. The odds are stacked. หน้าใจ Buried by Crashies. ก่อนนอนทำอะไรดีตัวมันสบายอาบน้ำ Freeing. How much can he give him this time? Stalwart in that B approach, patience on display. 3 players on C site this time, Mike. The odds are not looking in their favor. Kayak. That shot does go astray as Kayak. Still going to be on duty.
All gonna come in. Does he stay? No, he leaves. T2 Right choice. Respect given, and only for a T2 ครับ second. As Chronicle catching the cross, leaving just two breathing. ครอน Make it just ครอน one จี free. จี The final man. Can he make a stand here? All goes for it. Why not? You've got to put it all on the line now. อู้เว้ย Shell pushing him away. ฟ้า Confirming น่า pressure. Crashy's nose. He's surrounded on all fronts, Mike. I don't think there's a way out. Fnatic simply untouchable on this map. What a fantastic recovery as well. Of course, the series in general, sure. DRX obviously closing out. Oh map my two, but god this was เฮ้ย DRX จีจีดีไอขนมาอุ้ยขอบคุณสำหรับตัวนี้ครับเฮีย ขอบคุณนะเฮีย Oh my god, I just realized it's Boaster against Mini next. Oh my god DRX gonna face G2. ในวัน FNC Next Pro FNC ขอดูตู Oh ด man, หน่ that's อย been such a classic game of I've taught you everything you know, but not everything I do. Ayo. I can't wait for that one. But what a banging series between these two guys. I mean, the map Pick M 3 felt like 100% it just ran out of steam for Pick DRX. M Like, 100% it's not quite there. I tend to agree with that. It's again whether or not it's a consideration with the veto, but certainly here, like I said, with their performance on the set, this was DRX's to lose. Yeah. Especially considering the fact that that man right there showed up to play. จากพี่เกมอันดับหนึ่งผิดอยู่แค่คู่เดียวเซน Absent in the previous series compared to the form we know that Alfie is capable of. Alongside that as well, Kayak, but things falling into place now. ไม่ถือว่าวันแรก 100% Here versus DRX. They needed him to come online, and he did. Right, we were asking for it. We got him. It wasn't just a solo effort, but he was the spark that lit the fire under Fnatic that brought them through this series. That first map looked like it was just desolation. โอ้โค้ดเขาไททันหรืออะไรวะแชทวันนี้พี่จ้าฟันดีนะครับเดี๋ยวพี่จ้าเราฟังสัมภาษณ์นะใครเป็นน้องก็ฟันดีนะครับ Always a threat. God only knows what can really happen if you get more than one of these boys truly online. Yeah, and that's always the terrifying thing. Again, we talked about the maybe struggling this year in terms of map pool and consistency, but absolutely nailing it today. Yeah, and we're going to be sending it down to Moon at the stage. He's going to be standing by with our Horizon. ขอบคุณครับ Et Fnatic vont chercher la victoire. Alpha เว้ยแล้วกล้องเขาใหญ่จังอะ win against DRX on this first round. I didn't have to walk far to find you, Alpha. I need to ask you a few questions. First of all, we've seen you in an insane shape against this DRX team, and it reminds me a little bit of your form back in 2023. So if you had to compare, the team back then and the team today, what do you think you guys have improved the most on? I think we had a good energy today overall. I think we were fighting all the time. Even when it's 2-10, we can come back, boys. Just trust process. And I think it was energy, to be honest. The main key here for sure. The première question. คือวันนี้ฟอร์มคุณดีมากเลยนะครับอยากรู้ว่าถ้าเทียบกับปี 2023 ทีมคุณเปลี่ยนอะไรไปบ้างก็น่าจะ Energy นะครับไม่ว่าเราจะโดนนำไป 2-10 แต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้นะ Energy เรายังมีเราพร้อมที่สู้กลับนะครับก็ทำให้เรากลับมาชนะวันนี้ก็คงเป็น Energy ครับผม prime role, Sentinel. We see some Tejo on Bine, of course, but how does it feel, being back on the role that you started being with Fnatic with? I mean, I think it's from my perspective, I'm getting bored of playing Sentinel. But whenever I play Sentinel, we are like the best. So yeah. Is it a sacrifice for the team you're making? Yeah, I can do sacrifices for this team, so it's fine. Okay, you're a good guy for sure. อยากรู้ว่าการเล่น Sentinel ของคุณนี่รู้สึกไงบ้างครับถ้าถามผมจริงๆผมก็เริ่มเบื่อ Sentinel แล้วนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ผมเล่น Sentinel เนี่ยรู้สึกว่าทุกคนในทีมก็จะท็อปฟอร์มนะครับผมก็เลยต้องทำใจนะครับเล่น Sentinel นะครับ facing PRX next round, so it's going to be another rematch. What will it take this time to be different? What will it take for you guys to win? I have no idea for now, but we used to play against them now. We played like 2 times last 3 months. So we know how to play against them. And Mini, listen to me, Mini. I'm coming for you, Mini. Wait. Oh my god. He has to be scared of you right now. Donc un message pour Mini. ก็ต่อไปจะเป็นประเด็นครับผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าเราก็จะเตรียมพร้อมไปเต็มที่นะครับโดยเฉพาะโค้ชมินี่นะครับโค้ชเก่าเราเตรียมตัวนะครับเรากำลังมาครับ Thank you. You can get back to signing, of course, and good luck to him. จบไปแล้วครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับแชทสุดที่น่ารักครับผมเจอกันอีกทีวันนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ Heretics เจอ MIBR เจอ Aspas
แล้วก็ NRG เจอ Giant X นะครับผมก็ชัดเดี๋ยวจะwhat did I do bro เดี๋ยวไม่ไหวแล้วขอไปกินข้าวไปนอนแล้วไม่ไหวแล้วตี 3แล้วเนี่ยวันนี้7 ชั่วโมงครึ่งแล้วพักวันเดียวเจออีกทีพรุ่งนี้นะครับไม่ใช่พรุ่งนี้มันก็คือวันนี้แหละ2 ทุ่ม2 คู่นี้วันนี้โคตรมันวันนี้วันนี้ Energy แม่งตั้งแต่คู่แรกละหมดเลยอ่ะคู่2อีกเดือดอีกศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์4 วันถึงวันจันทร์นะถึงวันจันทร์ Who are we for nothing อุ้ยขอบคุณ30 บาทครับเฮียขอบคุณครับก็เดี๋ยวเจออีกทีตอนประมาณ2 ทุ่มนะครับทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าไปชิมนี้สำหรับทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรวันพรุ่งนี้วันศุกร์แล้ววันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ตอนเวลา2 ทุ่มนะครับผมทุกคนกูนายบ๊ายบายฟันดีครับเจอกันซิวทูมอร์โลครับกูนายจุ๊มวะกูนาย